Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Mánudaginn 11. apríl tóku Lilja Alfreðsdóttir og Svandís Svavarsdóttir sæti á ný á Alþingi og viku þá varamenn þeirra Aðalsteinn Haukur Sverrisson og Daníel Arnarsson af þingi. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Sjálfstæðisflokksins að Birgir Þórarinsson, 9. þingmaður Suðurkjördæmis, verði fjarverandi á næstunni. Einnig hafa borist bréf frá Bjarna Jónssyni, 4. þingmanni Norðvesturkjördæmis, að hann geti ekki sótt þingfund á næstunni. Í dag taka því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Miðflokksins í Suðurkjördæmi, Erna Bjarnadóttir, og 1. varamaður á lista Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs í Norðvesturkjördæmi, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Lilja Rafney Magnúsdóttir hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðin velkomin til starfa að nýju. Kjörbréf Ernu Bjarnadóttur hefur verið rannsakað og samþykkt en hún hefur ekki tekið sæti á Alþingi áður og ber því að undirskrifa drengskaparheit að stjórnarskránni. Ég vil biðja þingmanninn að undirrita drengskaparheitið. Erna Bjarnadóttir hefur undirskrifað drengskaparheit að stjórnarskránni og er boðin velkomin til starfa á Alþingi. Forseta hefur borist bréf utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 488 samskipti við hagsmunaverði og skráningu þeirra frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur og fyrirspurn á þingskjali 603 flutning hergagna til Úkraínu frá Rósu Björk Brynjólfsdóttur. Einnig hefur borist bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 692 lögræðissvipti frá Evu Sjöfn Helgadóttur. Þá hafa borist bréf frá mennta- og barnamálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 713 dómsmál íslenska ríkisins á hendur umsækjanda stöðu ráðuneytisstjóra frá Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur og fyrirspurn á þingskjali 787 skipan í stjórnir, starfshópa og nefndir og ráð og þess háttar frá Hildi Jönu Gísladóttur. Að lokum hafa borist bréf frá félags- og vinnumarkaðsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 570 aðgerðir gegn einelti og vinnustöðum frá Kolbrúnu Baldursdóttur, þingskjali 432 og 433 samræmda móttöku flóttafólks og áætlaðan aukinn kostnað af þjónustu við flóttafólk frá Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, á þingskjali 337 viðurkenningu sjúkdómsgreininga yfir landamæri og þingskjali 543 aðgerðir á ábyrgð ráðuneytisins gegn ofbeldi og afleiðingum þess, báðar frá Andrési Inga Jónssyni, og á þingskjali 675 viðmiðunartímabil fæðingarorlofs frá Ingibjörgu Isaksen. Félags- og vinnumarkaðsráðherra hefur einnig óskað eftir fresti til að veita skrifleg svör við eftirfarandi fyrirspurnum frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur á þingskjali 583 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Tryggingastofnunar ríkisins, á þingskjali 680 kærur til kærunefndar greiðsluaðlögunarmála vegna ákvarðana umboðsmanns skuldara, þingskjali 681 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana umboðsmanns skuldara, þingskjali 682 kærur vegna ákvarðana synjun fjárhagsaðstoðar til greiðslu tryggingar fyrir kostnaði vegna gjaldþrotaskipta, og þingskjali 698 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana greiðslur foreldra langveikra eða alvarlegra fatlaðra barna, þingskjali 699 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna fæðingarorlofs foreldraorlofsmála, þingskjali 700 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Sjúkratrygginga Íslands, þingskjali 701 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana barnaverndaryfirvalda, þingskjali 702 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna húsnæðismála, þingskjali 703 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Vinnumálastofnunar og að lokum á þingskjali 704 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana sveitarfélaga. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda er það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en hvað þingsköp kveða á um. Er óskað eftir atkvæðagreiðslu. Atkvæðagreiðsla mun þá fara fram leið og atkvæðagreiðsla skýrslubeiðni hér að loknum óundirbúnum fyrirspurnum. Útbýtt er á fundinum þingskjali 900 samskipti við hagsmunaverði og skráning þeirra, skriflegt svar menningar- og viðskiptaráðherra, þingskjali 904 aðgerðir á ábyrgð ráðuneytisins gegn ofbeldi og afleiðingum þess, skriflegt svar heilbrigðisráðherra,
Þingskjali 905, vopnaburður lögreglu, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 906, aðkoma einkaaðila að fangelsismálum og útlendingamálum, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 907, aflaheimildir, skriflegt svar menntamálaráðherra. Þingskjali 908, nýting lífræns úrgangs til áburðar, skriflegt svar matvælaráðherra. Þingskjali 909, skiptastjórar, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 910, lyfjanotkun barna, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 911, velferð dýra, skriflegt svar matvælaráðherra. Þingskjali 912, samskipti við hagsmunaverði og skráning þeirra, skriflegt svar matvælaráðherra. Þingskjali 913, lyfjanotkun á hjúkrunarheimilum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 914, áhafnir skipa, nefndarálitum með breytingartillögu frá 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjali 915, björgun og sjúkraflutninga Landhelgisgæslunnar á Suðurlandi, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 916, úrskurður kærunefndar útboðsmála, útboð og stefnumótun stafræna þjónustu, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 919, aðild ríkisfyrirtækja Samtökum atvinnulífsins, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Og loks þingskjali 920, endurskoðun skattmatsreglna, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, nokkra vikna skeið hefur samfélagið verið á öðrum endanum vegna bankasölu ríkisstjórnarinnar. Í síðustu viku óskaði stjórnarandstaðan eftir því að þing kæmi fyrr saman úr páskaleyfi til þess að ræða þetta en forsætisráðherra hæstv. Taldi enga ástæðu til þess að stytta páskaleyfi ríkisstjórnar eða þings. Hádegi á miðvikudag í síðustu viku var óskað eftir því að hæstv. forsætisráðherra, hæstv. viðskiptaráðherra og hæstv. fjármálaráðherra kæmu hér til að eiga orðastað við þingheim bankasöluna, þar sem að þessir 3 ráðherrar eiga sæti í ráðherranefnd efnahagsmál og framtíð fjármálafyrirtækja. Því hefur þráfaldlega verið neitað af hálfu hæstv. forseta. Hann neitar því að þingheimur geti fengið að eiga orðastað við þessa 3 ráðherra hér undir öðrum lið en óundirbúnum fyrirspurnum sem auðvitað afskaplega takmarkaður. Eðli málsins samkvæmt þarf að ræða við alla 3 ráðherrana. Þau hafa öll tjáð sig það sem átti sér stað í aðdragandanum. Þau bera sameiginlega ábyrgð á þessu. Forsætisráðherra er forsætisráðherra og því eðlilegt að við getum óskað eftir skýrslu frá öllum 3 ráðherrum, eða að minnsta kosti að þau komi hér og taki þátt í umræðu skýrslugjöfina. Málstekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Já, forseti, mér þykir leiðinlegt að koma hérna upp og bara að tala hversu farsakennd samskipti stjórnarandstöðunnar við forseta hafa verið bara núna yfir helgina. Að það var bara einlæg ósk stjórnarandstöðunnar að við myndum eiga gott samtal við þessa 3 ráðherra sem sitja í ráðherranefnd efnahagsmál, sem hafa öll komið að ákvörðunum og eiga öll að koma fyrir þingið og gera grein fyrir sínum sjónarmiðum þegar kemur að þessari bankasölu. Því var neitað og nú hefur sérstök umræða Pírata sem átti að vera í dag, hún hefur verið tekin á dagskrá og í staðinn hefur verið sett munnleg skýrsla sem gott og vel, munnleg skýrsla við fjármálaráðherra sem var mjög nauðsynleg. Og mér skilst að vonandi forsætisráðherra ætlar að koma til móts við ósk Pírata að fá sérstaka umræðu og ég fagna því. En auðvitað ættu allir 3 ráðherrar að koma hérna og gefa munnlega skýrslu fyrir þingið svo við getum átt alvöru samtal þetta risa stóra mál. Forseti vill geta þess að það er rétt að ýmis samskipti hafa átt sér stað vegna undirbúnings þinghalds í dag. Forseti hefur nálgast þetta út frá því að það væri gefinn rúmur tími til þess að ræða þau mál sem fulltrúar stjórnarandstöðuflokkanna lögðu áherslu á, en reynt þó að halda því þannig að það væri innan ramma þingskapa. Niðurstaðan er sú að hér verður flutt munnleg skýrsla þar sem farið er að ákvæði þingskapa og ræðutími og möguleiki þingmanna til þess að tjá sig þessi mál því ansi rúmur.
Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Logi Einarsson. Herra forseti, það algjörlega nauðsynlegt að þingið fái að ræða við þessa 3 ráðherra sem ræðir. Þau hafa bara einfaldlega verið of missagað þessa hluti. Hæstv. ráðherra Lilja Alfreðsdóttir, hún hefur gagnrýnt þetta og sagst hafa varað við. Hæstv. fjármálaráðherra segir að þetta hafi allt verið samkvæmt bókinni og hæstv. forsætisráðherra segir svo í viðtali að hún hafi nú kannski vænst þess að hlutirnir færu öðruvísi. Þau geta hins vegar komist að sameiginlegri niðurstöðu formenn stjórnarflokkanna það að það hefur þvílíkir annmarkar á að það væri ástæða til að leggja niður Bankasýsluna. En aðspurð stöðu hæstv. fjármálaráðherra segir hæstv. forsætisráðherra að það verði að bíða eftir niðurstöðu rannsóknar fram á sumar eftir því. Þannig að þau virðast geta fellt dóma sumt og annað ekki. Við þurfum einfaldlega að fá þetta fólk í hús og við þurfum að geta átt orðastað við það. Þá tekur næstu til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Bergþór Ólason. Forseti kann að hafa misst af einhverjum sem óskaði eftir að ræða fundarstjórn forseta. Þannig að ég bið þá þingmenn sem ekki. Þá tekur til máls hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil bara taka undir mikilvægi þess að þingheimur fái orðastað við þá ráðherra sem sitja í ráðherranefnd efnahagsmál og endurskipulagningu fjármálakerfisins. Á heimasíðu Stjórnarráðsins segir þá nefnd, með leyfi forseta: „Þá henni jafnframt ætlað að vera vettvangur samráðs og samræmingar við endurskoðun fjármálakerfisins í samræmi við þá áherslu í sáttmála ríkisstjórnarinnar að breið sátt náist endurskipulagningu fjármálakerfis á Íslandi.“ Og röð ráðherra sem tilgreind þarna eru forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra og mennta- og menningarmálaráðherra sem á nú væntanlega eftir að uppfæra. En þarna segir að þeir eigi fast sæti í nefndinni. Og það auðvitað sjálfsögð krafa þingmanna og ég bara bið hv. forseta að hlutast til það að við þingmenn eigum möguleika á því að eiga beinan orðastað við þá 3 ráðherra sem í nefndinni sitja utan þess forms sem við köllum óundirbúnar fyrirspurnir. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil fyrst segja það að ég treysti hæstv. forseta algjörlega til þess að skipuleggja umræður hér á þingi innan ramma þingskapana, en kom hér fyrst og fremst upp til að ítreka það að fyrir utan það að vera til svara hér í dag þá hafði forseti þingsins samband við mig í morgun og sagði mér að ég ætti von á beiðni frá hv. þingmanni Halldóru Mogensen þá þætti sem undir ráðherranefnd efnahagsmál og umræða á vettvangi ríkisstjórnar heyra. Ég veit nú ekki alveg hvernig beiðni verður en ég hef upplýst þingmanninn það að ég mun með gleði taka þá umræðu hvort heldur sem á morgun eða hinn eftir því hvað hentar, af því að ég hef fullan skilning á því að þingmenn vilja eiga við mig orðastað þetta mál og verða sjálfsögðu við því. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Jú, auðvitað verðum við að velta öllum steinum við í þessu máli og þá þetta sjálfsagt mál að þeir ráðherrar 3 sem hafa verið kallað til að þeir mæti og við vitum og einhvern veginn hefur tilfinningu þegar ég horfa á þessa bankasölu að ríkisstjórnin hafi einhvern veginn komið með þá rollu að kaupi þeir sem kaupa vilja, selji þeir sem selja vilja, mér og ríkisstjórnin meinar þessu svo framalega sér vini, vandamenn og fyrirverandi bankalausmenn. Og ef þetta þarf ekki að rannsókna við og ef þetta þá á ekki að vera upp á yfirborðinu og ræði þetta vel og endilega í þessari viku, þá eitthvað að. Þá verið að fela eitthvað og ég trúi ekki annað og ég heyri það á núverandi forsætisráðherra, hún tilbúin að taka umræðuna og ég vona að við fáum þar af leiðandi þá umræðu sem á þarf að halda í þessari viku þetta mál. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég gleðst yfir því að hæstv. forsætisráðherra hafi svarað því jákvætt að mæta hér í sérstaka umræðu á morgun til að ræða þetta fordæmalausa mál. Óskað var eftir svari þetta á hádegi síðasta föstudag og þess vegna erum við í þessari stöðu núna
að vera örlítið hvumsa yfir fjarveru þeirra, en það er gott að heyra að hún ætlar að mæta hér á morgun. Ég vil líka nota tækifæri til þess að minna aðra ráðherra í ríkisstjórn Íslands á að þeir eru einnig þingmenn og geta því tekið hér þátt í umræðunni og skora á þá að taka þátt í umræðunni. Hæstv. Matvælaráðherra hefur líka tjáð sig þessa bankasölu og sagt hana alls ekkert klúður. Það væri gott að fá hennar afstöðu hér í dag. Orðið er frjálst í dag, allir þingmenn mega að taka þátt, 10 mínútur í fyrstu umferð, 5 mínútur í annarri umferð, andsvör leyfð. Þannig að ég á von á líflegum umræðum hér í dag og hvet alla þingmenn, stjórn og stjórnarandstöðu til þess að láta nú ljós sitt skína sem og þá sem að tímabundið gegna ráðherraembætti. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Helga Þórðardóttir. Virðulegi forseti. Ég mætti á Austurvöll á laugardaginn og það var mikill hiti í fólki og frábærir ræðumenn og ég vil þakka Jóhanni Páli fyrir skörulega ræðu. En ég sem hér stendur inn á þeim fjölmörgu sem stóð vaktina fyrir 14 árum á Austurvelli og ásamt fleiri góðu fólki þá stóð ég fyrir borgarafundum í Háskólabíói og víðar. Ég finn að þessi sala Íslandsbanka ýfir upp minningarnar frá hruninu og fólki líður hreinlega illa. Theodóra hélt mjög tilfinningaþrungna ræðu á Austurvelli til minningar föður sinn sem missti allt í hruninu. Þannig er líðanin hjá fjölda fólks því finnst hreinlega það verið sé að svíkja sig. Það eru sömu aðilarnir sem komu aftur að kjötkötlunum sem áttu þátt í hruninu og það veldur fólki hugarangri. En samkvæmt skoðanakönnunum vilja 80% þjóðarinnar ekki selja Íslandsbanka og það er ekki skrítið að fólk sé reitt. Við verðum að hlusta á fólki í landinu og skoða þessa sölu ofan í kjölinn og skipa rannsóknarnefnd Alþingis. Takk fyrir. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég kem hér upp til þess að taka undir þessa sjálfsögðu kröfu og langar aðeins að rökstyðja hvers vegna þetta er mikilvægt. Fyrir það fyrsta þá sú ákvörðun að leggja niður Bankasýsluna, hún er tekin páskana í einhvers konar skjóli og þar sem að ekki var það sem náðist ekki í ráðherra lengi. Eftirleikinn þekkjum við auðvitað öll, þetta hefur verið gagnrýnt harðlega. Þeir sem svona haga sér og þeir sem á sama tíma tala gegn því að rannsóknarnefnd Alþingis geti tekið til starfa til þess að fara yfir þetta. Þeir skulda auðvitað þing og þjóð miklu ítarlegri upplýsingar heldur en hægt er að gefa hér í örstuttum fyrirspurnatíma eða styttri viðtölum í fjölmiðlum. Milliliðalaus samskipti við þingmenn eru algjör lágmarkskrafa. Ég heyri að forsætisráðherra hæstvirtur ætlar að koma hér á morgun. Ég vil þá leggja það til að umræðutíminn sem þar verður gefinn verði eins rúmur og reglur leyfa. Og síðan hlýtur sú krafa að vera uppi líka að hæstvirtur viðskiptaráðherra gefi þinginu sams konar skýrslu eða grein fyrir sinni afstöðu sem heldur betur vakti nú athygli í aðdraganda páskana. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég finnst það ánægjulegt svo sem að það sé núna munnleg skýrsla fjármálaráðherra í dag, gefinn góður tími fyrir alla til að taka þátt í umræðunni og hvet fólk til þess að nýta þann rétt sinn, það tækifæri. Ég fagnaði líka að hæstvirtur forsætisráðherra taki undir það að hafa hérna sérstaka umræðu sem er nú í aðeins styttra formi þar sem að þingflokkar fá aðeins 2 mínútur svona í athugasemdum, mætti alveg vera lengra fyrirkomulag þar og þá er bara eftir eins og hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson sagði hérna menningar- og viðskiptaráðherra sem er þá síðasti ráðherrann í ráðherranefnd efnahagsmál sem að vantar inn í svona dagskrá vikunar og þá væri mjög heppilegt ef að
hæstv. virðulegi forseti myndi upplýsa okkur það hvort það muni standa til í vikunni að fá einnig umræðu með hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra sem sér m.a. fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri og skráningu raunverulegra eigenda til dæmis. Forseti getur bara upplýst það að lokinni umræðu í kjölfar munnlegrar skýrslu fjármálaráðherra hér í dag þá mun forseti eiga fundi með þingflokksformönnum til þess að fara yfir framhald dagskrárinnar í þessari viku. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni Bergþór Ólason, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég ætla á svipuðum nótum hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, þá svona kannski síðasti ráðherrann úr ráðherranefnd sem nefnd hefur verið hér efnahagsmál og endurskipulagningu fjármálakerfisins, hæstv. ráðherra menningar- og viðskiptamála Lilja Dögg Alfreðsdóttir. Mig langar til þess að beina því til hæstv. forseta að hann hlutist til það og það verður auðvitað rætt á þessum fundi sem nefndur var hér sem á að eiga sér stað með þingflokksformönnum í lok dags. En ég vil óska eftir því við hæstv. forseta að hann hlutist til það að ráðherra menningar- og viðskiptamála hæstv. Lilja Dögg Alfreðsdóttir komi hér og eigi orðastað við okkur þingmenn sem þriðji ráðherrann sem á fast sæti í þessari nefnd og leið og ég fagna því að hæstv. forsætisráðherra hafi hér upplýst að ráðherrann komi til viðræðna við þingmenn á morgun undir hatti sérstakra umræðu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður Halldóra Mogensen nefndi hér að ríkisstjórnin hefði átt farsakennd samskipti við minnihlutann. Mig langar bara til þess að benda það að hún hefur líka átt farsakennd samskipti innbyrðis. Það er alveg ljóst að það er einhver ágreiningur þessi mál innan ríkisstjórnarinnar og það er ýmislegt sem þarf að skýra varðandi afstöðu ríkisstjórnarinnar sjálfrar. Ég tel alveg ljóst hvaða leik á að spila til þess að leysa þetta mál af hálfu ríkisstjórnarinnar. Það er sami leikur og er gjarnan spilaður sem sá að ráðherra firra sig ábyrgð á öllu því sem heyrir ekki beinlínis beint undir þeirra ráðuneyti. Það hins vegar ekki þannig að hæstv. forsætisráðherra geti gert það. Hæstv. forsætisráðherra í forsæti fyrir þessari ríkisstjórn. Það er meðal annars þess vegna sem við höfum kallað eftir umræðu við hæstv. forsætisráðherra málið. Hæstv. forsætisráðherra hefur nú komið hér upp og sagt að sjálfsögðu muni verða við beiðni þátttöku hennar í umræðum en við vitum að það verður á einhverjum mjög þröngum forsendum. Það er náttúrulega ekki svona sem þetta virkar. Við köllum eftir því að fá að ræða við hæstv. forsætisráðherra sem forsætismanneskju þessarar ríkisstjórnar. Tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti, ef það er eitthvað sem við ættum að vera búin að læra, þá er það að við þurfum að byggja upp traust í þjóðfélaginu. Það er ekki traust í þjóðfélaginu gagnvart, til dæmis þessari bankasölu núna, það er heldur ekki traust gagnvart því að ekki sé farið í að gera almennilega rannsóknarskýrslu með því að skipa rannsóknarnefnd Alþingis og ég ætla bara að leyfa mér að nefna þarna fjármálaeftirlitið sem ég bara vil meina að sé bara ekkert, fólk beri lítið sem ekkert traust til og þarf þá ekki annað en að nefna bara alls konar ákvarðanir þeirra frá því fyrir hrun og hvernig þeir lögðu blessun sína yfir ólögleg lán og ég veit ekki hvað annað og ekki hafa þeir neitt sýnt að þeir hafi lært nokkuð af því eftir hrun og í rauninni aldrei beitt sig með nokkrum hætti. Nema þá fyrir, þeir eru svo skúffufyrirtæki fyrir fjármálafyrirtækin. Og ég vil biðla til ríkisstjórnarinnar að hætta þessum milliliðsleik og fara bara beint í almennilega rannsóknarskýrslu til þess að það sé hægt að fara að byggja upp traust í þessu þjóðfélagi sem í algjöru núlli. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson.
Forseti, kannski rétt að byrja að óska þér til hamingju með gleðilegt sumar. Gaman að sjást á nýrri árstíð og við séum kannski dálítið að syngja sama lagið. En það er líka því að undanbrögð og fúsk ríkisstjórnarinnar spyr ekki að tíma árs. Hér sagði hæstv. Forsætisráðherra að sjálfsögðu myndi hún ekki biðjast undan því að mæta hér í þingsal og standa fyrir máli sínu. En það er ekkert sjálfsagt, herra forseti. Það var beðið slíkan fund á miðvikudaginn í síðustu viku. Það var beðið á miðvikudaginn það að þessi ráðherrar mættu hér í sal og helst tækjum við nýjan dag undir það, föstudaginn síðastliðinn, til þess að geta rætt þessi mál í góðu tómi án þess að raska starfsáætlun þingsins. Á það var ekki fallist. Það lá ekkert fyrir dagskrá þessa dags, hvað þá þessara viku, fyrir klukkan 10 í morgun. Það er ekkert sjálfsagt við það að hæstv. Forsætisráðherra mæti hér í salinn og svari fyrir söluna á hlut ríkisins í Íslandsbanka vegna þess að síðustu 5 dagar hafa einkennst af undanbrögðum til þess að koma í veg fyrir það. Og það er ekki fyrir núna, eftir 5 daga af tilraunum stjórnarandstöðunnar til að fá ráðherra hér í hús, að allt í einu er það sjálfsagt. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, fyrst okkur liggur ekkert á að byrja að tala við ráðherrana bankasöluna þrátt fyrir að hver þingmaður á fætur öðrum komi hér í pontu og lýsi yfir miklum áhuga á því, þá langaði mig til þess að hvetja hv. þingmenn til þess að virða tímamörkin á ræðum, ekki síst kannski þá sem að predika fyrir öðrum að virða reglurnar. Bara svona aðeins inn í daginn. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, mér líður eins og ég þurfi að afsaka sjálfa mig að misskildi kalla eftir orð hv. þingmanns Diljár Mistar. En við erum auðvitað hér í þessu samtali í dag vegna þess hvað ríkisstjórnin hefur sýnt okkur. Hún hafnaði kröfu ríkisstjórnarinnar að koma fyrr saman vegna bankasölu sem 83% þjóðarinnar er ósátt við. Hún hafði þá vikutíma ekki svarað fyrirspurnum fjölmiðla. Og Bankasýslan finnur tóninn sem að ríkisstjórnin slær og mætir ekki á fund fjárlaganefndar í dag. Ríkisstjórnin talar það að þurfa að velta við hverjum steini, sögðu þau í aðdraganda páskafrís, en luku umræðan hér inn í þingsal á því að hafna öllum tillögum rannsókn á þessu máli. Við erum hér inn í þessum sal í dag að ræða þessi mál, ekki vegna þess að við eigum í vandræðum með tímamörk, heldur vegna þess að við eigum í vandræðum með það hvernig ríkisstjórnin fer með völd sín. Tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Orri Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, allt rétt og sagt sem hér er sagt hjá þeim sem á undan stóð að hér hafi verið og sé ríkur vilji til að velta við hverjum steini, svo það sé sagt í eitt skiptið enn. Hins vegar er bara engin undanbrögð því að fólk vilji hér svara hlutum. Hér kom fram beiðni á fundi í morgun að hæstv. forsætisráðherra kæmi til umræðu og við því var orðið strax. Það er hægt að leggja fram aðra sérstaka beiðni á hv. menningar- og viðskiptaráðherra ef því er að skipta. Það þarf bara að vinna þessar beiðnir og koma með þær fram. Algjörlega sjálfsagt mál að verða við því eins og forsætisráðherra segir hér. Til máls tekur að nýju fundarstjórn forseta hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Forseti, ég verð nú bara að koma hérna upp og ástæðan fyrir því að þessi samskipti sem hafa átt sér stað helgina eru farsakennd er einmitt líka bara út af orðum hv. þingmanns Orra Páli Jóhannssyni sem kemur hérna upp á undan mér. Við vorum búin að vera að biðja alla helgina að forsætisráðherra kæmi. Það var bara mjög skýr beiðni og okkur fannst sjálfsagt að leiðtogi þessarar ríkisstjórnar og leiðtogi ráðherranefndar efnahagsmál kæmi hér og myndi halda munnlega skýrslu líka til dæmis. Við báðum það. Munnleg skýrsla, við báðum ekkert endilega munnlega skýrslu fjármálaráðherra. Píratar voru með sérstaka umræðu til fjármálaráðherra. Miðflokkurinn líka á föstudaginn. Við vildum fá munnlega skýrslu við forsætisráðherra. Það var beiðni stjórnarandstöðunnar. Ekki munnlega skýrslu við fjármálaráðherra. Því var hafnað.
með einhverjum fáránlegum afsökunum og einhverjum orðhengilshætti og ég veit ekki hvað form og hefðir og annað eins sem ég er búin að heyra þetta milljón sinnum síðan ég komst inn á þing. Það var ekki hægt. Forsætisráðherra var augljóslega í skjóli. En hún hefur orðið við því að koma í sérstaka umræðu sem er mun styttri umræða, nota bene, mun styttri umræða, en hún hefur orðið við þeirri beiðni og ég fagna því, en vinsamlegast ekki koma hérna upp og segja að við höfum ekki beðið þetta fyrir. Við bara fengum ekki svar fyrir í morgun. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Logi Einarsson. Herra forseti, ég kem hérna líka vegna orða hv. þingmanns Orra Páls Jóhannssonar. Það er stigsmunur á skýrsluumræðu og sérstakri umræðu. Og það er auðvitað fagnaðarefni að hæstv. Forsætisráðherra ætli að mæta hérna í þessa sérstöku umræðu á morgun. Þessi umræða sem verður í dag er hins vegar með talsvert ólíku sniði. Þar fá þingmenn leyfi til að tala í 10 mínútur og síðan 5 mínútur. Það verða leyfð andsvör. Þetta gildir líka hæstv. Forsætisráðherra. Þannig ég hlýt þá bara að hvetja hæstv. Forsætisráðherra til að taka þátt í skýrsluumræðunni á eftir. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, það hefur ekkert verið ákveðið, gargaði hérna hæstv. Fjármálaráðherra fram í fyrir Sigmari Guðmundssyni, hv. þingmanni, þegar hann minntist á niðurlagningu Bankasýslunnar. Svo rauk ráðherra út úr þingsal. Ég ætla bara að fá að lesa hérna upp úr tilkynningu sem birtist á stjórnarráðsvefnum í síðustu viku. Ríkisstjórnin hefur því ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður. Þegar þessi yfirlýsing birtist hafði ekki verið haldinn ríkisstjórnarfundur í 10-11 daga. Þannig að við eigum til dæmis hendingu á því að vita hvenær þetta var ákveðið, á hvaða ríkisstjórnarfundi og hvort. Já, það kemur þá að því. Hér er reyndar að talað þegar ný löggjöf liggur fyrir, eins og þið séu búin að ákveða að Alþingi ætli að ákveða þetta. En gott og vel. Þetta allt saman kannski varpar ágætu ljósi á það hvers vegna við þurfum að eiga hérna samtal með öllum þeim ráðherrum ríkisstjórnarinnar sem hafa tjáð sig þetta mál og með þeim ráðherrum sem sitja í ráðherranefnd efnahagsmál. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég tel mjög mikilvægt að öll ríkisstjórnin taki þátt í þessum umræðum. Það sem er augljóst mál að núverandi ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur, hún hefur brugðist trausti þjóðarinnar með söluna á Íslandsbanka í mars. Ég tel ekki 83% af þjóðinni til svo vera og það er engan veginn hægt að segja það að salan á Íslandsbanka í mars hafi tekist að hluta og að hún sé lögleg. Mér finnst leiðinlegt að vera hér sem þingmaður og þurfa að halda því fram að eitthvað sé ólöglegt og ekki löglegt þegar það á undir dómstóla. En það er svo augljóst mál að lög sem Alþingi Íslendinga setti í kjölfar hrunsins árið 2012 hafa verið brotin. Allar meginreglur sem þar voru lagðar fram. Og á því ber ríkisstjórnin ábyrgð, á því ber fjármálaráðherra ábyrgð, á því ber Bankasýslan ábyrgð. Og framkoma Bankasýslunnar við fjárlaganefndina, það sem ég sit í, er með hreinum ólíkindum. Og þetta snýst virðingu þingsins. Og Íslendingar, Alþingi Íslendinga verður að geta byggt upp alvöru bankakerfi. Okkur hefur ekki tekist að gera það sem sjálfstæð þjóð. Núna reynir á það hvernig við tökum afleiðingu þessara sölu. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hæstv. Fjármálaráðherra kallar hérna fram í að það sé Alþingi sem ákveður hvort að Bankasýslan sé lögð niður eða ekki. Og vissulega er það atkvæðagreiðsla í þingsal þar sem meðal annars ráðherrar taka þátt í þeirri atkvæðagreiðslu hvort að svo sé eða ekki. En það er nú einu sinni þannig fyrirkomulag hérna að það er ríkisstjórnin sem er að setja stefnuna. Ríkisstjórnarflokkarnir
ákveða hvað á að leggja fyrir þingið og reyna að sannfæra þingið um það hvað sé góð hugmynd eða ekki. Þetta er ákvörðun ríkisstjórnarinnar að leggja niður Bankasýsluna. Það er hugmynd hennar. Hvort að það raungerist síðan er allt annað mál. En þetta er það sem ríkisstjórnin er búin að ákveða. Eða hvað? Var ríkisstjórnarfundur? Við vitum það ekki. Líklega ekki. Heldur voru það þessir 3 forystumenn flokkana sem að ákveðu það. Það er ákvörðun. Hvað Alþingi gerir síðan seinna með atkvæðagreiðslu sinni er annað mál. Það er búið að fara yfir það og yfir umsagnir og ýmislegt svoleiðis. Við erum samt að tala um ákvörðun sem að formenn ríkisstjórnarflokkana hafa tekið. Ef að hæstv. Fjármálaráðherra vill vinsamlegast hætta þessum orðhengilshætti þá verður það velþegið. Þá er að koma að liðnum óundirbúnum fyrirspurnum en áður vill forseti geta þess að í dag mánudaginn 25. apríl barst bréf frá formanni þingflokks Pírata, Halldóru Mogensen, um að Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, verði fjarverandi á næstunni og í dag tekur því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Pírata í kjördæminu, Eva Sjöfn Helgadóttir. Hún hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðin velkomin til starfa að nýju. Forseti vill geta þess í sambandi við óundirbúinn fyrirspurnatíma að hann getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Til svara eru í óundirbúnum fyrirspurnum í dag forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, matvælaráðherra, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, mennta- og barnamálaráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra og heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, í Sprengisandi í gær sagði hæstv. Fjármálaráðherra að ekkert hefði komið á óvart í söluferli Íslandsbanka. Það hefði verið algjörlega fyrirséð að einhverjir myndu selja strax aftur með hagnaði. Er hæstv. forsætisráðherra sammála þessu? Var þetta fyrirséð og hvers vegna var þá útboðinu hagað þannig að það miðaðist í fáa langtímafjárfesta? Og það eru fleiri spurningar sem vakna. Hafi hæstv. fjármálaráðherra farið eftir lögum frá 2012 sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum, þá skipulagði hann sölu á hlutum í Íslandsbanka í samráði við Bankasýsluna, fór yfir tilboðin og samþykkti að selja í lokuðu útboði aðilum sem að sumir voru honum nákomnir, öðrum sem seint verða sagðir uppfylla skilyrði um traust og eiginleika þess sem við krefjumst af eigendum banka, og enn aðrir kaupendur voru starfsmenn sem áttu sjálfir að sjá um sölu en notuðu tækifæri til að hagnast sjálfir. Þessir handvöldu aðilar sem fengu að kaupa í lokuðu útboði með afslætti seldu síðan nýkeyptan hlut sinn margir með miklum hagnaði. Hafi fjármálaráðherra ekki starfað í samræmi við fyrrgreind lög og ekkert fylgst með þessu söluferli, þá er það vanræksla sem fer í bága við lög um ráðherraábyrgð. Þá vaknar spurningin, herra forseti, sem ég langar að beina til hæstv. forsætisráðherra. Hafi fjármálaráðherra tekið virkan þátt í þessu ferli, hefur hann að minnsta kosti gerst sekur um brot á siðareglum og frændhygli sem væri afsagnarsök í öllum löndum í kringum okkur. Hafi fjármálaráðherra hins vegar ekki verið virkur í þessu ferli, er hann sekur um vanrækslu á starfsskyldu sínum. Spurningin er, hvort er hann sekur um spillingu eða vanrækslu? Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir tekur til máls og svarar fyrirspurn. Herra forseti, hv. þingmaður spyr hér út í túlkun laga um Bankasýsluna annars vegar og hins vegar um meðferð á eignarhlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum, þar sem Bankasýslunni er með lögum falið að annast framkvæmd sölunnar. Og það hefur verið rætt hvort það þýði sem sagt í raun að hæstv. fjármálaráðherra honum beri að fara yfir hvert og eitt tilboð. Það er það sem hv. þingmaður er hér að spyrja um, og samþykkja eða hafna hverju og einu tilboði. Samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef, þá fékk fjármálaráðherra hæstv. lögum samkvæmt rökstutt mat frá Bankasýslunni á kvöldi útboðsdagsins með upplýsingum um lokaverð, útboðsstærð og úthlutun.
þar sem óskað er eftir heimild ráðherra til að ráðast í endanlega sölu eignarhluta og úthlutun til bjóðenda og í því felist þá að forstjóra stofnunarinnar er veitt umboð til að undirrita fyrir hönd ríkisins viðeigandi viðauka við sölusamning og gefa fyrirmæli um framsal hluta við uppgjör viðskipta svo unnt sé að ljúka sölumeðferðinni. Og þetta sama kvöld var fallist á tillöguna af hálfu hæstv. Ráðherra með svarbréfi og þar er vitnað til 4. greinar laga nr. 155/2012 þar sem segir að Bankasýslan annist sölu meðferð eignarhluta fyrir hönd ríkisins í samræmi við ákvörðun ráðherra. Þegar tilboð í eignarhlut liggja fyrir skal Bankasýsla skila ráðherra rökstuddu mati á þeim. Þannig að ráðherra tekur ákvörðun um hvort tilboð skuli samþykkt eða þeim hafnað og undirrita samninga. Það hefur ekki verið túlkun ríkisins að þetta þýði að ráðherra ber að fara við tilboð einstakra aðila til að velja og hafna og vinnur væntanlega gegn tilgangi þess ferils sem er ætlað að hafa þetta ferli í sjálfstæðri stofnun. Við getum litið aftur á fyrsta hluta þegar 24.000 aðilar keyptu í bankanum. Er það þá mat fólks að ráðherra hefði átt að samþykkja hvert og eitt af þessum 24.000 tilboðum? Sú spurning kom ekki upp. Og þá er spurning hvort að þetta snúist ekki í raun og veru það að ráðherra hafi falið Bankasýslunni að annast þennan endanlega frágang vegna sölunnar. Máls tekur að nýju hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ég var ekkert endilega að tala um að hæstv. Fjármálaráðherra átti að kafa ofan í hverju einstaka kennitölu. Hæstv. forsætisráðherra hefur sjálf sagt að salan hafi ekki verið í samræmi við væntingar trausta langtíma fjárfesta. Í ljós kom að þá voru rúmlega 200 tilboð sem voru samþykkt og það hefði strax átt að kveikja viðvörunarbjöllur að ekki væri verið að ræða fáa langtíma fjárfesta. Og hæstv. fjármálaráðherra hefur fullyrt að hann hefði ekkert skoðað málið. Og er það þá ekki vanræksla af ráðherra að kynna sér að minnsta kosti ekki hvort grundvallaratriðum leiðarinnar sem farin væri fylgt áður en hann kvittaði upp á niðurstöðu útboðsins? Hæstv. forsætisráðherra tekur til máls að nýju. Herra forseti, það voru ákveðin skilyrði sett fram í gögnum málsins sem bæði voru kynnt Alþingi og ráðherranefnd efnahagsmál þar sem kveðið var á að hæfir fjárfestar væru þeir sem skyldu taka þátt í þessu útboði. Og þær skilgreiningar liggja fyrir í lögum. Eitt af því sem er til skoðunar núna er hvort að þessi skilyrði hafi verið uppfyllt í öllum tilvikum. Hv. þingmaður spyr: átti ráðherra að fara yfir það og kanna það í raun og veru í hverju einu tilviki hvort þessir aðilar uppfylltu skilyrðin? Væntanlega er það hlutverk Bankasýslu. Væntanlega er það hlutverk Bankasýslu ríkisins að tryggja það og þeirra söluráðgjafa sem Bankasýslan ræður til starfa til þess að sinna þessu að skilyrði laganna sé uppfyllt og lýsingunni sé fylgt. Og að því hv. þingmaður vitnar hér í mín orð að þetta hafi ekki mætt mínum væntingum, þá bara stend ég algjörlega við það. Ég hafði þær væntingar að aukið gagnsæi yrði tryggt í þessu. Ég hafði væntingar það að þessi listi kaupenda yrði birtur og það kom mér verulega óvart þegar Bankasýslan hafnaði því. Því það fannst mér ekki standast þær kröfur sem við setjum í lögum frá 2012 að gagnsæi skuli vera eitt af meginsjónarmiðum í þessu máli. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti, ég held áfram þar sem hv. þingmaður Logi Einarsson hætti. En hér var efnahagshrun fyrir 14 árum síðan. Efnahagshrun sem var afleiðing eitraðs kokteils íslensks viðskiptalífs og stjórnmálalífs. Kokteil sem við héldum að við höfum sagt skilið við fyrir fullt og allt. Í kjölfar hrunsins þar sem ríkið eignaði skyndilega alla bankana, þá settum við lög sölu á eignarhlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum en tilgangurinn var að setja fastmótaðan ramma utan það hvernig sölumeðferð eignarhluta ríkisins skuli háttað og lögin kveða á skýra lagalega og pólitíska ábyrgð ráðherra á söluferlinu. Að fjármálaráðherra sé skylt að skoða og samþykkja öll tilboð í eignarhlut ríkisins í fjármálafyrirtækjum.
Þetta ákvæði er ekki hérna ástæðulausu, forseti, og hæstv. Forsætisráðherra veit það, enda sat hún í þeirri ríkisstjórn sem samdi og samþykkti þessi lög árið 2012. Og það er ekki hægt að skýla sér bak við það að túlkunin sé einhvern veginn öðruvísi heldur en augljós andi laganna var. Sko, í greinargerð með frumvarpinu segir að ráðherra beri ekki að kanna öll tilboðin í almennu útboði. Það stendur þar. Það á ekkert að gera það. En þetta á ekki við lokuð útboð. Þar ber ráðherra að fara yfir og meta tilboðin. Ég skil ekki að hæstv. Forsætisráðherra ætli í alvörunni að taka þann pól í hæðina að fara að réttlæta þetta einhvern veginn með einhverju, ég veit ekki hverju, einhverju bulli. Ákvæðinu er ætlað að koma í veg fyrir að fjármálaráðherra geti selt pabba sínu banka. Það er nákvæmlega ástæðan fyrir þessu ákvæði, til að koma í veg fyrir það. Í tilkynningu tókst ekki. Í tilkynningu frá fjármálaráðuneytinu þann 8. apríl segir að upplýsingar tilboð eða tilboðsgjafa hafi aldrei verið bornar undir fjármálaráðherra, sem þýðir að hann hafi ekki skoðað tilboðin sem hún bara lagalega skyldi til þess að skoða. Þetta eru rétt rúmlega 200 tilboð. Við erum ekki að tala mörg þúsund eins og er verið að reyna að rugla þessa umræðu. Spurningin mín til hæstv. Forsætisráðherra er því. Fjármálaráðherra? Já, ég er að spyrja hæstv. Forsætisráðherra, átti þetta að vera til? Nú, það var... Það er eitthvað ruglingur. Ég tilkynnti að það væri til hæstv. Fjármálaráðherra samkvæmt upplýsingum frá þingfundaskrifstofu, en ef fyrirspurnin er til hæstv. Forsætisráðherra þá verðum við að reyna það. Já, endilega. Ég get bara endurtekið fyrirspurnina ef það er stemning fyrir því. Það er ekkert mál. En sko, ég spyr hæstv. Forsætisráðherra. Ég var með spurningu að skrifa þetta niður sem ég ætla ekki að spyrja. Ég ætla bara að spyrja hæstv. Forsætisráðherra, finnst henni þetta í lagi? Og er alvörinni viðbrögð hæstv. Forsætisráðherra að skýla sér bak við það að það hafi ekki einhvern veginn verið andi laganna að fjármálaráðherra tæki ábyrgð og myndi undirrita tilboðin og skoða þau áður en hann gerir það? Þá hyggst ég gefa hæstv. Forsætisráðherra tækifæri til þess að svara. Herra forseti, hv. þingmaður spyr hvort að mér finnist þetta í lagi. Ég get bara vitnað til þeirra gagna sem ég hef undir höndum og liggja öll fyrir í raun og veru varðandi þetta mál. Eftir að greinargerð sölumeðferð liggur fyrir skal ráðherra fela Bankasýslu ríkisins að annast framkvæmd sölunnar með þeim hætti sem greinargerðin sölumeðferðina kveður á um. Bankasýslan er því framkvæmdaraðili sölunnar fyrir hönd ríkisins. Hún skal undirbúa sölu, leita tilboða, meta tilboð, hafa umsjón með samningaviðræðum, utanaðkomandi ráðgjafa og væntanlega kaupendur og annast samningagerð. Ekki er gert ráð fyrir aðkomu ráðherra að sölumeðferðinni eftir að hann hefur falið Bankasýslu ríkisins framkvæmd sölunnar fyrr en kemur að samþykki sölu og undirritun samninga. Og þá skilar Bankasýsla ríkisins þessu rökstudda mati. Það er svo að ábyrgð og verkaskipting á milli ráðherra og Bankasýslu ríkisins samkvæmt lögunum er með þeim hætti að ekki er ætlast til þess að ráðherra hafi afskipti af sölumeðferðinni eftir að hann hefur falið Bankasýslu ríkisins sölu eignarhlutans. Þannig að það má segja það að þarna er kveðið á mjög skýra verkaskiptingu milli ráðherra á hverjum tíma og Bankasýslunnar. Síðan getum við haft skoðun á því hvort að ferlið hafi uppfyllt þau sjónarmið sem lögð eru til grundvallar í greinargerð, og þá er ég til að mynda vitna til þess þegar kemur að skilgreiningu á hæfum fjárfestum og öðru slíku. Þetta er til skoðunar og rannsóknar, og að því að hv. þingmaður spyr, finnst mér þetta í lagi? Mér finnst mjög mikilvægt að þessi mál séu einmitt öll upp á borðum og við skoðum þau til hlítar, að þetta sé rannsakað til hlítar. Og þess vegna eru tveir aðilar, Ríkisendurskoðun og Seðlabankinn, að taka þetta mál til skoðunar, að því við viljum öll að þetta sé í lagi. En það að fella dóm þetta út frá lögunum, það mun ég ekki gera einmitt fyrr en þessar niðurstöður liggja fyrir. Forseti vill geta þess að þingfundaskrifstofa væri þeirri trú eftir samskipti við þingflokk Pírata að fyrirspurninni væri beint til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. En til máls tekur að nýju hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Hallgrímur Mogensen.
Forseti, þetta var þá sannarlega mjög óundirbúin fyrirspurn. Ég biðst afsökunar ef það var ruglingur á því og þakka ráðherra fyrir að bregðast við á þennan hátt. En mig langar til þess að spyrja, tengsl Bjarna Benediktssonar, hæstv. Fjármálaráðherra, inn í íslenskt viðskiptalíf eru það víðtæk og marglaga að hann hlýtur að hafa vitað vel hverja hann myndi finna á tilboðslistanum. Það bara hlýtur að vera. Hann hlýtur að hafa vitað að hann myndi finna gamla kunningja, jafnvel ættingja á listanum og ef hann hefði kannað tilboðin til hlítar hefði kannski komið umsvifalaust í ljós að hann væri bara vanhæfur til þess að taka ákvörðun að samþykkja að hafna tilboðinu. Hans eina undankomuleið var að halda fyrir nefið, kvitta upp á forsíðuna og vona það besta. Ég sé þetta allavega fyrir mig þannig. Sjálfstæðisflokkurinn nefnilega holdgervingur eitraða koktelsins. Sjálfstæðisflokkurinn var barþjónninn sem hristi þetta allt saman. Og Vinstri græn voru einu sinni sammála þessu, það veit ég. Svo sprakk þetta allt saman framan í okkur. Og það lítur út fyrir að ballið sé rétt að byrja á ný. Þannig ég spyr hæstv. Forsætisráðherra, hvaða ábyrgð ber hún á að hafa komið þessum flokk til valda og komið þessum manni inn í fjármálaráðuneytið? Hæstv. Forsætisráðherra svarar öðru sinni. Herra forseti, hér er að ræða ákvörðun sem tekin. Það eru ákveðin lög það hvernig skuli taka þá ákvörðun. Það er ákveðin stofnun sem var sett á laggirnar með lögum sem ber að gera tillögu til ráðherra og gerir slíka tillögu þetta ferli. Ætlunin með lögunum er að tryggja ákveðna fjarlægð milli hins pólitíska valds og síðan þess framkvæmdaaðila sem fer með söluna. Það var hugsunin á bak við það. Sömuleiðis var það ákveðið á sínum tíma að einstakar sölur einstakra hluta skyldu ekki bornar undir Alþingi nema með þeim hætti að óska skyldi umsagna frá nefndum þingsins. Ég ætla að leyfa mér að segja það að ég hef efasemdir að það hafi reynst vænleg leið. Ég tel að Alþingi eigi að hafa meiri aðkomu að þessu máli. Ég held að þegar við horfum á reynsluna og drögum af henni lærdóm, þá sé það ekki óeðlileg hugmynd, eins og ég hef verið, að Alþingi til að mynda samþykki þegar ákveðið er að selja einstakar hluta og kafi þá ofan í málin. Þannig að ég vil hins vegar minna á það að ætlunin með lögunum var að hafa þessa fjarlægð milli hins pólitíska valds og framkvæmdaraðilans. Það var ætlunin og þá verður kakan ekki bæði geymt og borðuð í þessum efnum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Hæstv. forseti. Hæstv. fjármálaráðherra hefur ítrekað lýst yfir ánægju sinni með hvernig tekist hefur til við sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. En því spyr ég hæstv. ráðherra, hvers vegna ákvað hann þá að bregðast við með því að leggja til að Bankasýslan yrði lögð af? Hafi hann verið svo ánægður með hvernig til tókst? Hvers vegna var þá ákveðið að bregðast við gagnrýni á söluna með því að leggja niður Bankasýsluna? Í öðru lagi spyr ég hæstv. ráðherra hvort þessi áform hafi verið rædd í ríkisstjórn og kynnt í ráðherranefnd efnahagsmál. Og í þriðja lagi spyr ég, hvað tekur við? Hvað tekur við þegar að þessi áform ganga eftir og Bankasýslan verður lögð niður? Varla getur verið að þessir ráðherrar sem tóku þessa ákvörðun þessi áform hafi ekki haft neinar hugmyndir hvað þetta taka við. Verður stofnuð ný Bankasýsla til að viðhalda þessum svokölluðu armslengdar sjónarmiðum? Verður verkefnið fært inn á borð ríkisstjórnarinnar? Hvað tekur við? Við hljótum að æska svara það í ljósi þessarar skyndilegu en afdráttarlausu yfirlýsingar frá að minnsta kosti 3 hæstv. ráðherrum. Spurningarnar eru þessar, herra forseti. Í fyrsta lagi, hvers vegna brást hæstv. ráðherra við með því að leggja til að Bankasýslan yrði aflögð, hafandi verið svo ánægður með framkvæmdina? Í öðru lagi, var þetta kynnt í ríkisstjórn og ráðherranefnd efnahagsmál? Og í þriðja lagi, hvað tekur við?
Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti. Ég er ánægður með meginniðurstöðu í söluna á hlutabréfunum í Íslandsbanka þegar horft er til þess hvað stendur í lögunum, hvað við sögðumst ætla að gera, verðið, hluthafalistann. Ég held að við höfum bara náð mjög vel öllum okkar meginmarkmiðum í að tryggja dreift eignarhald, fá almenning sem hluthafa, fjölbreyttan eigendahóp. Þetta hefur í öllum aðalatriðum bara tekist mjög vel. Ég held að það væri erfitt að fullyrða að ef einhver hefði haft þessa niðurstöðu í höndunum, bæði verðið og hluthafalistann fyrir ári síðan, þegar við vorum að ræða það að fara að skrá bankann á markað, að einhver hefði með rökum geta haldið fram að þetta væri nú alveg ómöguleg niðurstaða. Við erum að selja banka núna á 50% hærra verði en við gerðum fyrir tæpu ári síðan. En samt mæta hér ákveðnir þingmenn og halda ræður og taka stöðu hérna í hópi með fólki út á Austurvelli þar sem að hrópað er: við erum að gefa bankann. Auðvitað stenst þetta ekki í skoðun. Hvers vegna þá að gera breytingu til framtíðar? Já, ef hv. þingmaður var að hlusta hér á þingmenn sem hafa gerst hér miklir lögspekingar og fræða okkur um það hvernig hin eina rétta túlkun á lögunum um Bankasýsluna á að vera, að þá held ég að hann hljóti hafa séð að það er uppi núna mjög skiptar skoðanir um það, meðal annars hvernig hlutverkaskipti eiga að vera milli ráðherra, ríkisstjórnar, ráðherranefndar og Bankasýslunnar varðandi framkvæmd á sölu eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Bankasýslan var upphaflega komið á laggirnar til bráðabirgða í raun og veru, til þess að losa bara hratt og örugglega eignarhluti ríkisins í fjármálafyrirtækjum, en svo breyttust tímarnir. Það sem við erum fyrst og fremst að segja hér er það að við munum leggja til við Alþingi að við förum nýjar leiðir þegar að frekari skref verða stigin í framtíðinni við það að losa eignarhald ríkisins á Íslandsbanka. Máls tekur að nýju hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hæstv. ráðherra vannst ekki tími til að svara spurningunum og því ítreka þær nú. Því að þetta hljómar eins og að 3 hæstv. ráðherrar hafi hist á fundi við páskana og sagt: eitthvað þurfum við að gera, þetta er eitthvað, gerum það. Það liggur ekki fyrir áform hvað eigi að taka við. Því spyr ég aftur, hæstv. ráðherra: var þetta kynnt á ríkisstjórnarfundi? Var þetta rætt í ráðherranefnd efnahagsmál? Og ég spyr líka aftur: liggur eitthvað fyrir hvað eigi að taka við? Eða voru þetta bara fálmkennd viðbrögð til þess að bregðast við gagnrýni á söluna? Og gefist hæstv. ráðherra tími til, sem ætti nú að gefast, því að ég ítrekaði hér áðan gamlar spurningar, þá mætti hann gjarnan svara því hvað hann finnst kostnaðinn við söluna. Ekki síðasta áfanga, því að hæstv. ráðherra hefur gagnrýnt kostnaðinn við síðasta áfanga. Man hæstv. ráðherra hvað fyrri áfanginn kostaði og er hann tilbúinn til að gagnrýna það líka? Hæstv. fjármálaráðherra svarar aftur. Virðulegi forseti. Varðandi fyrirkomulag á sölu hluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum, já, við höfum rætt það í ríkisstjórn. Ég hef rætt það í ríkisstjórn. Ég hef meira að segja lagt til við Alþingi að gera breytingar á því hér á fyrri þingum. Og varðandi svona ólíka möguleika til þess að losa eignarhald ríkisins á fjármálafyrirtækjum, þá hefur það borið á góma í ráðherranefnd. En alveg eins og við höfum ekki lagt til við Alþingi útfærða tillögu, þá höfum við ekki rætt hana heldur í ríkisstjórn eða í ráðherranefnd, en málið hefur borið á góma. Og þegar spurt er nákvæmlega hvernig við munum gera það sem við munum gera er að við munum áfram tryggja að það verði ekki sendir stjórnmálamenn inn í stjórnir ríkisbanka eða fyrir hönd ríkisins inn í banka þar sem að ríki fer með eignarhald. Við munum áfram tryggja fagmennsku í því hvernig staðið verður að skipan í stjórnir, alveg eins og Bankasýslan hefur gert ágætlega samkvæmt lögum. Og síðan munum við hins vegar taka til skoðunar alla aðra kosti heldur en þá sem að felast í leið Bankasýslunnar til þess að losa eignarhluti og við virða þá fyrir okkur og komum með tillögun í þingið. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra.
Virðulegi forseti. Já, það hefur fátt verið meira rætt á undanförnu um sölu á eignarhlut ríkisins í Íslandsbanka. Ég vil af því tilefni rifja upp að Hagsmunasamtök heimilanna hafa ítrekað allt frá því að þær hugmyndir komist fyrst til umræðu lagst gegn hugmyndum einkavæðingu þeirra banka sem hafa verið í eigu ríkisins og það hefur Flokkur fólksins líka gert. Flokkur fólksins lagði fram breytingartillögu við fjárlögin í desember að fella heimild til sölunnar brott en hún var felld af meirihlutanum og einungis samflokksmenn mínir í Flokki fólksins greiddu atkvæði með henni. Bankahrunið 2008 og hið stórfellda tjón sem það olli heimilum landsins hefur ekki verið gert upp. Og það stór ástæða fyrir þeim sterku viðbrögðum sem nú heyrast frá almenningi við nýafstöðinni sölu. Meðal kaupenda eru þekktar persónur og leikendur frá fyrri einkavæðingu og hruninu sem leiddi af henni. Í stað þess að ráðast beint í einkavæðingu þarf fyrst að gera upp hrunið, aðskilja viðskipta- og fjárfestingarbanka og skoða af alvöru hvernig skuli endurskipuleggja fjármálakerfið, svo sem með því að breyta einum ríkisbanka í samfélagsbanka. Ríkisstjórnin hefur virt þessi sjónarmið að vettugi og þess í stað aðeins hlustað á sjónarmið markaðarins og fjármagnseigenda mikilvægi einkavæðingar. Ég vil því spyrja hv. fjármála- og efnahagsráðherra með hliðsjón af nýafstaðinni sölu í hlut ríkisins á Íslandsbanka hvort ekki sé orðið löngu tímabært að hlusta á önnur sjónarmið en fjármagnsafla hvernig skuli haga fyrirkomulagi fjármálakerfisins. Ekki bara kominn tími til að hlusta á sjónarmið þeirra neytenda sem hafa raunverulega reynslu af viðskiptum við þetta fjármálakerfi? Ég tala nú ekki þá sem lentu í mulningsvélum þeirra eftir hrun. Ekki löngu kominn tími til að hlusta á sjónarmið almennings eða snýst stefna ríkisstjórnarinnar fyrst og fremst þjónkun í fjármagnsöflin á kostnað almennings? Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég átta mig ekki alveg á því hvert hv. þingmaður að fara varðandi söluna á Íslandsbanka en hér komið inn á það að við þurfum að breyta bönkunum í þágu almennings. Og ég hef sagt það margoft hérna í þinginu, það líklega svona ein öruggasta leiðin til þess að draga hressilega úr virði bankana í höndum ríkisins. Það auðvitað hægt að hætta að vera að reka hagnaðardrifna banka og segja sem svo að við ætlum að reka hér óhagnaðardrifin fjármálafyrirtæki. Það auðvitað hægt að gera það, en þá alveg öruggt að virði bankans í höndum ríkisins mun verða að litlu og þá myndi hv. þingmaður væntanlega, ég ætla að leyfa mér að halda því fram að það muni birtast almenningi með eitthvað öðrum hætti. En þessi aðferð hefur víða verið reynd og gengur almennt mjög illa. Það sem við erum að gera hér að koma á evrópsku skipulagi á lög og reglur fyrir fjármálafyrirtæki og það hefur gengið vel. Við erum búin að umbylta regluverkinu fyrir fjármálafyrirtæki á Íslandi á síðastliðnum áratug, alveg eins og gert hefur verið í Evrópu. Áhætta almennings af kerfinu fjarri því að vera samanburðarhæfi það sem átti við hér fyrir hrun og sömuleiðis verði að halda því til haga að kjör almennings hafa aldrei verið betri og reyndar að því að hv. þingmaður segir hér að það enn eftir að gera upp hrunið, þá hefur staða heimilanna heldur aldrei verið betri frá hruni og hún orðin einhver sú besta sem við höfum nokkurn tímann séð. Skuldir heimilanna, kaupmáttur heimilanna, eignastaðan, fjöldi þeirra sem að kaupa sér í fyrsta sinn fasteign, kjör, lánakjör, allir þessir þættir hafa ekki áður staðið betur en einmitt í dag. Þess vegna skýtur það dálítið skökku við þegar hv. þingmaður kemur hingað og segir það sem það að við höfum alveg eftir að taka til eftir hrunið. Mér finnst þetta vera einhver grundvallar misskilningur á því í hverju við höfum varið tímanum síðastliðinn rúman áratug með því að leiðrétta skuldastöðu heimilanna með ýmiss konar aðgerðum og með því að laga umhverfið, efnahagsástandið, regluverkið og síðan að koma aftur á samkeppnishæfu umhverfi fjármálafyrirtækja sem losa ríkið úr þeim rekstri. Til máls tekur að nýju hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, það verður að segjast að hæstv. fjármálaráðherra sýnir hér alveg fádæma vanþekkingu á því sem að fólk gekk í gegnum eftir hrun. Það ekkert óeðlilegt að 14 árum síðar hafa orðið framfarir á Íslandi en það
breytir ekki þeirri staðreynd að hér voru hátt í að minnsta kosti 15.000 fjölskyldur sem misstu heimili sín og það hefur aldrei fengist almennilega viðurkennt, hvað þá að það hafi verið litið til þess að það þurfi að bæta með einhverjum hætti. Það er voða gott að búa í bergmálshelli. Það er rosalega gott að tala bara við þá sem að manni hentar og eru manni sammála og þannig leið mér þegar ég hlustaði á alla þessar sérfræðingar sem að komu. Það voru fjármálaráðuneytið, Bankasýslan, hvað hún heitir, Kauphöllin, og þau komu og töluðu eins og þau væru partur af einhverjum sértrúarsöfnuði. Það sem var bara ein mantra: selja, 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 selja. Ég er formaður samtaka sem eru einu aðilarnir á Íslandi sem að gæta að réttindum neytenda á fjármálamarkaði og við erum aldrei kölluð til og spurð hvað eigi að gera, hvað komi neytendum vel eða hvernig. Það er bara litið út frá hagsmunum fjármagnseigenda, alltaf. Tekur til máls á nýju hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Já, ég er hér sakaður ýmislegt í dag og nú er ég sakaður það að hafa enga þekkingu á því hvað gerðist hér á eftirhrunsárunum. Þó hef ég setið hér á þingi allan þann tíma og verið fjármálaráðherra nær óslitið frá 2013. Og eitt af fyrsta sem við gerðum í ríkisstjórn minni og Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar hv. þingmanns var það að fara í meiri háttar efnahagslega aðgerð til þess að leiðrétta skuldastöðu heimilanna, einmitt vegna þess sem hv. þingmaður var hér að nefna, að skuldastaða heimilanna var orðið efnahagslegt vandamál. Og til þess tókum við úr ríkissjóði rúmlega 80 milljarða til þess að laga stöðu heimilanna og því til viðbótar fórum við í skattalegar ráðstafanir sem hafa skilað langt yfir 100 milljörðum inn á skuldirnar, þannig að skuldastaða heimilanna og staða heimilanna gagnvart fjármálafyrirtækjunum í landinu hefur ekki áður verið betri. Nú síðan auðvitað í framhaldi af þessu vel hægt að halda því fram að ég hafi ekki hugmynd það hvernig staða heimilanna eða hvernig hún hafi þróast á þessum tíma. En ég ætla að fá að andmæla því. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Frú forseti. Bankasýsla ríkisins er ekki stór stofnun en höndlar með gríðarleg verðmæti. Það er ekki óvarlegt að áætla að þau verðmæti sem eru á ábyrgð Bankasýslunnar sem eru eignarhlutir ríkisins í fjármálafyrirtækjum séu í kringum 400 milljarðar króna. Og við hljótum að vera sammála að þegar tekin er ákvörðun að leggja niður stofnun sem í raun ber ábyrgð á 400 milljörðum króna þá ber að vanda til verka bæði hjá þingi og ríkisstjórn. Þess vegna vekur það mikla furðu hvernig formenn ríkisstjórnarflokkanna afgreiddu málið sín á milli páskahelgina. Þeir sendu út yfirlýsingu og birtu á vef Stjórnarráðsins þann 19. apríl þar sem brugðist er við gagnrýni á nýafstaðna sölu og þar segir orðrétt: Ríkisstjórnin hefur því ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður. Þessi yfirlýsing er röng. Ríkisstjórnin ákvað ekkert því ríkisstjórnin hélt enga fundi í 2 vikur frá 8. til 22. apríl. Af hverju segja þá formennir 3 í yfirlýsingu til fólksins í landinu að ríkisstjórnin hafi ákveðið að leggja þetta til við þingið þegar að ríkisstjórnin ákvað augljóslega ekki neitt með formlegum hætti? Af hverju að segja ósatt? Það liggur alveg fyrir, vottað og skjalfest, að það á að bera öll meiri háttar stjórnarmálefni upp á ríkisstjórnarfundum. Að leggja niður stofnun sem heldur á 400 milljarða eign ríkisins hlýtur að vera meiri háttar stjórnarmálefni sem verðskuldar yfirlegu allrar ríkisstjórnarinnar. Þannig gefist til að mynda viðskiptaráðherra tækifæri til þess að tjá skoðun sína og bóka jafnvel andstöðu í stað þess að gera það eftir á. Það skiptir ekki litlu máli eins og við vitum. Það liggur líka fyrir að á ríkisstjórnarfundum, líkt og lesa má á vef Stjórnarráðsins, á að ræða mikilvæga stefnumörkun eða áherslubreytingu. Að leggja niður Bankasýsluna eða leggja það til við þingið að Bankasýslan verði lögð niður og ákveða fresta frekari eignarsölu telst væntanlega stefnumörkun og áherslubreyting miðað við stjórnarsáttmálann. Af hverju var þetta ekki rætt og ákveðið í ríkisstjórnum páskana eins og á að gera samkvæmt stjórnarskrá? Og af hverju var þjóðinni ranglega sagt í yfirlýsingu að ríkisstjórnin hefði ákveðið og fundi að leggja þetta fyrir þingið á ríkisstjórnarfundi sem aldrei var haldinn? Svarar fyrirspurn hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir.
Frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. En það er ekki svo að í þessari yfirlýsingu sé vitnað til neins ríkisstjórnarfundar. Það er vitnað til þess að formenn stjórnarflokkanna hafi orðið ásáttir tiltekin efnisatriði og slík áform teljast ekki ákvörðun í hefðbundnum skilningi þess máls þegar við ræðum hvað á erindi inn á ríkisstjórnarfund og hvað á erindi inn á fund ráðherranna. Niðurlagning Bankasýslu Íslands er auðvitað háð því að meirihluti Alþingis samþykkir lagabreytingar þar að lútandi. Slíkar lagabreytingar þarf auðvitað að leggja til við ríkisstjórn en pólitískar yfirlýsingar tiltekin áform sem að endurskoða þetta fyrirkomulag það hvernig ríkið fer með og heldur á eignarhlut sínum í fjármálafyrirtækjum. Þetta eru pólitískar yfirlýsingar líkt og við þekkjum öll mætavel og hv. þingmaður þekkir þær líka. Þegar slík áform eru orðin að frumvörpum fara þau í viðeigandi ferli, samráðsferli, ráðherranefnd og ríkisstjórn. Ég vil vekja athygli hv. þingmanns á því að sá ráðherra hæstv. Sem fer með þennan málaflokk, það er að segja málefni Bankasýslunnar og bankamál, er einn þeirra sem stendur að þessari yfirlýsingu. Ég vil líka segja það, því mér finnst mikilvægt að allt sé hér uppi á borðum, að umræður hafa verið töluverðar á vettvangi ríkisstjórnar. Þann 8. apríl sem var síðasti fundur fyrir páska þá var rætt útboð á sölu Bankasýslu ríkisins, fyrirhugaða úttekt Ríkisendurskoðunar og ég get upplýst það að hvernig þessu fyrirkomulagi hefur verið háttað hefur nokkrum sinnum verið rætt á vettvangi ríkisstjórnar. Þannig að þessi yfirlýsing dettur ekki af himnum ofan eins og hv. þingmaður gefur hér til kynna. Þá tekur til máls á nýju hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég ætla að lesa hér upp úr þessari yfirlýsingu. Ríkisstjórnin hefur því ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður. Fyrst í yfirlýsingunni er talað álitamál sem komu framkvæmd sölunnar. Það er talað að Ríkisendurskoðun hafi hafið úttekt og Seðlabankinn, Fjármálaeftirlitið hafi líka gert það og síðan kemur ríkisstjórnin hefur því ákveðið að leggja til. Ríkisstjórnin leggur sem sagt til og hún gerði það af því að það komi fram annmarkar við söluna. Það er verið að vísa nákvæmlega í þá gagnrýni sem fram hafi komið. Þannig að ég ætla að bjóða hæstv. Forsætisráðherra að koma hingað upp í pontu og svara þessari spurningu aftur vegna þess að það verður ekki betur séð þegar þessi yfirlýsing er lesin og hún fari með rangt mál. Það hvað rætt var áður í ríkisstjórn skiptir ekki máli. Í þessari yfirlýsingu er vísað í tiltekna ákvörðun ríkisstjórnarinnar að það hafi verið ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður vegna þess að það komi fram annmarkar við þessa tilteknu sölu. Tímalínjan í þessu verður að vera algjörlega skýr. Formið skiptir máli eins og við vitum mætavel öll þegar kemur að ríkisstjórnarfundum. Á svarað fyrirspurn hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti. Forystumenn stjórnarflokkanna eru forystumenn ríkisstjórnarinnar og tala fyrir hönd ríkisstjórnarinnar. Og mér finnst þetta ákveðin orðhengilsháttur sem birtist hér hjá hv. þingmanni. Sú yfirlýsing sem við birtum er nokkuð augljóslega og klárlega yfirlýsing ákveðin pólitísk áform vegna þeirra annmarka sem komu fram í sölunni, annmarka sem við ræddum á ríkisstjórnarfundi þeim síðasta fyrir páska. Þannig að það þýðir ekki fyrir hv. þingmann að gefa hér til kynna að hér hafi lög verið brotin eins og ég sá hv. þingflokksformann Samfylkingarinnar gera einmitt í grein í dag. Þar sem það var orðað að forsætisráðherra ætti hér að sæta ráðherraábyrgð og fara fyrir landsdóm. Það er mikill ábyrgðarhluti að tala með þessum hætti því hér er gefin út yfirlýsing sem má skilja algjörlega þegar hún er lesin í heild sinni að byggist á því að formenn stjórnarflokkanna sem tala fyrir hönd ríkisstjórnarinnar og hafa margoft gert það hafa orðið sammála tiltekin eftirfarandi atriði og meðal annars þetta að leggja þetta til. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Diljá Mist Einarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegi forseti. Það verður þó eitthvað annað rætt í þessum sal í dag því að við upplifum nú raunverulega ógnartíma, heimssögulega tíma
Það er nefnilega stríð í Evrópu. Stríð sem hefur varað í á 3. mánuð. Innrás Pútíns í Úkraínu mun hafa áhrif á öryggis- og varnarmál í okkar heimshluta í langan tíma. Rússland hefur þverbrotið alþjóðalög og framið hræðileg ódæði, meðal annars gagnvart óbreyttum borgurum. Öryggið og gildin sem við höfum byggt upp með miklum árangri síðastliðna áratugi eru í hættu. Þrátt fyrir og ef til vill vegna hótana Pútíns hafa Finnar og Svíar, sem hafa lengi verið náin samstarfsríki Atlantshafsbandalagsins, þegar aukið samstarf sitt við bandalagið. Hugsanlega munu Finnland og Svíþjóð leggja fram umsókn um aðild að NATO á næstunni og hefur stuðningur við aðild vaxið gífurlega í báðum löndum. Finnska þingið hefur fjallað ítarlega skýrslu breytingar á öryggisumhverfi Finnlands og ljóst að ákvörðun Finnlands aðildarumsókn mun liggja fyrir innan nokkurra vikna. Í Svíþjóð fer nú sömuleiðis fram greining á öryggisumhverfi Svíþjóðar. Hæstv. Utanríkisráðherra og hæstv. Forsætisráðherra hafa tjáð sig í fjölmiðlum hugsanlegar aðildarumsóknir þessara nágranna og vinaþjóða okkar. Ég vildi því biðja hæstv. Forsætisráðherra að upplýsa þingið það hver afstaða íslenskra stjórnvalda er gagnvart mögulegum aðildarumsóknum Finnlands og Svíþjóðar í NATO og hvernig við munum styðja þau í því ferli til þess kemur. Svarar fyrirspurn hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Eins og fram hefur komið í máli hæstv. utanríkisráðherra þá mun íslensk stjórnvöld styðja umsóknir Finnlands og Svíþjóðar ef þau ákveða að sækja aðild að Atlantshafsbandalaginu. Og eins og hv. þingmaður nefndi þá fer mikil umræða fram í báðum þessum löndum. Þessi ríki eru auðvitað nú þegar mjög náin samstarfsríki Atlantshafsbandalagsins. Leiðtogar þeirra hafa iðulega setið leiðtogafundi. Þau hafa verið að taka þátt í bæði norrænu og norður-evrópsku öryggis- og varnarsamstarfi. Þannig að þau hafa hingað til verið í hópi okkar svona nánustu samstarfsaðila á þessu sviði. Og fari svo að niðurstaða þessara ríkja, þeirra þjóðþinga og þeirra ríkisstjórna verði sú að sækja þá mun Ísland styðja þá ákvörðun. Ég átti fund með forsætisráðherra Finnlands nú á dögunum, óformlegan fund, þar sem ég áréttaði það að við myndum greiða þá götu hér á vettvangi þingsins, því það er þannig þegar kemur að slíkum málum að það þarf að samþykkja þingsályktunartillögu staðfestingu á viðbótarsamningi Norður-Atlantshafsbandalagsins aðild einstakra ríkja. Þannig að það þarf að fara í gegnum þjóðþingin, þannig að það skiptir auðvitað máli að það sé þá tekið fyrir, og ég veit það að utanríkisráðuneytið í raun og veru tilbúið til að bregðast við því ef á þarf að halda. Tekur til máls að nýju hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir svörin. Það er gott að heyra hér í þinginu staðfestingu á því að íslensk stjórnvöld muni styðja aðildarumsókn Finna og Svía, þessarar nánustu bandalagsþjóða okkar, komi til þess að þær sækja aðild að NATO. Núna er þörf á fullum stuðningi og samstöðu af okkar hendi. Þessi viðsnúningur þessara vinaþjóða okkar er líka fullkomlega skiljanlegur í ljósi innrásar Rússlands í fullvalda evrópskt ríki. Það hefur eflaust mörgum orðið það ljóst að þeir séu ekki í því skjóli sem þeir vildu vera. Pútín hefur þegar haft í hótunum í allar áttir og það má búast við því að aðildarumsóknir Finna og Svía verði ekki látnar og taldar verði af þeim. Mig langar því að spyrja hæstv. forsætisráðherra að því hvort íslensk stjórnvöld hafi hugleitt og séu þá viðbúin því að verða fyrir barðinu og hörðum viðbrögðum og refsiaðgerðum Pútíns fyrir það eitt að styðja við varnarfyrirkomulag vinaþjóða okkar. Þá svarar fyrirspurn hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, við höfum núna í gegnum þennan tíma eftir innrás Rússa í Úkraínu fundað nokkrum sinnum á vettvangi þjóðaröryggisráðs og reynt að taka þar í raun og veru stöðuna eftir því sem þessari innrás og þessu hryllilega stríði hefur undið fram og leið reynt að meta og leggja mat á áhrifin á Ísland. Og það stendur yfir í raun og veru vinna við það að uppfæra okkar mat á ástandi og horfum í öryggis- og varnarmálum og ég vonast til þess að það muni slíkt uppfært mat liggja fyrir á vormánuðum.
Það tengist auðvitað þessu sem hv. þingmaður spyr, hvaða viðbrögðum getum við átt von á. Síðan höfum við auðvitað tekið þá ákvörðun að leggja það til að auka hér sérstaklega framlög til netöryggismála, því við sjáum það að það er gríðarlegt álag á bara þessa innviði sem við eigum. Við erum að sjá í raun og veru aukið álag í tengslum við þessa innrás. Þetta er risastórt mál og mjög ánægjulegt að ef við getum í raun og veru aukið framlög okkar til þessa, því þarna erum við til dæmis getum við lagt eitthvað raunhæft af mörkum þegar kemur að öryggis- og varnarmálum, þannig að þessi mál, já, hafa verið til umræðu og skoðunar á vettvangi þjóðaröryggisráðs. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, mér finnst að við getum eiginlega ekki farið frá þessari umræðu sem var hérna áðan öðruvísi heldur en að ramma það aðeins inn, og það er ágætt fyrir hæstv. Forseta að hafa það í huga vegna þess að ég fæ ekki betur séð en að hæstv. Forsætisráðherra hafi hreinlega farið með rangt mál hér í ræðustól Alþingis rétt áðan. Þetta er þannig að þótt að formenn ríkisstjórnarflokkanna séu talsmenn ríkisstjórnar þá geta þeir ekki sagst tala fyrir hönd ríkisstjórnarinnar allrar út frá formlegri ákvörðun nema sú ákvörðun hafi verið tekin formlega á ríkisstjórnarfundi. Þetta gerist ekki í SMS-um á milli manna páskahelgi. Þetta gerist ekki á Teams eða með einhverjum öðrum óformlegri samskiptaleiðum. Ef að ríkisstjórnin ákveður eitthvað, ef að ríkisstjórnin ákveður að leggja það til við Alþingi að það eigi að leggja niður Bankasýsluna, þá þarf ríkisstjórnin að hittast til þess að taka þá ákvörðun. Það er algjörlega skýrt. Formenn stjórnarflokkanna geta ekki tekið sér það vald án þess að tala við aðra ráðherra og ákveða með formlegum hætti að eitthvað sé gert í nafni ríkisstjórnarinnar allar. Þetta skiptir verulegu máli og mér finnst ekki góður bragur á því hér núna þegar við erum að fara að ræða þessa bankasölu framundan að hér sé verulega hallað máli úr ræðustól Alþingis. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen, og hefur til þess 1 mínútu. Forseti, já, ég tek undir með hv. þingmanni Sigmari Guðmundsssyni. Þetta lyktar ofboðslega mikið, þessi ákvörðun að leggja niður Bankasýsluna sem að stóð til hvort þið er, en að gera það núna allt í einu sem einhver viðbrögð við þessari bankasölu lyktar voða mikið af einhverju svona skítamixi, afsakið orðabragðið, forseti. En það er alltaf verið að tala einhverju svona armslengd, en samt er armslengdin ekki nægilega mikil til þess að ríkisstjórnin geti einhvern veginn farið að þvælast fyrir sjálfsagðri rannsókn sem ætti að vera á forsendum þingsins. Heldur er bara að reyna að bregðast við og koma með einhverja lausn sem á svona að sefa áhyggjur fólks, en það gerir það bara engan veginn. Sko, forsætisráðherra sagði áðan í svari sínu við mig að hún teldi mikilvægt að rannsaka bankasöluna til hlítar og þess vegna væri búið að fá ríkisendurskoðanda og Seðlabankann til þess að rannsaka málið. En við vitum, já, Seðlabankinn ákvað það sjálfur, afsakið. En við vitum alveg af sögunni að ríkisendurskoðandi hefur ekki þau verkfæri sem þarf til. Og Seðlabankinn eða Fjármálaeftirlitið hefur enga skyldu til þess að upplýsa almenning. Rannsóknarnefndin, hún snýst einmitt að leiða fram þessa pólitísku ábyrgð og tengja alla strengi sem þarf til þess að fá heildarmyndina. Og þess vegna er þessi krafa áfram að við þurfum rannsóknarnefnd til þess að rannsaka það til hlítar. Afsakið, forseti. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða ræðutímann. Næstu tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og gerir athugasemd við fundarstjórn forseta og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, mér var dálítið brugðið eftir orðaskipti hv. þingmanns Sigmars Guðmundssonar við hæstv. forsætisráðherra. Í fyrra svari sínu beitir forsætisráðherra fyrir sér orðhengilshætti og talar að það hafi hvergi verið minnst á ríkisstjórn. Og þegar hv. þingmaður ríkisstjórnarfund, og þegar hv. þingmaður
les þetta svo upp og sýnir fram á að það stendur skýrum stöfum að ríkisstjórnin hafi ákveðið að leggja niður Bankasýsluna út af tilteknu máli og engir fundir verið haldnir til þess að ákveða það, þá svaraði hæstv. Forsætisráðherra því þannig að þau væru oddvitar ríkisstjórnarinnar og töluðu fyrir hönd hennar. Ég átti ekki von á því að það svona hvarflaði hugurinn á 17. öld til Lúðvíks 14. þegar ég hlusta á hæstv. Forsætisráðherra tala, en hann sagði: ríkið, það er ég. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Þingmaðurinn fellur frá orðinu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, mig langaði að koma hérna upp og vekja athygli á mjög alvarlegri stöðu sem er það að hv. fjárlaganefnd gat ekki haldið fund í morgun með Bankasýslu ríkisins. Þrátt fyrir að hér séum við að fara að ræða alvarlegt mál sem er sölu á hluta ríkisins í Íslandsbanka. Ríkisstjórnin og forsvarsmenn Bankasýslunnar hafa rætt að allt eigi að vera upp á borðið, ekkert sé að fela. Viðkomandi forsvarsmenn og stofnun hafa haft 3 vikur tæpar til að undirbúa minnisblað með spurningum frá fjárlaganefnd. Hv. fjárlaganefnd hafa haft 3 vikur til að vita af þessum fundi og kvöldið áður hringja þeir í formann hv. fjárlaganefndar og segja henni að þeir ætla ekki að mæta vegna þess að minnisblað er ekki tilbúið. Þetta eru sömu aðilar og hafa getað tjáð sig frjálst með frekar óheftum hætti hingað til hversu stórkostlega þetta útboð hefur tekist, en núna treysta þeir sig ekki til að mæta vegna þess að minnisblað er ekki tilbúið. Ég bara spyr, hver er eiginlega að vinna að þessu minnisblaði og er verið að bíða eftir einhverju yfirlestri á því blaði? Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég verð nú að fá að blanda mér í þessa umræðu vegna þess sem að hér er sagt undir fundarstjórn forseta þá lögleysu að ríkisstjórnin hafi gefið út yfirlýsingu hér í síðustu viku sín áform. Á þeirri forsendu að hún hafi ekki fyrst fundað sérstaklega málið. Þó hafði það verið rætt í ráðherranefnd og í ríkisstjórn eins og hér hefur komið fram að við vildum taka þetta fyrirkomulag til endurskoðunar. Og hvað segir í yfirlýsingunni? Jú, þetta eru boðuð áform að leggja til við Alþingi síðar, sem hefur úrslitavald í málinu og allir vita og sjá, að við í framtíðinni munum fara aðra leið við að losa eignarhluti ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Og hér leyfa menn sér að koma upp og skrifa blaðagreinar, sumir hverjir, og tengja þetta við eftirhrunsárin og landsdómsmálið og nefna það að Geir Haarde hefði nú getað hjálpað ríkisstjórninni við að skilja hversu alvarlegt málið er. Þeir sem tala svona hér í ræðustól, þeir sem láta að því liggja í orði og í skrifum sínum að ríkisstjórnin hafi gert svo alvarlega brotleg við lög að það eigi að draga menn fyrir landsdóm, þeir skulu þá bara koma með tillögu það hér, annars hætta þessu þvaðri. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti. Ég kem hérna upp til að bera mig sakir. Hæstv. forsætisráðherra sagði að sú sem hér stæði, hún sagði með leyfi forseta: ég sá hv. þingflokksformann Samfylkingarinnar gera mitt grein í dag þar sem það var orðað að forsætisráðherra ætti að sæta ráðherraábyrgð og fara fyrir landsdóm. Það sagði ég bara alls ekki. Það sagði ég alls ekki. Ég segi með leyfi forseta: forsætisráðherra vill að við vöndum okkur, hlöpum ekki til og drögum ályktanir umfram þau gögn sem við höfum, en gera verður þá kröfu að gaslýsing sé ekki viðhöfð gagnvart þeim sem gagnrýna þessa sölu. Þá hljótum við að gera þá kröfu að forsætisráðherra fari eftir skýru ákvæði 17. gr. stjórnarskrár að haldinn sé ríkisstjórnarfundur mikilvæg stjórnarmálefni. En landsdómur dæmdi þáverandi forsætisráðherra Geir Haarde fyrir brot á einmitt þessu ákvæði í aðdraganda bankahrunsins 2008. Það er ekki hægt að komast undan þessari skyldu með því að segjast hafa haldið fund ef hann var ekki haldinn. Ríkisstjórnin er ekki 3 ráðherrar, heldur ríkisstjórnin öll. Við hljótum að vera sammála það. Frú forseti, það er verið að halda því hérna fram að það hefur verið haldinn ríkisstjórnarfundur þetta, að það hefur verið ríkisstjórnin öll sem fjallaði þetta.
tilkynningin niðurlagningu kom 19. apríl. Ríkisstjórnarfundur þar sem þetta mál á dagskrá haldinn 22. apríl. Nokkrum dögum seinna. Nokkrum dögum seinna. Fyrirgefðu, mér sýnist hæstv. fjármálaráðherra ekki hafa nokkurn snefil af sómakennd eða áhyggjur af því að hér sé verið að fremja lögbrot. Forseti vill minna hv. þingmenn að halda ræðutíma og samtöl í þingsal eru ekki liðin. Ef fólk þarf að funda hér, þá fer það fram. Það einn fundur í þessum sal. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Frú forseti, já, gagnsæi, hæstv. forsætisráðherra ræddi gagnsæi hérna áðan og ég velti því fyrir mér hvernig ríkisstjórnin vilji auka traust almennings og vilji fá allar hliðar á málinu. Þannig að ég velti því fyrir mér af hverju ekki að skipa rannsóknarnefnd. Ég skil ekki alveg rökin fyrir því. Viljum við ekki sjá allar hliðar á málinu? Viljum við ekki fá mismunandi fólk sem kemur að og sér mismunandi áherslur sem voru lagðar og hvers vegna ákvarðanir voru teknar? Mér finnst skrítið að ræða gagnsæi og ekki tryggja að það sé farið að öllum leiðum til þess að auka traust á Alþingi og traust á ríkisstjórnina. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegi forseti, mér langar að vekja athygli á einu. Það er hugtakanotkun sem átt sér stað á þessum fundi hérna. Hæstv. forsætisráðherra að tala hæfa fjárfesta. Í þessu lokaútboði þá var krafist þess að það eru fagfjárfestar. Það eina sem það felur í sér að þeir eru að geta metið áhættu á markaði. Það er ekkert sem segir að þeir séu hæfir til að kaupa banka. En það var einu fagfjárfesti var selt fyrir 1100.000 kall. Almenningur fekk að kaupa fyrir 1 milljón. Svo verið að nota slagur hérna eins og fagfjárfesta og hæfa fjárfesta sem hefur bara nákvæmlega ekkert málið að segja. Og forsætisráðherra að skuli koma hérna upp og segja, já, þetta voru hæfir fjárfestar, það er bara rangt. Það er einfaldlega rangt. Og annað sem ég langar að koma hérna að það varðandi virðingarleysi gagnvart fjárlaganefnd sem ég sit í, sem var hérna tilefni þessar umræðu núna, að hún er hreinlega með algjörum ólíkindum hjá Bankasýslu ríkisins. Algjörlegum ólíkindum. Ég hélt í gærkvöldi að ég var að koma fyrir fund, í opinn fund með Bankasýslu ríkisins, en nei, stjórnarformaður Bankasýslunnar neitaði að mæta. Það er virðingarleysi gagnvart Alþingi. Það er virðingarleysi gagnvart eftirlitshlutverki Alþingis með mikilvægri ríkisstofnun. Og þetta virðingarleysi, það þarf að gera eitthvað í því. Annaðhvort að setja boðunarvald sem Alþingi getur boðað fólk á fund og það hlýði þeirri boðun. Forseti minnir hv. þingmenn á að bera virðingu fyrir reglum ræðutíma. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mér langar einmitt til þess að kvarta undan því að Bankasýsla ríkisins hafi ekki mætt á fjárlaganefndarfund í morgun. Það voru svona fram og tilbaka, þetta voru fjórar afboðanir hingað og þangað sem að ætluðu fyrst ekki að koma, svo jú, þau komum bara samt, svo nei og jú, fram og tilbaka og við sem ekkert í rauninni fyrr en rauninni seint í gærkvöldi að ekkert yrði að fundinu. Ég vil túlka það sem svo, samkvæmt þingskaparlögum og samkvæmt starfsreglum fastanefnda, bæði þeim sem nú verið að vinna eftir en hafa ekki verið samþykktar og þeim sem voru þar áður, að stjórnvaldi sé skylt að mæta fyrir nefnd og gera grein fyrir þeim upplýsingum sem að stjórnvald hefur innan 7 daga, samkvæmt 51. grein þingskapalaga. Það er talað gögn og upplýsingar sem stjórnvald hefur. Það getur líka þýtt að þau þurfa að mæta fyrir nefnd og segja upphátt hvaða upplýsingar þau hafa. Og ég leita til forseta að gera þá túlkun skýra.
Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, við hljótum að gera verulegar athugasemdir við það hvernig hæstv. Fjármálaráðherra nálgast sannleikann hér úr ræðustól Alþingis. Hann heldur langa ræðu einhverja fyrirætlun stjórnarandstöðunnar landsdóm og segir menn síðan bara vera með eitthvað þvaður. Hann býr til strámann, rífst við strámanninn og segir svo þvaður. Þetta er ekki boðlegt. Það eina sem að stjórnarandstaðan er að benda á er að formið á æðstu stjórn ríkisins skiptir máli. Það að taka ákvarðanir með lögformlegum hætti á fundi með réttum hætti skiptir máli. Þetta hafa vissulega fallið dómar. En það er ekki þar með sagt að menn sé að kalla eftir einhverju slíku fyrirkomulagi. Menn eru bara að benda á alvarleikann í því að fara ekki eftir því sem á að gera þegar menn eru að taka risavaxnar ákvarðanir í æðstu stjórn ríkisins. Það er bara ofur einfaldlega það sem við erum að benda á. Það þýðir ekkert að vera að rífast í stjórnarandstöðunni eitthvað landsdóm. Það er enginn að tala hér á þeim nótum. Við erum bara að benda á ríkisstjórnin þarf að fara að lögum, hún þarf að fara eftir stjórnarskrá, hún verður að gera hlutina kórrétt því annars hrynur allt kerfið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, hæstv. Forsætisráðherra hefur farið yfir það hérna og svarað spurningu það hvernig var staðið að yfirlýsingu frá ríkisstjórninni og mér finnst það mjög alvarlegt hversu hörð orð hafa fallið í hennar garð sem hefur einmitt staðið hér fyrir svörum og svarað. Frú forseti, ég í rauninni hef ekki undan þinni fundarstjórn að kvarta en ég held að það myndi gera málinu gagn, það er að segja málinu sem snýst sölu og eignarhluts ríkisins í Íslandsbanka, að fara í efnislega umræðu málið sem meðal annars verður gert hér með skýrslu fjármálaráðherra á eftir, sem verður gert í sérstakri umræðu á forsætisráðherra á næstu dögum og sem var raunar líka gert í óundirbúnum fyrirspurnatíma hér fyrr í dag og verður efalaust aftur gert í óundirbúnum fyrirspurnatíma síðar í vikunni. Ég held að við komumst bara miklu lengra í raunverulegri efnislegri umræðu með því að tala málið þar en ekki hér í umræðu fundarstjórn forseta. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, umræðan í dag hefur samband með það nokkuð tíma áður að við þurfum rannsóknarnefnd. Við verðum að fá rannsóknarnefnd. Umræðan það sem var sagt hér í þessu ræðustól ekki fyrir svo löngu þegar það væri búið að gera upp hrunið. Það væri búið að sjá til þess með einhverjum sýndar ráðstöfunum að það væri búið að redda því fólki 10-15.000 heimili sem mistu heimili sín. Þetta fólk er ennþá á leigumarkaði, okurleigumarkaði. Það er fólk sem er flúið land. Það er ekki búið að gera upp. Við gerðum upp bankahrunið með rannsóknarskýrslu bankana og við gerðum líka rannsóknarskýrslu fjárfestingar lífeyrissjóðanna. Okkur ber skylda núna til að gera rannsóknarskýrslu sölu á Íslandsbanka. Við getum ekki skorast undan því og ég er alltaf verið að sannfærður að það er eina rétta leið. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég kem hér öðru sinni til þess að ítreka að samkvæmt vef Stjórnarráðsins þá var ekki til umfjöllunar á ríkisstjórnarfundum frá 22. febrúar til 8. apríl að leggja þetta niður Bankasýsluna. Á vef Stjórnarráðsins kemur fram að á ríkisstjórnarfundi 22. apríl, 3 dögum eftir tilkynningu 3 ráðherra í ríkisstjórn að þeir ætluðu að leggja Bankasýsluna niður, á þeim fundi, 3 dögum síðar, var verið að ræða yfirlýsingu að leggja niður Bankasýsluna. Yfirlýsingin er engu að síður þess eðlis að ríkisstjórnin hafi tekið ákvörðun þetta.
Hér í alvöru leyfir fjármálaráðherra sér, hæstvirtur, að tala að það hafi verið búið að ræða þetta í ríkisstjórn. En það sjást engin merki það á vef Stjórnarráðsins fyrr en eftir tilkynningu. Og þetta skiptir máli. Við vitum að þetta skiptir máli og vísa ég þar í Landsdóminn sem ég tala í grein í Morgunblaðinu í dag. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Í 17. grein stjórnarskrárinnar og í 3. kafla laga Stjórnarráð Íslands eru settar fram mjög mikilvægar reglur meðal annars skylduna til þess að halda ráðherrafundi mikilvæg stjórnarmálefni og það hvernig ríkisstjórn starfar sem samráðsvettvangur ráðherra. Og þetta eru reglur sem eru þarna af ástæðu og við eigum að taka þessum reglum alvarlega, sama hvað okkur finnst það landsdóm og það fyrirkomulag og hvort það hefur verið rétt að draga mann fyrir landsdóm fyrir mörgum árum og svo framvegis. Hér finnst mér verða að vekja athygli á því sem kom fram í ræðu hæstv. Forsætisráðherra áðan. Ég fæ ekki skilið ræðu hæstv. ráðherra öðruvísi en svo að oddvitar ríkisstjórnarflokkanna telji sig þess fullkomlega umkomna án þess að ákveða það formlega á þessum samráðsvettvangi sem ríkisstjórnarfundir eru að tilkynna það að ríkisstjórnin hafi tekið ákvörðun eitthvað. Og ég held að núna í framhaldinu verðum við að lesa allt það sem kemur fram á stjórnarráðsvefnum og tilkynningar frá ríkisstjórninni með allt öðrum augum ef það liggur fyrir að forsætisráðherra telur sig ekki þurfa að ákveða þetta með formlegum hætti á ríkisstjórnarfundi. En vill forseti minna hv. þingmenn á að ræðutíminn þegar kvart á undan fundarstjórn forseta er 1 mínúta. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Forsvarsmenn Bankasýslunnar mættu á fund efnahags- og viðskiptanefndar 2 dögum eftir sölu Íslandsbanka. Og hafi ég einhvern tímann séð hamingjusama menn, þá voru það þeir. Þeir voru svo ánægðir að eins og þetta kom mér fyrir sjónir þá bara það ískraði í þeim af ánægju. Þeir voru, ég veit ekki hvernig ég á að lýsa þessu, en bara hamingjan algjörlega skein af þeim yfir vel heppnaðri sölu. Og þetta var 2 dögum eftir söluna. Voru þeir virkilega ekki þá búnir að átta sig á hversu mikið klúður þetta var eða hvíldu þeir bara ennþá í því að þeir þyrftu aldrei að gefa upp kaupendurna? Og þeir myndu alltaf komast upp með þetta án þess að þurfa nokkuð að gefa upp hvernig þetta hefði í raun og veru farið fram. Þeir voru að minnsta kosti alveg gríðarlega ánægðir. Hvað breyttist annað en að þeir þurftu að gefa upp hverjir keyptu og hvernig þetta fór fram? Það að mæta ekki þegar að Alþingi boðar þig á fund, það hlýtur að vera alvarlegt og ég velti fyrir mér hvort að ég myndi komast upp með það ef að til dæmis lögreglan myndi kalla mig til yfirheyrslu. Ég efast það. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég ætla bara að halda áfram að gagnrýna það hvernig hér er talað störf ríkisstjórnarinnar eins og það sé fjölskipað stjórnvald, þar sem að menn geti ekki tekið ákvörðun á þess að koma saman þegar að staðan er sú að bankasýslumálefnin eru hjá fjármálaráðherra og það er hann sem gerir tillögur til ríkisstjórnar sem er samráðsvettvangur breytingar á lögum eða öðru sem varða bankasýsluna og ríkisstjórnin, sama hvort hún kemur saman eða ekki, getur enga endanlega ákvörðun tekið í málefni bankasýslunnar til eða frá. Heldur er háð því að fá samþykki Alþingis og í þessari tillögu er það boðað að talsmenn flokkanna hafi komist að samkomulagi eftir að hafa rætt málin í bak og fyrir í aðdraganda útboðsins á ríkisstjórnarfundi
ekki sem formlegt erindi heldur margrætt í ríkisstjórn, og í yfirlýsingunni er það boðað að þeir muni ræða málið frekar og á endanum leggja til við Alþingi að gera breytingu. Og það er fáránlegt að vera að nefna hér lög ráðherraábyrgð í þessu samhengi, fáránlegt og grundvallarmisskilningur það, jafnvel þótt málið hefði verið rætt á ríkisstjórnarfundi, að það hefði breytt einhver ákvörðun. Alþingi hefur lokaorðið, ríkisstjórnin er ekki fjölskipað stjórnvald. Punktur. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Nú er hæstv. Fjármálaráðherra orðinn vanstilltur og honum finnst eflaust að við séum að festast í forminu, en við þekkjum hvað gerist eða getur gerst ef við pössum okkur ekki að halda okkur í því. Ráðherra talar hérna einhverja óformlega umræðu þetta í aðdraganda sölunnar, en í yfirlýsingunni stendur: þeir annmarkar sem komu í ljós við undirbúning og framkvæmd sölu og eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum hafa leitt í ljós þörfina fyrir endurskoðun á lagaumgjörð og stofnanafyrirkomulagi. Ríkisstjórnin hefur því ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður. Þetta litla orð því, það er nefnilega það síðara sem að leiðir af því fyrra, og þú getur ekki vísað í, hæstv. Fjármálaráðherra, einhverju umræðu sem átti sér stað fyrir einhverju vikum, einhverju mánuðum, einhverjum árum. Enda hefur hæstv. Fjármálaráðherra talað það svo sem í mörg ár að leggja niður Bankasýsluna. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, frú forseti, ég vildi í fyrsta lagi árétta það, bara svo það sé skýrt, að þessi mál hafa 5 sinnum verið til umræðu í ríkisstjórn. Ég vitnaði hér til umræðu sem var þessa tilteknu sölu þann 8. apríl. Það mál var ekki á fjölmiðladagskrá, bara svo það sé sagt, af því að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir vitnaði til hennar. Stundum ekki öll mál á fjölmiðladagskrá ef þau eru tekin upp undir önnur mál, en sú fundargerð hefur hins vegar farið til Ríkisendurskoðunar sem hefur óskað eftir fundargerðum alla þá umræðu. Mér finnst bara mikilvægt að þetta komi hér fram þannig að hv. þingmaður telji ekki að ég hafi farið með rangt mál það. En síðan vil ég bara ítreka að það er svo að yfirlýsingin er gefin út af okkur 3 forystumönnum ríkisstjórnarinnar, og einhverjum kann að þykja það minna á Lúðvík 14. og ég held að þeir þingmenn verði bara að eiga það við sig. Þar tölum við fyrir ríkisstjórnin eins og við gerum í stjórnarsáttmála margoft, þar sem við boðum tiltekin áform, en augljóslega eru ákvarðanir teknar svo með formlegum hætti, og ég vil minna á það að sá ráðherra sem ber ábyrgð á þessu máli og fer með það að leggja á endanum fram frumvarp og leggja þetta til við þingið er aðili að þessari yfirlýsingu. En ég held að öðru leyti að það sé mikilvægt að skýra sem mest hér, því ég heyri það að þessi umræða er auðvitað út víðan völl og greinilega margt sem þarf að skýra. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir talaði hér það áðan að við getum komist lengra áfram í efnislegri umræðu þetta mál ef við færum af stað í þá umræðu sem er á næsta dagskrá hér á þessum fundi. Mig langar bara til að spyrja, hvernig getum við komist áfram í efnislegri umræðu þetta mál þegar hæstv. ráðherrar ríkisstjórnarinnar halda áfram að þvæla málinu fram og til baka með stuðningi hv. þingmanna meirihlutans? Hæstv. fjármálaráðherra hefur komið fram í fjölmiðlum, snúið út úr þeim fullyrðingum að fólk hafi keypt og selt daginn eftir með því að segja nei, það var ekki daginn eftir, af því það var kannski nokkrum fleirum dögum síðar. Þetta kallast útúrsnúningur á góðri íslensku. Hæstv. fjármálaráðherra hefur sagt: má pabbi minn ekki kaupa? Það er enginn að segja að pabbi hans megi ekki kaupa. Þetta er það sem kallar á góðri íslensku útúrsnúningur. Hæstv. fjármálaráðherra kemur hérna upp áðan og
er með stráman einhverja ákærur fyrir landsdóm og við eigum bara að fara með að stað með það. Svona er málflutningur ríkisstjórnarinnar. Hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra kemur fram og segist hafa lýst yfir óánægju. Hæstv. forsætisráðherra kemur og segir að það hafi ekki verið bókað um neina óánægju. Hæstv. fjármálaráðherra kom síðan upp í ráðan og staðfesti það sem ég hef haldið fram lengi og grunað, sem er það að ráðherrum þessar ríkisstjórnar, hæstv., finnst ríkisstjórnin ekkert koma við hvað einstakir ráðherrar gera. Það er ekkert annað í stöðunni í þessu máli en að skipa rannsóknarnefnd til að komast til botns í öllum þáttum þessa máls. Forseti vill minna hv. þingmenn á að ræðutíminn þegar athugasemd er gerð við fundarstjórn forseta er 1 mínúta, ekki 1,5 mínúta. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Í 17. grein stjórnarskrárinnar stendur að ráðherrafundi skal haldin nýmæli í lögum og mikilvæg stjórnarmálefni. Nú kemur hæstv. forsætisráðherra hérna og segir okkur að það hafi nú verið umræða þessa bankasýslu í öðrum málum, hérna hvað 8. apríl, önnur mál. Var einhver sem bókaði það? Hvernig vitum við að það hafi verið skýrt og augljóst að það svona mikilvægt mál hafi rætt undir svona öðrum málum þannig að ríkisstjórnin ákvaða nú að leggja bankasýsluna niður? Það var alveg áhugavert að sjá það. Ég hlakka til. Ég hef ekkert að því að svo sé svo sem, nema hvað að slíkt mikilvægt mál hefði væntanlega hátt að hafa dagskrárlið fyrir sig. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, hæstv. fjármálaráðherra minnt okkur á að ríkisstjórn Íslands væri ekki fjölskipað stjórnvald og þannig áminning sem er kannski best að vísa til ríkisstjórnarinnar sjálfrar af því á síðasta kjörtímabili þá kom hún æ oftar fram sem slíkt. Til að breiða yfir ósætti innan stjórnarflokkanna sóttvarnaaðgerðir þá var alltaf birt í fréttatilkynningum að ríkisstjórnin hefði samþykkt tillögu heilbrigðisráðherra þrengingar á frelsi fólks í landinu. Þannig voru þau öll orðin samábyrg einhvern veginn, þó að eins og fjármálaráðherra segir, það hafi bara verið heilbrigðisráðherra sem réði þessu. Þannig að eðlilega er fólk í Stjórnarráðinu farið að ruglast aðeins á því hvort það er fjölskipað stjórnvaldið eða ekki. En hlustum líka eftir öðru orði sem kom frá hæstv. forsætisráðherra sem er fjölmiðla dagskrá. Í reglum starfshætti ríkisstjórnar segir að dagskrá ríkisstjórnar skuli gerð opinber að fundi loknum og send fjölmiðlum og kynnt þeim. Það er nefnilega ekki alvöru dagskráin, það er nefnilega fjölmiðla dagskrá. Það sem er búið að má út allt sem gæti vísað í einhverja misklíð milli stjórnarflokkana meðal annars. Þetta pukur er slæmt. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og gerir athugasemd við fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég held að við áttum okkur öll á því sem að sitjum inni í þessum sal hér í dag að þá að leggja bankasýsluna niður til þess að bjarga lífi ríkisstjórnarinnar. Þannig á að benda á hann en ekki hinn. Ég held að svarið sé hið sama og hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir benti á að við þurfum að skipa rannsóknarnefnd. Og mig langar í því sambandi að vísa til orða hæstv. forsætisráðherra árið 2017 þegar hún sagði: Íslenskt samfélag hefur orðið gegnsýrðara af grunsemdum og tortryggni á síðustu árum þegar kemur að viðskiptalífinu og þessi tíðindi sýna að eina leiðin til að eyða þeirri tortryggni sé að sýna vöndu vinnubrögð, ráðast í gagngera rannsókn á söluferlinu öllu eins og Alþingi samþykkti árið 2012. Þannig að hægt sé að horfa fram á veginn, draga lærdóm á ferlinu áður en ráðist verður í aðra einkavæðingu á hlut ríkisins í bönkunum. Ráðherra hefur boðað sölu á hlut ríkisins í bönkunum en hann hefur líka sagt að mikilvægt sé að taka sér þann tíma sem þarf. Er ekki ástæða til að ljúka rannsókn á þessu ferli þannig að fáum fram allt þetta mál sem hefur hvílt eins og mara á þjóðinni?
Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls um fundarstjórn forseta og er þá hringt inn til atkvæðagreiðslu. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa um lengd þingfunda er tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en hvað þingsköp kveða á um. Óskað hefur verið eftir atkvæðagreiðslu um þessa tillögu forseta og nú fer fram atkvæðagreiðsla um tillöguna. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, ég geri samþykki lengdan þingfund, venjulega er hann til 8 en okkur var gerð grein fyrir því að lenging þingfundar snýrist einungis það að geta klárað einmitt munnlega skýrslu vegna sölu Íslandsbanka ef að hún skyldi standa lengur en til 8. Þannig að ég greiði já atkvæði með þeim fyrirvara. Atkvæðagreiðslu er lokið og tillagan er samþykkt með 54 atkvæðum. Tekið er fyrir annað dagskrármálið, tjón af völdum rakaskemmda og myglusvepps í fasteignum og réttarstöðu eiganda þeirra, beiðni um skýrslu, 638. mál, þingskjal 895. Fer nú fram atkvæðagreiðsla um hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð. Atkvæðagreiðslu er lokið og skýrslubeiðnin er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum. Þá er tekið fyrir 3. dagskrármálið, sala hlutabréfa ríkisins í Íslandsbanka, munnleg skýrsla fjármála- og efnahagsráðherra, 1 umræða. Rýmri andsvararéttur verður við ræðu ráðherra og hefst nú umræðan og til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Fyrir rúmi ári hófumst við handa við að losa hlut ríkisins í Íslandsbanka. Málið var mikilvægt og tímabært enda eignarhald íslenska ríkisins í bankakerfinu það umfangsmesta í Evrópu og þótt víðar væri leitað. Eftir vandaðan undirbúning var ráðist í frumútboð síðasta sumar og Íslandsbanki skráður á markað. Gott verð fékkst fyrir selda hluti, eftir stóð dreifður eigendahópur og bankinn var fjölmennasta almenningshlutafélag landsins. Annað skrefið var tekið núna í mars þegar 22,5% hlutur var seldur á tæpa 53 milljarða. Verðið meir en 50% hærra en í fyrra en eftir vel heppnaða skráningu á markað hefur bankinn hækkað 100 milljarða króna rúmlega með tilheyrandi ábata fyrir ríkissjóð. Hluthafar eru yfir 15.000 talsins, eigendahópurinn dreifður, langstærstir eru lífeyrissjóðir og aðrir langtímafjárfestar. 5 stærstu hluthafar bankans og eftir ríkissjóði eru lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins, lífeyrissjóðurinn Gildi, Capital Group og lífeyrissjóður verslunarmanna. Samsetningin er svipuð þegar farið lengra niður listan en alls eiga 14 stærstu hluthafarnir 77% í bankanum. Samandregið er ábati ríkisins af eign sem það fékk að 95% hlut í hendurnar án endurgjalds sem stöðugleikaframlag slitabúi Glitnis. Samtals og samandregið er ábatinn af þessari eign nærri 300 milljarðar þegar horft er á arðgreiðslur, söluandvirði hluta og eftirstandandi hlut. Þetta er stóra samhengi hlutana og það munar sannarlega minna. Vel heppnuð sala spilar stórt hlutverk í nýlegri fjármálaáætlun þar sem við byggjum á traustum grunni síðustu ára, höldum áfram kröftugri uppbyggingu og vindum ofan af hallanum eftir heimsfaraldur.
Slíkur árangur næst ekki í tómarúmi. En virðulegi forseti, við erum ekki bara hér til að ræða þessa stóru mynd. Það er jákvætt og eðlilegt að við förum yfir söluferlið allt og ræðum staðreyndir málsins. Aðdragandi útboðsins hófst þann 20. janúar síðastliðinn þegar fjármála- og efnahagsráðuneytinu barst tillaga frá Bankasýslu ríkisins áframhaldandi sölumeðferð. Fjallað var málið í ráðherranefnd efnahagsmál og endurskipulagningu fjármálakerfisins þann 4. febrúar þar sem Bankasýslan kynnti fyrirhugaða söluaðferð og önnur atriði. Eftir afgreiðslu úr ráðherranefnd var það afgreitt með sama hætti úr ríkisstjórn 8. febrúar. 2 dögum síðar óskuðum við umsagna fjárlaganefndar og efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis auk Seðlabankans með bréfum þess efnis. Sama dag birti ráðuneytið greinargerð vegna framhalds sölunnar. Málið var ítarlega kynnt hér í þinginu fyrir þingnefndum, meðal annars á fundum með Bankasýslu ríkisins. Umsagnir nefndanna bárust á fyrstu dögum marsmánaðar þar sem mælt var með því að hefjast handa við sölu í samræmi við tillögu og aðferðafræði sem lagt hafði verið upp með af hálfu Bankasýslunnar. Þann 18. mars var formlega ákveðið að hefja söluferlið en Bankasýsla ríkisins réðst í útboðið 4 dögum síðar þann 22. mars. Upphaf útboðsins var kynnt með fréttatilkynningu Bankasýslunnar eftir lokun markaða og fjallað það í flestum fjölmiðlum síðdegis. Útboðið náði til hæfra fjárfesta samkvæmt skilgreiningu laga og gátu allir sem féllu þar undir skráð sig fyrir hlutum. Að kvöldi 22. mars barst mér rökstutt mat Bankasýslunnar lögum samkvæmt þar sem fjallað var áætlaða útboðsstærð, lokaverð og úthlutun. Þetta upplegg samþykkti ég með bréfi sama kvöld. Öll hafa þessi gögn verið birt opinberlega. Að morgni dags þann 23. mars birtu Bankasýsla ríkisins og ráðgjafar hennar loks fréttatilkynningu niðurstöðu útboðsins en alls voru seldir 50 milljón hlutir á genginu 117 krónur á hlut eða samtals fyrir 52,7 milljarða króna. Tilboð bárust frá 209 fjárfestum og af þeim fengu 207 úthlutun. Varðandi verðið 117 krónur á hlut þá er mikilvægt að hafa í huga að rétt fyrir þetta útboð þá hafði verið greiddur nokkuð hár arður úr Íslandsbanka sem hafði áhrif eða hefði að minnsta kosti átt að hafa áhrif þar sem að eignir bankans rýrnuðu við útgreiðslu arðsins og þar er viðmiðunardagurinn 18. mars þannig að einungis örfáum dögum fyrir útboðið hafði arður verið greiddur. Þannig að þegar að borið er saman útboðsgengið við eldra gengið þá verður að taka tillit til þess og þar munar rétt 5,95 í gengi. Þannig að við getum sagt að til samanburðar við það gengi sem var á markaði fyrir arðgreiðsluna þá hafi bankinn verið seldur á því sem að myndi jafngilda 122,95. 122,95. Hvert var gengi bankans þegar tillaga Bankasýslunnar kom til mín? Þá var það 124,6. Hvert var það þegar málið var rætt í ráðherranefnd? Þá var það 123,8. Þegar málið var rætt í ríkisstjórn var gengið 123, bara nákvæmlega sama gengi og útboðsgengið sjálft. Þegar við sendum bréf til þingsins þá var gengið 126. Þegar ég fékk umsögn Seðlabankans var gengið 124. Þegar fjárlaganefnd skilaði þá var gengið 123,8, nokkurn veginn sama gengi og við seldum á. Þegar efnahags- og viðskiptanefnd sendi umsögn þá var gengið 121, lægra enn í útboðinu. Og þannig má sýna fram á það að gengið sem við seldum á var mjög sambarlegt við gengið sem hafði verið vikurnar og mánuðina kannski sérstaklega áður en útboðið fór fram. Þetta vil ég segja í tilefni af umræðu sem ég hef orðið var við að það hafi verið eitthvað sérstaklega lágt gengi. Þegar við horfum til þess magns sem var verið að selja þennan dag þá jafngildir það 300 daga viðskiptum með bankann og að sjálfsögðu var fyrirséð að það myndi hafa áhrif á samanburð við síðasta skráða markaðsgengi en það frávik var í lágmarki miðað við það sem hafði verið rætt í aðdraganda og það sem við þekkjum annars staðar frá. Virðulegi forseti, líkt og sjá má var undirbúningur málsins í samræmi við forskrift í lögum Bankasýslu ríkisins og lögum sölu eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum en samkvæmt þeim er eiginleg framkvæmd sölunnar í höndum Bankasýslunnar. Þessi lög bæði
voru sett í tíð ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur á sínum tíma eftir nokkurn undirbúning, en í þeim er lögð rík áhersla á armslengd milli stjórnmálamanna og Bankasýslunnar. Það birtist meðal annars í því að Bankasýslan tekur alfarið að sér að tilnefna í stjórnir banka sem að ríkið á eignarhlut í og þar með slitið á öll stjórnmálalegu tengslin við eignarhlutina. Í lagafrumvarpinu sölu eignarhluta sem hv. þingmaður Oddný Harðardóttir mælti fyrir á sínum tíma þá sem fjármálaráðherra sagði enda eftirfarandi, með leyfi forseta: með því að fela sérstakri ríkisstofnun, Bankasýslu ríkisins, meðferð eignarhluta ríkissjóðs í fjármálafyrirtækjum og að koma fram með tillögur til ráðherra sölu þeirra eignarhluta var ætlunin að tryggja hlutlægni við meðferð þessara mála. Tilvitnun lýkur. Hlutlægni er í raun og veru eitt aðalatriðið, sérstaklega þegar við förum í útboð. Lögin bera þessari áherslu skýr merki. Í þeim segir meðal annars að Bankasýsla ríkisins skuli annast sölumeðferð, undirbúa sölu, leita tilboða, meta tilboð, hafa umsjón með samningaviðræðum við utanaðkomandi ráðgjafa, meðal annars söluþóknanir sem mikið er verið að ræða hér þessa dagana meðal annars í þinginu, og hafa umsjón með samningaviðræðum við væntanlega kaupendur og annast samningagerð. Virðulegi forseti, eftir útboðið hafa vaknað spurningar nokkur atriði, en þar ber þrennt hæst í mínum huga. Fyrst vil ég nefna mögulega þátttöku starfsfólks söluráðgjafa Bankasýslunnar í útboðinu, söluráðgjafa sem höfðu samið við Bankasýsluna að taka að sér hlutverk að tryggja framboð. Það má alveg segja það skýrt að mér þykir slík þátttaka ekki hljóma vel og ég geri ráð fyrir að Seðlabankinn skoði það mál ofan í kjölinn. Ég ætla ekki að fullyrða neitt það hvernig þau mál voru. Ég bara hef tekið eftir umræðunni og ég hef heyrt að margir lýsa áhyggjum af því að þarna hafi verið hagsmunaárekstrar. Hafi það verið, þá er það slæmt og ekki samkvæmt neinni forskrift, hvorki í lögunum, þinglegu meðferðinni eða samkvæmt þeim skilaboðum sem að ég hafði gefið Bankasýslunni og alls ekki heldur samkvæmt nokkru því sem að Bankasýslan sjálf hefur lagt upp með. Í öðru lagi nefni ég umræður hugsanlega þátttöku aðila sem ekki töldust hæfir fjárfestar að lögum og ég nefni hérna hugsanlega þátttöku vegna þess að ég tek eftir því að margir sem eru að tjá sig þessi mál þessa dagana, þeir segja möguleg spilling, hugsanlegt lögbrot og svo halda menn áfram í viðtengingarhatti að tjá sig þessi mál. Og það er kannski á meðan rannsókn stendur yfir langbest að gera það. En þá eiga menn líka aðeins kannski að halda aftur af sér í æsingum og gæta sín á því að tala ekki þessi mál eins og menn hafi fullvissu fyrir því að lög hafi verið brotin eða að hér hafi víða verið pottur brotin í þessum efnum. Það sem að ég vil segja fyrir mitt leyti þetta er að sjálfsögðu var það grundvallar krafa, upplegg Bankasýslunnar, fyrirmæli fjármálaráðherra að eingöngu þeir sem uppfylltu skilyrði gætu tekið þátt. Þetta er augljóst. Þá þarf enginn að halda að hann geti komist í ágreining við mig þetta atriði. Í þriðja lagi vil ég nefna gagnsæi og upplýsingagjöf. En þrátt fyrir ítarlegar kynningar fyrir þingnefndum og birtingu greinargerðar fyrirhugaða sölu og aðferð, þá hefði að mínu áliti mátt kynna ferlið og fyrirætlanir sölu enn betur, bæði opinberlega og fyrir almenningi. Ég meira að segja velti því fyrir mér hvort að þingnefndir hefðu átt að gefa sér lengri tíma, vegna þess að það hefur komið mér á óvart að þingmenn sem jafnvel voru hér á nefndarálitum málið segja að það hafi komið þeim verulega á óvart. Hér kallaða þingmenn fram í og segja að við fengum ekki tíma. Það er nú þannig að þingnefndir skiluðu löngu eftir þann frest sem að ég óskaði eftir að þingnefndirnar virtu og ég gerði engar athugasemdir við það. Ég talaði við formenn viðkomandi nefnda og sagði: hafið engar áhyggjur, takið þann tíma sem þið þurfið. Og það er nákvæmlega það sem gerðist. Ég gerði engar athugasemdir við það. Það voru engin viðbrögð önnur af minni hálfu við því að hafa ekki fengið umsagnir innan tilsetts frests önnur en þau að segja: takið þann tíma sem þarf. Sömuleiðis verð ég að segja að það gekk hægt að nálgast og birta upplýsingar í kjölfar útboðsins og því var ýmsum spurningum velt upp á meðan að beðið var upplýsinga og mér fannst sumu ósvarað of lengi. Þannig óskaði ég formlega eftir yfirliti yfir kaupendur með bréfi til Bankasýslunnar 30. mars og vísaði meðal annars til 3. grein laga sölu eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum þar sem rík áhersla er lögð á gagnsæi og jafnræði.
Yfirlitið barst viku síðar, þann 7. apríl, með þeim formerkjum að óvarlegt væri að gera það aðgengilegt almenningi sökum bankaleyndar. Þá afstöðu hafði sömuleiðis stofnunin kynnt eða viðrað dagana á undan og látið vinna lögfræðiálit fyrir sitt leyti. Samkvæmt bréfi Bankasýslunnar lýsti Íslandsbanki því yfir að hann myndi gera athugasemdir við birtingu upplýsinga kaupendur úr hópi viðskiptavina bankans nema fengnu samþykki þeirra. Erlendir ráðgjafar lögðust á sömu sveif og vísuðu til þess að ekki væri hefð fyrir birtingu slíkra upplýsinga. En ráðuneytið tók ekki undir þessi sjónarmið. Ég hafði látið skoða þetta sérstaklega innanhús í fjármálaráðuneytinu á meðan að beðið var viðbragða Bankasýslunnar og ákvað á endanum að birta þetta yfirlit samdægurs í samræmi við þá niðurstöðu sem að ég hafði fengið innanhús hjá mér og eftir eigin skoðun á málinu, og það var sömuleiðis í samræmi við skýra áherslu okkar í ríkisstjórninni á gagnsæi við sölu ríkiseigna. Fyrir réttri viku síðan ákvað ríkisstjórnin síðan að leggja til að frekari skref yrðu ekki tekin að sinni. Við boðuðum það að við myndum ekki selja frekar hluti í Íslandsbanka án þess að fara ofan í fyrirkomulag sölunar og boðuðum að lagt yrði til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður, nýtt fyrirkomulag verði innleitt til að halda utan um eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum og standa að sölu þeirra. Og ég vil taka það sérstaklega fram að með þessu er á engan hátt sagt að Bankasýslan hafi ekki fylgt lögum eða brotið reglur. Það er heldur ekki verið að halda því fram með þessum boðuðu áformum ríkisstjórnarinnar að einhverjir verulegir ágallar hafi verið á framkvæmdinni. Ég hef hér farið yfir það helsta sem mér hefur þótt standa út af, en það er til skoðunar og mér finnst rétt að bíða með yfirlýsingar það hvernig taka ber á því þar til að við sjáum til botns í þeirri athugun. Markmið okkar er einfaldlega að koma til móts við ríkar kröfur gagnsæi og aðkomu þingsins betur heldur en núverandi fyrirkomulag býður upp á. Enda nokkuð einsýnt að það verður örðugt að gera það, mæta þessum víðtæku kröfum gagnsæi meðal annars þegar forræði málsins er í þetta miklum mæli falið stofnun. Virðulegi forseti, ég vil að lokum nefna að mér finnst umræðan að mörgu leyti hafa verið á nokkrum villigötum undanfarna daga. Talsvert miklu moldviðri hefur verið valdið með yfirlýsingum sem að snúast oft lítið annað en aukaatriði í þessu öllu saman, eins og til dæmis hvort haldinn hafi verið formlegur ríkisstjórnarfundur áður en að yfirlýsing var gefin hér daginn. Þetta finnst mér vera að dreipa málinu mikið á dreif. Ég verð að segja alveg eins og er. Það hefur líka borið mikið á því að menn hafi tekið einstök dæmi sem hafa verið einhvers konar flökkusögur og það er í raun og veru ekki hægt að bregðast við slíkum sögum með neinum öðrum hætti en að fela Ríkisendurskoðun einfaldlega að fara ofan í þessa hluti. Hvað á maður annað að gera? Menn geta komið hingað og æst sig yfir því að þeir hafi heyrt eitthvað og séð einhvers staðar eitthvað skrifað og svo framvegis. En við verðum að rísa undir því hlutverki sem okkur er falið að fara faglega yfir málum. Og það er þannig að ríkisstjórnin vill ekki standa fyrir neitt annað en að fá öll þessi atriði upp á borð og gaumgæfa ferlið allt, ræða það sem að kann að hafa farið aflaga eins og ég hef verið að nefna hér. En mér finnst hafa verið gengið of langt í því að fullyrða að lykilþættir málsins hafi farið úr skorðum og mér finnst vanta mikið upp á að rök séu tínd til þess að standa við og á bakvið stóryrði. Tala nú ekki þegar hér er farið að tala með ákveðnum hætti einhvers konar samsæri, meiri háttar spillingu og lögbrot. Það má rifja upp að fyrst var sagt að við hefðum handvalið hér kaupendur. Það er marg komið fram í umræðinni. Þegar það var hrakið, þá komu stjórnarandstæðingar og sögðu að fjármálaráðherra hefði með réttu átt að fara yfir listann og þannig eiginlega handvelja kaupendurna með pólitískri athugun á því hverjir væri að kaupa.
pólitískri athugun á því hverjir væru að kaupa. Pólitískri athugun á því hverjir væru að kaupa. Ekki treysta stofnun sem að sérstaklega var komið á fót til þess að fara með hlutlægum hætti yfir kaupendalistan, heldur fara með pólitískum augum yfir það. Og þá finnst mér menn vera komnir algjörlega í fullkominn hring. Ég verð að segja það. Er það raunverulega það sem að menn vilja? Að handvaldir verði einstakir kaupendur? Vegna þess að ég heyri hér í umræðunni í þingsal í dag undir fundarstjórn forseta að menn hafi fundið á listanum nokkra óæskilega. Og það er ekki hægt að gera neitt annað en að leggja saman 1 + 1 og fá út 2 það að ráðherrann hefði átt að fara yfir listan og henda þeim út. Eða hvað eru menn annars að segja? Hvað eru menn annars að segja? Botna þessa vísu þarf hér í þinginu í dag. Í nýafstöðnu útboði voru tilboð á 300 og í frumútboðinu skiptu þau tugþúsundum. Telja þingmennirnir raunverulega að markmið laganna hafi verið að ráðherra færi yfir þessi tilboð og veldi bara svona inn og út? Auðvitað er það fráleit lagatúlkun og stenst enga skoðun þegar lögin og greinargerð eru lesin saman. Það sem alveg skýrt er að þegar að útboðsfyrirkomulag er viðhaft, þá er hægt að fela Bankasýslunni að fylgja hlutlægum viðmiðum frágang málsins. Enn er víða vísað í fréttir frá því fyrir páska að meirihluti fjárfesti útboðinu hefði selt bréf sín með miklum hagnaði. Þetta var reyndar hrakið af Bankasýslunni og sagt að það væri ekki innistæða fyrir öllum þessum fullyrðingum. Innistæða fyrir fullyrðingum var ekki til staðar. Og þá þegar bent er á þetta þá kom menn og segja, já, það er ennþá vafi það hvernig þetta var. En það sem stendur upp úr er að það er ekki innistæða fyrir fréttinni vegna þess að upplýsingarnar sem að reynt var að túlka var verið að misskilja. Eins og ítrekað hefur komið fram er hið rétta að meirihluti kaupenda hefur haldið hlut sínum eða bætt við sig og fjöldi hluthafa hefur aukist frá útboðsdegi. Og ef það væri líka þannig að það hafi verið svo mikill flótt úr bankanum, allir ætlaðu að innleiða svona mikið þennan skjótfengna hagnað af því að hafa tekið þátt í útboðinu, hvernig stendur þá á því að hluthafunum fjölgar? Og höfum eitt í huga í þessu sambandi. Hver hefur hagnast mest á því að gengi bréfanna hefur hækkað eftir útboðið? Ég flyt ykkur fréttir, það er Ríkissjóður Íslands sem heldur á 42,5% hlut. Hann hefur hagnast gríðarlega á því að hafa framkvæmt útboðið með þeim hætti að ekki skapaðist markaðsröskun eftir að útboðið hafi verið framkvæmt og bréfin héldu áfram að hækka ofan á þá 100 milljarða sem að þeir hefðu áður hækkað síðastliðið ár. Ég get haldið áfram að hrekja hér ýmislegt sem hefur verið í umræðunni en ég verð að láta staðar numið. Ég fagna því að fá tækifæri til þess að ræða þetta mál hér í þinginu. Ég hvet til þess að menn haldi sig við staðreyndir, gefi þeim stofnunum sem að við höfum valið okkur með lögum að fara yfir þætti eins og þessa tíma og sýna þeim virðingu, lýsi því ekki yfir að þessi ekki hæfar til þess að framkvæma það verk og ég óttast ekki þá skoðun þegar að því kemur. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, hér hvetur hæstv. ráðherra þingheim til að vera ekki að fella einhverja dóma það fyrirfram, hvort eitthvað hafi farið úrskeiðis og svo framvegis. En í yfirlýsingu sem formenn stjórnarflokkanna sendu frá sér þann 19. apríl síðastliðinn, þar er því slegið föstu að það hafi verið annmarkar við undirbúning og framkvæmd sölu á eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Og með vísan til þessara annmarka, sem er fullyrt að þarna hafi verið fyrir hendi, kemur fram að ríkisstjórnin ætli að leggja það til að heil ríkisstofnun verði lögð niður. Forsætisráðherra hæstvirtur fylgdi svo þessari yfirlýsingu eftir með viðtölum þar sem hún hengdi þessa annmarka á Bankasýsluna, að þeir væru framkvæmdarlegs eðlis, sagði hún, og framkvæmdin væri á hendi Bankasýslunnar. Þess vegna vil ég fá að spyrja hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra hvaða annmarkar þetta nákvæmlega eru sem þarna er verið að vísa til
Og fyrst annmarkarnir liggja hjá Bankasýslunni, þá vil ég líka fá að spyrja hvernig og að hvaða leyti nákvæmlega vék Bankasýsla ríkisins frá forskrift ráðherra, frá ákvörðunum og uppleggi ráðherra við söluna á Íslandsbanka. Það tekur til máls Já, fyrir ekki. hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ef að hv. þingmaður hefði nú verið að hlusta á ræðuna mína sem ég var að ljúka við og stóð í 20 mínútur, þá hefði hann fengið ágætis yfirsýn yfir þá helstu annmarka sem ég hef svona staldrað við. Og það sem að einkum er verið að vísa til í yfirlýsingu ríkisstjórnarflokkanna eru atriði sem lúta að gagnsæi og upplýsingagjöf. Forseti vill árétta að það er rýmri andsvararéttur við ræðu ráðherrans og þess vegna er það ekki rétt að það verði 1 mínúta í síðara sinni, heldur eru 2 mínútur í báðum umferðunum. Og þá tekur til máls síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, og hefur 2 mínútur. Já, virðulegi forseti, ég hlustaði vel á ræðu hæstv. ráðherra. Þar talaði hann sérstaklega til dæmis þetta með söluráðgjafana, hvort menn hafi verið að selja sjálfum sér hlut og svoleiðis eða aðila sér tengdum. Það er væntanlega atriði sem við getum ekki slegið neinu föstu að svo stöddu hvort var á ferðinni og hvort það hefur verið óeðlilegt. Þannig talaði að minnsta kosti hæstv. ráðherra. Gagnsæi og upplýsingagjöf, þá væri þetta fróðlegt að heyra kannski betur hvað það nákvæmlega er sem, ég meina við vitum auðvitað að það var ákveðin skortur á gagnsæi eftir söluna, en í yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar er talað annmarka við undirbúning og framkvæmd. Þá myndi ég gjarnan vilja heyra að hvaða leyti ráðherra telur að Bankasýslan hafi haldið upplýsingum frá þinginu eða almenningi. Í 4. grein laga um sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum segir: þegar tilboð í eignarhlut liggja fyrir skal Bankasýsla ríkisins skila ráðherra rökstuddu mati á þeim. Ráðherra tekur ákvörðun hvort tilboð skuli samþykkt eða þeim hafnað og undirrita samninga fyrir hönd ríkisins um sölu eignarhlutarins. Og eins og við vitum þá tók hæstv. fjármálaráðherra þessa ákvörðun sem mælt er fyrir í lögunum þann 22. mars síðastliðinn. Ég vil fá að spyrja hæstv. ráðherra í seinni umferðinni hvernig hann tók afstöðu til þessa rökstudda mats Bankasýslunnar, hve langan tíma hann og hans ráðuneyti tóku sér til þess að geta tekið upplýsta ákvörðun gögnin sem lágu fyrir, hvort gengið er það tilboðum, og hvaða upplýsinga hæstv. ráðherra aflaði til þess að geta lagt viðhlítandi grundvöll að ákvörðuninni. Og eins vil ég gjarnan fá að heyra til hvaða lagasjónarmiða hæstv. ráðherra leit þegar hann tók ákvörðunina, hvaða lögum og reglum hann taldi sig bundinn af þegar þessi ákvörðun sem kveðið er á í 4. grein laga um sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum var tekin. Og svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég hef nú ekki neinu við að bæta varðandi upplýsingagjöfina, gagnsæið. Kemur reyndar óvart að fá þá tilfinninguna þegar hv. þingmaður flytur sína ræðu að hann virðist vera mjög ánægður með fyrirkomulagið eins og það er í lögunum. Og þó er hér að ræða þingmann sem hefur hvað mest gagnrýnt þetta allt saman. En það sem við höfum boðað er tvennt: að ekki verði að frekari sölu eignarhluta í bili fyrr en að fyrirkomulagið hefur endurskoðað og að við munum leggja þær tillögur fyrir Alþingi þegar að því kemur. Og ég held að það sé bara samandregið komið ágætlega fram varðandi undirbúning, aðdraganda og kynningu á þessu máli bæði fyrir og eftir framkvæmd útboðsins að við teljum að það hefði mátt takast betur. Varðandi þá ákvörðun sem var tekin kvöldið á útboðsdeginum þá lá það fyrir að það mátti vænta þess að það væri eitthvert frávik frá síðasta skráða markaðsgengi í svona stóru útboði. Það var rætt í ráðherranefnd, það var rætt í ríkisstjórn og ég vænti þess að það hafi verið rætt í þingnefndunum og ég held að allir sanngjarnir menn sjáu að það var ekki við öðru að búast. Þegar að Bankasýslan kemur síðan með tillögu til mín að fallast á gengi 117 í þessu útboði
þá get ég sagt að það var innan þeirra sársaukmarka sem maður hafði séð fyrir sér að geta lifað með við framkvæmd útboðsins. Og sömuleiðis að þá leggur Bankasýslan okkur í hendur grófa samsetningu á úthlutun eftir fjárfestategundum, þar sem meðal annars kemur fram að erlendir fjárfestar fái 15% og hversu margir hafi sent inn tilboð og svo framvegis. Og lýsir því yfir að Bankasýslan muni fylgja þeim viðmiðum sem að finna í lögum og tilmælum fjármálaráðuneytisins, auk hefðbundnum og viðteknum venjum á hlutabréfamarkaði við endanlega úthlutun, og það féllst ég á. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég vildi spyrja hæstv. Fjármálaráðherra út í niðurstöðu útboðsins. Hann stendur hér í ræðustól og talar um það að salan hafi lukkast vel og raunar með miklum ágætum, samhliða því sem að forystumenn stjórnarflokkanna hafa lagt fram tilkynningu þess efnis að í beinu framhaldi af þessari sölu að þá verði nú ekki ráðist í frekari sölu á hlutum ríkisins í Íslandsbanka sinni. Fyrir þau okkar sem vorum hlynnt þessari sölu þá er þetta mjög alvarleg afleiðing af framkvæmdinni. Að afleiðingin sé sú að ríkisstjórnin treysti sér ekki til að halda áfram. Er það ekki ákveðið svar um það, eða er það ekki stóra svarið um það hvernig það tiltókst að ríkisstjórnin þarf að hætta við fyrirhugaða og frekari sölu, samhliða því að ríkisstjórnin hefur síðan ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður. Helstu afleiðingar þessa útboðs af hálfu ríkisstjórnarinnar eru þessar tvær: ekki frekari sala, Bankasýslan lögð niður. Hvernig má það þá vera að ráðherra standi hér, hæstvirtur, að vísu ögn pirraður í ræðustól og haldi því fram að hér hafi allt lukkast með miklum sóma? Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég get nú glatt hv. þingmann, held ég, þegar ég segi við hana að hún þurfi ekki að óttast, vegna þess að ríkisstjórnin hefur boðað að nýtt fyrirkomulag verði tekið upp við frekari sölu á eignarhlutum ríkisins. Þá getur hv. þingmaður tekið ríkan þátt í því að hafa skoðun á útfærslunni og tryggt bara örugga áframhaldandi sölu á því sem að núna er orðinn minnihluti í bankanum, og við haldið áfram við það mikilvæga verkefni að koma samkeppnisfyrirtæki í hendur einkaaðila úr ríkiseign og ríkisrekstri, vegna þess að við höfum annað og þarfara við þessa gríðarlega stóru fjárskuldbindingu að gera. Og ef við tökum nú saman höndum, ég og hv. þingmaður, og gerum þetta vel, þá bara þarf ekkert að líða mjög langur tími. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég spurði hæstv. ráðherra þessarar spurningar vegna þeirra orða sem fram koma í fréttatilkynningunni að ekki verði ráðist í frekari sölu á hlutum ríkisins í Íslandsbanka að sinni. Þessi fréttatilkynning er send út í beinu framhaldi og í kjölfar þess hvernig til tókst núna. Og eins og ég nefndi, þá er sú niðurstaða grafalvarleg og segir allt sem segja þarf um það hvort að vel tókst til. Ríkisstjórnin treysti sér ekki til að halda áfram. Ég hefði áhuga á að heyra það hvort að það sé einhugur um það innan ríkisstjórnarinnar að halda söluna áfram við þær aðstæður sem nú eru uppi, að Fjármálaeftirlit og Ríkisendurskoðandinn eru að rýna þessa þætti málsins og allt er opið um það, samkvæmt því sem að forystumenn ríkisstjórnarinnar segja, að rannsóknarnefnd fái að taka málið til skoðunar verði þörf á því. En ég hefði líka áhuga að heyra orð hæstv. fjármálaráðherra um það
hverjar umræðurnar voru í ráðherranefnd um efnahagsmál í aðdraganda sölunnar, hvort að það sé rétt sem að hæstv. Viðskiptaráðherra hefur lýst, að hún hafi þar haft uppi varnaðarorð. Hún hefur líka lýst því yfir í fjölmiðlum að það sé ekkert í niðurstöðu þessa útboðs sem hafi komið henni á óvart og það er augljóst af orðum hennar að hún telur að ekki hafi vel tekist til. Þannig að þessar tvær spurningar frekari sölu við þær aðstæður sem nú voru uppi og hvernig umræður voru á milli varaformanns Framsóknarflokksins, forsætisráðherra og fjármálaráðherra í ráðherranefnd um efnahagsmál og þessi meintu varnaðarorð varaformanns Framsóknarflokksins. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég verð að segja eins og er að það kemur á óvart að hlusta á þessi ofboðslegu vonbrigði hv. þingmanns á því að við viljum fara aðra leið. Ég átti ekki von á því að í röðum Viðreisnar yrðu miklir stuðningsmenn þess að halda áfram með Bankasýsluna og halda bara óbreyttu striki, gera þetta eins aftur væntanlega. Ég átti ekki von á að það kæmi úr Viðreisn. Hver með útúrsnúning? Þegar er verið að gagnrýna ríkisstjórnina fyrir að vilja þróa aðra leiðir, þá hlýtur maður að ganga, ef ég fengi frið, þetta er fólkið sem var að segja ég verið svo pirraður, það stendur hér og kalla fram í stanslaust. Forseti vil minna hv. þingmenn á að ræðumaður í ræðupúlti hefur orðið. Þegar að fólk lýsir svona miklu vonbrigðum með það að ríkisstjórnin vilji taka fyrirkomulag sölunnar til endurskoðunar, þá hlýtur það að vera gefið í skyn mikla ánægju með núgildandi fyrirkomulag. Og ef svo er ekki, þá vil ég heyra meira um það. En þetta bara svona slær mann dálítið einkennilega. Og ég verð bara að segja alveg eins og er að ég held að það sé hægt að gera þetta betur. Ég held að það sé hægt að breyta fyrirkomulaginu og auka gagnsæi og upplýsingagjöf sem er það helsta sem við erum að tala um. Nú, umræður í ráðherranefnd eru ekki opinberar, en ég get sagt að allir ráðherrar sem sitja í ráðherranefndinni tóku þátt þar. Ég vek athygli á því að það er Bankasýslan sjálf sem í sínum skjölum sem hún leggur fyrir þingið eða sem eru svona grunnurinn að gögnunum sem kom fyrir þingið og voru í ráðherranefndinni, það er Bankasýslan sjálf sem er að vekja athygli á kostum og göllum þeirra ólíku leiða sem við stöndum frammi fyrir, sem valkostum. Og við ræddum þessa kosti og galla öll. Og meðal þess sem kom út úr vinnunni í ráðherranefndinni var það að þegar ég legg síðan skýrslu til þingsins framhald sölunnar og fellst á tillögu Bankasýslunnar, þá hef ég ákveðið að lyfta sérstaklega kaflanum þar sem fjallað er að þegar frekari skref verða tekin, þá ætlum við að draga lærdóm af þeirri sölu sem hér fór fram og við munum í framhaldinu leggja áherslu á almennt útboð og þátttöku almennings, dálítið ólíkt því uppleggi sem Bankasýslan lét okkur í té. En þar var sú leið í raun og veru slegin út á borðinu. Og þetta skiptir allt saman máli, þetta sem hv. þingmaður var að tína til úr yfirlýsingun okkar, vegna þess að án þess að við gripum inn í og kæmum með þessa yfirlýsingu, þá stendur áfram opin söluheimild fyrir Bankasýsluna, til dæmis til að miðla bréfum á markaði. Og við erum að lýsa yfir, við ætlum að hinkra með það. Forseti minnir hæstv. ráðherra á tímamörk. Það kallar svo mikið fram. Það var veittur rúmur tími fram yfir. Þá veitir andsvar hæstv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Háttvirtur. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir skýrslu sína. Mig langar að spyrja hæstv. fjármálaráðherra um það hver ber ábyrgð á 3. grein laga um sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Hver ber ábyrgð á því að meginreglur við sölumeðferð, að sé farið eftir meginreglum, að sé lögð rík áhersla á þessa meginreglu? Er það ekki fjármálaráðherra eða er það Bankasýslan? Ég tel að það sé fjármálaráðherra og Bankasýslan líka. Og ég get vísað til annarra greinar um það að fjármálaráðherra skal undirbúa greinargerð ráðgerða sölumeðferð og þetta er í 2. greininni og í 5. greininni skýrslugjöf að ráðherra skal leggja fyrir Alþingi skýrslu sölumeðferð. En spurningin þessi, er það ekki rétt skilið að fjármálaráðherra ber ábyrgð á því að meginreglur laga við sölumeðferð á eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtæki að þeim sé fylgt?
Ég hef mína skoðun á því að þessi ákvæði hafi verið brotin. Ég er ekki dómstól. Ég er ekki dómari. Þannig að það er mín skoðun. Ég er að reyna að færa rök fyrir þeirri skoðun. Og ég tel grundvallaratriði að það sé stofnuð sett á laggirnar rannsóknarnefnd til að óháð rannsóknarnefnd. Ég get fært rök fyrir því. En mér langar líka að spyrja ráðherrann ákveðin atriði, ákveðnar meginreglur við sölumeðferðina. Það til dæmis varðandi hagkvæmnina. Og það segir í lögunum að hagkvæmni er átt við að leita sér hæsta verð eða markaðsverð fyrir eignarhluti. Hvernig getur það verið hagkvæmni þegar veittur afsláttur í umfram eftirspurn? Nú fengu lífeyrissjóðirnir ekki að kaupa eins mikið og þeir vildu. Önnur spurning lýtur að skilyrðunum. Hvaða skilyrði voru sett tilboðsskjöfunum eins og kemur fram í 3. greininni? Ég er hérna með listan yfir 207 sem fengu að kaupa. Lægsta tilboði er 1100.000 kall. 11.024 krónur. 1124.000 kall. Almenningur fekk að kaupa fyrir milljón og þetta fengu fagfjárfestar að kaupa og þeir geta bara með þetta áhættuna. Spurningin er þessi, hvaða skilyrði voru sett tilboðsskjöfunum? Þá svarar andsvari hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Það er nú augljóst að ráðherra ber ábyrgð á framkvæmd laganna og Bankasýslan ber auðvitað líka ábyrgð á því faglega starfi sem þar á að fara fram og því að hlíta lögum sitt hlutverk. En það sem ég held að hv. þingmaður sé að velta fyrir sér er ekki bara þetta, heldur það hvernig getur ráðherra risið undir þessari ábyrgð. Það er, held ég, lykilspurningin hér ef menn vilja ræða þetta af einhverju yfirvegun. Og það tel ég að ráðherrann geri með því að gefa skýr fyrirmæli, með því að gefa fyrirmæli sem eru í samræmi við lögin, með því að hlusta eftir þeim umsagnaraðilum sem eru skrifaðir út í umsagnarferlinu, með því að vanda allan undirbúning og aðdraganda, til dæmis með því að ræða málið í ráðherranefnd og hafa samráð í ríkisstjórn og segja síðan við Bankasýsluna: það er nákvæmlega svona sem við viljum að þetta sé gert. Bankasýslunni þarf síðan að veita aðhald með því að skipa henni stjórn og stjórnin ber líka sína ábyrgð á því að ráða forstjórann og sjá til þess að þar fari hlutir fram lögum samkvæmt. Svona rísum við undir ábyrgðinni með ákveðnum hætti. En ef hv. þingmaður er að gefa það í skyn að ef einhvers staðar í þessari ábyrgðarkeðju einhver brýtur með opin augun lögin, hvort að það hljóti þá ekki að vera ráðherra ábyrgðarmál, þá finnst mér hann vera kominn út í skurð. Nei, en þetta er aðalatriði málsins. Svo geta menn rætt pólitíska ábyrgð líka. Pólitíska ábyrgðin í mínum huga hér, hún snýst aðalega þá stefnumörkun að losa eignarhluti ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Það er stefna sem ég vil tala fyrir og vil áfram berjast fyrir og er bara stoltur af því og ég tel að við höfum verið að gera vel og ég tel að íslenskur almenningur með stórbættri stöðu ríkissjóðs hafi nú þegar notið verulega góðs af því sem gerst hefur frá því að við tókum yfir án endurgjalds þennan stóra eignarhlut í Íslandsbanka. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir ansvar sitt, en hann svaraði bara fyrri hluta spurningana sem ég vissi svarið alltaf upphæði. Það er mjög gott að spyrja hann spurninga. Hann svaraði hins vegar ekki spurningunum meginreglunum um hagkvæmni, þar sem að selja, leita hæsta verðs. Það var selt í umfram eftirspurn með afslætti. Það er ekki að leita hæsta verðs. Og ég ítreka spurningum hann aftur varðandi skilyrðin. Hvaða skilyrði voru sett? Var virkilega ekkert lágmarksverð sett? Gat einstaklingur keypt fyrir 1.124.954 krónur. Það var fagfjárfestir sem keypti fyrir þessa upphæð. Almenningur keypti fyrir rúma hálfu ári fyrir 1 milljón. Það verður aukum 125.000 kall. Það er fagfjárfestir.
Hann hefur getað metið áhættu á markaði. Fagfjárfestir er ekki merkilegri en það. Var virkilega enginn botn settur á skilyrðin hversu hátt? Ég hefði haldið þetta verið milljörðum. Tilboðin þurfti að vera 100 milljóna í svona stórum viðskiptum. Nei, en og annað líka sem ég langar að spyrja það varðandi jafnræði og sanngirnina sem áttu að eiga sér. Það var virkilega ekki sett nein skilyrði sem lutu að sanngirni og jafnræði. Almenningur er að spyrja sig að því, það er umræðunum. Í hverju var hringt? Jú, það var hringt í þessu nöfn sem eru hérna á þessum lista sem ég held á, en sumir ekki. Og ég er því miður ekki fagfjárfestir. Ef ég væri fagfjárfestir, þá myndi ég fara í viðurkenningarmál gegn fjármálaráðherra, viðurkenningu á því að þetta ákvæði verið brotið. Ég hefði lögvarða hagsmuni. Ég hef því miður ekki lögvarða hagsmuni. En spurningin þessi, hvaða skilyrði voru sett? Það voru engin skilyrði sett. Þetta er algjört humbúk. Algjört. Það er verið að vísa henni hæfa fjárfesta, fagfjárfesta og guðmönda hvað, það voru engin skilyrði sett jafnræði eða sanngirni. Engin skilyrði sett lágmarks fjárhæð sem þessi blessuðu fagfjárfestar átt að geta boðið í. Heldur réðu söluráðgjafinn þessu algjörlega sjálfir. Þeir hringdu vini sína og kunningja og enga aðra. Þeir vildu eiga viðskipti við framtíðinni. Það var alltaf sanngirni og það var það jafnræði sem átti sér stað. En hver voru skilyrði? Þá svarar hæstv. Fjármálaráðherra andsvari öðru sinni, Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þegar talað hagkvæmni í lögunum, þá er vissulega verið að vísa til þess að reyna að hámarka virði eignarhlutarins, en það er líka bundið í lög að okkur ber að ná mörgum öðrum markmiðum, til dæmis að tryggja samkeppni á markaði, eftir markaði, og ég vil leyfa mér að vekja athygli hv. þingmanns á umsögn Samkeppniseftirlitsins frá því fyrir ári síðan í aðdraganda almenna útboðsins, þar sem verulegum áhyggjum var lýst af því að bankinn myndi á endanum eingöngu rata til lífeyrissjóðanna. Verulegum áhyggjum var lýst af því vegna þess að lífeyrissjóðirnir væru orðnir nú þegar stórir hluthafar í fjármálakerfinu og væru mjög stórir í öllum fyrirtækjum á samkeppnismarkaði á Íslandi. Og það færi ekki vel á því að lífeyrissjóðirnir einir myndu eignast bankana. Þetta segi ég vegna þess að hv. þingmaður talaði það hér að lífeyrissjóðirnir hefðu ekki fengið allt það sem þeir vildu. Ég held að það hafi bara verið ágætt að þeir fengi ekki allt sem þeir vildu. Ég held að aðalatriðið hafi verið það að við verðum að ná þessum meginmarkmiðum dreift eignarhald, fjölbreytni í eigendahópnum og það er með hliðsjón af því sem að Bankasýslan á endanum leggur til útboðsgengið þannig að ná megi þessum ólíku markmiðum, þar með talið hagkvæmninni. En hagkvæmnin og verðið er að mínu mati gott. Hv. þingmaður orðar það afslátt. Ég myndi segja að það er í raun og veru ekki veittur neinn afsláttur. Markaðurinn er á þessum degi spurður: hvað fáum við fyrir 50 milljarða? Virði af bréfunum, eða hvað ég að segja? Hvað fáum við fyrir þetta magn af bréfum? Og svarið var rúmir 50 milljarðar. Þannig að markaðurinn svaraði því þennan dag hvað þetta magn af bréfum myndi seljast á ef þú ætlaðir að ná þessum markmiðum sem lagt var upp með. Hefði verið hægt að selja hlutinn fyrir hærra verð? Ég get alveg trúað því að hafi verið hægt að selja þennan hlut á eitthvað hærra verði. Ég get alveg trúað því, sérstaklega ef við hefðum afhent allan hlutinn einum aðila. En við ákváðum að gera það ekki. Ég heyrði engan leggja það til reyndar. Aldrei. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hér er spurning lagalega ábyrgð. Ráðherra hefur ítrekað sagt að hann hafi ekki átt að leggja mat á hvert og eitt tilboð, að hann eigi ekki að handela kaupendur. Hér er eitt rétt og annað rangt eins og oft gengur og gerist í málflutningi ráðherra að fela rangfærslur innan önnur sjálfsögð sannindi. Auðvitað á ráðherra ekki að handvelja kaupendur á pólitískum forsendum, en á sama tíma á ráðherra samt að leggja mat á þau tilboð sem eru lögð á borðið fyrir framan hann á faglegum nótum. Eða eins og nánar er tiltekið í greinargerð laga sölu eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Með leyfi forseta: sala hluta með útboði eða skráning bréfa í kauphöll er ferli sem er frábrugðið hefðbundinni tilboðssölu. Við erum í tilboðssölu. Sem dæmi er ekki mat á einstaka tilboðum eða eiginlega samningaviðræður við einstaka kaupendur að ræða þegar almennt útboð eða skráning bréfa fer fram. Einnig í greinargerðinni: nauðsynlegt er að við mat á tilboðum og ákvörðun töku tilboðna hafi þessir aðilar, og þá er það að tala um ráðherra og Bankasýsla,
að þessir aðilar að leiðarljósi þær forsendur og þau skilyrði sem lögð voru til grundvallar við sölumeðferð. Mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hann skilur þennan hluta greinargerðarinnar. Hvernig er hægt að túlka þennan texta á annan hátt en það sé á ábyrgð ráðherra að leggja mat á einstaka tilboð í hefðbundinni tilboðssölu? Þá ekki pólitískt mat, heldur faglegt mat með tilliti til þeirra skilyrða sem ráðherra sjálfur setti Bankasýslunni í greinargerð sinni. Eða voru kannski bara einu forsendunar og skilyrðin sem voru sett söluverð og magn. Eða eins og ráðherra sagði hérna í fyrra andsvarinu, eða andsvari hérna áðan, að það var ákveðið að láta lífeyrissjóðina ekki fá allt það sem þeir bjóðu Samt stendur í greinargerð fjármálaráðuneytisins að það sé verið að fara í að selja stærri hlut. Þess vegna sé verið að velja tilboðsleiðina. Þá svarar andsvari hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Það er nú dálítið síðan ég sótti tíma í lögskýringum en það er ekki alveg búið að fyrna og fenna yfir það allt saman. En ég heyri að hv. þingmaður, hann virðist vera búinn að sökkva sér í lögskýringar mjög duglega. Ég verð að segja alveg eins og að hann er í grundvallaratriðum að misskilja þann texta sem hann er að lesa hér upp. Þegar hann segir, við erum stödd hér í tilboðssölu sem að fjallað er í lögunum. Þetta er bara rangt. Þetta er misskilningur og ég ætla ekki að fara að rekja það í löngu máli hér. En í vikunni gaf lögfræðingur Bankasýslunnar út álit þetta atriði og þar er þetta nokkuð skynsamlega rakið að mínu áliti. Það er einmitt þegar menn fara í almennt útboð eða eru að framkvæma útboð sem að líkist því, sem að er ekki ástæða til þess að fara ofan í hvert og eitt tilboð og skoða skilyrði þeirra. Hérna verður að hafa í huga að við erum í raun og veru með ákveðnum hætti, svona í lagalegum skilningi, í öfugri tilboðsgerð. Vegna þess, já, hv. þingmaður getur hlegið, lögspekingurinn, að vegna þess að ríkið er búið að segja hver skilyrðin eru. Þú verður að vera hæfur fjárfestir, þetta er verðið. Og eins og segir einhvers staðar á enskunni, take it or leave it. En á hinn bóginn, ef þú uppfyllir skilyrðin, þá fá allir að taka þátt. Það þarf bara hlutlæg skilyrði. Ef þú uppfyllir hlutlægu skilyrðin og ert tilbúin til að greiða uppsetta verðið, þá munum við selja þér. Og við munum ekki hlusta á neinn tilboð. Það þarf ekki að fara yfir eitthvað tilboð. Þú þarf bara að uppfylla skilyrðin. Það snýst þetta mál. Að öðru leyti þá er bara hv. þingmaður því miður að misskilja lagatexta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég er nú ekki að misskilja neitt hérna, ekkert svo einfaldur texti sem við erum að glíma við hérna. Í seinna andsvarinu langar mig til að spyrja aðeins pólitíska ábyrgð. En það hefur komið fram í umsögnum sérfræðinga sem mættu fyrir fjárlaganefnd og í umsögn Bankasýslunnar fyrir fjárlaganefnd að í svona frumútboði, svona IPO, þá sé almennar væntingar bæði kaupenda og seljenda að verð á þeim hlutabréfum sem eru í boði í þessu frumútboði séu svona 5%. Að bæði kaupendur og seljendur yrðu ánægðir ef að það markmið myndi nást, 5% hækkun á hlutabréfum. Við erum að glíma við 60% hækkun á hlutabréfum. Og þetta segir hæstv. Ráðherra að sé alveg æðislegt af því að afgangurinn af bankanum sé núna miklu verðmætari. Já, hann er miklu verðmætari af því að það var svo mikið vanmat á verðinu. Þannig að 35% af bankanum var seldur á undirverði sem kostar okkur 30 milljarða króna. Það er pólitísk ábyrgð ráðherra að hafa gert það. 30 milljarða tap. Afgangurinn er sjálfsögðu réttu verði núna samkvæmt markaðnum. Ekkert af því. En það er ekki hægt að tala að það sé hækkun af því að það var vanmat. Hvernig finnst ráðherra það vera boðleg meðferð á ríkiseign? Þá svarar andsvar öðru sinni hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti,
skráð bréf eru verðmætari heldur en óskráð bréf, svona að meginreglu til. Og þetta með að segja að bréfin eigi að hækka um 5%, það sé bara svona skrifað í fræðibækur, þetta er auðvitað bara bull, algjört bull. Og það sem við gerðum á sínum tíma var að fá til liðs við Bankasýsluna hæfa ráðgjafa. Við leituðum upplýsinga af innlenda markaðnum og í útlöndum og það gekk satt best að segja bara töluvert mikið betur heldur en að maður svona hélt fyrirfram, sérstaklega varðandi erlendu eftirspurnina. Við höfum ávallt lagt mat á það hvernig bankinn er verðlagður í samanburði við sambærilega banka í öðrum löndum og hérna erum við enn að tala um fyrri söluna. Ég er reyndar mættur hingað í dag til þess að tala um síðari söluna en gott og vel. Hv. þingmaður er mjög reiður yfir almenna útboðinu frá því í fyrra og fullyrðir að við höfum bara með opin augun selt fólki bankann á allt og lágu verði og mér finnst þetta bara ekki standast nokkra skoðun. Það er nú bara mín skoðun og bendi bara á að frá því að við skráðum bankann þar til árið var liðið þá hafði bankinn hækkað eiginlega bara nákvæmlega jafn mikið frá fyrsta viðskiptadegi til loka árs eins og Arion banki, eins og kemur fram í gögnum sem voru lögð fyrir þingið. Og ekki hækkaði síldarvinnslan þessi 5% sem hv. þingmaður hefur komist að sé rétta hækkunin eftir skráningu. Hvað gerðist í tilfelli síldarvinnslunnar að mati hv. þingmanns? Af hverju hækkaði ekki síldarvinnslan bara 5% sem er búið að skrifa einhvers staðar út að félög eigi að hækka eftir að hafa verið skráð? Ég held að það sé eiginlega ekkert hægt að segja meira um þessa vitleysu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Já, við skulum fara faglega yfir þetta mál. Það hefur ýmislegt gengið á hér í þingsal frá því Íslandsbankasalan var rædd á vegum fjármálaráðherra, meðal annars í þessari pontu fyrir mánuði síðan. Þegar fjárlaganefnd hitti Bankasýsluna stutt eftir söluna áttu forsvarsmenn stofnunarinnar ekki erfitt með að tjá sig um málið. Formaður og forstjóri töldu ekkert athugast við söluna, framkvæmd né upplýsingaflæði. Að morgni útboðs talaði fjármálaráðherra að salan hefði gengið ótrúlega vel. Hann taldi að lífeyrissjóðir hefðu verið í meirihluta í kaupendahópi, burtséð frá því sem hæstv. Ráðherra var að segja rétt í þessu, hann hefði verið ánægður með þeir hefðu verið skertir. Nú stöndum við reyndar frammi fyrir því að Bankasýslan treystir sér ekki til að tjá sig við fjárlaganefnd áður en minnisblað sem átti að vera tilbúið fyrir helgi er tilbúið. Sömu einstaklingar og mættu og sögðu með mjög svo óheftum hætti frá því hversu stórkostleg salan var í sjónvarpsviðtali við Morgunblaðið fyrir ekki svo löngu síðan. Í umræðum söluna í þinginu þann 30. mars sagði hæstv. Fjármálaráðherra að salan hefði gengið og ég vitna beint með leyfi forseta vel á alla mælikvarða. Hann bætti við með leyfi forseta: af öllu þessu má sjá að það er óneitanlega full ástæða til að hrósa Bankasýslu ríkisins fyrir góða niðurstöðu. Þetta er sami maður, virðulegi forseti, og var að leggja til að Bankasýslan yrði lögð niður. Auðvitað veltir maður því fyrir sér hvað er eiginlega í gangi. Vissi fjármálaráðherra hæstvirtur ekkert á þessum tímapunkti? Hafði hann ekki hugmynd um hvernig ferlið fór fram? Vissi hann að þetta gekk ekki nógu vel en sagði ekki satt? Eða er þetta útspil núna að leggja niður Bankasýslunar bara til að þyrla upp ryki? Þetta er ekki traustvekjandi. Við ræddum mánuði síðan litlu fjárfestina sem fengu að kaupa. Ég spurði hæstv. ráðherra út í þessa aðila þann 20. mars síðastliðinn og fékk eftirfarandi svar með leyfi forseta: það má þess vegna spyrja hvort ástæða hefði verið að setja slíkt lágmark á þátttöku þessu sinni, vegna þess að þá hefðum við sagt við hina almennu fjárfesta, innlenda eða erlenda, sem vildu fjárfesta fyrir einhverjar slíkar fjárhæðir í bæði skiptin: þið eru óæskilegir. Ég veit ekki hvort tilefni var til þess að gera það. Málið er, virðulegi forseti, að það er nefnilega býsna margt sem bendir til þess að tilefni hafi verið til þess. Eins og til dæmis lög um sölu ríkisins á eignarhlutum í fjármálafyrirtækjum, þar sem talað er að ekki megi víkja frá opnu söluferli nema rík ástæða sé til. Þær ástæður sem gefnar voru upp í minnisblaði frá Bankasýslunni til hæstv. Fjármálaráðherra 20. janúar 2022 og fjárlaganefnd fékk einmitt að sjá er að tilboðsferli sé besta leiðin til að hámarka verð og koma í veg fyrir kvikar hreyfingar á fjármálamarkaði.
Litlir fjárfestar sem selja sig út eru kvikir, virðulegi forseti. Fjárfestar sem skuldsetja sig að fullu fyrir svona fjárfestingu eru mjög kvikir, virðulegi forseti. Hvaðan komu þessar hugmyndir nær allra að stóra langtíma fjárfesta væri að ræða? Erum við öll að misskilja? Er hæstv. Fjármálaráðherra sá eini sem skilur hvað er í gangi? Málið er, virðulegi forseti, að bæði kallar fyrrgreind undanþága frá opnu ferli í lögunum, hún kallar á langtímafjárfesta og eins er gegnumgangandi í minnisblaði Bankasýslu til hæstv. Fjármálaráðherra söluna orðalag á þann veg að stóra langtímafjárfesta sé að ræða. Kíkjum aðeins á þetta minnisblað frá 20. janúar síðastliðnum, svona förum yfir staðreyndir málsins. Með leyfi, virðulegi forseti. Byrjum á kafla þar sem talað að loka útboðinu fyrir að hafa fjárfesta, þar sem segir með leyfi: þátttaka lífeyrissjóða og verðbréfasjóða í slíku útboði mun þó alltaf tryggja aðkomu almennings með óbeinum hætti. Því næst er íhugað að því að fáir aðilar verði aðalatriði þegar sagt er að stofnunin telji að ekki sé verið að víkja til hliðar meginreglunni dreift eignarhald, með leyfi forseta, svo ég segi beint, meðal annars vegna takmarkana á beinni þátttöku almennings í sölu sem fer fram með tilboðsfyrirkomulagi þar sem eignarhald á Íslandsbanka er þegar dreifðara en í öllum öðrum skráðum félögum á Íslandi. Því til viðbótar verður að horfa til þess að almennir fjárfestar geta keypt hluti í bankanum á markaði. Einmitt, það er nefnilega mjög auðvelt að kaupa litla hluti á eftirmarkaði. Til þess þarf ekki að bjóða afslátt í lokuðu útboði. Í kafla áhuga á bolmagn fjárfesta kemur fram með leyfi forseta: ef fyrst er vikið að innlendum fjárfestum, þá telur Bankasýsla ríkisins að eftirlitsskyldir aðilar eins og lífeyrissjóðir, sjóðir rekstrarfélagar, tryggingarfélagar hafi bolmagn á áhuga. Svo stendur með leyfi forseta: þá telur stofnunin að sama gildi einstaklinga sem teljast til hæfra fjárfesta, en þeir þurftu að sæta skerðingu í frumútboðinu, meðal annars vegna mikillar umframeftirspurnar og áherslu á dreift eignarhald. Reyndar stenst þetta ekki skoðun út frá jafnræði. Það var engin sérstök ástæða fyrir að hleypa þeim að út frá jafnræði, en þetta er að sama skapi eini staðurinn í minnisblaðinu þar sem er talað þessa einstaklinga. Næst kemur með leyfi forseta: Bankasýsla ríkisins telur að lífeyrissjóðir muni sína útboðinu verulegan áhuga. Þannig er ekki ólíklegt að stærstu sjóðirnir muni vilja auka við hlut sinn í samræmi við hámarkshlut. Og höldum áfram með leyfi forseta: varðandi verðbréfasjóði þá hefur mikið innflæði verið inn í þessa sjóði undanfarna mánuði. Og höldum áfram með leyfi: þá er líklegt að margir þeirra ásamt tryggingarfélögum vilji ná vægi á hlutum Íslandsbanka eftir frekari sölu. Og hvað með erlendu fjárfestana sem höfðu þótt svo mikilvægir? Með leyfi úr minnisblaðinu aftur, forseti: ef næst er vikið að erlendu fjárfestum, þá eru margir þættir sem benda til þess að þeir muni sýna frekari sölu áhuga. Þannig var töluverð þátttaka á meðal erlendra fjárfesta í frumútboðinu í júní síðastliðnum, þrátt fyrir að einhverjir erlendir sjóðir hafi minnkað við stöðu sína í bréfi í bankanum frá frumútboðinu, hefur hlutdeild erlendra langtímafjárfesta haldist nokkuð stöðugt. Já, ekki mátti skilja af þessu að markmiðið væri að selja sömu erlendu fjárfestunum og seldu sig síðast út, sem síðan reyndist raunin. Aðilar sem tóku snúning í síðasta útboði og eru nú að senda skilaboð til alheimsins að þetta sé eðlilegt verklag við sölu á ríkiseign á Íslandi. Og í niðurstöðukafla þessa minnisblaðs þar sem rætt er mikilvæga undanþágu frá opnu útboði, hvaða sérstöku aðstæður kalla þetta sérstaka fyrirkomulag? Hvers vegna er farið á svig við grunnreglu laganna? Segir þessar ástæður á bak við undanþáguna með leyfi forseta: að framangreindum að sjá að vilji löggjafans var að gera mætti undantekningar ef sölu á minni eignarhluta ríkisins væri að ræða eða aðrar sérstakar aðstæður kalli á. Ljóst er að með tilboðsfyrirkomulagi er yfirleitt seldur minni eignarhlutur en við almennt útboð eða beinni sölu, ásamt því að sú áhætta sem felst í virkum og kvikum markaði með hlutabréf í Íslandsbanka mætti telja sem sérstakar aðstæður. Þessi áhætta sem hér er talað það er ekki hægt að skilja þetta öðruvísi en sé að ræða sölu til stórs stofnanafjárfestis sem heldur á bréfunum til lengri tíma. Það er ekki gott fyrir kvikan markað að litlir aðilar komi inn og taki snúning á bréfunum eða er að skuldsetja sig fyrir sölu síðar meir. Þessi undanþága fauk út gluggann þegar litlu fjárfestum var hleypt af ástæðulausu. Sérstaklega talaði hæstv. Ráðherra áðan mikilvægi þess að skapa ekki markaðsröskun, en finnst síðan ekkert athugavert þegar liggur fyrir að fjölda aðila var boðið að skuldsetja sig fyrir litlum hlut í þessu útboði.
Að lokum segir í minnisblaðinu, með leyfi forseta: Það er ljóst að slíkt fyrirkomulag er ekki í fullu anda meginregla laga nr. 155/2012 opið söluferli og gagnsæi. Þannig njóta ákveðnir fjárfestar betri réttinda en aðrir því að almenningur getur ekki tekið beinan þátt og þar með tryggt fullt jafnræði bjóðenda. Aftur á móti er að ræða hefðbundna venju á alþjóðlegum verðbréfamörkuðum sem talin er ákjósanlegasta aðferðin. Já, og hver er venjan á alþjóðlegum verðbréfamörkuðum? Hvað sagði forstjóri Bankasýslunnar í viðtali við Morgunblaðið þessa hefðbundnu venju? Hún er fáir, stórir aðilar, langtímafjárfestar. Virðulegi forseti, ég ætla að fá að staldra áfram við þessa kviku fjárfesta sem virðast vera hliðarmál í útboði sem gekk vel af því að hæstv. Fjármálaráðherra fékk 50 milljarða fyrir. Það er ekki góð hugmynd að hleypa skammtímafjárfestum sem seljast út skot ef áhyggjurnar eru af þessum kviku hreyfingum. 30 aðilar hafa minnkað við sig. Förum aðeins yfir þessa yfirlýsingu frá Bankasýslunni sem hæstv. Fjármálaráðherra er svo tíðrænt að taki út allan efa einhver hafi selt sig út. Það er ekki rétt. Það eru 60 manns sem finnast ekki á hluthafalistanum. Margir hverjir sem fjármögnuðu, og það stendur í þessari yfirlýsingu, kaup sín í bankanum með lántöku sem er mjög dýr fyrir lánveitendur í bönkum, og þetta á hæstv. Fjármálaráðherra að vita. Þetta er nær undantekningarlaust til að taka snúning. Þegar fjármálaráðherra sagði hér fyrir mánuði síðan að hann gæti ekki séð að vandi var á höndum af því hann sæki tilefni til þess að segja við þessa litlu fjárfesta: Þið eru óæskilegir, þá virðist ákveðin misskilning að ræða eða eftiráskýringu. Það var nefnilega tilefni til. Þetta er ekki í samræmi við undanþáguna sem var veitt frá þessu opna ferli. Það er nefnilega margt sem bendir til þess að þessi liður feli einmitt í sér að það hafi ekki verið farið eftir lögum. Þetta vindur víða upp á sig, virðulegi forseti, til að mynda varðandi jafnræði eða getu til að hafa jafnræði í þessu útboði. Þegar ríkið selur einstaklingi hlut fyrir 1,1 milljón króna hlýtur ráðherra að spyrja sig: Er verið að fara lögum? Hvernig má vera? Hvernig er hægt að tryggja að allir hæfir fjárfestar hafi aðgang að kaupum fyrir svona upphæðir? Hér er að ræða vanrækslu ef þessi spurning kom ekki upp hjá ráðherra. Annað mál hefði verið að ræða ef við höfum séð stóra fjárfesta með bolmagn, þekkingu, langtímagetu til að standa með bankanum. Undanþágan á lögunum byggði á því. Og það var og hefði verið lítið mál að sjá öll þessi tilboð ef það hefði verið farin hefðbundin tilboðsleið sem er ítrekað vitnað til í umræddu minnisblaði. Þá er hægt að samþykkja hvert tilboð. Rauða flaggið hefði mitt átt að vera þegar Bankasýslan sem hún gerði kemur með lista þar sem hún segir að 200 manns séu að kaupa í útboðinu. Og þetta er ekki rautt flagg hjá ráðherra. Hann veltir því fyrir sér af hverju veita undanþágu frá lögum fyrir 200 manns. Ráðherra hæstv. Talar skýr fyrirmæli. Hver voru eiginlega skýru fyrirmæli með þetta verið í samræmi við lögin? Þarna er pottur brotinn. Þarna eru skilyrðin sem áttu að uppfylla, og ég verða þá að leiðrétta sem áður kemur hérna fram að tilboðsfyrirkomulag sé tekið úr lífi. Það er ekki þannig. Þetta er lokað útboð. Fjárfestar eða þeir aðilar sem eru að selja í svona útboði, þeir geta gert upp á milli ef það er rík ástæða til. Hvað hefði hæstv. Ráðherra gert ef 1000 manns hefðu mætt á þennan lista? Hefði viðkomandi ráðherra hæstvirtur bara tekið öll tilboðin? Þetta er bara ekki rétt og það verður að leiðrétta það í þessum sal. Og þetta á hæstvirtur fjármálaráðherra að vita, eða að minnsta kosti frá ráðgjöfum. Varðandi skerðingar og þess háttar sem hefur verið rætt hér. Það liggur til dæmis ekkert fyrir hvernig þessar skerðingar áttu sér stað, meðal annars vegna þess að Bankasýslan, hún hefur ekki skilað neinum gögnum þetta mál. Það eina sem við vitum er að meðal annars voru lífeyrissjóðir skertir meira en einkafjárfestar. Þrátt fyrir að þeir hafi átt að fá forgang sem langtímafjárfestar miðað við bréf frá fjármálaráðherra þann 18. mars. Þar segir að horft verði til þess við útfærslu úthlutun í kjölfar tilboðsfyrirkomulags ef nægjanleg umfram eftirspurn verður í slíkum útboðum að fjárfestar sem horfi til lengri tíma verði fyrir minni skerðingu en skammtímafjárfestar. Við vitum í rauninni ekki hvort að þetta hafi verið málið. Við vitum bara hér að áðan var hæstv. Ráðherra að segja að sér hefði fundist allt í lagi að langtíma lífeyrissjóðir yrðu skertir meira en aðrir. Þetta er samt ekki það sem kom fram í tilkynningu, orðrétt,
frá hæstv. ráðherra. Svo virðist hæstv. ráðherra líka vera ánægður með það að til að mynda lífeyrissjóður ríkisins sé að kaupa núna á hærra gengi 30 milljónir hluta eftir að þessum dreifðu mörgu litlu aðilum var hleypt að. Þetta auðvitað stenst enga skoðun að halda aftur að kaupum lífeyrissjóða sem að fjárfesta fyrir sparnað til þess eins að hleypa þeim svo að nokkrum dögum seinna og einhverjir tugir einstaklinga geta komið á og tekið snúning. Lög sölumeðferð ríkisins á eignarhlutum í fjármálafyrirtækjum voru sett af ástæðu, virðulegi forseti. Það að fjármálaráðherra skjóti sér svona undan lagabókstafnum vegna þess að hann fékk 50 milljarða króna í kassann segir sér sjálft að hann áttar sig ekki á vandamálinu. Af þessari yfirferð virðist það bara einfaldlega ljóst að fjármálaráðherra virðist fyrst og fremst hafa fundist skipta mestu máli hvað hann fékk 50 milljarðar, ekki hver eignaðist hann, hver hagnaðist á útboðinu og finnst ekkert við þetta athugavert. Fyrir mér er það risastórt vandamál. Þá veitir andsvar hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mér finnst það nú ósanngjarnt hjá hv. þingmanni að koma hér og tala um að Bankasýslan vilji ekki svara þinginu þegar hv. þingmaður veit mjög vel að Bankasýslan mun skila löngu skriflegu svari hér á morgun og vera á fundi fjárlaganefndar á miðvikudaginn, bara þannig að það hafi komið fram. Og já, ég tel enn að þetta útboð hafi tekist vel á alla helstu mælikvarða, verð, dreifing, fjölbreytni í eigendahópnum, en það eru annmarkar sem ég fór yfir í mínu máli hér áðan sem eru til skoðunar og við þurfum að fá botn í. Og ég ætla að frábíða mér fullyrðingum að ég hafi ekki vitað neitt hvað var að gerast og svo framvegis. En ég spyr hins vegar hv. þingmann, vill hv. þingmaður halda í Bankasýsluna? Telur hún það æskilegt fyrirkomulag fyrir framtíðarsölu? Lagði hv. þingmaður til lágmarksverð í þinglegu meðferðinni? Skrifaði hv. þingmaður ekki undir nefndarálit? Fékk ekki hv. þingmaður kynningu á þessu? Lagði hann til einhvers staðar í ferlinu lagði hv. þingmaður ekki til einhvers staðar í ferlinu að þessum atriðum sem að henni finnst vera svo mikið grundvallaratriði yrði fylgt? Og ég ætla að lýsa mig ósammála því sem hv. þingmaður segir að það sé lögbrot að setja ekki lágmarksþátttöku. Ég sagði það ekki. Það er ekki annars hægt að skilja hv. þingmanni sem að get ég fengið frið til að flytja ræðu mína hér? Get ég fengið frið? Hv. þingmaður sagði hér í ræðustól rétt áðan að það væri skilyrði fyrir því að fara einhverja aðra leið en þá að fara í almennt útboð að eingöngu stærri fjárfestar fengi að komast að. Og þar með er hv. þingmaður að segja að það lagaskilyrði hafi ekki verið uppfyllt að framkvæma útboð með þessum hætti þegar smærri fjárfestum er hleypt að. Og hér er sérstaklega rakið að þeir séu óæskilegir vegna þess að þeir séu kvikir. En raungerðist hættan af kvikum fjárfestum í þessu útboði? Ég ætla að biðja hv. þingmann að svara því. Raungerðist hættan? Hver var hættan? Var ekki hættan sú að bréfin myndu lækka ef að kviku fjárfestarnir myndu allir rjúka og seljast út? En það sem gerðist eftir útboðið var það að hluthöfunum fjölgaði og verðið hækkaði. Hvað raungerðist þá þessi mikla hætta sem hv. þingmaður hefur gert að aðal umræðuefni ræðu sinnar hér í dag? Hv. þingmaður eru beðnir að virða það að aðeins einn þingmaður hefur orðið hverju sinni. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, fjöldinn allra spurningum halda í Bankasýsluna. Ég myndi bara gera kröfu að fyrirmæli til Bankasýslunnar séu skýr. Það er ekkert endilega í grundvallaratriðum við Bankasýsluna per se sem er athugað. Það er kannski mögulega hver stýrir þar, hver stjórnar, hver er stjórnarformaður og hvers konar fyrirmæli voru og hver fylgdi því. Ég veit ekki í hvaða vegferð ráðherra er að reyna hæstv. Draga mig með því að fá mig til að segja að ég vilja ekki halda í Bankasýsluna. Þetta bara snýst ekkert Bankasýsluna. Varðandi af hverju ég sem stakur þingmaður sá ekki fyrir að hæstv. fjármálaráðherra myndi hér leggja í vegferð sem er svo út úr kú við hefðbundna venju í tilboðsferli, finnst mér ansi merkilegt. Viltu ekki bara afhenda mér lyklana? Liggur ekki fyrir
að það er ráðherra hæstvirtur sem á að fylgjast með því að fyrirmælum sé fylgt. Og þegar það er verið að tala að af því að verðið lækkaði ekki, að þá hafi ekki verið hætta. Ég var ekkert að tala um neina hættu. Ég var að nefna það að ég las upp minnisblað sem er uppfullt af staðreyndum sem hafa komið á þingmenn og nær allir háttvirtir þingmenn sem sitja í þessum sal skildu þann framsetning þannig að langtímafjárfesta að ræða. Og með því að tala um áhættu á markaði við að selja ertu þar með að tala að ekki vera með aðila sem selja sér hratt út. Það er verið að fara fram og tilbaka hér hlutina. Ég get bara fullyrt það að mér datt ekki í hug. Ég hafði ekki hugmyndaflug í að hæstvirtur ráðherra og Bankasýslan færi svona á skjön við hefðbundið tilboðsferli að ég sem stakur þingmaður þyrfti að setjast inn á skrifstofu til hæstvirts fjármálaráðherra og segja honum hvernig venja er í viðskiptum á markaði. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, við vitum það þá að hv. þingmaður vill halda í Bankasýsluna. Hv. þingmaður lagði það ekki til að hér yrði lágmarksverð í útboðinu og fullyrði það síðan að það samræmist engan veginn venju á hlutabréfamörkuðum að setja ekki lágmark í hlutabréfaútboði. En þannig er nú samt mál með vexti. Ég hef spurt sérstaklega fyrir þetta og fengið þau svör frá aðalráðgjafa Bankasýslunnar, STJ eins og þeir heita, að það sé ekki venja á hlutabréfamörkuðum að setja lágmarksverð í útboði. Það sé ekki venjan, þvert á það sem hv. þingmaður heldur fram. Hér var sett það skilyrði að lögaðilar, aðrir sem ætluðu að taka þátt, þyrftu að vera almennir fjárfestar, hæfir. Þeir þyrftu að vera hæfir fjárfestar og þeir þyrftu að greiða uppsett verð. Þetta voru helstu skilyrðin. En hv. þingmaður segir að við hefðum ekki átt að fá þessa smáu vegna þess þeir séu slæmir fyrir ferlið, þeir séu kvikir og það geti valdið óróa á markaðnum. Og þegar ég spyr, hvað raungerðist síðan þessi mikla hætta eftir útboðið? Þá koma engin svör. Ef hv. þingmaður geti hætt að tala meðan ég er að tala í smá stund, þá geti ég lokið ræðu minni, en það koma engin svör vegna þess að bréfin hækkuðu eftir útboðið, jafnvel þótt nokkrir hafi selt sig út. Og ekki lagði hv. þingmaður heldur það til að menn mættu ekki selja bréfin sín eftir útboðið. Þannig hérna er verið að tala um einhverja mikla hættu sem hv. þingmaður segist hafa séð fyrirfram. Hættan raungerðist ekki, bréfin héldu áfram að hækka og ríkissjóður græddi á hverjum degi við hækkunina og hefur grætt marga milljarða, kannski 10 milljarða frá því að útboðið fór fram, 10 milljarða. Þannig að þetta er í sjálfu sér bara hugrenningar hluti sem ekki gerðust. Það er alveg ótrúlegt að hlusta á þetta. Og hv. þingmaður er með mikla eftiráspeki hér, nefndi engin af þessum meginatriðum fyrirfram, fullyrði síðan að þetta sé viðtekin venja á hlutabréfamörkuðum þegar mínar upplýsingar frá aðalráðgjafa Bankasýslunnar eru einmitt ekki um það. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég get ekki annað en bara þakka fyrir það traust sem til mín er sýnt að ég hefði átt að sjá þetta allt saman fyrir. Ég veit ekki betur en að ég ber ekki ábyrgð á þessu ferli, heldur er það hæstvirtur fjármálaráðherra. Og það er Bankasýslan sem er með upplýsingaskyldu, fjárlaganefnd er með eftirlitsskyldu og ef það var eitthvað óljóst sem var ekki flaggað, þá var það Bankasýslan sem hefði átt að flagga því. Sko, varðandi að setja eitthvað lágmark. Það liggur alveg fyrir að ef það átti að brjóta þessa meginreglu, við þurfum að muna hver er andi þessara laga sem er hér verið að selja eignina undir. Það var opið ferli, jafnræði, ef það er farið í ferli þar sem að það er klippt á opið, klippt á jafnræði, þá hlýtur að þurfa að hafa ríka ástæðu til að það sé eðli fjárfestan sem skiptir máli. Þú sért að hlaupa aðilum sem ætla að standa með bankanum, hafi þekkingu, hvernig stendur á því eins og ég var að lesa upp í þessu minnisblaði og hæstvirtur ráðherra greinilega var ekki að fylgjast með. Að það er ítrekað gefið í skyn að sé verið að fara aðra leið og það skildu það allir, nær allir, ég myndi segja kannski yfir 80% Íslendinga að þetta væri tilgangurinn. Og svo er hér snúið út úr.
Nei, veistu, ég sá ekki þessa hættu fyrirfram. Mér datt ekki í hug að hæstv. Fjármálaráðherra skyldi fara þessa leið með þennan banka. En ef ég hefði setið í þínu stól, þá hefði ég svo sannarlega gert þetta öðruvísi ef ég hefði fengið aðgang að öllum þeim upplýsingum sem hæstv. Fjármálaráðherra fékk umfram staka þingmenn í eftirlitsnefndum þingsins. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti. Með sölunni á Íslandsbanka í mars síðastliðnum þá brást ríkisstjórnin trausti þjóðarinnar og það er mjög mikilvægu máli. Verið var að selja 22,5% hlut ríkisins í bankanum með tilboðsfyrirkomulagi. Fengust rúmir 52,6 milljarðar króna fyrir. Í þessu máli þá hvílir skuggi hrunsins ennþá yfir þjóðinni. Þjóðin er að uppgötva núna í dag með þessu útboði og stjórnvöld, pólitíkin, Alþingi og ríkisstjórnin hafa ekkert lært af hruninu í október 2008. Það er raunverulega skilaboðin sem hún er að segja. 82% af þjóðinni er óánægt með þetta útboð. Það eru 13,5 ár síðan hrunið var. Og þegar maður kemur til Ísland, þegar maður er hérna á Íslandi, þá er eins og þetta hrun, þetta svokallaða hrun, hafi verið fyrir svona 2-3 árum síðan. Út í einu stóra heimi eru nánast allir búin að gleyma því sem gerðist 2008. Það hafi vissulega pólitískar afleiðingar, en samfélagið er löngu komin yfir það. Ísland er ekki komin yfir það. Og þetta útboð sýnir það að íslensk stjórnvöld bæði hvað var hæfni, getu og pólitíska vilja til að einkavæða ríkisbanka og framkvæma einfaldan hlut og selja hlutabréf í banka, að þau virðast ekki ráða við það. Við sem sjálfstæð þjóð, sjálfstæð lítil þjóð í Norður-Atlantshafinu, við virðumst ekki ráða við það að hafa vel fungerandi og sjálfstætt fjármálakerfi. Það er þetta skilaboðin sem þjóðin er að fá. Við treystum því ekki. Í hruninu þá var þjóðin svikin. 18.000 fjölskyldur misstu heimili sín. Varðandi bankasöluna, það setti Alþingi lög árið 2012, lög sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum, lög númer 155/2012. Og það mætti halda það að þeir sem framkvæmdu þessa sölu hafi ekki kynnt sér meginreglur þessara laga og hvernig ætti að framkvæma þetta og fylgja þeim meginreglum. Það er svo augljóst þegar maður fer yfir þetta. Þetta eru einföld lög og raunverulega er þetta jafn sjálfsagð lög eins og hvað sem er. Þetta er sko það margt í þessu sem er hann inni í lögunum, svo gagnsæi, hagkvæmni, skilir og annað slíkt. Þetta er bara að segja sér sjálft að þegar ríki fer að selja hlut, þá þarf að setja skilyrði. Og með leyfi forseta þá vil ég lesa upp lögin, lesa 3. grein laganna. Þegar ákvörðun er tekin undirbúning og framkvæmd sölumeðferðar eignarhluta skal áhersla lögð á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni og hagkvæmni. Með hagkvæmni er átt við að leita sér hæsta verðs eða markaðsverðs fyrir eignarhluti. Þess skal gætt að skilyrði þau sem tilboðsgjöfum eru sett séu sanngjörn og að þeir njóti jafnræðis. Þá skal við sölu kappkosta að efla virka og eðlilega samkeppni á fjármálamarkaði. Þetta eru 6 atriði sem eru undir. Opið söluferli. Þetta var vissulega, þessi hluti var ekki opið söluferli, það var lokað söluferli. Gott að blessa. Gagnsæi. Var gagnsæi? Jó, á endanum þá var birtur listi yfir þá sem tóku þá. Og það voru vissulega birt ákveðin skjöl það hvernig þetta framkvæma þetta. En það var samt reynt í kjölfar útboðsins, þá var reynt að halda listunum með kaupendurum leyndum. Meðal annars Íslandsbanki. Stjórnendur Íslandsbanka vittuðu í lögum um persónuvernd að það mætti ekki birta lista þeirra kaupenda sem væru undir 1%. Og það eru
stór hluti kaupendana. Það eru hátt í 200 aðilar. Nú hef ég unnið með persónuverndarlög í 4 ár erlendis og mér blöskraði framkoma Íslandsbanka í þessu máli. Það var verið að hylma yfir í málinu. Það var það sem verið að gera. Íslenska þjóðin hefur ríka almannahagsmuni af því að fá að vita hverjir keyptu. Og það er líka í lögum um það að það eigi að birta listana. Gagnsæi gerir kröfu til þess að listi yfir þá sem gerðu tilboð og keyptu að það sé birt. Annars er ekki gagnsæi. Svo einfalt er það. Og almannahagsmunir er alveg skýrir. Stjórnarformaður Bankasýslunnar vitnaði bankaleynd að líklega, og nota orðið líklega, ætti ekki að birta nöfnin undir 1% út af bankaleynd. Bankaleynd lítur að leynd var gagnvart viðskiptavinum, ekki hluthöfum. Þannig að það var allt reynt. Og sú framkoma var með hreinum ólíkindum. Og ég tel að stjórnendur Íslandsbanka eigi að segja að sér og leita annað með vinnu en að vera í bankastarfsemi, minnsta kosti fyrir hönd ríkisins. Það er algjör trúnaðarbrestur til stjórnenda bankans eftir þetta. En listinn var birtur, þannig að það var gagnsæi að ákveðnum hluta. Hvað var að kaupendur? Varðandi hlutlægnina, þá virðist vera að kaupendurnir sem var endanlega samþykkt og það sem hringt var í, að þar var ekki gætt hlutlægni. Varðandi hagkvæmnina, að þá var selt með afslætti umfram eftirspurn. Það er ekki hagkvæmni. Það segir í lögunum að með hagkvæmni er átt við að leita sér hæsta verðs eða markaðsverð fyrir eignarhluti. Þannig að það var brotið. Það var ekki gætt hagkvæmni. Það segir jafnframt í lögunum, þess skal gætt að skilyrði þau sem tilboðsgjöfum eru sett séu sanngjörn og að þeir njóti jafnræðis. Ég spurði hæstv. Fjármálaráðherra tvígang í andsvörum áðan. Hver voru skilyrði? Hvaða skilyrði voru sett? Einu skilyrði sem ég veit til að voru sett er að það var gerð krafa fagfjárfesta. Og þetta hefur breyst yfir í hæfa fjárfesta. Það er ekki slíkt hugtak sem heitir hæfir fjárfestar. Forsætisráðherra notaði hugtakið hæfir fjárfestar og svo núna hæstv. Fjármálaráðherra. Fagfjárfestir, hver er fagfjárfestir? Það er bara einfaldlega aðili sem sjálfur getur tekið ákvörðun um fjárfestingu og metið áhættuna sem þeim fylgir. Það er fagfjárfestir. Það er ekki merkilega en það. Það er meira sér í lögunum um það, þú getur óskað eftir að vera að tala um fagfjárfestir. Og það er meta áhættuna. Það er vissulega ef við erum með milljarða viðskipti, en að fara að halda því fram að einstaklingur sem að kaupir fyrir 1100.000 krónur, þegar almenningur keypti fyrir 1 milljón í vor, að hann sé fagfjárfestir í þeim skilningi að taka þátt í loku útboði. Það bara stenst ekki nokkra einustu skoðun, enga. Þannig að skilyrðin sanngjörn skilyrði og jafnræði, þeim var ekki gætt í þessu útboði. Það var ekki gert og ráðherrann hefur ekki svarað því hvaða skilyrði voru lögð fram, önnur en það að það var fagfjárfestir. Það virðist engin skilyrði hafa verið lögð fram, ekki nokkur einustu. Og ég tel að í þessu máli, og það núna virðist fjármálaráðherra tala hann talar um það, þetta sé að hluta til vel heppnað útboð, þetta loka útboð. En samt á Ríkisendurskoðun að fara í málið. Seðlabanki Íslands er að skoða málið og Fjármálaeftirlitið er að skoða málið. Það er ekki að þetta er vel heppnað útboð. Það bara er ekki þannig. Að sjálfsögðu þarf að skipa óháða rannsóknarnefnd til að fara yfir þetta mál, svo að við skapa traust í samfélaginu, traust til bankakerfisins, traust til stjórnvalda og traust til Alþingis Íslendinga. Það er einungis þannig sem trausti verður endurreist og ekki var það mikið fyrir. Og við skulum hafa í huga að fjármálamarkaður í Íslandi er vanþróaður. Það er mjög reyndur íslenskur bankamaður sem stundar fjármálaviðskipti í Úkraínu. Hann var hérna fyrir hrun, var með fjármálafyrirtæki hér. Hann sagði að hann væri sérfræðingur í vanþróuðum fjármálamörkuðum. Hvar fékk hann þá sérfræðiþekkingu? Jú, á Íslandi. Við höfum ekki náð að vinna okkur upp úr því ennþá. Og varðandi orðstír Íslands, og það var nú ekki mikill fyrir. Eftir hrunið hrundi orðstír Íslands. Ísland var með fyrir hrun og við einkavæðingu bankanna 2003 gríðarlega góðan orðstír. Þessu var öllu sólundað fyrir hrun.
og það hrundi gjörsamlega sá orðstír. Og það sem eyðilagði líka orðstír Íslands, það var það að núna fyrir nokkrum árum, þá var Ísland sett á lista yfir ósamvinnufús ríki þegar kemur að skilyrðum peningaþvætti og var þær í nokkur ár. Það eru ríki sem hafa raunverulega ekki þróað fjármálakerfið nokkurn einasta hátt. Og núna kemur þetta fram aftur, þessi sala, og það er alveg klárt mál að hún er ekki til að auka orðstír Íslands á nokkurn einasta hátt. Fjármálaráðherra sagði hér áðan að núna í þessu útboði hefur verið selt með 50% hærra verði en fyrir hálfu ári síðan. 50% hærra verði. Vert er að upplýsa ráðherrann það að hagnaður bankanna jókst mun meira en 50% á milli áranna 2000 og 2001. Þar jókst hagnaðurinn meira en 100%. Hann jókst úr 29 milljörðum árið 2020 yfir í 82 milljarða árið 2021. Og er þá einhver hissa á því að bankarnir skulu hækka í verði? Raunverulega er þetta ekki nægilega hækkun. Virði bankanna er metin út frá því að þetta er sjálftöku á hagnaði að ræða. Það er það sem er verið að gera. Það er verið að selja banka hérna í samkeppnisleysi. Og það þýðir það að bankarnir geta nánast ákveðið sjálfir hver hagnaðurinn á að vera. Og það er í raun verið að veita aðgang að sjálftöku hagnaði hérna. Og það er það sem endurspeglar verðið. Kannski ætti hæstv. Fjármálaráðherra að kynna sér samkeppnisleysið á íslenskum bankamarkaði. Það er algjört. Samkeppnisleysið sýnir algjört stefnuleysi stjórnvalda og ríkisstjórnarinnar á bankamarkaði. Og sem eigandi 2 af 3 stærstu bönkum landsins að þá er algjör stefnuleysi að ræða. Það er frekar fara út í það að auka hagnaðinn tugi milljarða. Úr 29 milljarðar árið 2020 í 82 milljarða í fyrra, 2021. Það eru meiri 50 milljarða aukning á hagnaði. Það sem er raunverulega keyrir áfram hagnað bankana, það er ekki stefna ríkisstjórnarinnar eða stjórnvalda á bankamarkaði. Nei, það er mjög líklega bónuskerfi stjórnenda ríkisbankana. Það er það sem að keyrir áfram hagnaði. Það er ekki það að ríkisstjórnin eða stjórnvöld hafa ákveðið það að auka samkeppni svo almenningur njóti góðs af því að það sé samkeppni á bankamarkaði. Nei, það er ekki gert. Það er frekar verið að keyra upp hagnaðinn til að þessi peningur, þessi 82 milljarðar, þeir koma beint frá almenningi. Beint frá almenningi og ekki neins staðar annars staðar frá. Það er afleiðingin af stefnuleysinu. Önnur afleiðingin af þessu stefnuleysi sem endurspeglast algjörlega í sölunni núna, það er það að eignamyndun Íslendinga, eignamyndun almennings, venjulegs fólks, er mun verri en í nágrannalöndunum. Mér langar nú, þar sem ég hef svo litt tíma sem ég hef eftir, líka að benda á annað sem hefur verið til umræðu hérna. Það er varðandi 4. grein laga um sölumeðferð eignarhluta ríkisins. Þar kemur fram að ráðherra hann skuli taka ákvörðun hvort tilboð skuli samþykkt eða þeim hafnað og undirrita samninga fyrir hönd ríkisins um sölu eignarhlutarins. Virðulegi forseti, hér hefur verið að tala um það að það hefur verið að halda þið fram, að stjórnarandstaðan sé að halda þið fram að ráðherrar eigi að handvelja þá sem eru samþykktir. Nei, auðvitað ekki. Það sem er verið að tala hérna í greininni er það að ráðherrann, hann tekur ákvörðun um það hvort það skuli samþykkt tilboð ekki. Og þá er að samþykkja það á grundvelli hvort að kaupendurnir hafi uppfyllt þau skilyrði sem hafa verið sett eða ekki. Það bara virðist vera það að stjórnvöld, ráðherra, fjármálaráðherra og Bankasýslan hafi ekki sett inn skilyrði í þessu lokað útboði. Nema það voru fagfjárfestar. Það voru engin skilyrði um gæði kaupendana, fyrra ætla að vera um bankana eða þá að þeir ætlu að eiga hlutin eitthvað áfram. Margir seldu strax og kaupandi fyrir 1100.000 krónur, þetta er smáfjárfestir sem hefur enga þýðingu. Auðvitað áttu að hafa þetta opið útboð ef eitthvað átt að gera. En ekki að loka útboð fyrir útvalda fagfjárfesta sem gátu verið að kaupa upp á 1100.000 krónur. Það er algjörlega hlægilegt. Og það er síðan fyrir að vitna ykkur erlenda fjárfesta, erlenda ráðgjafa, hvernig þetta er gert út í heimi. Ef ykkur fyrir að tala um það, þú skoðar þarna lista sem er keyptu, fyrir þá smápeninga sem var raunverulega verið að kaupa með þessu viðskipti sem eiga sér stað,
Og leiðum að fara að tala um það, heyrðu, það er verið að kaupa henni fyrir 11.000 krónur fyrir smápenning, að þá að fara að tala um lífeyrissjóðana. Það er hellingur af fólki á Íslandi sem eiga á 10 milljónir króna, ef ekki meira, sem eru ekki lífeyrissjóðir. Mjög mikið af fólki sem er gjarnan vilja taka þátt í þessu staðinn fyrir að vera að kaupa 3. eða 4. íbúðina sína. En það var ekki gert. Og það að ráðherrann skuli síðan hafa framselt valdið í 4. greininni án þess út fyrir ráðuneytið til ytra stjórnvalds án lagaheimildar, það er lögbrot líka. Það er alveg kristaltært. Ég hef unnið í ráðuneyti. Að sjálfsagt er ráðherrann sjálfur ekki að fara yfir þetta. Það er allt, ráðuneytið það er það sem fer yfir þetta og það er það sem samþykkir þetta. Ráðherrann sjálfur persónulega fer ekki að gera það. Það er þannig sem vinnu, en hann lætur Bankasýsluna algjörlega þetta og ég hef aldrei nokkurn tímann á ævinni heyrt af mikla misnotkun á hugtökum hérna eins og armslengd og fleiri hugtökum sem eru bara til þess að ætla til að þyrla moldviðri hérna upp og þvæla umræðuna fram og tilbaka þegar lögin eru mjög skýr, kristaltær og ef ég var í fagfjárfestir í dag sem hefði lögvarða hagsmuni hér, þá myndi ég fara með þetta fyrir dómstóla til að fá það staðfest að lögin væru brotin. Og ég tel að hæstv. Ráðherra að þetta sætta sig við það og Alþingi Íslendinga ætti að samþykkja rannsóknarnefnd í þessu máli. Annað er ekki við hæfi. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, byrja á því að þakka hér fyrir þessa ágætu umræðu sem á hér sér stað í dag og það sem við reynum svona að átta okkur á þeim hlutum sem að hafa farið hér fram og fóru fram í gegnum sölu á hlut ríkisins á Íslandsbanka nú fyrir skemmstu. Sitjandi í fjárlaganefnd þá fengum við nú ágætis kynningu á þessu verkefni og fengum til okkur gesti þar sem málið var fjallað. Ég verð að segja bara fyrir mitt leyti að ég get sagt það hér og nú að ég var nokkuð ánægður með þá kynningu sem við fengum, var farið vel yfir hlutina, en það sem er síðan komið á daginn í dag þá eru ákveðnar brotalamir á ferlinu sem hefur nú verið rætt hér töluvert í dag sem að við sáum nú ekki fyrir í mörg hver sem að sitjum í nefndinni og ég reikna með því að það eigi við nú við fleiri sem að hafa horft á málið utanfrá. Því er mikilvægt að við veltum því fyrir okkur til hvers lögðum við á stað í þennan leiðangur að minnka hlut ríkisins í Íslandsbanka og ferlið byrjaði eins og flestir vita fyrir ári síðan þar sem að seldur var 35% eignarhlutur. Það er í sáttmála ríkisstjórnarinnar þess efnis að haldið skuli áfram við að selja hluti og nú fjölluðum við og tókum fyrir hér en 22% sem liðlega 22% sem fóru hér í gegnum þetta útboð umrædda. Lokað útboð að mínum skilningi þar sem að hæfir eða fagfjárfestar, menn hafa nú svona verið að fjalla það hvoru tveggja, hvort menn sé að tala fagfjárfesta eða hæfa fjárfesta í því samhengi og hafa gert nú ágæta grein fyrir því hér í ansi mörgum ræðum. En markmiðið í upphafi og er enn að það var það nú fyrir það fyrsta, það var að efla hér virka samkeppni á fjármálamarkaði. Það lítur að vera með því þegar við erum að fara svona leið að minnka hlut ríkisins á fjármálastarfsemi. Það er að stuðla að fjölbreyttu og heilbrigðu dreifðu eignarhaldi til lengri tíma, að auka fjárfestingarmöguleika fyrir innlenda einstaklinga og fagfjárfesta, þetta er eitt af þeim markmiðum, að minnka skuldsetningu og auka svigrúm ríkisins til samfélagslegra og arðbærra fjárfestinga sem er gríðarmikilvægt í þessu samhengi og
og það er alveg ljóst eftir það sem undan er gengið að ríkissjóður þarf á því að halda að fá inn aukið fé. Og ég er á þeirri skoðun að það hafi vel tekist til í mjög mörgum tilfellum hvað varðandi þessi markmið varðar. En eftir stendur það að það er með þetta opna og gagnsæja ferli. Og eftir því sem að svona dagarnir líða og meira er nú skoðað í málinu, að þá náttúrulega liggur það alveg fyrir og það hefur komið mjög skýrt fram hjá ráðherra, bæði forsætisráðherra og formanni Framsóknarflokksins og fjármálaráðherra, og fleiri hafa tjáð sig hér það, stjórnarliðar, að fara þá leið að Ríkisendurskoðun fari yfir málið og Fjármálaeftirlitið einnig sömuleiðis, sem er mjög mikilvægt í þessu samhengi til að velta við þessum steinum, vegna þess að við getum ekki haldið áfram með þetta ferli, þetta söluferli, fyrir en við erum búin að velta við öllum steinum og farin að skoða hvað var það sem gerðist. Hvers vegna var niðurstaðan þessi í útboðinu? Hvers vegna er niðurstaðan allt önnur heldur en við sem að fjölluðum með málið í nefndum? Það sem við sáum fyrir. Þarna hlýtur einhver brotalöm að hafa átt sér stað. Það hefur verið mikið rætt hér Bankasýsluna í dag og hennar aðkomu að málinu og hún hefur svo sem haldið kynningar fyrir okkur, komið fyrir fjárlaganefnd tvisvar sinnum eftir þessa sölu og ætla ég nú ekki að tíunda neitt það enn frekar, hefur komið fram hjá öðrum ræðumönnum sem hafa svona lýst þeirra nálgun á það hvernig þeim fannst hafa tekist til. En ég verð að segja að það olli mér alveg feiknarlegum vonbrigðum að Bankasýslan hafi farið þá leið sem þeir fóru nú í morgun, það er að segja að geta ekki mætt fyrir fjárlaganefnd og hafi ekki verið búin að svara þeim spurningum sem við lögðum til 7. apríl að mig minnir fyrst og síðan bættum við aftur 13. apríl. Það hefði verið alveg afskaplega gott fyrir þessa umræðu sem á sér stað í dag að hafa verið búin að fá svör við þeim spurningum sem fjárlaganefnd lagði til. Ég hugsa að sú umræða sem við hefðum átt hérna í dag hefði nú verið ansi mikið upplýstari og við værum með þá einhver fleiri svör á reiðum höndum. Ég held að það sé mjög mikilvægt að hafa það í þessu því að við getum alltaf farið þá leið að horfa til þess að það séu svona hlutir sem að koma upp og það er til dæmis eitt sem að hefur farið alveg afskaplega mikið fyrir brjóstið á mjög mörgum og þar á meðal mér er sú verðið sem greitt var fyrir söluþóknun. 700 milljónir en ef við horfum nú svo til þess að söluráðgjafarnir eða þeir sem að sáu að selja bréfin fyrir Bankasýsluna, það er í mörgu leyti er það bara eðlilegt að menn taki þá ákveðna söluþóknun fyrir sem er yfirleitt bundið við einhverja prósentölu og yfirleitt er það milli 2 og 3% sem það er og inn í þessu tilfelli nemur sú prósentala, ef ég hef reiknað þetta rétt, 1,4%. Og jú, vissulega lægri þóknun í prósentutalið en það breytir því ekki að 700 milljónir eru ansi miklir peningar. Jú, vissulega var verið að höndla þetta með veltu sem nemur 306 dögum á markaði
ársmarkaði, rúmir 50 milljarðar sem þarna á sér staðum, en 700 milljónir eru samt sem áður, þó prósentutalan sé lág, það er að segja 1,4%, eru verulega miklir peningar. Ég skil það bara mæta vel að það fari fyrir brjóstið á ansi mörgum. Ef við veltum því fyrir okkur, þá er mikið verið rætt hver ber ábyrgð á hlutunum. Ég ætla svo sem ekkert að setja sig eitthvað sérstakt dómarasæti hér í ræðustól Alþingis og kveða upp það hverjir bera ábyrgð á hlutunum. En ég lít bara þannig á það að við öll sem komum að einhverjum hluta að málinu í ferlinu og gerðum ekki athugasemdir við ferlið almennilega, auðvitað vissulega berum við einhverja ábyrgð á því. Og maður getur ekki fríað sig ábyrgð þegar maður hefur ekki, maður var við vinnuna, tók við miklu magni af upplýsingum en gerði ekki athugasemdir. Ég ætla ekki að fría mig ábyrgð af því og ég vona það að þeir sem hafa tekið þátt í og tóku þátt í þessari vinnu og gerðu sjálfur sér ekki, sem maður segir, skriflegar athugasemdir, að menn taki það líka til sín. Og í því samhengi þá verðum við að horfa til þess að þegar að mikilvægi þess að Ríkisendurskoðun og Seðlabankinn fari yfir hlutina, það er bara til þess að við gerum ekki sömu mistökin aftur. Og ég get líka verið þar að ef okkur þykir það vera svo að við þurfum að fá fleiri upplýsingar eftir þeirra rannsókn, þá er ég fyrsti maðurinn til þess að mæla til þess að hér verið sett á fót rannsóknarnefnd þingsins sem haldi þá áfram með rannsóknina. En við verðum líka að hafa það í huga að Seðlabankinn eða Fjármálaeftirlitið sem þar er inni núna hefur mjög víðtækar rannsóknarheimildir. En markmið, ég get sagt það, var ágætlega sáttur með það að við fengum gott verð, þar er ég bara sáttur við. Það eru ansi margir sem eiga hlut í bankanum. Vissulega eru hérna stórir hluthafar sem það er 77% af heildarhlutafénu sem þar eru. En það er fjöldinn allur af hluthöfum þarna inni og það er ekkert ólíkt það að menn sem að kaupi sér hluti og eru á hlutabréfamarkaði að menn selji sinn hluti ef þannig ber við. Það er ekkert ólíkt það og við fengum líka ágætar útskýringar á því sem ég tek nú mjög vel trúanlegar að þegar að sett eru einhver annmarkar á því hvernig menn fara með þá eign eftir að hún hefur verið keypt getur haft neikvæð áhrif á gengi útboðsins og voru nefnd mörg dæmi í því samhengi. Þannig að þetta var sú leið sem við ákváðum að fara og meirihlutinn kvittaði upp á og því að menn töldu að þarna væri menn að fá hæsta verðið og ég tel svo, ég stend ennþá í þeirri trú að svo sé, en ég ítreka það enn og aftur að niðurstaðan var ekki eftir þeim væntingum sem var lagt upp með í mínum huga og því er mjög mikilvægt að þetta verði rannsakað ofan í kjölinn og síðan í framhaldinu þá getum við farið að velta því fyrir okkur hvernig við höldum áfram með að minnka eignarhlut ríkisins í Íslandsbanka. En svo að það sé sagt að þegar að því ferli lýkur einhvern tímann að ríkið hefur selt allan sinn hlut í bankanum að þá
er ég og við Framsóknarmenn erum þeirrar skoðunar að þá er nú staðan numið og staðið verður vörð um Landsbankann svo lengi sem að hægt er, vonandi, að hann verði áfram í ríkissögu og tel það mjög mikilvægt að þar verði staðan numið í einkavæðingu á fjármálastofnunum hér heima. En virðulegi forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra en bara vil þakka fyrir þá ágætu umræðu sem hefur átt sér stað hér í dag. En vissulega hefði umræðan verið mun betri ef við hefðum nú verið búin að fá svörin frá Bankasýslunni sem fjárlaganefnd spurði fyrir 3 vikum síðan. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, hv. þingmaður lýsir miklum vonbrigðum sínum með þetta mál allt saman. Játar eigin ábyrgð, segir að þau sem komu að málum og gerðu ekki athugasemdir við ferli beri einhver ábyrgð, ætla ekki að fría sig þeirri ábyrgð. Ég vil minna hv. þingmann á að meirihlutinn í fjárlaganefnd kvittar ekki upp á endanlega sölu. Það er hæstv. fjármálaráðherra sem gerir svo. Ég vil spyrja hv. þingmann, af því að fram hefur komið að hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra hafi lýst efasemdum sínum þetta ferli áður en að kom að sölunni, segist hafa lýst þeirri skoðun sinni í ráðherranefnd og ríkisstjórn. Þá vil ég spyrja hv. þingmann hvort hann hafi orðið var við að hæstv. ráðherra hafi lýst sínum efasemdum þetta ferli inni í þingflokki Framsóknarflokksins eða við einstakja þingmenn á förnum vegi, á göngunum eða annars staðar í 2 manna tali, hvort að hann muni eftir því að hún hafi lýst einhverjum efasemdum þetta mál allt saman. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Fyrir það fyrsta þá svo sem gerir mig alveg ljóst að það er fjármálaráðherra sem kvittar upp á ferlið, en það sem ég átti við í minni ræðu er það að maður gerði ekki athugasemd og vissulega ber maður ábyrgð á því. En að spurningunni sem sneri að varaformanni Framsóknarflokksins, þá vill nú þannig til að ég sitt nú ekki í þessum nefndum eða í ríkisstjórn og það sem að fer fram á þingflokksfundum er nú ekki rætt opinberlega. En hvort nú ráðherra hafi rætt þetta persónulega við mig, svarið er nei. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvar og ítreka spurningu mína. Lýsti viðskiptaráðherra yfir efasemdum þetta ferli á þingflokksfundi eða við þingflokk á einhvern mögulegan hátt. Að öðru lagi vil ég aftur koma að því varðandi ábyrgð og það er auðvitað virðingarvert að hv. þingmaður sé að taka á sig fulla ábyrgð á þessu eða einhverja ábyrgð, svo ég noti nú orðalag þingmannsins. Nú er komið ljós að í þessu lokaða og ógagnsæja útboði, þar sem handvalið var inn í kaupendahópinn, eru faðir fjármálaráðherra og litlir aðilar sem eru með neikvætt eigið fé. Telur hv. þingmaður að hæstv. fjármálaráðherra beri einhverja ábyrgð samkvæmt lögum, af því að við hljótum að vera að horfa á það hvað honum ber að gera, hvað honum bar að gera og það liggur alveg skýrt fyrir. Og nú erum við löggjafinn, þannig að ég vil spyrja hv. þingmann hvort hann telji að hæstv. fjármálaráðherra beri hér einhverja ábyrgð. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Fyrst að ábyrgðinni og hvort að ráðherra
fjármála- og efnahagsráðherra hæstv. Beri ábyrgð á þessu öllu saman, þá get ég ekki skilið það þannig að hann einn beri ábyrgðina. Það er ákveðið ferli, eins og hv. þingmanni er nú fullkunnugt sem nú búið að ræða hér í dag. Þannig að það eru allir þeir sem koma að verkefninu og vissulega er það ráðherrann sem kvittar upp á söluna, hvort sem það tengist á föður hans eða einhverjum öðrum. En þá voru þetta leikreglur sem menn spiluðu eftir þarna og það er það sem ég er að tala um, að þetta er eitt af því sem við áttum að sjá fyrir þegar við fjölluðum málið, að þetta gæti ekki gerst, að svona yrði spilað úr spilunum. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hv. þingmaður segir að við höfum átt að sjá eitthvað fyrir, en hvað finnst hv. þingmanni tímann sem að fjárlaganefnd fékk til þess að afgreiða þetta mál? Ráðuneytið setti tímatakmörk á þingið. Gjörið svo vel að skilið þessu fyrir þennan tíma. Punktur. En það var markmiðið að selja innan þessa glugga sem kemur eftir árshlutafjárlög. Það var tilbúið. Það var markmiðið. Fékk þingið, fékk nefndin nægan tíma til þess að funda og skilja allt samhengið í þessu. Því að það er rosalega margt í stjórnsýslulögum, í lögum ráðherraábyrgð, í lögum bankasýsluna og sölu og eignameðferð á eigum ríkisins í fjármálafyrirtækjum sem á að tryggja rosalega margt af því sem við þurfum ekki að hafa áhyggjur af, bara ef það er farið rétt eftir því. Þannig ég sé ekki að þessi hafi verið vandamál að þessar brotalamir sem eru að koma upp sé eitthvað sem við hefðum getað komið einhvern veginn veg fyrir og flaggað einhverjum nefndarálitum af því að þau eru í lögum. Við fengum bara ekki nægan tíma til þess að átta okkur nægilega vel á því hvað þau voru að eiga við með eins og hvað eru stærri hluthafar. Það bara vannst ekki tími til þess að spyrja nánar út í það. Þá veist hv. þingmann tímann sem að þingnefndin fékk. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Tíminn sem við fengum, hann var vissulega takmarkaður. En við reyndum það sem við gátum að vinna vel verkefnið og skiluðum af okkur og fengum vissu ákveðinn frest, ef ég man rétt, einu sinni, og til þess að reyna að ná betur utan málið. Hefði niðurstaðan verið önnur ef við hefðum haft annan tíma? Ég get náttúrulega ekki svarað því, en vissulega vorum við undir ákveðinni tímapressu á að skila af okkur, en hvort það hefði breytt niðurstöðunni veit ég ekki. Maður getur náttúrulega ekki séð það sem maður sér í dag þegar niðurstaðan er fengin úr útboðinu. Þá getur maður alltaf verið vitur eftir og það er það sem ég var að segja hérna áðan. En hvort að tíminn hefði spilað þar stórt hlutverk get ég ekki svarað. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, í svona óvissum aðstæðum þá hjálpar vissulega tíminn. En vegna þess hvernig þetta ferli var allt uppsett, hvernig þinginu var settur tímarammi af framkvæmdarvaldinu sem á að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu, vegna þess að það var hæstv. Fjármálaráðherra sem hefur klúðrað ýmsum öðrum málum eins og til dæmis fyrri sölunni í Íslandsbanka, að sjálfsögðu að mínu mati og rökstudd á þann hátt, að þá allavega kvittaði ég ekki upp á að ég treysti hæstv. Ráðherra fyrir því að selja bankann. Sá tími sem að vannst til þess að fara yfir máli hérna á þingi leiddi mig óhjákvæmilega að þeirri niðurstöðu og ég velti fyrir mér af hverju aðrir komast ekki að þeirri niðurstöðu líka. Því að ég myndi ekkert fullyrða að ég hefði komist að annarri niðurstöðu með lengri tíma eða hv. þingmaður hefði komist að annarri niðurstöðu með lengri tíma. En það eru tvímælalaust atriði sem að standa út af sem að við hefðum getað viljað spurt betur og nákvæmar
sem við einfaldlega höfum ekki tíma til. Það er möguleiki á því að niðurstaðan hefur önnur ef við höfum lengri tíma. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Þetta er svona oft spurning ef og hefði. Og maður svo sem veit aldrei hvað ef. Finnum við að segja skoðanafræði. Já, og ég svo sem held ég hafi komið bara ágætlega inn á það í minni ræðu að það var vissulega ágætis vinna sem fór og vissulega vorum við undir ákveðinni tímapressu í þessu líka. En það er ómögulegt fyrir mann að halda því fram að við sem studdum það að fara þessa leið og eða hvort að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson hefði breytt skoðun að getum við bara hvorugur svarað. Það er nú bara einu sinni þannig. En vissulega hefði það verið þægilegra og betra sjáum við eftir á að hafa haft meiri tíma en hvort það hefði breytt niðurstöðunni hjá okkur. Því get ég ekki svarað. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni Þórarni Inga Péturssyni fyrir að koma hingað upp og halda einlæga og heiðarlega ræðu, málefnalega, þar sem maður fann hér í þingsal yfir þessar ákveðnu örvinglun eða ákveðið angist, líka undirliggjandi pínlítið pirrelsi yfir því að þetta hafi klúðrast. Þetta er nákvæmlega þannig að þetta mál, þetta stóra og mikilvæga mál að mínu mati, mun fara yfir það hér á eftir að það hafi klúðrast. Hins vegar hefur verið vakin athygli á því þar sem hæstv. Ráðherra og varaformaður Framsóknarflokksins hefur með ákveðnu kjarki einmitt dregið fram sín mótmæli við því að það ætti að fara þessa leið. Og það er búið að spyrja því hvort hún hafi vakið athygli á þessu meðal annars og átt frumkvæði að því innan þingflokks Framsóknar. Ég vona og veit að hv. þingmaður er ekki að brjóta neitt trúnað, þó hann einfaldlega segja okkur það hér að hæstv. Ráðherra og varaformaður Framsóknarflokksins hafi einmitt dregið þetta fram og sett fram sínar skoðanir innan þingflokks Framsóknar. Mér þætti gott ef það væri hægt að svara því skýrt, bara já eða nei. Gerði hæstv. Ráðherra þetta? Með þessu held ég ekki verið að brjóta neitt trúnað. Þetta er mikilvægt í stóru myndinni. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hvort að hv. þingmaður haldi eða viti ekki alveg hvort að ég brjóti trúnað gegn mínum félögum, að þá vil ég nú helst bara leggja mat á það sjálfur og það er nú bara þannig hjá okkur Framsóknarmönnum og ég reikna með því að það séu þannig í öðrum þingflokkum líka, að það sem fer fram á þingflokksfundum bara gildir trúnaður en ég vil líka benda á það sem ég svaraði hv. þingmanni hér áðan, Helgu Völu Helgadóttur, þess efnis að hvort að þetta mál hefur verið rætt við mig persónulega af varaformanni, þá svaraði ég því neitandi. Og ég vona að hv. þingmaður virði það við mig að ég held bara trúnað það sem gerist á þingflokksfundum. En þegar talaðum við mig persónulega hlutina, þá leyfi ég mér að segja frá því eins og þeir eru. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég bara virði þetta, enda er það alveg ljóst að þegar hæstv. Ráðherra kemur núna síðar í vikunni þá verður auðvitað hæstv. Ráðherra spurður þetta, af því þetta er risamál og það skiptir máli, ég tala um stóru myndina áðan, að átta sig á því hvernig þetta var sett fram. Það er líka ljóst, ég sé hérna forsætisráðherra meðal annars sem hefur í rauninni svona óbeint, jafnvel beint verið að snupra varaformann Framsóknarflokksins, mjög merkilega finnst mér, kannski ómerkilega líka, hvernig hæstv. Forsætisráðherra hefur verið að snupra varaformann Framsóknarflokksins
fyrst að varaformaður Framsóknarflokksins hefur haft þessa skýru skoðun að fara aðra leið heldur en síðan ríkisstjórnin ákvað. Og þetta er ekki einhver ráðherra, þetta er ekki bara varaformaður líka Framsóknarflokksins, þetta er ráðherra viðskipta. Þetta er ráðherra sem fer með viðskiptin og hefur setið í ráðherranefnd efnahagsmál. Þannig að fyrir okkur, fyrir eftirlitshlutverk þingsins og fyrir það að sjá samhengi hlutanna, tímalínuna, fá hún að skýra til þess að reyna að átta sig á hverju við erum lent í þessum hremmingum með bankasöluna, að þá skiptir máli að við fáum skýr svör frá Framsóknarflokknum að hann hafi verið að halda vöku sinni í þessu ferli. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það er nú einu sinni þannig að ég legg ekki í vana minn að endurtaka það sem ég er nýbúinn að svara áður. En ég vil líka koma inn á það hér, bara svo menn sé nú alveg einlægir í því sem menn eru hér í ræðum, að ég ítreka líka það sem ég sagði áðan í minni ræðu, að vissa hluti sá maður ekki fyrir þegar við vorum að fara yfir þetta útboðsferli og niðurstaðan veldur manni ákveðnum vonbrigðum. Það er bara þannig. Og það finnst mér bara að vera mjög mikilvægt fyrir okkur þingmenn að þegar menn telja sig geta gert betur heldur þeir hafa gert í sinni vinnu, þá eiga menn líka bara að viðurkenna það. Og það er það sem ég er að gera hér, að við hefðum getað staðið okkur betur í því að vinna málið áfram til að koma ákveðnum skilaboðum á framfæri. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Núna helgina steig hæstv. fjármálaráðherra fram og hæddist svona mjög í rauninni að stjórnarþingmönnum. Hann sagði, svo ég leyfi mér að vitna hérna orðrétt í hann, margir þeirra sem sátu þessa fundi, það er að segja þar sem fyrirhuguð bankasala var kynnt, segja núna: ég kem af fjöllum, það sagði mér þetta enginn, jafnvel fólk sem er á nefndarálitum hér á Alþingi. Þarna virðist hæstv. ráðherra, hann er að minnsta kosti ekki að vísa til stjórnarandstöðunnar vegna þess að við vorum ekki á neinum álitum að mæla með þessu, en hann hlýtur að vera þarna að vísa til dæmis til Þórarins Inga hér sem sér eftir að hafa eða svona er að velta þessu fyrir sér eftir á, og jafnvel til Bryndísar Haraldsdóttur hv. sem hefur einmitt talað á þennan veg. Mér langar kannski að fá að spyrja hv. þingmann hvað honum finnist þennan málflutning fjármálaráðherra í garð stjórnarþingmanna. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sitt andsvar. Spurningin hvað mér finnst ummæli hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra í þessu samhengi, að þá svo sem á hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra hafa sína skoðun á því hvað öðrum stjórnarliðum finnst og þá skoðun. Og vissulega í þessu samhengi, ef við hefðum haft sömu upplýsingar og hæstv. ráðherra, þá værum við kannski ekki í þeirri stöðu sem við erum í dag, og þá værum við heldur ekki að ræða þá hluti akkúrat núna sem ég var að ræða hér alltaf áðan að við erum að skipta skoðunum hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson, hvað mér finnist þá skoðun. En líklega er það þannig að þegar menn vita, hafa aðgang að frekari upplýsingum og enn meiri, að þá er það líka verið að benda okkur á það, væntanlega hinum stjórnarþingmönnum, að við þyrftum kannski að vinna heimavinnuna betur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, hér er talað upplýsingagjöf og í raun gefið í skyn að upplýsingum hafi verið haldið frá Alþingi í þessu ferli. Langar kannski til að fá að spyrja
hv. þingmann, ef svo er það þá ekki einmitt á ábyrgð fjármálaráðherrans? Það var ekki Bankasýslan sem kom fyrir þingið með greinargerð. Sú skylda, sú ábyrgð hvílir á fjármálaráðherra sjálfum. Og ef þetta eru þeir annmarkar sem reyndar hæstv. Ráðherra talaði hérna sjálfur þegar ég spurði hann hvaða annmarkar eru það sem ríkisstjórnin er að vísa til, eða reyndar bara oddvitar stjórnarflokkanna hefur núna komið í ljós í yfirlýsingu hennar, hvaða annmarkar eru þetta, þá nefndi hann upplýsingagjöf og gagnsæi. Telur hv. þingmaður að þetta séu annmarkar sem séu þá sérstaklega á ábyrgð Bankasýslunnar frekar en ráðherra, ef hann veltir aðeins fyrir sér lögunum og þessari ábyrgð sem ráðherra ber gagnvart Alþingi þegar hann kemur með greinargerð bæði fyrir efnahags- og viðskiptanefnd og fjárlaganefnd. Eru orð hv. þingmanns ekki í rauninni svolítið þungur áfellisdómur yfir hæstv. fjármálaráðherra? Svarar andsvari öðru sinni hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég tel svo nú ekki vera að þau orð sem ég féll áðan séu álitshnekkir í garð hæstv. ráðherra fjármála og efnahagsmála. Sjálfur hefur hæstv. ráðherra, eins og kom hér fyrr í dag í umræðunni, verið að gagnrýna nákvæmlega sama og ég var að gagnrýna í minni ræðu, sem sneri að upplýsingaflæði og gegnsæi. Og af því að þú vísaðir, hv. þingmaður vísaði hér áðan í ummæli sem að ráðherra lét falla fyrir á dögunum, að þá væntanlega í því samhengi verið að vitna til einhver annarra þingmanna heldur en þeir sem hér stendur, vegna þess að sá þingmaður sem hér stendur hefur ekki tjáð sig um þessi mál áður. En ef ég bara svara þessu örstutt hvað þetta varðar, þá tel ég svo ekki vera, og ég tel líka að það hafi komið nokkuð skýrt fram í máli ráðherra hér fyrr í dag að hans frumkvæði þarf að fara ofan í saumana á málinu. Andsvari er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, nú þurfum við að átta okkur aðeins á umfanginu hérna og ramma þetta aðeins inn til þess að reyna að vera eitthvað aðeins málefnalega í þessu, eins og við reynt að vera í stjórnarandstöðunni en eigum í mjög miklum erfiðleikum með það sem að fjármálaráðherra lætur vaða yfir okkur í alls konar strámannsleik. En í greinargerð fjármálaráðuneytisins, þetta er frá fjármálaráðuneytinu sjálfu, með leyfi forseta, segir: með tilboðsfyrirkomulagi líkt og því er almennt beitt er verð seldra hluta ákveðið með hliðsjón af síðasta lokadagsgengi hlutabréfa og þá er veittur lítilsháttar afsláttur af því. Ástæðan skiptir alltaf máli, ástæða þess sú að það er verið að auka framboð bréfa á markaði og óska eftir því að hæfir fagfjárfestar kaupi stærri hlut, þar sem óvissa er nákvæma þróun dagslokagengis næstu vikur á eftir. Og svo úr greinargerð Bankasýslunnar, með leyfi forseta: sala með tilboðsfyrirkomulagi fer fram með lokuðu útboði til hæfra fjárfesta. Hérna verður aðeins verið ruglað á milli hæfra fagfjárfesta og hæfra fjárfesta. Í lögunum er þetta nákvæmlega sama. Þetta eru bara tvö hugtök nákvæmlega sama mál. Allt í lagi. En hérna er verið að tína inn fullt af smærri fjárfestum sem eru að kaupa rétt rúmlega það sem almenningur fékk að kaupa í opnu útboði hérna í fyrra, sem að geta selt strax daginn eftir. Vissulega var það ekki meiri hlutinn sem að seldi, en það hefur ekkert verið sagt það nema náttúrulega ráðherra eigist því yfir alla, en það voru sölur daginn eftir og næstu dag og næstu viku, þó nokkuð mikið. Það var eitthvað, ef ég sé þetta rétt á keldunni, þá voru seldar næstu því 400 og eitthvað milljónir hluta á þessum útboðsdegi og það var einhverjum 100 milljónir sem voru seldar í vikunni í kjölfarið. Þessir smærri fjárfestar sem geta selt raunin svona strax daginn eftir, að það er verið að gefa þeim afsláttinn. Þetta er ekki næstu vikur. Og sem sagt, viðmiðið í þessu útboði er að ríkið er að skuldbinda sig til að setja ekki fleiri hluti á markað næstu 3 mánuði. Í fyrsta útboðinu voru það 6 mánuðir.
Það ætti að vera viðmiðunartímabilið það hvernig gengið að þróast upp á það hvernig það að heppnast að vera í útboðinu. Hæstv. ráðherra segir mjög oft að hitt að þetta standist enga skoðun. Og pælum aðeins í því, eins og hæstv. ráðherra segir, við höfum náð langflestum af okkar markmiðum. Ef menn skoða þetta einhverju sanngirni, þá erum við stórkostlegan árangur fyrir ríkissjóð varðandi Íslandsbanka. Við höfum séð verðmæti bankans hækka 100 milljarða. Nú það svo að undirverðlagður banki hækkar mjög auðveldlega og við vorum vöruð við því að bankinn væri undirverðlagður í fyrsta útboðinu. Mjög skýrt. Og þegar ráðherra sér einmitt því líka eftirspurn sem var, að þá fóru engin flögg í gang. Hérna kannski offramboð umfram eftirspurn og ég gæti selt bankann á hærra verði. Nei, hann seldi fyrir allan leyfilegan hlut, 35%. Ekki þá bara 10% eða eitthvað svoleiðis til þess að reyna að ná gengi hlutabréfanna einhvers staðar á réttan kjöl eða eitthvað þvílíkt og mjatla þeim síðan inn aðeins seinna til þess að stærri hluti allavega af fyrsta útboðinu væri seldur nær réttu verði. Ef við skoðum að mikið verið að vísa til þess ABN AMRO og Allied Irish Bank sem voru seldur með svipuðu fyrirkomulagi. Hlutabréfaverð á þeim í sama fyrirkomulagi hélst nokkurn veginn það sama næsta hálfa árið eftir slíkt útboð. Næstum því það sama. Hækkaði aðeins hjá ABN fyrstu en eftir hálft ár þá var hlutabréfaverðið nákvæmlega það sama í rauninni og í útboðinu. Það voru tiltölulega vel heppnuð útboð, er sagt. Við erum með 60% hækkun á hálfu ári. 60% hækkun. Það er ekki vel heppnuð. Pælum aðeins í því hvernig við seljum banka samkvæmt lögum. Bankasýslan vaktar hvort það séu aðstæður til að selja banka og lætur ráðherra vita. Ráðherra tekur ákvörðun hvort það eigi að fallast á tillögu Bankasýslu það að það eigi að selja séu góðar aðstæður. Það hefur komið fyrir að Bankasýslan hafi sagt, það eru góðar aðstæður og ráðherra brást við og sagði nei, enda kom eitthvað COVID og svona skemmtilegt eða leiðilegt. Þannig að það er ákvörðun ráðherra hvort það eigi að fara eftir ráðleggingum Bankasýslunnar eða ekki. Ráðherra leitar síðan umsagna Seðlabankar Íslands og í greinargerð eiga að koma fram upplýsingar helstu markmið með sölu eignarhlutarins. Ýmislegt svoleiðis. Nefndum þingsins skal veittur hæfilegur frestur til að gera athugasemdir við efni greinargerðarinnar. Það er einfaldlega bara athugasemdir við efni greinargerðarinnar. Og nefndir þingsins fengu ekki mikinn tíma í þetta skipti. Langt í frá. Það var raun og bara vika af vinnu þingsins. Það sem við fengum gesti tvisvar, Bankasýsluna, ráðuneytið og nokkra sérfræðinga í málinu. Síðan að liðnum fresti þá skal ráðherra taka ákvörðun hvort sölumeðferðin verði hafin og tekur tillit til athugasemda þingsins ef að ráðherra vill eða ekki. Og svo þegar ákvörðun er tekin þá eigi að leggja áherslu á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni og hagkvæmni. Og þar einmitt sagt að með hagkvæmni er sagt að sé leita hæsta verðs eða markaðsverðs fyrir eignarhluti. Og það er alveg skiljanlegt að þegar verið að velja ákveðnar aðstæður eða verið að reyna að velja tiltekinn eigendahópi eða eitthvað þvíumlíkt að það hliðrist til alveg langhæsta verð. Það er alveg skiljanlegt. Þegar verið að reyna að finna framtíðar eigendur með tilboðsfyrirkomulagi eins og sagt í greinargerðinni sem var veitin til, þá er eðlilegt að veita lítilsháttar afslátt. Við viðurkennum það alveg. Það er ekkert að því. Það er allt annað sem er að þessu. Bankasýsla ríkisins undirbýr sölu, leitar tilboð og svo framvegis og þegar tilboð í eignarhlut liggja fyrir skal Bankasýsla ríkisins skila ráðherra rökstuddu mati á þeim og ráðherra tekur ákvörðun hvort tilboð skuli samþykkt eða þeim hafnað. Nú eru lög sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum meðal annars á þennan hátt, með leyfi forseta. Með því er átt við að þegar sala fer fram á eignarhlutum séu mögulegir kaupendur metnir með hliðsjón af því hvernig þeir hyggjast reka fyrirtækið í framtíðinni. Eða svo með tilliti til samfélagslegrar ábyrgðar og framtíðar uppbyggingar þess. Með því er reynt að horfa til framtíðar og sjá fyrir sér hvernig rekstur fyrirtækisins verður í framtíðinni. Einnig er frumvarpinu lýst sölu á eignarhlutum ríkisins að frumvarpið gerir ráð fyrir að almennt skuli eignarhlutir boðnir til sölu með opinberum hætti. Beita má mismunandi aðferðum við sölu eignarhluta í fyrirtækjum
en sú leið kemur að vitaskuld meðal annars háð aðstæðum og stærð viðkomandi fyrirtækis, svo sem aðstæðum á markaði þegar sala fer fram, viðhorf og markmið stjórnvalda skipta meginmáli varðandi hvaða leið sé valin og nauðsynlegt að þetta val sé ávallt fyrir hendi og ekki þrengt með of íþyngjandi lögum eða reglum. Ýmsar leiðir komi til greina við sölu á eignarhlutum í fjármálafyrirtækjum, meðal annars almennt útboð verðbréfa, skráning fjármálafyrirtækis á skipulegum verðbréfamarkaði eða tilboðssala. Og enn fremur að nauðsynlegt að við mat á tilboðum og ákvörðunum töku tilboða hafi þessir aðilar að leiðarljósi þær forsendur og þau skilyrði sem voru lögð fram til grundvallar við sölumeðferð og koma fram með auglýsingu eða boði til væntanlegra kaupanda tilboðsgerð. En hvaða forsendur og skilyrði voru sett? Það eru skilyrði eins og að minnka áhættu ríkisins og svo stórum eignarhlut, að efla virka samkeppni, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma, að auka fjárfestingarmöguleika og minnka skuldsetningu. Það var ekkert sérstaklega margar athugasemdir gerðar við þetta, svona almenna fyrirkomulag. En það eru þarna atriði sem koma fram í greinargerðinni að það var verið að nýta tilboðsfyrirkomulagið til þess að selja til stærri hluthafa. Að fagfjárfestar, hæfir fjárfestar væru að kaupa stærri hlut. Og það er skýrt í lokuðu tilboðsferli, mjög mikilvægt, að það gildir aðrar reglur það þegar ráðherra er að skoða hvort að þessar fari sig eftir þessum forsendum eða ekki. Í almennu útboði eins og var í fyrsta skiptið, þegar voru 24.000–5.000 manns að kaupa, að þá er ráðherra sjálfsögðu ekki að fara yfir hvert eitt og einasta tilboð. Sjálfsögðu ekki. En það er aðgengi, það eru spurningar sem að ráðherra hefur hvort að aðgengið hafi ekki örugglega verið fyrir alla. Þannig spurningar er ráðherra að spyrja þá. En þegar það er lokað útboð, þá eru allt aðrar reglur. Þá þarf ráðherra að fara yfir hvert og eitt tilboð til þess að athuga hvort það standist skilyrðin. Og í lokuðu útboði skiptir það öllu máli, þetta er lykilatriði, að hæstv. Ráðherra seldi pabba sínum hlut í ríkisfyrirtæki. Þetta er ekkert flókið. Þetta er lykilatriðið í öllu. Það eru fullt af öðrum klúðrum, en þetta er lykilatriðið gagnvart ráðherra. Ráðherra seldi pabba sínum hlut í ríkisfyrirtæki. Og reynum að útskýra aðeins af hverju það er alvarlegt mál. Við erum með lögum aðgerðir gegn hryðjuverk, peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Þar er talað einstaklinga í áhættuhóp vegna stjórnmálalegra tengsla. Það er þegar að mamma fer út í banka og ætlar að opna bankabók, þá fer hún á lista. Heyrðu, hérna er aðili með tengsli stjórnmálamann sem þarf að skrifa undir fullt af pappírum. Þegar að pabbi fjármálaráðherra er að fara að kaupa hlut í banka, þá á að láta vita. Það þýðir það að fjármálaráðherra á að vita þegar hann kvitta undir tilboð að pabbi sinn sé að kaupa í banka, á að vita af því út af þessum lögum. Það er ekki bara það. Við erum líka með siðareglur ráðherra, hagsmunatengsl og hagsmunaárekstrar. Ráðherrar forðast árekstra milli almannahagsmuna annars vegar og fjárhagslegra og persónulegra hagsmuna sinna og fjölskyldu sinnar hins vegar og gætir þess að persónuleg tengsl hafa ekki áhrif á störf sín. Það meira, það eru stjórnsýslulög, það eru vanhæfisástæður sem að fjalla að ef að viðkomandi starfsmaður eða nefndarmaður er vanhæfur til meðferðar máls, ef hann er eða hefur verið maki aðila, skyldur eða mæðgur aðila í beinan legg og öðrum hætti tengdur vegna ættleiðingar og fjölskyldutengsla. Og það er sérstaklega útskýrt að þegar einmitt ráðherra verður vanhæfur, það er útskýrt í greinargerð með þeim lögum, þegar ráðherra verður vanhæfur og víkur sæti, þá er að sjálfsögðu, það eru fordæmi fyrir því, fullt af fordæmi fyrir því að ráðherra hefur vikið sæti út af því að það var verið að skipa dómara til dæmis og einhverja umsækjendunum var tengdur fjölskylduböndum. Þetta var ekki að koma neinum á óvart. Nýjasta dæmið hafi verið þegar hæstv. Fyrrverandi umhverfisráðherra steig til hliðar út af málsókn landverndar gagnvart ríkinu, steig til hliðar og annar ráðherra kom í staðinn. Það er ekki neitt sem ætti að koma okkur á óvart við það
að þegar að ráðherra ætlar að selja fjölskyldumeðlim hluti ríkisfyrirtæki að hann sé vanhæfur frá A til Ö og hann getur ekki skorað sér undan því að segja ég vissi ekki. Það er sérstaklega ástæðan fyrir því að við setjum svona í lög til þess að tryggja það er ekki rök í málinu að þú vissir það ekki. Þú áttir að vita það. Ekki bara af því að lögum peningaþvætti og vernd gegn hryðjuverkum eiga að láta vita af því þegar það er að gerast, heldur líka út af einmitt þeim tengslum, þeim mögulegu óformlegu tengslum sem þú getur átt við þessa aðila, fjölskyldu meðlimi og svo framvegis, sem að gera það að verkum að þú getur ekki afsakað þig með ég vissi það ekki. Ráðherra hefur mér sagt að í fyrra útboðinu hafa hann látið fjölskyldur sína vita, ekki kaupa. Hann vissi af því að það væri vandamál. Og svo komið á lokuðu útboði að þá á ráðherra fari í gegnum tilboðinu og ef hann gert það, þá hann séð, heyrðu, hérna er pabbi, ég er vanhæfur, ég verð að stíga hjá. Það gerði hann ekki og það er vanræksla. Af því að hann á að skoða öll tilboðin. Það er ráðherra sem að tekur ákvörðunina. Þetta er rosalega skýrt í öllum lögum sem við höfum sett, öllum siðareglum sem við höfum sett, að þarna eru vanhæfi að ræða, þarna er skýrt hvað ráðherra á að gera og hvað ráðherra gerði ekki og þá er það vanræksla. Það er ekki flókið mál. Það er ýmislegt annað síðan í þessu ferli sem að maður myndi vilja gera athugasemdir en það er einhver mínúta eftir. En ég segi þetta og legg sérstaklega áherslu á þetta sjónarmið af því að það virðist vera einhvers konar upphlaup í því að redda ráðherra með því að kasta Bankasýslunni fyrir rútuna. Og ég er ekki að segja að Bankasýslan sé eitthvað alveg bókaðmál klúður þar líka að mínu mati. En það getur nefnilega verið að það sé bæði. Það er ekki annað hvort eða. Það er bæði ráðherra og Bankasýslan og meira að segja söluráðgjafarnir væntanlega líka. Það klúður á öllum stigum. Það þýðir ekki það að við getum leyst það vandamál bara með því að henda Bankasýslunni til rútuna eða kannski einhverjum söluráðgjöfum og setja þarna við fundum vandamálið, hunsum síðan öll hin vandamálið. Hunsum það að fjármálaráðherra seldi pabba sínum banka. Það gengur ekki. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir óskar eftir að veita andsvar við ræðu hv. 7. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Tekur nú hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis til máls. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna. Vegna þess að ég hef ekki haft tök á því að lesa eða komast yfir afstöðu hv. þingmanns varðandi söluna á bankanum. Það er að segja þá skiluðum við í fjárlaganefnd greinargerð söluna og ég veit að hv. þingmaður skilaði sín eitthvað seinna og ég því miður ekki fann það ekki því ég var að leita að því í gögnunum mínum. Þannig að mig þyrfti svolítið til að vita, bara í fyrsta lagi, telur hv. þingmaður að Íslandsbanki eigi að vera í ríkiseigu? Telur hv. þingmaður það bara í grunninn rangt að selja Íslandsbanka og það sé þá kannski bara eðlilegt að ríkið eigi 2 af 3 viðskiptabönkunum? Í öðru lagi, þegar og ef ríkið á banka, telur hv. þingmaður eðlilegt að það sé í því fyrirkomulagi sem sett var á laggirnar hér á sínum tíma þegar bankarnir komu í fangið á ríkinu í gegnum Bankasýsluna og þá með þessu svokallaða armslengdarsjónarmiði? Og í þriðja lagi, telur hv. þingmaður að þrátt fyrir að við séum með fyrirkomulagið um Bankasýsluna og þar af leiðandi armslengdina, að ráðherra eigi samt sem áður að fara yfir hvert og eitt tilboð og samþykkja? Og þá, ef hv. þingmaður telur að lögin séu með þeim hætti, þá spyr ég bara, finnst hv. þingmanni það rétt? Hefði hv. þingmaður viljað að stjórnmálamaður, hæstv. fjármálaráðherra, hefði farið að skoða hvern og einn einasta kaupanda í þessu útboði og sagt: þessi er til þess hæfur að fá að kaupa og þessi ekki, þrátt fyrir þau skilyrði sem sett voru í útboðinu? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar andsvari.
Forseti, ég þakka spurningarnar. Í fyrsta lagi að eiga 2 banka, nei, ég held að það sé alveg tilgangslaust fyrir ríkið að eiga 2 banka. Þegar að ríkið á bara 1 banka, þá fólk sem vill vera í viðskiptum við ríkisbanka, þá hefur það banka til þess að versla við. Mér finnst það ekkert flókið í rauninni. Bankasýslan og armslengd, mér finnst fyrirkomulagið með bankasýslunni vera ágætt. Hvernig það er ákveðin aðili sem að fylgjast með, gerir ráðleggingar til ráðherra, ráðherra getur leitað umsagna, sett ákveðin markmið, fagleg markmið það hvernig á framkvæmda söluna, salan framkvæmd og svo leggur ráðherra mat á það hvort að það hafi verið faglega staðið að framkvæmdinni og kvittar síðan undir. Mér finnst ekkert að þessu ferli, en það er hægt að klúðra því. Því miður þá er hægt að klúðra því, af því að fólk er nú fólk sem er að stússast í öllum þessum atriðum ferlisins. Og það að henda því ferli út og setja eitthvað annað en staðinn, að samt fólk sem verður í því ferli sem getur klúðrað málum alveg frábærlega, eða hræðilega, réttar að sagt. Þannig að ég sé ekkert sérstaklega mikið af þeirri hugmynd sem að Bankasýslan er sett upp með. Ég sé alveg hvar armslengdin er og svo framvegis, hvernig ráðherra einmitt, síðasta spurningin, hvernig ráðherra á að fara yfir einstaka tilboð. Það er rosalega mikilvægt og ég hef verið að taka dæmið til dæmis þegar að ráðherra fór yfir umsókninar eða valið sem var vegna Landsréttar. Það er alveg skýrt að ráðherra mátti taka umsóknina til sín og gera breytingar. Varð bara að gera það á rökum og faglegum forsendum, ekki pólitískum forsendum. Þannig að nei, stjórnmálamaður á alls ekki að koma inn í þetta tilboðadót og segja samkvæmt pólitískum skoðunum mínum og þá þessu hinn á fara burt, heldur að gera það eftir faglegum forsendum. Þar erum við fullt af fordæmum það hvernig á að gera það í stjórnsýslulögum og svo framvegis. Leið og það verður pólitísk ákvörðun það að henda einum út og svo framvegis, þá erum við fyrir að tala misnotkun valds. Sjálfsögðu. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin. Og ef að við erum í rauninni sammála, sem ég hef nú ekki upplifað endilega að það sé ástæða til þess að selja bankana. Mér finnst stundum margir hér inni tala með þeim hætti, nei, við þurfum ekki að eiga það, en aldrei sé samt kannski rétti tíminn eða rétti aðferðin til að selja banka. En miðað við svar hv. þingmanns þá virðist hann taka undir það sé einmitt ekki ástæða fyrir ríkið til að eiga 2 af 3 viðskiptabönkunum og þar af leiðandi sé eðlilegt að selja. Það ferli sem sett var á með Bankasýslunni einmitt til að setja á þessa armslengd, ég skildi hv. þingmann þannig að hann tæki undir það og skynjaði það. Ég sé ekki að á sama tíma sé hægt að tala fyrir þessu fyrirkomulagi og þetta sé það skynsama sem að ég er algjörlega sammála, það eru mörg rök sem hníga að því, en segja svo hinum megin að ráðherra eigi að fara yfir listann sem var búið að fela Bankasýslunni að selja og taka þar út einhver aðila án þess að við séum þá einmitt að brjóta á þessu armslengdarsjónarmiði sem Bankasýslan öll snýst um. Ég verð bara að viðurkenna, virðulegur forseti, að ég skil ekki þann þankagang hjá hv. þingmanni. Mér finnst þetta bara algjörlega verið að snúa umræðunni á hvolf. Þannig að ef að hæstv. Ráðherra hefði átt að skoða hvert tilboð, á hvaða forsendum hefði hann átt að taka einhvern út af listanum þegar Bankasýslunni var falið útboðið og það voru alveg skýrar reglur, við kunnum að vera ósammála eða ósátt við þær reglur og vilja kannski hafa haft þær einhvern veginn öðruvísi, en þá lágu þó fyrir. Og það er ekkert sem bendir til þess, allavega enn sem komið að það hefur verið með einhverjum hætti brotið á þeim reglum, en að klárlega eigum að fara yfir það og ef það hefur verið brotið á því þá þarf að fara ofan í það og taka aftur þá gjörninga. En reglurnar voru skýrar. Þannig að ég spyr aftur hv. þingmann, er í alvöru hægt að færa málefnaleg rök fyrir því að ráðherra hefði getað tekið einhvern út af þessum lista? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkur suður svarar andsvari öðru sinni. Forseti, það er að sjálfsögðu ráðherra að færa málefnaleg rök fyrir því. Hæstv. þáverandi dómsmálaráðherra reyndi, mistókst hrapalega, gat samt reynt og hefði mögulega getað fundið einhver betri rök ef að þau reynt betur, ég veit það ekki. Í þessu tilfelli
að miðað við listann, og hér er ég bara að fabulera og ég tók nokkur dæmi, hef gert það í samfélagsumræðinni, aðila sem að litu ekkert út fyrir að vera hæfir fagfjárfestar. Og það skilyrði sem var sett. Þannig að ráðherra getur sagt fyrirgefðu, ég vil að það sé skoðað hvort að þessi aðili sé í örugglega hæfur fagfjárfestir. Hann ekki að taka persónulega ákvörðun það, hann að láta skoða það. Hvort að það uppfylli öll skilyrði. Það faglega greiningin á því. Það eru forsendunar og skilyrðin sem ráðherra setti inn í söluferlið. Hann að taka þetta tilbaka og sjá hvort að niðurstaðan sé samkvæmt því eða ekki. Og ef að einhver aðili virðist ekki vera að uppfylla þær kröfur, þá biður hann greiningu eða rökstuðning fyrir því að svo sé. Ef ekki, hérna náungi sem er að kaupa fyrir 1,1 milljón, hann getur bara keypt á eftirmarkaði. Hugmyndin var að selja fyrir stærri hlut. Hendum öllum þessum sem eru með undir 5 milljónum með eitthvað svoleiðis burt. Þetta er bara bull, við erum ekki að fara að selja svona aðilum á tilboði. Við erum að fara að selja stærri aðilum til margra vikna allavega. Það eru málefnalegar forsendur samkvæmt skilyrðum ráðherra sjálfs. Skilyrðu? Ég átta mig mjög vel á því að ráðherrar að þingmenn Sjálfstæðisflokksins fatti þetta ekki, því ég hef aldrei séð ráðherrar Sjálfstæðisflokksins náð einmitt þessu. Þau fara alltaf að vinna á þetta pólitískum forsendum, á sínu brjóstviti. Ég er nú lögfræðingur og mér finnst bara þetta. Það var bara rangt. Alltaf rangt. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, þetta eru búin að vera ljómandi góðar umræður hérna í dag, alveg óhætt að segja það, og hér hefur margt komið fram sem ég kannski ætla svo sem ekkert að endurtaka neitt sérstaklega. Það hefur legið alveg ljóst fyrir frá því að þetta mál kom upp að þingmenn og ráðherrar Vinstri grænna hafa talað skýrt vegna þessara álitamála sem hafa komið upp vegna sölunnar á Íslandsbanka. Og það er mjög mikilvægt að það verði farið nákvæmlega yfir það hvernig staðið var að þessari sölu, og þess vegna er það auðvitað afar dapurt að við skyldum ekki vera búin að fá Bankasýsluna til fundar við fjárlaganefnd sem hefði gagnast okkur talsvert mikið í þessari umræðu hér í dag. Við höfum litið á þetta þannig að það sé rétt að hefja rannsókn hjá þeim stofnunum sem við treystum til þess að gera slíkt og er ætlað að gera það, í þessu tilfelli Ríkisendurskoðun, sem er sjálfstæð í sinni vinnu og hefur nú þegar hafið athugun á málinu, og sömuleiðis Fjármálaeftirlit Seðlabankans sem eru þá að rannsaka þá þætti sem snúa að þeirra eftirlitsþætti. Og við höfum líka sagt að leiði þessar rannsóknir í ljós frekari misbresti á þessu söluferli, að þá munum við leggja að sjálfsögðu mat á það hvort að við þurfum að setja af stað sérstaka rannsóknarnefnd málið til að upplýsa það enn frekar, eða eftir atvikum auðvitað fer málið þá í eitthvað það ferli ef svo ber undir. Það er mikilvægt að halda því til haga líka í þessu sambandi, af því að við höfum rætt hér talsvert í hvaða farveg þetta eigi að fara, að við þekkjum auðvitað þennan tíma sem fylgir rannsóknarnefnd, og hann er auðvitað talsvert lengri, og við þurfum að reyna að fá að minnsta kosti einhverjar frumniðurstöður í málið hið fyrsta, og þess vegna held ég að þetta hafi verið rétt ákvörðun að hefja þetta með rannsókn ríkisendurskoðanda. Það segir í lögunum rannsóknarnefndir, það er að segja við undirbúning slíkrar tillögu að stofnun rannsóknarnefndar, að áður en hún sé lögð fram skuli vera lagt sérstakt mat á tilefni og grundvöll rannsóknar, hvert sem mögulegt umfang hennar og afmörkun, og hvort önnur úrræði séu tiltæk. Og ég tel að við séum stödd í þessu ferli, að það er að segja fylgja þessum lögum og nýta þau úrræði sem við höfum nú þegar til staðar, og ég vona svo sannarlega að við náum fram svörum þessara aðila áður en að þingi lýkur núna fyrirpart sumars. Varðandi tilvonandi framlagningu
frumvarps þess efnis að leggja af Bankasýslu ríkisins hefur umræðan auðvitað hverfst að miklu leyti pólitíska ábyrgð og að henni sé hent út í hafsauga með þessu útspili að Bankasýslan verða blóraböggli fyrir misfari ríkisstjórnarinnar og meirihlutans á Alþingi. Ég er þessu ekki sammála. Ég tel að það sé ákveðin pólitísk ábyrgð sem er fólgin í því meðal annars með því að birta lista kaupanda sem að Bankasýslan ætlaði sér ekki að birta. Þannig að ég tel að línan hafi verið nokkuð skýr. Sannarlega hefur við auðvitað lögðum af stað með það að salan væri hafin yfir allan vafa og hana myndi ríkja traust. Og það er alveg augljóst að það hefur ekki gengið eftir. Það sjáum við auðvitað bara á viðbrögðum út í samfélaginu. Og þess vegna er auðvitað gríðarlega mikilvægt að við fáum Bankasýsluna á fund til þess að fara yfir allt þetta ferli og allar þær spurningar sem að nefndin sannarlega sendi til stofnunarinnar. Og ég vil nú segja það fyrir mína parta að þá er þetta síðasta útspil þessara téðu stofnunar síst til þess að kannski að draga úr þeirri ákvörðun að leggja hana niður og það er auðvitað, eins og ég segi, mjög dapurt að hafa þurft að fresta þessum fundi sem átti að vera í morgun. Það tefur auðvitað allt okkar eftirlitsstarf og ég tel að Bankasýslan hafi haft nægan tíma til þess að svara flestum þeim spurningum sem við þingmenn sendum henni í aðdraganda páska. Og reyndar hef ég sagt það og stend við það, ég tel nú að allflestar þær spurningar sem fóru frá fjárlaganefnd svörin hefðu átt að liggja fyrir í rauninni þegar að salan fór fram eða útboðið. Þannig að mér finnst svona, ég neita því ekki að mér þykir að taka sér drjúgan tíma til þess að svara þessu. Við erum auðvitað öll mjög ósátt við þessa stöðu eins og hún blasir við okkur og auðvitað hér hefur verið sagt að meira verði ekki selt fyrir en að við verðum búin að komast til botns í þessu máli. Við þurfum með einhverjum hætti að bæta lagaumhverfið og við þurfum að tryggja betri aðkomu og umfjöllun þingsins, bæta kerfin okkar með bættum lagabreytingum, ekki síst til þess að reyna að tryggja sátt sölu ríkiseigna í framtíðinni og við auðvitað gerum það ekki án nauðsynlegra umbóta og það eru svo sem þegar hafnar. En varðandi það sem að kannski hefur verið líka svolítið rætt hérna og ég ætla að koma inn á líka að þegar að kynningin átti sér stað fyrir líklega báðum nefndunum, bæði fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd, að ég tek alveg heils hugar undir það að það kom mjög á óvart að salan útboðið hefði farið fram með þeim hætti sem að það á endanum gerði. Það er nefnilega hægt að gera ráð fyrir því að allir nefndarmenn séu sérfræðingar í að selja fjármálastofnanir og sannarlega hefði verið gott að fá dýpri og ítarlegri skýringar í fjárlaganefnd af hálfu Bankasýslunnar. Ég til dæmis vissi ekki og hafði ekki hugleitt það neitt sérstaklega að hvort það væri skynsamlegt að setja gólf varðandi lágmarksfjárfestingar eða hvort það ætti að vera 50 milljónir eða 100 milljónir eða hvaða fjárhæð væri yfir höfuð skynsamlegt eða hvort það væri yfir höfuð hægt. Það að hvort það væri hægt og skynsamlegt að þeir sem væri að kaupa að þeir gætu ekki selt fyrr en eftir 1 ár, 2 ár, 6 mánuði. Þetta held ég að hefði í rauninni mátt fara dýpra ofan í umræðinu og í rauninni kannski þeirra sem með málið fara og að fara í þetta ferli að hefði verið gott að við hefðum fengið ítarlegri upplýsingar af því að eins og ég segi, við erum ekki öll sérfræðingar í því að selja fjármálastofnanir og ekki endilega vissum einu sinni hvaða spurninga hefði verið skynsamlegt að spyrja. Þannig að þetta allavega kennir manni það að það er margt sem að
hægt er að taka úr þessu og maður þarf að ígrunda talsvert betur. Hvaða framhald verður á þessu veit ég ekki, en ég tek bara undir það að það var öll umræða í þá veru, eins og hér hefur margkomið fram, að væri að ræða stóra fjárfesta til lengri tíma og einhvern veginn, þó að það standi einhvers staðar í einni línu að fleiri komist að þá einhvern veginn var það aldrei upp á borðum, af því að kynningin gekk út á það að við værum að leita fjárfestum til lengri tíma sem væru líka að fjárfesta stórt og gætu staðið með bankanum. Þannig að eðli máls samkvæmt það ástæðan fyrir því að þetta kemur okkur á óvart, það er að segja, eins og hér hefur verið rakið, hversu margir litlir keyptu. Og ég tek undir gagnrýni hvað það varðar, að það er ekki eitthvað sem að maður hafi séð fyrir sér að yrði gert. En ég ætla bara alveg að segja það, framundan er auðvitað vinna í fjárlaganefnd og vonandi verður staðið við það að við fáum svör á morgun eins og okkur hefur verið lofað að verði, þar sem að við getum, nefndarmenn gefa okkur tíma til þess að stúdera þau svör sem fram koma þar, þannig að við getum átta okkur betur á þessari stöðu og hvort að það fór eitthvað úrskeiðis. Af því að eins og þessi ferli sjálft við getum gagnrýnt þá haft ýmsar skoðanir á því öllu saman og niðurstöðunni og verðum og guð má vita hvað. Það geta verið skiptar skoðanir í því, en það eru sannarlega þarna atriði sem eru undir sem við höfum, held ég, allflest og öll gagnrýnt. Söluþóknunin til dæmis, það sem þetta átti að verða ódýrara og koma betur út fyrir ríkissjóð að gera þetta með þessum hætti. Það að einhverjir söluráðgjafar hafi jafnvel keypt eða nánir aðilar þeim eða eitthvað slíkt. Þetta er allt saman eitthvað sem vonandi kemur í ljós í þessum svörum. Þannig að við getum tekið upplýsta ákvörðun, því að það er mjög erfitt að taka upplýsta umræðu í rauninni þetta miðað við það sem við höfum í höndunum nú þegar. Og það er auðvitað aldrei gott að standa frammi fyrir því eftir á að finnast einhvern veginn og ég held að það sé réttmætt, að finnast að ferlið hafi með einhverjum hætti eða þeir sem að því stýrðu að það hafi brugðist. Svo þarf til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 3. þingmanns Norðausturkjördæmis og verður því ræðutími í bæði andsvörum og svörum styttur í 1 mínútu. Fyrstu veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. formanni fjárlaganefndar fyrir þessa ræðu og vil bara segja að það væri óskandi að framkoma hæstv. fjármálaráðherra væri með svipuðum hætti í þessu púlti og hér kemur fram. Að þessu ferli væri sýnt ákveðin auðmýkt og talað á þann veg við þingið og almenning að það sé ekki verið að misbjóða heilbrigðri og almennri skynsemi fólks. Vegna þess að það er bara staðreynd máls. Ef það talar eins og önd og labbar eins og önd, þá er það mjög líklega önd. Og ég vil bara segja hér að þessi framsaga finnst mér sanngjörn að því leytinu til að það liggur auðvitað fyrir að þessi málflutningur hjá fjármálaráðherra að fjárlaganefnd hefði átt að sjá öll þessi misferli fyrir er ekki eðlileg. Þannig að mig langar til að spyrja hv. formann hvernig hún telur að beri ábyrgð á þessu misvægi í framsetningu. Hver ber ábyrgð á þeirri stöðu að við sitjum uppi með kaupendahóp sem lítur allt öðruvísi út en öll fjárlaganefnd taldi? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að eins og hér hefur kannski komið fram og verið rakið að það eru aðilar sem eins og Bankasýslan sem er fengin til þess að fara í þetta ferli sem upplýsir okkur í rauninni að mjög takmörkuðu leyti einhvern veginn hvað það inniber.
ráðherra ber alltaf ábyrgð á endanum. Það er auðvitað þannig, að mínu mati er það auðvitað þannig að ráðherra ber ábyrgð og ég held að hann hafi ekki kannski neitt skorað sérstaklega undan þeirri ábyrgð að hún er hans á endanum. En ég held, eins og ég segi, allavega finnst mér eins og ég sagði minni framsögu áðan, mér þykir það bara svo miður af því ég held að ef við hefðum fengið ítarlegri og gaumgæfilegri upplýsingar af þessum fundi sem við áttum með Bankasýslunni, þá stæðum við kannski ekki hér í dag í þessum sporum. Það sem ég hugsa að við hefðum minnst að kosti skilað allt öðru áliti til ráðherra til að hefja þetta ferli að lokum. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir svarið hjá hv. formanni fjárlaganefndar. Ég verð að vera ósammála því að hæstv. Fjármálaráðherra sé ekki að skorast undan ábyrgð. Ég var nú bara rétt í þessu í pontu að rökræða við hæstv. ráðherra sem vildi meina meðal annars við sem sætum í fjárlaganefnd bærum ábyrgð á því að ég hef ekki spurt þessara spurninga. Og þess vegna finnst mér svolítið sérstakt kannski þetta misvægi sem er að berast til að mynda frá hæstv. fjármálaráðherra og síðan einmitt formanni fjárlaganefndar og ég veit nú bara einfaldlega ekki hver almenn skoðun er innan Vinstri grænna til að mynda á þessu máli. En mér langar eiginlega bara að fá svona almenna skoðun hv. formanns fjárlaganefndar á til að mynda orðræðu hæstv. fjármálaráðherra í Sprengisandi í gær þar sem hann í rauninni kastaði frá sig allri gagnrýni á þetta mál. Telur þú að við séum komin á þann stað í þessu ferli í ljósi þess að það eigi að leggja niður heila ríkisstofnunina? Nú getur hæstv. fjármálaráðherra bara mætt úr frí og sagt í rauninni að ekkert hafi farið úrskeiðis. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég er líklega ein af þeim fáu sem heyrði ekki Sprengisandsviðtalið vegna þess að ég var að tala um fjallskil við bóndan okkur í Langanesbyggð akkurat þarna þegar að þetta var og svo var ég bara á leiðinni suður til Reykjavíkur og eins og hv. þingmaður þekki þá var ég talsvert í gær líka í ýmsu orðaskaki við Bankasýslu og reyna að ná utan þetta. Þannig að ég bara játa það, ég er ekki búin að heyra það. Ég hef hins vegar heyrt af því, hans orðræðu þar. Ég ætla svo sem ekkert að leggja neitt sérstakt mat á það. Ég er bara ósammála því að það hafi ekki eitthvað farið úrskeiðis. Mér líður minnstakosti þannig. Ég get auðvitað ekki dæmt um það fyrir en að ég hef eitthvað í höndunum. Þess vegna eru svörin auðvitað mikilvæg frá Bankasýslunni að við fáum að sjá dálítið framan í þetta hvernig þetta lítur út. En mér allavega líður í dag þannig að ég telji að það hafi ekki allt gengið að óskum í þessu. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Tvennt sem ég langar til þess að fá hjá hv. þingmanni. Annars vegar einmitt málsmeðferðin í fjárlaganefnd og bara tíminn sem að fjármálaráðuneytið skipaði okkur að skila fyrir. Hvers konar meðhöndlun er það í rauninni á hlutverki þingsins og faglegum vinnubrögðum þingsins að framkvæmdarvaldið sem að starfar samkvæmt bara umboði þingsins, starfar undir eftirliti þingsins, geti reynt að skikkast svona til einmitt með því hvernig þingið starfar. Hitt er síðan að það er að sjálfsögðu í sem sagt öllu þessu ferli að þá sjáum við vísbendingar að það sé möguleg markaðsmisnotkun þar sem að söluaðilar að selja tengdum aðilum og ýmislegt svoleiðis. Það er svona ákveðin orðrómur sem er vissulega gott að rannsaka svo framvegis. En það liggur fyrir og það er alveg bláköld staðreynd að fjármálaráðherra seldi pabba sínum í bankanum. Og það var ekki í almennu útboði, það hefði verið fínt í frumútboðinu, það hefði enginn gert athugasemd við það, það hefðu allir aðgang að því. En í lokuðu útboði er það ekki augljóst vandamál. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Varðandi málsmeðferðina í nefndinni, já, mér var mikið í mun það að við stæðum við þann tíma sem að okkur eða óskað var eftir að við innum undir og við fengum nú þarna einu sinni einhvern smá frest en sannarlega getur maður sagt og ekki síst í ljósi þess að efnahags- og viðskiptanefnd skilaði talsvert seinna. Og ef mér hefði verið kunnugt að svo væri
þá hefði ég sannarlega tekið lengri tíma líka í fjárlaganefnd. En það var mér ekki kunnugt fyrr en að í rauninni það var yfirstaðið og við vorum búin að klára okkar. Og ég held að við höfum haft mjög gott af því að það ekki eftir á speki. Ég held bara að við höfum haft gott af því að hafa lengri tíma og einmitt kannski geta dýpkað aðeins umræðuna. Og jú, það er auðvitað alltaf vandkvæði þegar einhver að selja tengdum aðila, hvort sem það eru söluaðilar eins og við erum að heyra hér. Og svo er það auðvitað þessi, þetta með að selja tengdum aðila eins og föður sínum. Það er auðvitað sannarlega eitthvað sem er að mínum mati minnsta kosti svona á gráu svæði, skulum við segja. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður vill andsvara öðru sinni. Forseti, nú var það svo að bara því ég var að tala við þingmenn í þingflokknum hjá mér, meðal annars fulltrúa í efnahags- og viðskiptanefnd, þá vissi ég að efnahags- og viðskiptanefnd ætlaði að skila seinna. Ég veit ekki af hverju það kom ekki fram í þingflokki Vinstri grænna í svona samræðum, af því að það voru nú nefndirnar sem voru reynda saman og við vorum að deila upplýsingum hluti sem við getum haft í nefndarálit og svoleiðis. Þannig að það kemur óvart að það ekki gerst í þingflokki Vinstri grænna. En mig langar til þess að heyra útskýringar hv. þingmanns á því af hverju það bara grátt svæði þegar að fjármálaráðherra og öll þau völd sem því fylgja að selja fjölskyldumeðlimum ríkisfyrirtæki. Af hverju það ekki kolsvart svæði? Ég skil, þú veist, ég skil, það eru undantekningar frá því þegar það allt í lagi. Þegar að ráðherra kemur hvergi nálægt. Og það er það sem virðist hafa gert, að ráðherra virðist hafa reynt að koma hvergi nálægt þessu ferli. Bara, þú veist, skrifað undir það með svona armslengd. En skyldur ráðherra í öllu ferlinu, í lokuðu útboði, eru á þann hátt að hann hefði aldrei átt að geta selt pabba sínum ríkisfyrirtæki. Þá svarar andsvara öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, það er kannski þetta sem við erum að tala og fólk reynir á hérna, og mér finnst lögin til dæmis Bankasýsluna söluhlutann ekki nægilega skýr. Mér finnst ekki taka nógu vel utan þetta. Já, ég meina við deilum það hér. Ég skildi armslengdina ekki alltaf á sínum tíma þegar þessi lög voru sett, þá skildi ég það ekki þannig að það næði einungis utan daglegan rekstur. Ég skildi það líka með þeim hætti að það væri einmitt til þess að koma í veg fyrir öll pólitísk afskipti. Og ég veit það ekki, ég er ekkert viss það, ef ég væri fjármálaráðherra að ég hefði viljað fara yfir hvert og eitt tilboð. Það er því miður þannig, alveg sama hvort við viljum vera faglega eða ekki, að við erum í slíkri stöðu, erum við ævinlega sett pólitískt mat á því sem þetta gera. Það er bara þannig. Ef að Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármálaráðherra, hefði farið yfir hvert og eitt og óskað eftir, eins og hv. þingmaður hefur komið hér inn á áður, óskað eftir einhverjum viðbótar upplýsingum eða eitthvað slíkt, ég hugsa að við stæðum líka hér og værum að ræða það að hann væri vanhæfur í því sem hann væri að gera. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég er pínulítið ringlaður einhvern veginn við að hlusta á málflutning stjórnarliða. Hér fyrir helgi var hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir mjög skýr á því að það hefðu verið ákveðnir annmarkar og að þeir væru Bankasýslumegin. Þeir hefðu með framkvæmdina að gera og framkvæmdin lægi hjá Bankasýslunni og í raun vísaði því á bug að fjármálaráðherra hefði verið miðslægar hendur. Hér þegar við ræðum þetta í dag, þá er í rauninni komið allt annað hljóð í strokkinn. Vegna þess að nú hef ég heyrt 2 nefndarmenn í fjárlaganefnd, bæði Þórarinn Inga Pétursson og nú formann fjárlaganefndar, setja fram mjög harða gagnrýni á upplýsingagjöf gagnvart Alþingi í þessu ferli. Ef við skoðum lögin, 2. grein laga sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum, þá er alveg skýrt að öll samskipti Alþingis við stjórnvöld vegna sölu á banka fara í gegnum ráðherra sjálfan, ekki Bankasýsluna. Jú, auðvitað líka Bankasýsluna sem svona umsagnaraðila og til að fá frekari upplýsingar, en það er ráðherra sem leggur fram greinargerðina. Og ef það hafa verið ágallar á upplýsingagjöfinu og gagnsæinu, þá
hlýtur það alltaf að vera á ábyrgð ráðherra. Þá er þetta í rauninni bara mjög hörð gagnrýni á fjármálaráðherra sem þingmenn í fjárlaganefnd eru hér að setja, stjórnarliðar. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Bara til að taka það fram að ég er alveg sammála því að það hafa ákveðnir hlutir farið hér í framkvæmdinni að mínu mati sem að við þurfum minnst að kosta að kafa betur ofan í og þess vegna sendum við í nefndinni títt nefndar spurningar til Bankasýslunnar. Ég hef heldur ekkert í höndunum sem segir það að fjármálaráðherra hafi verið mislagðar hendur eins og hv. þingmaður tók til orða. Þannig að ég get ekki sagt honum eitt eða neitt það, hvort að það hefur verið þannig. Eins og hér hefur verið farið yfir, líka af hv. þingmanni Samfylkingarinnar í þessari umræðu, að þá voru í sjálfu sér pappírarnir sem við vorum með í höndunum ekkert ógagnsæir eða það voru skýr fyrirmæli eftir hverju átti að fara sem að komu frá fjármálaráðuneytinu og fjármálaráðherra. Hins vegar hefur mér ekki fundist verkefni ganga eftir eins og við gerðum ráð fyrir miðað við það plagg. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, nú er ég bara enn ruglaðri vegna þess að rétt áðan þá gagnrýndi hv. þingmaður og formaður fjárlaganefndar hér skort á upplýsingagjöf og það vantaði upp á gagnsæið og kynningin sem fjárlaganefnd hefði fengið hefði ekki verið í samræmi við það sem svo síðar varð einhvern veginn. Ég gat ekki skilið hana öðruvísi. En nú allt í einu kemur hún hér og segir að hún sjái ekki í fljótu bragði að fjármálaráðherra hafi verið mislagðar hendur. Það er fjármálaráðherra sem leggur fram greinargerðina þar sem allar grundvallar upplýsingar sölumeðferðina eiga að koma fram. Og ef þessi upplýsingagjöf brást, þá er það ekki á ábyrgð Bankasýslunnar, þá er það á ábyrgð fjármálaráðherra. Nema Bankasýslan hafi í einhverjum grundvallaratriðum vikið frá forskrift ráðherra. Og ráðherra hefur ekki viljað viðurkenna það hér í dag að Bankasýslan hafi gert það. Hann hefur ekki, og stjórnarliðar hafa ekki sett fram nein dæmi það. Svo ég held að stjórnarliðar verði einhvern veginn að samræma betur málflutninginn sinn vegna þess að það stendur ekki steinn við stein. Það er ekki hægt að bjóða okkur upp á þetta hér. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég er ósammála. Ég ætla bara að leyfa mér að vera ósammála að það sé einhverjir misvísandi upplýsingar hér á ferðinni. Ég sagði það að bréfið sem kom frá fjármálaráðherra var með skýrum fyrirmælum hvað átti að fara fram. Ég sagði í minni ræðu hérna áðan að upplýsingarnar á fundinum þar sem að Bankasýslan var að fara yfir með nefndinni hvernig fyrirkomulagið ætti að vera, hvers vegna þessi leið væri betri en önnur og hvað í henni fælist. Og það hafa aðrir þingmenn komið hér inn á það, nákvæmlega þetta. Og það er þarna sem að ég sagði að ég hefði viljað að við færum betur ofan í þetta. Hvers vegna hlutirnir væru svona hinsegin, af því að ég er ekki sérfræðingur í að selja banka. Þannig að ég segi það, ég vissi ekki endilega nákvæmlega upp á 10 hvaða spurninga ég átti að spyrja. Þess vegna hefði upplýsingagjöfin þurft að vera ennþá ítarlegri þessar leiðir. Það eins og hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir kom sérstaklega inn á, hvers vegna var vikið frá til dæmis eins og því að vera með svona lága fjárfesta eða litla. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson veitir nú andsvar við ræðu hv. þingmanns. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir ræðuna sem hún flutti hérna áðan. Aðeins að pólitískri ábyrgð vegna þess að það var komið inn á það í ræðunni hérna hver pólitíska ábyrgðin væri í þessu máli og ég ætlaði nú eiginlega varla að trúa eyrum mínum þegar að það kom hér fram. Það felst pólitísk ábyrgð í því að birta lista yfir kaupendur, var sagt hérna áðan af hv. formanni fjárlaganefndar. Það að upplýsa almenning það hver að kaupa eign almennings er engin pólitísk ábyrgð. Það er bara sjálfsagt mál og á að vera eðlilegur partur af öllu svona söluferli alltaf þegar við erum að höndla með eigur almennings. Síðan er sagt af hálfu Bankasýslunnar, útboðið fór
eins og lýst var frá upphafi til loka í nánu samstarfi við stjórnvöld sem voru ítarlega upplýst öll skref sem tekin voru. Frá upphafi til loka í nánu samstarfi við stjórnvöld sem voru ítarlega upplýst öll skref sem tekin voru. Pólitíska ábyrgðin samkvæmt þessu hlýtur að liggja líka hjá þeim sem fengu nákvæmlega þessar upplýsingar frá Bankasýslunni. Hver er þá pólitísk ábyrgð hæstv. Fjármálaráðherra í ljósi þessa? Þriðji þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég hef ekkert legið á því. Ég meina að pólitísk ábyrgð liggur alltaf hjá ráðherra á endan. Það liggur alveg fyrir. Það sem ég var að segja áðan þegar og hv. þingmaður veit að Bankasýslan neitaði að birta listan með kaupendum. Það fór fram sjálfstætt mat á því innan ráðuneytisins að það bæri að birta þetta, að sjálfsögðu eins og hv. þingmaður segir. En það er ekkert sjálfsagt í því. Það er nefnilega þannig og við höfum því miður horft á það oft á tíðum að það hefur ekki endilega ríkt gagnsæi ýmsa hluti. Þarna var verið að uppfylla það sem við lögðum af stað með, það er gagnsæi. Af því það á að vera þannig að þetta ríki fullkomið gagnsæi. Það gerir það ekki enn að mínu mati. Og þess vegna, eins og ég endurtek bara hér og segi, þess vegna finnst mér skipta miklu máli að við fáum og sjáum þessi svör sem við erum að bíða eftir, þannig að við getum lagt mat á það. Við getum það beinlínis ekki núna. Mér finnst við ekki hafa í höndunum til þess að dæma einn eða annan eða setja fram fullyrðingar eitt og annað fyrr en við höfum þetta í höndunum frá Bankasýslunni hvernig í þessu öllu saman liggur. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það er eitt og annað sem við getum ekki gert fyrir en að við fáum öll svör, en við getum rekið Bankasýsluna og slegið hana af þrátt fyrir að við höfum ekki fengið nein svör. Það er bara svolítið það sem er að gerast hérna. Það er nefnilega þannig að hv. stjórnarþingmenn, þeir eru svolítið valkvæðir á það þegar þeir eru að velta fyrir sér ábyrgð. Þegar kemur ábyrgð Bankasýslunnar, þá er hún svo rík og svo mikil og það þarf ekki að rannsaka það, að það er hægt að slá hana af, en þegar kemur ábyrgð ráðherra og annað, þá þurfum við auðvitað að bíða, þá þurfum við að skoða, setja allar heimsins skoðanir af stað áður en að farið í rannsóknarskýrslu Alþingis eins og krafan hefur verið Þannig að mér finnst eiginlega ekki standa steinn yfir steini í þessu. Og þó að Bankasýslan hafi neitað að birta þennan lista, þá felst engin sérstök pólitísk ábyrgð í því að hafa tekið fram fyrir hendurnar á Bankasýslunni sem var að beita fyrir sig. Já, virðulegi forseti. Ég bara segi það hér aftur að þegar við höfum fyrir framan okkur gögn sem við getum metið aðstæður, metið þetta allt saman hvernig þetta framfór. Það er sannarlega eins og hv. þingmaður nefnir hér að framkvæmdarvaldið er upplýst á hverjum tíma að sögn. Það hlýtur þá að koma fram í þessari skýrslu sem að Bankasýslan ætlar að afhenda okkur á morgun og þá getum við í framhaldinu væntanlega mynda okkur einhverja skoðun á því sem að minnsta kosti þar kemur fram. Síðan verðum við auðvitað líka að leyfa ríkisendurskoðanda og treysta þeim stofnunum sem við erum hér með undir og Fjármálaeftirlitinu að fara í þá þætti sem að þar eru og þá, og ekki fyrir þá, ætla ég minnsta kosti að fella hér dóma það hvort að ráðherra eigi að segja af sér eða hvað. Það að Bankasýslan, það sé lagt til að hún verði lögð niður, mér finnst mjög margt, minnsta kosti í dag, líður mér þannig, eins og ég sagði hér áðan, að það sé mjög margt sem að bendir til þess að þetta fyrirkomulag sé ekki með þeim hætti sem að ég hefði viljað sjá það. Og ég treysti því og trúi að það séu fleiri þingmenn mér sammála það og mér hefur nú heyrst það reyndar hér í umræðunni. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég á það er af mörgu að taka í þessari umræðu og mörgu er þrátt fyrir nokkuð tíma hér í þinginu þá er mörgu enn ósvarað. Þetta mál er svo mikilvægt og að þeirri stærðargráðu að það þarf eðlilega að ræða þetta mjög ítarlega. Bæði hér innan þingsins á þessum lýðræðislega kjörna
vettvangi en líka að fá tækifæri til að ræða þetta út í samfélaginu og líka við fjölmiðla sem að mér finnst nú satt best að segja að ráðherrar hafa ekki verið nægilega duglegir við að gera. Mér finnst ríkisstjórnin hafa veigrað sér við það að fara í umræðuna, skýlt sér á bak við páskana, svarað fjölmiðlum seint og illa og þegar ráðherrar mæta síðan hingað í þingið þá er eins og við upplifum bara fyrir í dag, þá eru þeir frekar pirraðir og í gríðarlegum útúrsnúningaham. Vegna þess að eftirlitshlutverk þingsins, það er mikilvægt, þá fannst mér líka frekar leitt að fylgjast með því að ríkisstjórnin tilkynnir mikla stefnubreytingu í miðju páskaleyfi þegar sagt var frá nýjustu áformum ríkisstjórnarinnar. Það er að leggja niður Bankasýslu ríkisins, ekki einu sinni tekin formleg ákvörðun, formfestana engu virt innan ríkisstjórnar, heldur einfaldlega gefin út yfirlýsing og skoðun 3 formanna stjórnarflokkana. En loksins gefst okkur núna tækifæri til þess að fara yfir þetta. Ég get ekki skilið viðbrögð ríkisstjórnarinnar og þetta snýst ekki það hvort að Bankasýslan það sé rétt að leggja hana niður núna eða ekki. Þessi viðbrögð að mínu mati eftir allt þetta írafár eðlilega í samfélaginu er ekkert annað en tilraun ríkisstjórnarinnar til hvítþvottar. Og tímasetningin er auðvitað þannig að mér finnst og ég tel ríkisstjórnin vera að skella svolítið skuldinni á þessa ríkisstofnun sem að fjármálaráðherra ber ábyrgð á og hann veitir tilmæli til. Hann skipar stjórnina. Þetta er opinber stofnun og í lögum Bankasýslu ríkisins segir meðal annars að til að mynda forstjóri stofnunina fer eftir lögum réttindi og skyldur opinberra starfsmanna. Skýrara getur það ekki verið. Skýrara getur það ekki verið. En þetta er að mínu mati smjörklípa að leggja Bankasýsluna á þessu stigi niður. Þetta útspil það svarar að mínu mati ekki reiði almennings. Ríkisstjórnin hún er algjörlega að leiða gagnrýnina hjá sér. Hún þvælir málið áfram að hræðslu við eigin ábyrgð. Því vel að merkja, fyrir páska eins og bent hefur á, fyrir páska þá var allt í lagi með Bankasýslu ríkisins. Þá var þetta bara fjandi fínt. Og því má eðlilega spyrja hvað gerðist yfir páskana? Hvað kom fyrir? Hvað breytti mati í ríkisstjórnar annað heldur en gríðarlegur pirringur og panikk á stjórnarheimilinu? En ríkisstjórnin vill sem sagt framselja bæði sína pólitísku og líka stjórnsýslulega ábyrgð yfir á Bankasýsluna og það er ekki hægt. Lögum samkvæmt er það ekki hægt. En ég vil líka taka það fram að það voru stór pólitísk skilaboð líka í þessari yfirlýsingu, þessari tilkynningu miðja páska, þar sem skýrt var frá að öllum áformum frekari sölu bankanna yrði frestað. Þessu stærsta máli Sjálfstæðisflokksins, í rauninni eina sem hann kom fyrir, enda málið risastórt í stjórnarsáttmálanum. Önnur mál í stjórnarsáttmálanum nokkurn veginn frá Vinstri grænum eða öll sameiginlega frá öllum stjórnarflokkunum. Og með þessari yfirlýsingu að hætta sölu á eignarhlut ríkisins í fjármálakerfinu, þá er líka verið að víkja frá gildandi eigandastefnu ríkisins. Og auðvitað er þetta risaákvörðun sem á að taka á formlegum fundi ríkisstjórnarinnar. Það er heldur ekki eitthvað aukamál sem er afgreitt í einhverjum önungheitum hér á þingi. Þetta er líka hluti sem að verður að fara yfir og verður að ræða, en þetta er hins vegar hluti sem að Ríkisendurskoðun á erfiðleikum með að gera. Svona nokkuð getur bara rannsóknarnefnd þingsins svarað. En það sem að þetta segir mér hins vegar er að ríkisstjórnin, hún virðist ekki með því að hætta við söluna, þá virðist hún ekki treysta sjálfri sér til þess að fara með frekari sölu á hlut ríkisins í bankakerfinu. Hún treystir sér ekki til þess. Og þetta er sjálfsvantraust, eins og ég hef skrifað meðal annars að mínu mati, sögulegt að vissu leyti að ríkisstjórnin og fjármálaráðherra skuli ekki treysta sjálfri sér. Svo heyri ég hér fyrr í dag af hálfu ráðherra að það er nú að halda áfram með þetta. Já, ég vona að það verði haldið áfram, en það eru ákveðnir hlutir sem að þurfa að komast á hreint. Það þarf að byggja upp traust í samfélaginu. Við þurfum að hafa almenning með okkur í þessa ferð og það er búið að eyðileggja það að ákveðnu leyti. Og í yfirlýsingunni fyrrnefndri frá ríkisstjórninni segir líka: þegar ný löggjöf liggur fyrir mun ákvörðun um mögulega sölu á hlut ríkisins. Þegar ný löggjöf er búin
þá er það ekki einhvern tíma fyrir á næsta ári, árið 2023. Við vitum að það tekur allavega þann tíma og þá mögulega hugsanlega getur komið til sölu. Og það er alveg með ólíkindum að Sjálfstæðisflokkurinn, sem einhvern tíma var til hægri, skuli klúðra þessu máli okkar fólks, okkar sem eru svona frjálslynt hægri fólk sem telja mikilvægt að ríkið sé ekki að vasast allt í bankastarfsemi. Viðreisn hefur sagt það alveg skýrt. Við styðjum sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Við höfum gert það með almannahagsmuni, gegnsæi og skýrt ferli í huga. Við styðjum það að ríkið eigi áfram kjölfestu í Landsbankanum. Við gerum það. En þessu máli er ríkisstjórnin og Sjálfstæðisflokkurinn skuldlaust búin að klúðra og það er sárt fyrir okkur sem viljum sjá breytingar á þessi. Þannig að við horfum upp á sjálfsvantraust í formi þessarar yfirlýsingar ríkisstjórnarinnar. Auðvitað er það þannig og það er alveg ljóst, virðulegi forseti, að þetta mál þarf að rannsaka í þaula, það þarf að velta við hverju steini. Málið er svo stórt og mikilvægt að það er eðlileg krafa. En ríkisstjórnin virðist ekki taka undir þessi sjónarmið og tekir lítið sem ekkert tillit til annarra sjónarmiða, alveg sama hversu mikil og hversu rökræn og réttmæt gagnrýnin er. Og við í stjórnarandstöðunni, við höfum verið að kalla eftir sérstakri rannsóknarnefnd, en þessu hefur ríkisstjórnin, eins og við þekkjum, hún hefur náttúrulega neitað því og bendir á Ríkisendurskoðun og Fjármálaeftirlitið. Gott og vel, hún vill bíða eftir niðurstöðum og rannsóknum þeirra úr málinu. En þrátt fyrir það, eins og bent hefur verið á hér áðan og hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson gerði svo réttilega, samt er ekki hægt að bíða með það að taka Bankasýsluna á lífi og bara að reyna að henda henni fyrir vagninn. Það er ekki hægt að bíða eftir því. Þannig að það er ekki mikill manndómsbragur á þessu hegðunarmunstri ríkisstjórnarinnar síðustu daga og vikur. En ákallið rannsókn sérstakrar nefndar hefur líka komið að utan úr samfélaginu frá almenningi og óháðu sérfræðinga. Og við sjáum mjög skýrt mikla andstæðu og óánægju almennings sem kallar eftir skýrari svörum og auknu gagnsæi og það er skiljanlegt í ljósi sögunnar. Það er ekki hægt að horfa fram á eða hlusta ekki á þessa kröfu því slík rannsókn, hún væri mikilvægur, hún væri dýrmætur liður í því að endurheimta það traust sem hefur glatast. Og það var ekkert endilega mjög mikið fyrir. Því miður. Og við sjáum núna í dag, og mér finnst það þakkarefni að ákveðnir stjórnarþingmenn hafa komið hingað í dag og reynt af einlægni að nálgast málið. Við sjáum það að þeir eru að taka og ganga fram fyrir skjöldu og taka undir þessa gagnrýni. Við erum að sjá og við heyrum, við eigum eftir að fá það staðfest hvort að hæstv. Ráðherra menningar, ferðamála og viðskipta hafi sett fram þessa gagnrýni, en ef hún hefur gert það þá er það vel. En hver var umræðan? Hvernig afgreiddi ríkisstjórnin þetta? Annað heldur en að fara fram með einhver önugheit að það hafi ekki verið gerðar einhverjar bókanir. Hvaða umræða átti sér stað innan Framsóknarflokksins þetta? Fyrst að þetta kemur frá forystu flokksins. Við erum að heyra hér hv. þingmenn Bjarkey Olsen Gunnarsdóttur, Bryndísi Haraldsdóttur og fleiri vera einmitt að viðra þessar áhyggjur sínar. Og mér finnst það gott, mér finnst það heilbrigt. Fólk á ekki að vera feimið við það og við erum að sjá líka fyrrum þingmenn Sjálfstæðisflokksins eins og Pál Magnússon vera að draga fram athyglisverða punkta. Þetta er nauðsynlegt fyrir heilbrigða umræðu til þess að undirbyggja frekara traust á fjármálakerfinu og við þurfum á því að halda en hljóð og mynd fer ekki saman hjá ríkisstjórninni og það hefur ekki verið þannig frá upphafi. Sala var fyrst heppnast mjög vel, bara svona ljómandi. En núna er tekin skörpeyja frá fyrri afstöðu, reyndar kannski breyttist það aftur í gær í Sprengisandi, það var allt orðið svo frábært núna aftur, en það er ljóst að stefnuleysið er algjört, viðbrögðin eru að mínu mati ómarkviss og skilaboðin eru óskýr, einkennast af einhverju taugaveiklun á stjórnarheimilinu. Allt til þess að forðast ábyrgð, plástra sárið og færa athyglina frá sér sjálfum og auðvitað fyrir utan það að hengja bakara fyrir smið með því að leggja niður Bankasýsluna. Mér langar mjög mikið, við munum fara yfir og ég mun örugglega koma hérna upp aftur og fara yfir þetta, en það er eitt atriði, kannski auka atriði sem að fólki finnst, það er risaatriði í hugum okkar Viðreisnar og það er samkeppni.
Það er í lögum um sölu á hlut ríkisins á eignarhaldi í fjármálafyrirtækjunum að ríkisstjórninni eða okkur ber skylda til þess að huga að samkeppni þegar við erum að selja þessa hluti. Aldrei hef ég heyrt ráðherra fjármála eða aðra ráðherra vera að tala um samkeppni, því fákeppni er mestu óvinur almennings þegar kemur að fjármálamarkaði. Ísland er með dýrustu bankaþjónustu í heimi og við notum ekki einu sinni tækifærið og ræðum samkeppni og tökum fram stóru myndina þegar kemur að sölu á hlut ríkisins á fjármálamarkaði. Já, ég get alveg bent á krónu, það á ekki að koma neinu hér á óvart að ég er að benda á gjaldmiðilinn. En stóra myndin, hvort sem við ræðum gjaldmiðil eða aðra þætti sem eru nauðsynlegir til þess að koma í veg fyrir þessa fákeppni sem er á markaði, fákeppni sem leiðir til þess að lítil fyrirtæki, meðalstór fyrirtæki, almenningur, fjölskyldur hér á Íslandi er að borga miklu meiri hærri fjármagnskostnað hér heldur en þekkist annars staðar. Og það er líka þungt að sjá að þetta tækifæri er einmitt ekki notað til þess að ýta undir þetta. Eignarhaldið skiptir máli en það er ekki eitt og sér það sem ræður öllu. Við þurfum að byggja undir með ákveðnum reglum hvernig við ýtum enn frekar undir samkeppni, og Samkeppniseftirlitið hefur einmitt bent á það, sérstaklega við undirbúning ákvörðunar þessa sölu, hversu mikilvægt væri að áhrif sölunnar á samkeppnisumhverfið yrði metin til þaula. Og það er hvergi fjallað samkeppnismál í greinargerð fjármála- og efnahagsráðherra söluna. Það segir rosalega mikið þetta viðhorf stjórnarflokkanna til samkeppni á Íslandi, til þess að undirbúa betri stöðu almennings, betri stöðu fyrirtækja, auka lífsgæði fólks, og það er eins og það tengist ekki hér í kollinum á ráðherrum ríkisstjórnarinnar að samkeppni geti verið grundvöllur og aflvaki til aukinna lífsgæða fyrir fólkið í landinu. Og þetta stóra tækifæri varðandi bankasöluna, það var ekki nýtt. Fyrir utan það að við erum að skipta gjaldmiðil. En eðlilega þá vakna upp áhyggjur framhaldið. Hvað verður? Mig langar aðeins að snerta á því, að því ég vil ekki, ég sé að tíminn er að renna út. Mér finnst ótrúlega furðulegt að það skuli að horfa upp á þetta reynda fólk sem fer fyrir ríkisstjórninni og þetta ágæta fólk sem fer fyrir ríkisstjórninni með þessa reynslu, fjölbreytta reynslu, að þau skuli ekki standa hér og axla ábyrgð. Er ég að kalla eftir afsögn? Ekkert endilega. Ég vil bara að þau viðurkenni þessi mistök sem hafa verið gerð. Af því að það er ekki hægt að spyrja sig að öðru en því, var verið að villa fyrir Alþingi þegar áformið voru kynnt? Var verið að villa fyrir Alþingi? Hvar breyttist þetta allt í ferlinu? Hvar breyttist úr því að vera með fáa en stóra fjárfesta sem höfðu hug á því og löngun og metnað til þess að vera langtíma fjárfestar í bankakerfinu, en ekki að taka bara einhverja skortstöðu og snúning til þess að græða einhverja milljónir og jafnvel tugi milljóna. Það var hugsunin með þessu skrefi, að fá einhverja ábyrga aðila, fagfjárfesta til þess að fjárfesta í bankakerfinu. Nei, því var ekki hugað, og það breyttist eitthvað í ferlinu öllu. Á því ber ríkisstjórnin ábyrgð. Ráðherra þessa málaflokks ber þá ábyrgð. Hann getur ekki skotið sér undan rannsóknarreglu. Átti hann að fara yfir allan listan? Það getur vel verið. Ég er frekar á því að hann átti að spyrja spurninga í samræmi við sitt hlutverk, stjórnsýslulega hlutverk, það hvort það væri einhverjir vankantar á þessu, hvort það væri einhver vanhæfni hugsanlega á ferð. Eru vanhæfisreglur stjórnsýslulaga, er verið að virkja þær? Af hverju voru þessar spurningar ekki settar fram? Hann ber ábyrgð á því, og hann væri maður að meiri ef hann kæmi hingað og viðurkenndi þá ábyrgð. Það er stórt mál, þetta er risastórt mál, framtíðarmál fyrir okkur að byggja undir traust á bankakerfinu. Það er ekki af ástæðulausu. Það er lærdómur, hversu sár, hversu erfiður sem hann er fyrir okkur. Þá er hann óumflýjanlegur. Við verðum að læra því sem að gerði í tengslu við efnahagshrunið, og ef við erum ekki ennþá búin að gera það,
þá er lengra í land heldur en ég hélt að væri. Við verðum að byggja undir traust og þess vegna verðum við að setja af stað rannsóknarnefnd sem að velti við öllum steinum. Næst tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Erna Bjarnadóttir. Virðulegi forseti. Það hefur nokkuð verið rætt form og hefðir hér í dag og vissulega er það mjög mikilvægt í störfum þings og ríkisstjórnar að virða form og hefðir. En mér langaði að nefna það í upphafi ræðu minnar að eitt lítið blað hefur samt verið brotið í form og hefðir í dag þegar þingmaður úr stjórnarandstöðuflokki tekur sæti í stjórnarþingum hans. Og sú atburðarás hefur leitt undirritaða í ræðustól þingsins í dag og ég vil bara með leyfi forseta þakka öllum sem hafa átt hlut þar að máli. En haldið ró ykkar meðan ránið stendur yfir. Þannig mæltist verðlaunaskáldinu Elísabetu Kristínu Jökulsdóttur að morgni miðvikudagsins 13. apríl. Á þeim tíma þótti mér að staðan í Íslandsbankasölumálinu yrði vart römmuð betur inn og fyrir mér hefur fátt nýtt komið fram síðan sem gefur tilefni til að tóna þessi orð skáldsins neitt niður. Eign okkar almennings var boðin til sölu eftir einhverjum kúnstarinnar reglum. Aðallega og auðvitað fyrst og fremst átti að gilda söluna lög sölumeðferð á eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum eins og oft sinnis hefur verið vikið að hér í dag. Og þar er sérstaklega tiltekið að áhersla skuli lögð á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni og hagkvæmni. Þetta er allt búið að margtyggja hér í dag. Það er reyndar ekki tiltekið sérstaklega að brask sé bannað, ef ég man rétt. Hins vegar er ljóst að einhverjir sem keyptu bréf í bankanum hafa þegar selt og seldu jafnvel mjög fljótt og innleystu söluhagnað. En það að búast ekki við þessari útkomu í því ferli sem þarna var sett af stað, fyrir mér lýsir það ekki mikilli þekkingu á hlutabréfamarkaði. Því að þetta eru bara fjárfestingar eins og öðrum verðbréfum og þarna eru þeir sem að leggja til fé að ávaxta sitt pund. Og skráning í kauphöllum er til að greiða fyrir viðskiptum. Það voru engir fyrirvarar eða neinar kröfur að eiga þessi bréf, þannig að það ávallega neitt að þurfa að ræða það. Síðast í dag þá fer Páll Magnússon ágætlega yfir þetta í grein á vísi.is og telur þar upp nokkrar aðferðir til að taka á þessu léttan snúning til þess að græða nokkuð vel. Bréfin voru keypt á genginu eitthvað rúmlega 117 ef ég fer rétt með og í 127 daginn eftir. Það er alveg ágætis klink í vasann. En að mínu mati, og ég er svo heppin að ég er hvorki efnahags- og viðskiptanefnd né fjárlaganefnd, þannig að ég allavega líta ekki mega að tala þannig núna, þá er það engin afsökun fyrir þá sem bera ábyrgð á þessu að benda á að hinir og þessi þingmenn eða jafnvel ráðherrar hafi hvergi bókað andstöðu sína á fyrri stigum. Í þessu tilviki þá er það almenningi sem treystir stjórnvöldum fyrir meðferð sameignar þjóðarinnar, þjóðareigninni, í eignarhlutnum í Íslandsbanka, sem er misboðið. Og það hefur væntanlega ekki farið fram hjá neinum í þessu landi. Forstjóri Bankasýslunnar sagði að það þyrfti að treysta bönkum og verðbréfafyrirtækjum að sjá útboð á hlutabréfum fyrir íslenska ríkið. Hann sagði þetta 14. apríl. Jú, en í lögunum segir þegar ákvörðun er tekin undirbúning og framkvæmd sölumeðferðar eignarhluta skal áhersla lögð á þetta og svo framvegis. Og þá skal gæta þess að skilyrði þau sem tilboðsgjöfum eru sett séu sanngjörn og að þeir njóti jafnræðis. Og þá skal við sölu kappkosta að efla virka og eðlilega samkeppni á fjármálamarkaði, eins og fyrri ræðumaður fór hér ágætlega yfir. Í 4. grein sömu laga segir síðan að Bankasýsla ríkisins sjái þessa sölu. Og það er skýrt að ábyrgðin á framkvæmdinni er Bankasýslunnar. Henni verður ekki vísað út í bæ, hvorki á regluvörslu Íslandsbanka, hvað þá kaffivélinnar. Sami forstjóri sagði að hlutabréfakaup starfsmanna ráðgjafarfyrirtækja feli í sér hagsmunaárekstur og vonbrigði. Þetta er náttúrulega furðulegt að heyra svona fáum dögum eftir að þetta ferli fór fram
og gaf þá til kynna að Bankasýslan kynni að setja fram kröfur í samræmi við góða stjórnsýslu og viðskiptahætti. Það er ljóst að Seðlabankinn hefur nú til skoðunar skilgreiningu á hugtakinu fagfjárfestum. En átti það ekki einmitt að vera hlutverk Bankasýslunnar að hafa það á hreinu hverjir þessir fagfjárfestar væru og mögulega setja eigin viðmið innan ramma laganna það til að tryggja önnur markmið í ferlinu. Það hvort síðan þurfi að skoða hvort reglur innherjaviðskipti hafi verið brotnar er auðvitað sérstaklega alvarlegt út af fyrir sig. Ein af eftirtektarverðum útskýringum á því að hversu frábært þetta hafi allt verið er sú að það hafi engin veruleg hindrun verið fyrir alla að taka þátt í útboðinu, en það hefur þó verið staðfest að það var sérstaklega haft samband við Sunóð. Á þessu er stór munur. Bankasýslan er hluti af umboðskeðju stjórnsýslunnar. Hún er reyndar oft margslungin og þannig getur stefna á tilteknu málefnasviði átt rætur í mörgum stefnuskjölum. Það er hins vegar grundvallaratriði að hver hlekkur í keðjunni sé sterkur og allir fulltrúar í henni ræki skyldur sínar. En hérna virðist hins vegar augljóslega vera eitthvað sem ekki gengur upp. En fólki blöskrar ekki bara brask, því blöskrar líka það sem einhver gæti kallað allt að því fúsk, allavega ekki nógu góð vinnubrögð. Ég hef búin að heyra marga tala það hér í dag, þetta hafi ekki allt gengið eftir eins og til var stofnað. Og þá fór ég og skoðaði tilkynningu Bankasýslu ríkisins frá 22. apríl, þar sem talað að hún hafi sett af stað söluferli með tilboðsfyrirkomulagi og með leyfi forseta aftur á ensku fyrirkomulagi sem kallað er Accelerated Book Building Process. Og ég hef nú þegar setið nefndarmanna megin og einum svona nefndarfundi og mér gæti dottið til dæmis í hug að þingmenn í nefndunum hefðu googlað þetta hugtak og þá hefðu þeir komist að því að þetta hugtak er fyrst og fremst notað hlutafjárreikningu, þar sem nýtt hlutafé er boðið til sölu á mjög stuttum tíma til valdra fagfjárfesta, eða það sem á ensku, með leyfi forseta aftur, institutional investors. En ég held nú að þingmenn hafa bara verið býsna góður í trú hvað þarna átti að fara fram. Og niðurstaða mín er þá frekar sú að þetta hafi mögulega afvegaleitt umræðuna á einhver stig. Mögulega einhverja háttvirta þingmenn, ég er ekki að segja að þetta geti allavega hafa villt einhverjum sín. En tilgangurinn með þessu fyrirkomulagi, hann er einmitt sá að fá að fjárfesta með mikla þekkingu á hlutabréfamarkaði sem geta greint virði hlutabréfa á stuttum tíma. Það er svona 24 til 48 tímar hámarkið á þeim tíma sem svona ferli er ætlað að taka, segir Google aftur. Og því er líka ætlað að deila markaðsáhættunni milli kaupenda og seljenda. En það liggur hins vegar fyrir í þessu tilfelli að það var hafnað tilboðum sem voru hærri heldur en selt var á, þannig virkaði þessi niðurskurður af því að tilboðin voru meiri í fleiri hluti heldur en voru seldir. Bankasýsla ríkisins hefur núna haft nær 3 vikur til að svara spurningum þingsins söluna og aftur hefur það auðvitað margoft verið rætt hér í dag að hún óskaði eftir því að fresta því seint í gærkvöldi og það er auðvitað mjög skrítið. Hverju getur hún bætt við á kannski einum sólarhringi sem hún er búin að hafa 3 vikur til að svara? Þetta er auðvitað ekki boðlegt. Ekki boðlegt fyrir þingið og ekki boðlegt fyrir almenning sem á sitt undir því að þingið ræki sitt eftirlitshlutverk. Er kannski bara verið að skrifa söguna eitthvað eftir á? Þetta hlýtur allt að liggja fyrir í lýsingu á söluferlinu og samskiptum bæði við þingið og þó ekki síður fjármálaráðuneytið og þá sem að stjórna þar á bæ og svo í tilkynningum söluna. Það getur varla þurft að bæta miklu við. Varðandi opið söluferli að þá
kemur fram í athugasemdum við frumvarpið framkvæmd sölumeðferðar á eignarhlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum að gert er ráð fyrir því að bjóða skuli eignarhlut til sölu í opnu söluferli. Nauðsynlegt er hins vegar að rökstyðja sérstaklega ef ekki stendur til að bjóða hlut til sölu með þeim hætti. Og áfram, slíkt fyrirkomulag kann í undantekningartilvikum að koma til greina, til dæmis við sölu á minni eignarhlutum ríkisins eða ef einhverjar sérstakar aðstæður kalla á að þetta fyrirkomulag sé viðhaft. Ég tel að það hljóti að mega lesa þessar skýringar fram í að það séu nú mjög ríkar kröfur sem gerðar eru til framkvæmdar sem að fer fram í því fyrirkomulagi sem hér var ákveðið að hafa við. Þannig að ég veit eiginlega ekki hvernig hægt er að halda því fram að söluferli hafi að öllu leyti verið í samræmi við lög en að benda í hinu orði á að hinir og þessir ágallar kunni að hafa verið í ferlinu annars staðar en hjá Bankasýslunni. Og þá er líka við að hinum endan þessi hjá verðbréfamiðlurunum eða sem þeim sem komu á þessu þeim megin frá. Lögin gilda framkvæmd söluna og það er sérstaklega tekið fram í skýringum við þau að Bankasýsla ríkisins hlýtur, og þá í umboði fjármálaráðherra, að bera ábyrgð á öllu söluferlinu. Með öðrum orðum, brotakennd framkvæmd við sölu eignarhluta ríkisins í einni stærstu fjármálastofnun landsins og væntanlega einni verðmætustu eign ríkisins, eða einni af þeim allavega, er og verður á ábyrgð fjármálaráðherra og undirstofnana ráðuneytisins. Það er auðvitað fagnaðarefni að fá við söluna fjármagn í ríkissjóð til þess að draga úr lántökuþörf og vaxtagreiðslum. Það er ekki það. En allir sem tala þetta með nokkurri sanngirni hljóta að skilja að gagnrýni felur það í sér að það hefði mögulega verið hægt að fá meira fyrir þennan hlut. Þannig að ég get tekið undir með séra Davíð Þór Jónssyni sem sagði á Austurvelli á föstudaginn langa: mér finnst þetta ekki í lagi og ég held að engum finnist það í lagi. Og það hafa 83% þjóðarinnar og tekið undir, það er að segja. Einhver könnun sagði að þau 83% væru óánægð með útboðið. Þetta útspark ríkisstjórnarinnar 19. apríl að fórna Bankasýslunni, það stóð ekki á viðbrögðum þaðan, það dugði ekki ein fréttatilkynning, heldur 2. En það sem mér fannst áhugavert að heyra var að Bankasýslan lýsti því strax yfir að hún myndi skoða lagalega stöðu sína áður en hún greiði söluþóknanir. Jáhá, þar fór nú skíturinn í viftuna, sagði fjósamaðurinn. Ætli þeir sem tóku verkefni að sér kyngi því bara síð svona. Menn hafa nú sent máli gegnum dómskerfið að minna tilefni. En þetta var nú svolítið glannaleg yfirlýsing að mínu mati. Eða voru kannski bara engin lög brotin, eða hvað? Er nema að vona að venjulegt fólk upplifi sig statt í einhverju moldviðri, eins og maðurinn sagði. Eða af hverju ætti þá annars Bankasýslan að hóta því að borga ekki umsamdar söluþóknanir? Ég bara spyr því ég veit ekki svarið þeirra forseta. En í öllu þessu máli þá er ljóst að það hefur eitthvað farið úrskeiðis og það ber að fagna því að stjórnarliðar og taka undir að þetta hafi ekki allt farið eins og átt að fara, sumir allavega. Og þjóðin og þingið eiga það skilið að fá á þetta gagngera rýni. Það eru enn opin sár eftir afleiðingar bankahrunsins eins og komið hefur við sögu hér í þinginu í dag. Og ég tel því að það að Alþingi skipi rannsóknarnefnd til þess að fara yfir þetta séu rétt viðbrögð við ákalli skýr svör hvað gerðist í þessu ferli og hvet til þess að málinu verði beint í slíkan farveg. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Sitja á sama stað í þingsalnum, veit að það er löng leið.
speglað, þar að segja, ekki nákvæmlega sama sæti. Herra forseti, í grein sem ég fékk birta á vefmiðli eða fjölmiðlum hér fyrir nokkrum dögum hafði yfirskriftina moldviðri og ég var að vísa til þess að það væri búið að þyrla miklu upp í kringum þessa bankasölu og framkvæmd hennar sem að mér finnst vera ástæða að við reyndum að horfa í gegnum það ryk og reyna átt okkur á hverjir eru svona helstu staðreyndirnar og hvað við erum í raunverulega að gera. Og það kannski ástæða, virðulegi forseti, að hverfa alveg aftur til ársins 2012, 2013 til þess að hafa einhverjar heild í þessari sögu. Við erum að framkvæma þessa sölu á grundvelli laga sem að samþykkt voru árið 2012, lög nr. 155 2012, sem að þáverandi ríkisstjórn undirbýr og hæstv. Þingmaður þáverandi fjármálaráðherra Oddný Harðardóttir flytur hér í þinginu og eftir þeirri löggjöf erum við að starfa og það skapar umgjörðin í kringum þetta verk sem við höfum nú framkvæmt 2 áfanga á sölu á eignarhlutum ríkisins í Íslandsbanka. Það er líka ástæða til þess að rifja það upp, virðulegi forseti, að ríkissjóður hefur núna selt hluti í bankanum fyrir 108 milljarða króna. Það eru gríðarlega miklir peningar og það er mjög mikilvægt að losa þessa fjármuni og nota í þarf verkefni, minnka lánsfjárþörf ríkissjóðs, lækka til framtíðar skuldabyrði ríkissjóðs, geta varið áfram fjárfestingarstigið, geta varið áfram þau auknu útgjöld og verulega auknu útgjöld sem hafa verið lögð til ýmissa málaflokka, ekki síst á sviði velferðar og menntamála, hér til lengri tíma og koma þeim fjármunum í vinnu með þeim hætti. Við getum líka rifjað upp, virðulegi forseti, að þegar hæstv. Núverandi fjármálaráðherra sest í fjármálaráðuneytið 2013 í ríkisstjórn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar hafði ekki verið sterkur fókus á hvernig ætti að fara með slitabúin, hvernig ætti að taka á þeim, hvernig ætti að greiða úr þeirri flækju sem að þá hafði skapast í kjölfar hrunsins og nánast varla hægt að finna á staf og blaði það. Sú vinna sem unnin hefur verið síðan hefur skilað okkur því að það er búið að selja eignarhluti ríkisins í þessum banka sem að féll ríkinu í skaut og við getum deilt það hversu mikið ríkið eða almenningur lagði til þess, en veruleikinn einfaldlega þessi: úr þessum eignarhluta er búið að gera þá núna 300 milljarða króna og það munar minna þegar við erum að reka ríkissjóð á undanförnum tíma með þeim halla sem að raun ber vitni til þess að var þess að grípa undir efnahagslífið og samfélagið hér á tímum COVID-faraldurs. Og rétt eins og fleiri þingmenn hafa komið inn á það hér fyrir í dag og finnst mér bara ástæða til að staldra við það núna, að rifja það upp að hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson ræddi hér gríðarlegan hagnað bankanna á síðasta ári og sem að mér finnst alltaf mjög gott að við séum að ræða því að vegna þess að sú staðreynd sem þar birtist í þeim mikla afgangi sem var rekstur í bankana á síðasta ári endurspeglað, finnst mér, fyrst og fremst góðan árangur að halda hér utan efnahagslífið á þessum COVID-tímum. Vegna þess að stærsti hluti þess afgangs sem að bankarnir voru að skila er tilkomin vegna þess að menn voru að fara yfir lánasöfnin sín og draga til baka það sem menn höfðu fært niður af verðmætum útlána sinna. Það er ekki svo að það hafi verið fyrst og fremst undirliggjandi góður rekstrarárangur þessara banka sem hafi skapað þann hagnað. Það má líka rifja það upp að ríkissjóður hefur undanförnum árum tekið út 10 milljarða í arð út úr þessum bönkum, meðal annars þeim banka sem við ræðum hér, sem hafa líka einskiptis hagnaður á hverjum tíma og ekki hægt að segja að sé dæmi hvernig og hversu arðvænlegt það er að eiga og reka banka. En bara aðeins nokkra þætti þessa máls, virðulegi forseti, sem að mér finnst ástæða til að halda til haga til þess að við sjáum í gegnum þetta moldviðri sem að búið að þyrla upp í kringum þessa sölu. Verðmæti hluta ríkissjóðs hefur aukist umtalsvert í kjölfar frumútboðs síðastliðið sumar,
Hluthafar í bankanum núna eru yfir 15.000 og stærstu hluthafarnir utan ríkissjóðs eru lífeyrissjóðir og aðrir öflugir langtímafjárfestar. 14 stærstu hluthafarnir eiga 77% bankans, 5 stærstu hluthafarnir eru Ríkissjóður Íslands sem á enn 42%, virðulegur forseti, Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins, Gildi, Capital Group og Lífeyrissjóður verslunarmanna. Aðrir eiga mun minna, þetta eru þessi 14 sem eiga langstærsta, þetta eru þeir hluthafar, 14 stærstu hluthafar sem eiga 77% af bankanum. Söluferlið er framkvæmt í samræmi við lög sölumeðferð eignarhluta í fjármálafyrirtækjum og fyrir þeim lögum mælti, eins og ég sagði áðan, hv. þingmaður Oddný Harðardóttir, þáverandi fjármálaráðherra, og markmið með sölunum var ekki síst að armslengd sé á milli stjórnmálamanna og faglegra skipaðra bankasýslu við sölumeðferð. Þannig segir meðal annars í greinargerðinni: með því að fela sérstakri ríkisstofnun, Bankasýslu ríkisins, meðferð eignarhluta ríkissjóðs í fjármálafyrirtækjum og að koma fram með tillögu til ráðherra sölu þeirra eignarhluta var ætlunin að tryggja hlutlægni við meðferð þessara mála. Virðulegi forseti, þarna liggur undir grundvallaratriði, þetta liggur undir raunverulega einn aðalmáttarstólpinn í þessu ferli sem við verðum og megum ekki horfa fram hjá. Það er hlutverk Bankasýslunnar að framkvæma sölu, það er hlutverk Bankasýslunnar að leggja til tillögu, það er hún sem tryggir það að þetta sé framkvæmt og hún á að gera það á grundvelli hlutlægra tillagna. Af þessum sökum, vegna þessar armslengdar, er það ekki hlutverk ráðherra og ráðherra hefur ekki aðgang að því að fara ítarlega yfir upplýsingar einstaka tilboð, fjárhæðir, verðbil, niðurskurð í úthlutun og svo framvegis. Þessum þáttum er með lögum útvistað til Bankasýslunnar. Bankasýslan hefur hins vegar gefið út að áskriftir bárust frá 209 aðilum og 207 fengu úthlutun. Bankasýslan gaf sömuleiðis út fréttatilkynningu við upphaf útboðsins þann 22. mars þar sem fjallað var í flestum miðlum. Öllum sem með lögum töldust fagfjárfestar var heimilt að skila inn áskriftartilboðum og enginn var handfalinn eftir því sem við best vitum. Hafa verður þessa framkvæmd í huga þegar við ræðum þetta mál. Vegna þess að fyrsta gagnrýnin á þessa sölu sem fram kom var einmitt á þann vegu að það hefur verið handvaldir kaupendur. Og þegar það var hrakið, þá var eiginlega orðinn glæpur fjármálaráðherra að hafa ekki farið yfir tilboðin og hafa ekki handvalið kaupendurna. Ég skil það svo að Fjármálaeftirlitið beinir nú fyrst og fremst skoðun sinni af þeim söluráðgjafum sem unnu með Bankasýslunni að framkvæmd á sölum hlutanna. Þar sem fyrst og fremst hefur verið talað kaup söluráðgjafanna sjálfa á útboðinu. Við fáum hins vegar engar efnislegar upplýsingar þessa athugun, þar sem hún snýr ekki með beinum hætti að þinginu og ég ætla að bíða niðurstöðu hennar. Vegna þess að mér finnst einmitt sá punktur, virðulegur forseti, og það hef ég áður sagt í umræðu sölu Íslandsbanka, áður sagt á opinberum vettvangi, það sem stakk mig og stingur mig voru þessi smáu eða smærri kaupendur og tengsl þeirra við söluráðgjafana og jafnvel söluráðgjafarnir sjálfir. Þannig að ég ætla ekki að draga fjöður yfir það að þar er í gagnrýni. Stjórnarandstaðan og ekki síst samstarfsfólk þáverandi ráðherra, sem ég hef nú nefnt áður, sem mælti fyrir þessu lögum, heldur því fram að ferlið hafi farið á sjálfstýringu. Ráðherra hafi sýnt vanrækslu og fleira í þeim dúr, en með því að skoða ekki sjálfur einstaka tilboð og samþykkja heldur fela það Bankasýslunni. Eins og ég sagði áðan, fyrst var því haldið fram að kaupendur hefðu verið handvaldir, en þegar það reyndist ekki rétt var skipt gír og sagt að hann hefði átt að velja kaupendur og í þessum málflutningi meðal annars haldið fram að 4. grein laganna kveði á að ráðherra beri að skoða tilboðin sem alrangt eins og þingmennirnir vita, en í greinargerð með frumvarpinu segði, með leyfi forseta: gert er ráð fyrir að ráðherra geti falið Bankasýslu ríkisins að annast endanlegan frágang vegna sölu eignarhluta. Ýmsar leiðir koma til greina við sölu eignarhlutum í fjármálafyrirtækjum, til dæmis almennt útboð verðbréfa, skráning bréfa fjármálafyrirtækis á skipulegum verðbréfamarkaði eða tilboðssala, sala hluta með útboði eða skráningu bréfa í kauphöll er ferli sem er frábrugðið hefðbundinni tilboðssölu. Sem dæmi er ekki mat á einstaka tilboðum með eiginlega samningaviðræður við einstaka kaupendur að ræða þegar almennt útboð og skráning bréfa fer fram. Tilvitnun lýkur.
Mér finnst mikilvægt, virðulegi forseti, að við haldum nokkrum þessum staðreyndum til haga þegar við reyna að horfa í gegnum þetta moldviður sem að þyrlað hefur verið upp í kringum þessa umræðu alla og kringum þessa bankasölu, og enn eitt moldarrykið var átt að rísa upp á því þegar því var haldið hér fram í umræðu, meðal annars í fjölmiðlum, að þeir sem hefðu fengið þau gæði að kaupa hefðu þegar selt sig tilbaka og innleyst mikinn hagnað. Og rétt eins og hv. þingmaður sem hér talaði hér áðan lýsti ágætlega eðli hlutabréfamarkaðar, þá er það alveg rétt að það voru engin tímamörk sett hversu lengi kaupendur þurftu að halda á þeim hlutum. En samkvæmt fréttatilkynningu frá Bankasýslunni sem að send var núna út páskana hafði fjöldi hluthafa aukist 125% útboðsdegi og meirihluta fjárfesta í útboðinu haldið eða aukið eignarhlut sinn. 34 fjárfestar hafa minnkað eignarhlut sinn að hluta, en svo eru 60 sem birtast ekki á hluthafalista og geta verið fjölmargar skýringar á því eins og nánar er rakið í tilvitnaðri í fréttatilkynningu. Virðulegi forseti, það er eðlilega og hefur komið fram hérna í umræðunni nokkuð ljóður á umræðunni hér í dag að við gátum ekki fengið Bankasýsluna á fund fjárlaganefndar hér í morgun eins og við höfðum ætlað. Ég ætla ekki að halda áfram að harma þannig sérstaklega að þýðir ekki dagurinn í liðinn, en við höfum sannarlega geta haft betri upplýstari umræðu ýmis atriði, því að það er nákvæmlega eins og þetta atriði, hvernig var frágangur Bankasýslunnar og þær reglur sem að þeir settu sínum söluráðgjöfum, hvernig voru þær undirbúnar, hvernig fór úthlutunin og niðurskurðurinn fram, hvaða tilboð voru hærri eins og fréttir eru fluttar um. Við höldum ekki á neinni viss í þessum efnum, þetta er allt saman einhvers staðar í kosmóinu sem einhverjar lausafréttir, en þangað til við höfum ekki þau svör í höndunum að við getum með heildstæðum hætti myndað okkur almennilega mynd af því sem að þarna fór fram, þá er mjög vont að við séum að fella einhverja stóra dóma úr ræðustóli Alþingis í það minnsta á þessari stundu. Því að ég vil, virðulegi forseti, bara undirstrika það að við megum aldrei missa sjónar á því markmið okkar að koma ríkinu frá atvinnurekstri í þessu landi sem að það þarf ekki að halda á. Mér finnst það að vera kjarninn í því sem við ættum að vera að ræða hér. Að við getum undirbúið eða útbúið það með þeim hætti að hér virki hlutabréfamarkaður, að fólk sjái sig hag í því að fjárfesta í hlutabréfum til þess að ávaxta sinn sparnað og taka þannig þátt í atvinnulífi, að við getum ekki til lengri tíma ætlast til þess að ríkið haldi á stórum atvinnufyrirtækjum, mikilvægum atvinnufyrirtækjum þess vegna, heldur við getum treyst fólkinu til þess að eiga þessi fyrirtæki og reka þau. Það er kjarninn sem við ættum miklu frekar að vera að ræða, hvaða hlutverk ætlar ríkið að gegna í atvinnurekstri hér á Íslandi. Þar er sala Íslandsbanka mikilvægur þáttur í að efla hlutabréfamarkaðinn og koma á dreifðu eignarhaldi. Og vegna orða hv. þingmanns hér áðan, Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, samkeppnishlutann, þá er það ekki svo að samkeppnisþátturinn hafi aldrei verið ávarpaður í þeim umræðum eða þeim svörum eða greinargerðum sem hv. fjárlaganefnd hefur í það minnsta rýnt og sent frá sér. Þá er það einmitt þetta dreifða eignarhald að gera lífeyrissjóðina ekki endilega að aðaleigendum Íslandsbanka, sem við vorum einmitt að reyna að forðast með því að reyna að dreifa eignarhaldinu með þeim hætti sem hefur þó tekist hér. Þannig að allir stórir dómar framkvæmd þessarar sölu held ég að verða að fá að bíða þangað til við komum lengra fram í ferlið og við sjáum betur og ríkið fyrir að setjast í kringum þetta. Virðulegur forseti, þess vegna er ég að sjálfsögðu einn af þeim þingmönnum sem að finnst að málinu hafi verið ágætlega fyrirkomið. Í fyrsta lagi er varðar að biðja Ríkisendurskoðun að fara yfir þetta ferli. Í öðru lagi er varðar þann þátt að Fjármálaeftirlitið skoðar starfshætti söluráðgjafanna, og fyrr en þær niðurstöður liggja fyrir held ég að við getum ekki sagt að það sé forsvaranlegt að beita rannsóknarnefnd, sérstakri rannsóknarnefnd Alþingis, enda er það þannig frágengið í lögum rannsóknarnefndir og í greinargerð sem fylgdi þeirri löggjöf á sínu tíma að það eigi einungis að notast til undantekningartilfella og það sé ekki fyrsti kostur að grípa til þeirra. Með því er ekki að segja að ég hafni því aldur og ævi að það verði einhvern tímann rannsóknarnefnd sem fari yfir þetta ferli,
heldur að segja við verðum að gera hlutina réttir röð, við verðum að geta talað um þessi mál eins og þau raunverulega eru. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutími styttur í 1 mínútu í hvort skipti. Fyrstur til að veita andsvar er hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, herra forseti, ég staldraði þetta við þetta orð sem að hér hefur verið látið falla, moldviðri, og sömuleiðis það að við eigum ekki að vera að fella neina stóra dóma úr ræðustól Alþingis. Mér líður nú pínlítið eins og við eigum ekkert að vera að spyrja neina spurninga hér í ræðustól Alþingis. Eini stóri dómurinn sem hefur fallið í þessu máli, hann er sá að það var tekin ákvörðun það að sakfella Bankasýsluna og leggja hana af vegna þess að salan þótti það mikið klúður. Það er stóri dómurinn sem hefur fallið. Síðan er það þessi rosalega áhersla sem að menn eru alltaf með á forsöguna, að ríkið hafi fengið þessa eign fyrir ekki neitt og gert úr einhver svakaleg verðmæti. Almenningur í þessu landi borgaði þetta svakalega mikið með óbeinum hætti fyrir þennan banka í bankahruninu eins og við þekkjum mætavel. Þannig að þessi forsaga er engin réttlæting fyrir því að illa hafi tekist til með söluna. Þannig að það er hið eina sanna moldviðri sem er verið að þyrla hérna upp. Og að því að við erum að tala í framhaldi af því sem að hv. þingmaður Haraldur Benediktsson segir, hvert hlutverk ríkisins á að vera gagnvart atvinnufyrirtækjunum, er ekki grátlegasti hluturinn við þessa sölu sá að Sjálfstæðisflokkurinn er búinn að koma þeim þannig fyrir í miðju einkavæðingarferli að það er búið að festa í sessi helmings eignarhlut ríkisins á Íslandsbanka að minnsta kosti út þetta kjörtímabil. Svo er andsvari hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir hans andsvar. Ég verð að segja, hv. þingmaður, ég hef fylgst með þessu umræðu og tekið þátt í henni undanfarnar vikur. Og mér hefur fundist rauði þráðurinn í málflutningi stjórnarandstæðinga fyrst og fremst vera sá einhvern veginn að reyna að klemma fjármálaráðherrann í þessu máli. Stjórnarandstaðan hefur farið pallapalli, horn úr horni í þessar umræðu og gripið úr loftinu eitt og annað eftir því sem að framvindur þessar umræðu. Ég ætla hins vegar að segja, virðulegur forseti, vegna spurningar hv. þingmanns eignarhluti og vegna þeirrar stöðu sem komin upp, það væri hörmulegasta niðurstaðan, hv. þingmaður, að það tækist ekki að klára sölu Íslandsbanka á þessu kjörtímabili. Það er hins vegar rétt og ég styð það að við höfum sett það söluferli í eðlilega biðstöðu meðan við erum að komast fram úr þessari umræðu. Við erum að láta ríkið setjast, sjá hvað fór úrskeiðis og reyna að meta það með einhverjum hætti. En ég hef ekki gefið mig á því að vonast til þess að við ljúkum sölu Íslandsbanka á þessu kjörtímabili. Við þurfum sannarlega á því að halda. Þetta er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni fyrir svarið og tek auðvitað undir það. Auðvitað vona ég að það verði hægt að halda áfram að selja þessa eign út til almennings og fjárfesta sem að vilja þá standa með bankanum til lengri tíma, jafnvel þótt að illa ári og illa kunna fara. Við megum nefnilega ekki gleyma því að bankarekstur er í eðli sínu áhættusamur og þótt að bankarnir hafa verið að skila góðri afkomu að undanförnu, þá er auðvitað ekki víst að það verður aldur og ævi eins og við þekkjum auðvitað mæta vel, og þá er ekki bara vísi hrunið, heldur líka áratuginn og undan, þar sem ríkið þurftu ofta að leggja fjármuni inn í banka sem að það var með á sínu forræði. En það sem að mig langaði kannski að nefna, því að það er verið að tala um að stjórnarandstaðan sé hér alltaf einhvern veginn að reyna að klemma fjármálaráðherra. Ég ætla aftur að lesa það sem að kom fram hjá Bankasýslunni eftir páska. Framkvæmd útboðsins fór eins fram og því hafði verið lýst af hálfu stofnunarinnar frá upphafi til loka í nánu samstarfi við stjórnvöld sem voru ítarlega upplýst um öll skref sem stigin voru. Það er verið að segja fjármálaráðherra og stjórnvöld vissu allan tíman nákvæmlega alltaf hvað við vorum að gera hjá Bankasýslunni. Og ef að Bankasýslan þarf að víkja, þá kallar það auðvitað á einhvers konar spurningar um pólitíska ábyrgð í málinu. Við hljótum að geta verið sammála um það. Þannig að það að spyrja spurninga um pólitíska ábyrgð, það hlýtur að vera réttmætt og réttlætanlegt eins og sakir standa. Hluti minnir á tíma í andsvörum, en þá svarar andsvarið síðara sinn, hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég held að umræða undanfarna daga, allavega það sem ég hef tekið þátt í,
og ekki síst bara framganga fjárlaganefndar, hæstv. formanns fjárlaganefndar og allra nefndarinnar í þeim efnum hafi einmitt ágætlega dregið það fram að við viljum spyrja spurninga. Ég var hins vegar aðeins að ávarpa það að mér fyndist ég ekki alveg átta mig á þessari umræðu hér í dag. Ég hefði gjarnan viljað taka þessa umræðu eftir að við erum búin að fá Bankasýslunni með sín ítarlegu svör sem að þau núna boða við þeim spurningum sem að lögð hafa verið fram á vettvangi fjárlaganefndar. Ég held að það hefði bætt umræðuna verulega. Við viljum engu síður bara minna á það að því að hv. þingmaður las hér upp úr fréttatilkynningu Bankasýslunnar að Bankasýslan sjálf hefur núna beint til Fjármálaeftirlits skoðun á ákveðnum þáttum, þannig að það ekki eins og við séum ein ósátt við ýmsa hluti í þessari framkvæmd, en stóra myndin í þessi, við höfum náð þessum áfanga að selja fyrir 108 milljarða, við eigum ennþá verðmætan eignarhlut í bankanum sem ég vonast til og það erum við hv. þingmaður sammála að ljúkum sölu á þessu kjörtímabili. Andsvar hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Já, höfuðmarkmiðið að koma ríkinu frá í rekstri. Ég er reyndar ekki sammála þessu. Ég held að höfuðmarkmiðið sé að það sé traust í samfélaginu. Það ríkir ekki þessa sölu. En gott og vel, við getum verið ósammála það. Hv. þingmaður áttar sig ekki á því af hverju við erum í þessari umræðu í dag. Ég meina meðal annars áttum við að vera búin að fá minnisblað úr Bankasýslunni eins og við gætum hér verið að ræða. Og við erum ekki að ræða í dag. Hv. þingmaður ræður að það sé öllu snúið á haus varðandi einhver hafi átt að handvelja og svo mátti hann ekki handvelja og hvað og hvað. Umræðan snerist það hvort að söluráðgjafarnir hefðu handvalið vini sína og síðan hefði fjármálaráðherra bara svona leitt fram hjá sér að það voru 200 nöfn mætt á listann og viðkomandi hefði átt að gera athugasemd við, ekki velja það endilega úr. Þannig að hér er líka mörgu snúið á haus. Talaði moldviðri þegar fólk er bara að reyna að komast til botns í mjög alvarlegu máli. Mér langar bara að velta því fyrir mér. Hvað finnst hv. þingmanni að erlendir aðilar hafi selt sig út á skotstundu sem gerðu það síðast? Hvað finnst hv. þingmanni að það hafi verið stöður sem hafi verið skuldsettar til að taka snúningi þessu útboði? Og ber engin ábyrgð á þessum litlu aðilum sem hv. þingmaður er ósáttur við að hafi fengið að kaupa? Andsvari hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Herra forseti, við höfum ekki ennþá fengið upplýsingar til dæmis hlutverk minni kaupandana. Og fréttir eru sagðar af því að við erum enn að bara áætlað út frá fréttaflutningi að segir frá því í fjölmiðlum hér fyrir nokkrum dögum síðan að stóri lífeyrissjóðir ekki vilja greiða nema 112 og þess vegna hafi verið minni fjárfestar verið mikilvægir til þess að hífa upp söluverðið. Við vitum þetta ekki, hv. þingmaður, því að við höfum ekki fengið nægjanleg gögn til þess að áætla þetta út frá. Þetta er í það minnsta fréttaflutningur sem hefur verið fluttur á þessu máli. Hitt atriði varða erlendu sjóðina. Við, eins og ég var að rekja hérna áðan í tilkynningu Bankasýslunnar hluthafahópinn, þá höfum við ekki upplýsingar það hverjir stöldruðu þarna við í skamma stund, en ég ítreka það aftur, eins og ég sagði minni ræðu að við vorum ekki með nein sérstök ákvæði að halda eignarhlutum sem keyptir voru í þessu útboði einhvern tiltekinn tíma. Andsvar síðara sinni hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Ég get að sumu leyti tekið undir það að það er ekki ákjósanlegt að við séum að ræða hluti sem við vitum ekki svörin við. En hér kemur fólk upp engu að síður vegna þess að hæstv. Fjármálaráðherra mætir ítrekað í viðtal og talar að ekkert hafi farið úrskeiðis. Samt erum við öll að bíða eftir þessum upplýsingum. Hlutverk minni kaupenda af uppsöluverði, já, þetta er auðvitað bara einhverjar getgátur og einhverju leyti myndi ég kalla eftir skýringar, en ég ætla ekki að setjast í dómarasæti hérna. Varðandi erlendu aðila, þetta er vitað mál. Það er hægt að fara og skoða listann hjá Íslandsbanka og sjá að þessir erlendu sjóðir eru ekki lengur skráðir. Þetta eru opinberar upplýsingar ef fólk er til dæmis hluthafi í bankanum. Mér langaði til að spyrja að lokum hér hvort hv. þingmaður deili ekki skilningi hv. formanns fjárlaganefndar og flestra í fjárlaganefnd að
það hafi verið langtíma stórir kjölfestufjárfestar sem ættu fyrst og fremst að vera í þessum hópi, líkt og 80% landsmanna virðist telja líka. Svarar andsvari síðar í sinn, hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, öll kynning fyrir fjárlaganefnd, og ég sagði það í umræðu sem að tekin var hér fyrr sölu hlutabréfa Íslandsbanka og þegar við ræddum þetta í fyrra sinni í þessum þingsal, miðaðist að því að hér væri fyrst og fremst stórir fjárfestar á ferðinni sem að stæðu með bankanum með þessum hætti. En rétt eins og ég sagði þá líka, virðulegur forseti, það var hins vegar ekki útilokað að smærri fjárfestar gætu þarna átt hlut. Þannig ég stend alveg með skilningi hv. formanns fjárlaganefndar á því hvernig við skildum stóra samhengið þessara aðferðar við sölu. Við verðum að sækjast eftir stórum, sterkum eignaraðilum. Það líka gekk eftir, virðulegur forseti, það gekk eftir. Umræðan snýst að langstærstu hluta þá aðila sem að halda á mjög litlum eignarhlut og þá aðila sem að rifu plástur af sári sem að enn ekki fullgróið í okkar samfélagi. Þeim nöfnum sem þar eru. En það var hins vegar aldrei og væntanlega hefur aldrei nokkur maður hugsað það að setja það með einhverjum hætti lög að hvernig verður hægt að útiloka þá frá því að eignast slíka hluti í bankastarfsemi á Íslandi í dag. Veitir andsvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Hann lagði áherslu á það að vera ekki að fella þunga dóma fyrirfram og svoleiðis. En í yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar frá 19. apríl beinlínis fullyrt að það hafi komið í ljós annmarkar við undirbúning og framkvæmd sölu á eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Og ég hef hér í dag verið að reyna að átta mig á því hvaða annmarkar þetta eru nákvæmlega sem ríkisstjórnin vill meina að hafi verið þarna og sé beinlínis búið að staðfesta að hafi verið á ferlinu. Og þá talað upplýsingagjöf, skort á upplýsingagjöf og skort á gagnsæi. Svo mig langar að spyrja hv. þingmann hvaða annmarkar hann telji að hafi verið á ferlinu og hvort hann telji að Alþingi hafi með einhverjum hætti verið snuðað nauðsynlegar upplýsingar og hvort hann sé óánægður með þær kynningar sem fjárlaganefnd fékk. Og ef ekki, hvar hann telji þá pottur brotinn, hvaða annmarkar þetta séu varðandi gagnsæi og upplýsingagjöf. Svarar andsvari hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar. Ég í sjálfsögðu alveg á sama stað og ég var hér í umræðinu fyrir nokkrum dögum síðan eða fyrir nokkrum vikum síðan. Mér finnst að Bankasýslan hefði getað staðið sig betur í upplýsingagjöf, betur í kynningu og það hluti af þessum vanda sem ég var að lýsa sem moldviðri áðan að það ekki nóg að gert eða var ekki nóg að gert í aðdragandanum. Við vitum það öll og upplifum það örugglega flest að þegar fréttatilkynning kemur út að söluferli sé hafið þá fannst mönnum það vera býsna óvænt en þeir sem á annað borð voru á tánum og fylgdust með meðal annars viðskiptalífinu kom það í sjálfu sér ekkert óvart en grundvallarþátturinn í þessi að það var öllum ljóst þegar þetta útboðsferli hófst og þeim til bærum aðilum sem voru með stöðu þess að geta gefið tilboð eða gert tilboð var það þó ljóst frá þeirri stund að þeir gætu gert tilboð. Og veitir andsvar síðar sinn, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Vandinn við þennan málflutning í raun sá að það bara ofboðslega skýrt í lögum sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum að aðkoma Alþingis að þessu ferli og þær upplýsingar og það svona grundvallar upplýsingar sem Alþingi á að fá áður en ráðherra tekur ákvörðun sölu
þær fara allar fram í gegnum ráðherra og ráðuneytið. Svo eru samskipti við Bankasýsluna svona meira tilfallandi. En það er ráðherra sem á að leggja fram mjög heildstæða greinargerð ráðgerða sölumeðferð, þetta kemur einna skýrt fram í 2. grein laganna, og leggja fyrir fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd Alþingis. Og það eru sérstakar skyldur sem í rauninni ráðherra hefur á sínum herðum það hvaða upplýsingar eigi að koma fram í greinargerðinni. Þetta er allt saman atriði sem ráðherra ber höfuðábyrgð á en ekki Bankasýslan. Ef það voru þarna einhver vanhöld á upplýsingagjöf til þingsins þá skil ég ekki hvernig er hægt einhvern veginn að firra ráðherra ábyrgð á því og varpa þeirra ábyrgð yfir á Bankasýsluna eins og forsætisráðherra hefur sérstaklega gert. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Haraldur Benediktsson. Herra forseti, þegar ég tók þátt í að undirbúa svar meirihluta fjárlaganefndar við bréfi og kynningu bréfi fjármálaráðherra til nefndarinnar fyrirhugaða sölu, las ég yfir af nokkru vandvirkni lögin Bankasýsluna. Og mín túlkun er sú að bæði ráðherranum og þinginu séu þær hafi nokkuð bundna hendur. Vegna þess að þetta armslengdarsjónarmið sem okkur er tíðrætt bindi með þeim hætti að ég sem meirihluta eða fjárlaganefndarmaður tilheyra meirihluta gat ekki lagt til einhverja aðra söluaðferð eða aðra aðferð heldur en Bankasýslan lagði upp með. Það var alfarið í höndum Bankasýslunnar, þannig að mér finnst að þessi löggjöf frá 2012 hafi búið til einhvers konar einskismannsland fyrir Bankasýsluna til þess að starfa á, og það er ekki síst af þeim ástæðum sem mér finnst eðlilegt að við skoðum lögin Bankasýsluna, tilurð hennar til þess að tryggja betur þennan þátt varðar sölu fjármálafyrirtækja. Að öðru leyti vildi ég segja lögin Bankasýsluna, ég held að séu ágætlega úr garði gerðir kemur að vali á stjórnarmönnum og slíkum þáttum. Að lokum veitir andsvar hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, mig langar að spyrja ræðans við hv. þingmanni að spyrja hann varðandi hagnaðinn. Hann nefndi mig í ræðunni varðandi hagnaðinn. Það er verið að selja banka í samkeppnisleysi. Hagnaður Íslandsbanka árið 2020 var 6,7 milljarðar. Hagnaður Íslandsbanka í fyrra var 23,7 milljarðar. Og það liggur fyrir og það hefur komið fram meðal annars hjá prófessor Gylfa Zoëga að hann telji að samkeppnisumhverfi bankanna sé þannig að Samkeppniseftirlitið ætti að hefja rannsókn á þessu samkeppnisumhverfi líkt og að gerði varðandi olíufélögin. Listi yfir þjónustugjöld er óljós. Framsetning verðskrár á bankann er flókin með óskýrum hætti. Þannig að neytendur geta ekki borið saman verðskrár. Vaxtamunur er allt of mikill. Ekki er unnt að nota ódýr greiðslukort á Íslandi. Það er þetta sem stendur á bak við hagnaðinn. Það er hagnaður sem er ekki samkeppnisumhverfi. Og mig langar að spyrja hv. þingmann, nú er verið að selja bankana í samkeppnisleysi og telur hann það að stefnuleysi ríkisstjórnarinnar og stjórnvalda að þeir verið að selja það þannig að þetta verið að gefa hennar sjálftöku á hagnaði, telur hann að samkeppni muni bara allt í einu aukast með því að þetta verið einkaaðilar? Heldur hann einkaaðilar að fara að hefja sig eitthvað öðruvísi en olíufélögin gera? Hv. þingmaður Haraldur Benediktsson svarar andsvar. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir hans andsvar. Ég segi bara hér í upphafi, virðulegur forseti, ég held að samkeppni aukist þegar við brjótum upp eignarhald á 2/3 hluta bankamarkaðarins, að 2 stærstu bankarnir séu í eigu ríkisins séu núna komin í eigandahóp sem er fjölbreyttur og miklu stærri heldur en að ríkið haldi hér á 2 bankum. Mér finnst þetta svar liggja svo í augum uppi að þetta sé svona fyrsta grundvallarskrefið sem við tökum til þess að auka samkeppni á bankamarkaði hér. Í öðru lagi, virðulegur forseti, vil ég aðeins segja
það kemur mjög skýrt fram í skrifum Samkeppniseftirlitsins vegna bankasölu að það beri að varast stóra ráðandi eignaraðila, sérstaklega lífeyrissjóða sem eru hér alltumlíkjandi á okkar fjármálamarkaði og okkar atvinnulífi, að það sé annar þáttur sem við þurfum að horfa til þess að efla samkeppni á bankamarkaði. Að öðru leyti ætla ég ekki að lýsa mig ósammála þeim þáttum sem hv. þingmaður taldi hér upp efnislega samkeppnisskort, þjónustukostnað og slíka þætti. Veitir andsvars í sinn, hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Varðandi það að vara stóra aðila á markaði eins og lífeyrissjóðina sem eigendur bankana. Já, núna eru smáir aðilar sem keyptu núna í þessu loka útboði, núna eru þeir búin að selja ýmsir og líka erlendu aðilar eins og kom hérna fram í máli hv. þingmanns Kristrúnar Frostadóttur. Þeir að vera að selja sér strax út úr bönkunum. Hverjir eru að kaupa þar? Það eru lífeyrissjóðirnir. Lífeyrissjóðirnir eru einfaldlega að kaupa hærra verði. Þeir sem að borga hagnað þeirra sem tóku það til loka útboðinu, það eru lífeyrissjóðirnir. Á hverju var þeim bara einfaldlega ekki boðið að kaupa meira? Þeir óskuðu eftir að kaupa meira en núna þurfa þeir að kaupa miklu hærra verði og það er hagnaðurinn sem að söluaðilinn sem fengu að taka þátt í þessu loka útboði, það er hagnaður þeir að taka þessum borgarnar hagnað, það eru lífeyrissjóðirnir. Auðvitað átti að selja þeim strax í upphafi, það var ekki gert. Og það sem er vandamál líka í þessu, það er varðandi skilyrðin sem áttu sér staðana. Að það er verið að saka það að stjórnarandstaðan hafi verið að þyrla moldviðri það að ráðherrann ætti að handvelja það að kaupa. Það sem söluráðgjafinn voru að gera, þeir voru að hringja í vini sína og bestu kúnna sína að bjóða þeim að kaupa af því það voru engin alvöru skilyrði. Og kannski að hv. þingmaður gæti upplýst þingheim það, hvaða skilyrði voru annar þeir, þetta væri bara fagfjárfestar. Ég veit ekki nein skilyrði að enginn komið fram. Andsvari hv. þingmaður Haraldur Benediktsson í síðara sinn. Virðulegur forseti, ég held að fyrir það fyrsta að við vildum auka samkeppni hér á Íslandi þá þurftum við ekki síst að heimila lífeyrissjóðum að fara í auknum mæli hér úr landi við fjárfestingar sínar. Númer 1. Í öðru lagi þá höfum við ekki upplýsingar um það að lífeyrissjóðir hafi viljað kaupa meira á hærra gengi. Hv. þingmaður, hvaðan höfum við þær upplýsingar? Þannig að ég bíð þá eftir því að meðal annars títtnefnd Bankasýsla geti upplýst okkur um það. Fyrr get ég ekki sagt hversu heilbrigt þetta er í því ljósi sem hv. þingmaður varpaði hér upp. Andsvörum er lokið. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða skýrslu fjármálaráðherra bankasöluna og það verður bara að segjast alveg eins og er strax að spillingin og umleitin vella út úr hverju einu sprungu í þessu máli. Það er ömurlegt til þess að vita að þetta skuli hafa viðgengist eins og þetta er gengið frá þessum málum á þann hátt að við byrjum til dæmis bara að horfa á kostnaðinn. Það voru 1.382.382.000.000 sem var kostnaður við fyrri úthlutun í sölu til almennings. Nú er talað um 700 milljónir. 700 milljónir kostnað. Við erum orðin svo velverkafélag hérna í þingsal að við gerum, þegar við erum að tala um þessar tölur, að við þurfum að fara að setja þetta í eitthvað samhengi. Þetta er ekki bara að tala á blaði, þetta eru gífurlegir fjármunir. Og á sama tíma er verið að biðja um nýja krabbameinsdeild á Landspítalanum sem kostar 1.200 milljónir. 1.200 milljónir. Ríkið þarf bara að leggja fram 800 milljónir. Krabbameinsfélagið ætlar að setja 400 milljónir á móti. Búin að bíða í heilt ár, fá ekki svar vegna þess að ríkið segist ekki hafa efni á sér eitthvað. En hérna 700 milljónir, ekkert mál. Við erum að selja banka 700 milljónir, 70 milljónir er of mikið, allt of mikið fyrir sölu á seljanlegum hlut. 7 milljónir, jafnvel of mikið. Og hvernig getum við tryggt það og vitum við um það að þeir sem eru að fá þetta, því við erum búin að heyra það, að þeir sem eiga að fá þetta borgað,
Það rann í gegnum vasa þeirra og þeir keyptu. Notuðu þeir þessa peninga til þess? Eru þeir að fjárfesta í samanlagt hérna núna fyrir nærri 2 milljarða að söluhagnaði í bankanum og græða hvað? 200 milljónir. Engin áhætta, ríkið borgaði. Þetta eru spurningar sem við þurfum að leggja fram og þetta eru líka þau svör sem við þurfum að fá. Vegna þess að á sama tíma vitum við að það er búið að selja nærri 60% í bankanum á 108 milljarða. Það kom þetta fram. En horfum á gróða. 23 milljarðar og stefnir í hvað? 30 milljarða. Og svo er að tala já, við verðum að selja bankann. Þetta er svo mikið áhætta. Þetta er alveg þvílíkur áhættu að vera að eiga banka. Áhættan er ekki að ríkið eiga banka. Áhættan er það að ríkið er að selja þeim banka sömu aðilum og voru í bankahruninu. Aftur. Það liggur áhætt. Það er engin samkeppni. Þetta er pottþétt að vera með banka. Þeir bara eru með sína eigin verðskrá. Það er engin samkeppni með bankana. Ef við horfum á gróðann hjá þessum bankum, þá er þetta alveg gigantískt. Bara ef við tökum Landsbankann, það er ekki neins smá gróði hjá Landsbankanum á síðasta ári líka. Bankarnir eru að moka inn peningum fyrir ríkissjóð sem við getum notað í góð málefni. Og við eigum ekkert að segja 23 milljarðar gróði, þar af er nú þegar búið að eyrnamerkja 60% af því í vasa annar heldur ríkisins. Og ef við tökum bara þessar 60% og segjum, jú, við skulum bara reikna út, þetta eru 12-13 milljarðar. 10 ár, sama upphæð, 10 ár, konum við 130 milljarðar. En við erum búin að fá 108. En þá ættum við líka bankann ennþá. Við ættum allt. Ef við ættum bankann, þá væri ríkið að fá 10 árum 230 milljarða. Með sama gróða. Það er hægt að gera helling fyrir það. Og á sama tíma, og við erum að tala um 700 milljónir, 2 milljarða í kostnað, 100 milljarða. Hvernig er þjóðfélagið þarna úti? Það var matvara að hækka í verði, upp úr öllu valdi. Það hafa mjólkurvörur og kjöt hækkað mun meira en innfluttar vörur á síðasta ári. Það eru mjög miklar hækkanir á matvörum og á síðastliðnu hálfu ári hafa til dæmis kjöt hækkað 7,6%. En fólkið þarna úti sem er í fátækt, þessi rúmlega á nær 6.000 börn sem kom núna fram að fátæktarráðstefnu eru í fátækt. Hvað fekk þetta fólk? Það fær ekki einu sinni verðbótahækkun. Ríkisstjórnin var rosalega rausnarlega, 3,6% pluss 1%. Það fór upp í 4,6% á 6,2% verðbólgu. Þetta fólk þarf að herða sultarólum. En á sama tíma segjum við selja banka til vildarvina með gigantísku gróða. Það er allt í lagi. Bankarnir fyrst, gróðamenninni fyrst, fólki síðast. Það er, eins og ég segi, lögvitleysan og vitleysan í kringum þetta allt er með ólíkindum og eins og ég sagði í ræðu minni fyrir í dag að það er alveg með ólíkindum að hlusta á málflutning þessar ríkisstjórnar vegna sem að fékk einhvern veginn þá tilfinningu sem ég sagði að það eigi einhvern veginn að ná og selja þessa gullgerð sem er að gefa virkilega. Við þurfum á þessum peningum, við eigum að líka eyrnamerkja þessa peninga því það er alltaf verið að tala um að það er ekki til peningar til þess að hjálpa þeim sem eru í fátækt, upp úr fátæktinni. Það kostar of mikið Sigurbjarni. Og hann fullyrti það á sínum tíma að það kostaði allt of mikið krafa frá fólksins sem að það er 350.000 skatt og skerðingarlaust. Lágmarksframfærsla hérna í landinu. En það kostar ekkert mikið. Það er engin kostnaður á bak við það. Það er fólk á bak við þetta. Fólk sem þarf á þessum að halda og á rétt á þessum að halda og við sjáum það í öllum þessum tölum sem við erum hérna, það peningarnir eru til. Þeir fara bara ekki á rétta stað.
Forgangsröðun ríkisstjórnarinnar er algjörlega kolröng. Því hún segir bara: kaupi þeir sem kaupa vilja Íslandsbanka, selji þeir sem selja vilja Íslandsbanka. Ríkisstjórnin minnast á meðan að það sé tryggt að vinir, vandamenn og bankahrunsmenn fá að vera með. Flokkur fólksins var í upphafi algjörlega á móti því að selja bankann vegna þess að við erum ekki tilbúin. Það er of stutt frá hruni og það kom hérna skýrt fram og sem er auðvitað ótrúlega hroki sem fjármálaráðherra sýndi hér í dag í umræðunni þegar hann fullyrti það, og það sem kannski sló mann líka mikið var það að það fullyrti hann að hann og Sigmundur Davíð hefðu reddað því að þeir sem misstu heimili sín, þeim hefur reddað. Það er bara kolrangt. Ég þekki fullt af fólki hérna úti sem missti heimili sín. Og þetta fólk er á leigumarkaði og okurleigu. Sumir flúðu land, en sumir þoldu ekki álagið. Og afleiðingarnar voru hörmulegar fyrir þá og fjölskyldur þeirra. Og við verðum og eigum okkur ber skylda til að gera upp það mál. Við áttum að vera löngu búin að bæði setja hreinlega rannsókn á málið, krefja til mergjar hvað varð þessar eignir, hverjir fengu þessar eignir og gera það upp þannig að það fólk sem lenti í þessu fengi raunverulega bætur og hefði komist af okurleigumarkaðinum eða hreinlega gæti komist heim aftur þeir sem þurftu að flýja land á þessum tíma. Við vitum það og ég var hérna út á Austurvelli allt bankahrunið og alla mótmæli og við vitum nákvæmlega hvernig hlutirnir fóru fram. Þetta voru 10-15 heimili og þarna voru 2000 barna undir. Afleiðingarnar, það er enginn pælt í hvernig það hefur verið. Það er ekkert verið gert upp til að kanna hvaða afleiðingar það hefði fyrir fjölskyldur. Hefur einhver séð einhverja skýrslur um það? Hefur einhver séð einhverja rannsóknarskýrslur eða einhver úttekt á því hvað varð fólkið? Hvaða afleiðingar þetta hafði? Nei. Við ætlum bara að selja banka aftur, við ætlum bara að fara í sama leikinn. Og eins og ég hef sagt, með ríkið á bankann, þá er ekkert alvarlegt að ske. En leið, og við þurfum að láta hræðgamál að fá bankann aftur, þá segir Guð hjálpa okkur. Við þekkjum það af bankahruninu, að það þegar þeir sem komast inn í þetta, fyrrverandi bankahrunsmenn og aðrir, þegar þeir kaupa og þegar þeir eignast bankann, þá er voðinn vís. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir, 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, ég kem hér upp til þess að þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir sína ræðu hér. Hann ræddi upphæðina, söluþóknunina, 700 milljónirnar sem að þeir fengu og þau sem að fengu það verkefni að selja hluti okkar, ríkiseign okkar. Og mig langaði af því tilefni að koma hér upp og segja frá því að í morgun á fundi stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar vorum við að ræða skýrslu Ríkisendurskoðunar geðheilbrigðisþjónustu á Íslandi og fara þar yfir útgjöld meðal annars vegna hennar og þeirrar mikilvægu þjónustu. Og þar hnaut ég tölu 696 milljónir króna sem sú heildarupphæð, heildarkostnaður sem að ríkið greiddi fyrir annars stigs geðheilbrigðisþjónustu árið 2021. Það eru samningarnir sem að Sjúkratryggingar Íslands gera við sjálfstætt starfandi heilbrigðisstéttir, sálfræðinga, geðlækna og aðra. Og ég spurði sérstaklega út í það því að það er stundum þannig að þegar maður hefur svona nærtækan samanburð að þá vill maður ekki trúa sínum eigin augum. En það er þannig að söluaðilar
eignarhluta ríkisins í Íslandsbanka fengu meira greitt fyrir þessa sölu, sem var nú kannski einhverja daga vinna, heldur en að ríkið varði til þess að kaupa nauðsynlega geðheilbrigðisþjónustu af sjálfstætt starfandi heilbrigðisstéttum árið 2021. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. Þingmanni fyrir andsvarið og ég er gjörsamlega algjörlega sammála og við getum bara horft á frétt sem var bara núna síðast í kvöld í fréttatíma RÚV. Einstaklingur eldri borgari í hjólastól. Hann er tekinn hreppaflutningum og fluttur út á land. Og hvað ætlar viðkomandi að gera? Hann ætlar að fara á rafmagnshjólastólnum síðan í mótmælakeyrslu til Reykjavíkur. Því honum finnst þetta ósanngjarnt. Hann er rifinn frá fjölskyldunni og fluttur út í land. Og þá fer maður að hugsa, bíddu, jú, hvað eru margir í þessari aðstæðu? Það eru 200 einstaklingar undir 67 ára inn á hjúkrunarheimili. Hreppafluttir, þvingaðir. Og hvers vegna skyldi það vera? Jú, afsökunin hlýtur alltaf að vera svo sama. Það getur peningar til þess að byggja hjúkrunarheimili eða hvað. Á sama tíma líka eru ósamið til dæmis sjúkraþjálfara. Einstaklingur sem fer núna í sjúkraþjálfara þarf að borga 1.500 krónur aukalega í hvern einasta tíma. Fullt af fólki hefur ekki efni á því lengur að borga 10-12 krónur aukalega á mánuði. En hvað segir ríkisstjórnin? Við erum bara með ókeypis heilsugæslu. Við erum alltaf að lækka. En þeir bara færa hlutina til. Það kostar ekki nema 500 krónur á heilsugæsluna þegar þeir settu það niður núll. En það komið 1.500 krónur hjá sjúkraþjálfara. Þrisvar meira. Það er svona tilfærslur. Á sama tíma er ríkisstjórnin auðvitað ekki upptekin við að leysa þessi vandamál. Nei, þeir eru uppsettir við að selja banka og borga einhverjum einstaklingum 700 milljónir í þóknun. Búnir að borga 1.300 milljónir fyrir síðastu. 2 milljarða í þóknun. Fyrir að selja eitthvað sem allir vilja kaupa. Hvernig í ósköpunum stendur það að segja að borga fólki svona mikið pening fyrir það að selja það sem allir vilja kaupa? Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Já, frú forseti, þetta er auðvitað ömurlegt í rauninni að horfast í augu við það hvenær peningarnir eru til og hvenær ekki. Af því á endanum er það pólitísk ákvörðun í hvað við verjum sameiginlegu sjóðum okkar og hvernig við fjármögnum, hvort sem það er heilbrigðiskerfi eða velferðarkerfi eða annað. Og við vitum auðvitað öll í þessum sal að heilbrigðiskerfið er vanfjármagnað, hefur verið það árum ef ekki áratugum saman. Og þegar eins og ég gerði í morgun stóð frammi fyrir þessari tölu, 696 milljónum, í samanburði við 700 milljónirnar, að þá einhvern veginn afhjúpast fyrir manni í rauninni siðlaus framganga. Ég ætla bara að segja það. Mér finnst þetta siðlaust, frú forseti. Mér finnst það siðlaust að það sé hægt að greiða 700 milljónir króna fyrir það að selja eignarhluta ríkisins í banka sem er jú einhver vinna, ég ætla ekki að gera lítið úr því, samanborið við það að við erum ekki að semja við, eða stjórnvöld eru ekki að semja við heilbrigðisstéttir sem veita nauðsynlega þjónustu, hvort sem það eru sjúkraþjálfarar, sálfræðingar, geðlæknar eða aðrir, og minnug þess að stjórnarandstaðan kreisti út með harmkvælum 150 milljónir króna fyrir jólahlé í samninga við sálfræðinga. Höfum þetta í huga, frú forseti, þegar við berum saman upphæðir og ríkisútgjöld og í hvað þau fara. Svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvar og ég get ekki verið meira en innilega sammálunni. Því við verðum líka að horfa á það
þessi söluþóknun sem var verið að borga þarna, ég meina, hvernig er nú fundin út? Ég meina, hvað voru þessi menn að gera? Jú, það virðist hafa verið nú aðalhlúðrið hafa komið í gegnum þessa söluaðila eftir því sem upplýsingarnar komum fram. Og hvað þurftu þeir að gera? Jú, það kom í ljós að þeir tóku upp símann og hringdu í einhverja valinkunna kunningja og þar á meðan fyrrverandi bankahrundsmenn. Ofboðslega erfitt. Það þarf auðvitað að borga þetta alveg dýrum dómi. 700 milljónir bara fyrir þetta 22% sem var að selja núna og 1,3 milljarða rúmlega fyrir það sem var selt áður. 2 milljarðar. Við verðum á þetta 2000 milljónir. Við erum að tala um það að það var þetta kría út brota þessar upphæð til að borga 25.000 kr. skatt á skerðingarlaust fyrir jólin fyrir þá sem áttu ekki fyrir mat. Og ég segi bara, ef við tækjum það sem dæmi og ættum bankann 23 milljarðar á ári í gróða og deilum það niður, hvað? Tæpir 2 milljarðar á mánuði. Hvað getum við gert fyrir það? Jú, borga 50.000 kr. skatt á skerðingarlaust hverju einasta mánuði. Hugsið ykkur hvað væri geggjað fyrir það fólkið að núti sem á ekki fyrir mat eftir viku, hálfa mánuð, hvað þá núna þegar vikar eftir að mánuðin. En hvað segir þá fjármálaráðherra? Þetta kostar svo mikið, það er ekki til peninga fyrir þessu. Restina. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, mig langar að þakka hv. þingmanni ræðuna og kannski með þakka fyrir það að við séum þá að ræða svona grunnpólitísk atriði. Og ég bar bara virðingu fyrir því að flokkur fólk sem kemur hér upp og segir það á ekki að selja bankana. Bara gott, það er bara skýr stefna. En ég er algjörlega ósammála. Það aftur á móti að bera það á borð fyrir almenning að þær arðgreiðslur sem hafa átt sér stað út úr Íslandsbanka á síðustu árum sé eitthvað sem hægt sé að reikna með í ríkissjóð á næstu árum, það er í mesta kannski algjör fásinna. Því að við vitum alveg hvað hefur myndað þessar stóru upphæðir í hagnaðinn í bönkunum. Það er ekki kreditkortayfirfærslan eða yfirdrátturinn eða almenn lántaka hjá almenningi í landinu. Það er fyrst og fremst endurmat á þessum eignum sem þarna er inni. Og ég hygg að hv. þingmaður þekki það mjög vel. Þannig að flestir sem að þekkja eitthvað til bankarekstur myndu benda okkur á það að þetta geta ekki verið væntar arðgreiðslur langan tíma. Aftur á móti held ég að sé líka mikilvægt að koma inn á það þegar hv. þingmaður talar hér þann hóp sem hallustum fæti stendur í samfélaginu. Og ég get verið hjartanlega sammála hv. þingmanni að þar þurfa að gera betur. Hvaða greiðslur er að fara á ári hverju í vaxtagreiðslur hjá ríkissjóði? Þetta er 67% af heildarútgjöldunum okkar fyrir að greiða vexti af lánum. Þannig að það að við höfum núna selt hlut í bankanum, tekið inn rúmlega 100 milljarða til að lækka þá skuldarbyrðina og eigum ennþá stóra hluta bankanum, hlýtur að vera einmitt það sem kemur þeim sem verst standa hvað best. Þannig að spurningin mín til hv. þingmanns er: áttar hv. þingmaður sig ekki örugglega á því að þær arðgreiðslur sem komið hafa út úr bankanum á síðustu ári geta engan veginn gefið fordæmisgildi á það hvað koma skal á næstu árum? Það svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, ég geri mig alveg grein fyrir það er auðvitað engin veit fram í tímann. En við vitum líka heldur ekki hvað skeður ef við látum og seljum. Við höfum reynslu af því að selja banka og hvernig fór það? Bankahrunið. Þegar einstaklingar misvitrir tóku við þessu bankum og fóru að haga sér eins og ég veit ekki, bavínar, héldu að þeir geti keypt heiminn á 1 mínútu og eru alveg snillingar í fjármálaviðskiptum. Hverjir sátu eftir mér og blæddu? Almenningur í Íslandi. Og meðan við erum ekki búin að gera þetta upp, þá erum við ekki tilbúin til þess að ræða eins og bankasölu. Við ættum ekki einu sinni að vera að ræða bankasöluna í dag. Vegna þess að
Það er alveg lágmark, og ég veit ekki hvort að hv. þingmaður er sammála mér, en það er auðvitað lágmark að við gerum upp gamla bankahrunið, að við gerum upp við þær fjölskyldur sem misstu heimili sín á sínum tíma, sem voru bara rifnar af þeim heimilin og þau voru bara borin út með lögregluvaldi. Ég var nú vitni að því, bara borin út með lögregluvaldi. Heimilið tekið af viðkomandi, börn grátandi. Er búið að gera það upp? Er búið að ræða það? Er búið að sjá til þess að þeir einstaklingar sem urðu þarna fyrir skaða algjörlega að ástæðulausu vegna þess að sumir urðu ekki fyrir neinn skaða, sumir fengu lánin sín bara niðurfelld og gátu svo haldið bara áfram. Og við erum að sjá þá núna koma og kaupa í þessum banka einstaklingar sem áttu í stóra þátt í hruninu. Meðan svona hlutir ekki uppgerðir, þá eigum við ekki að vera að selja banka. Ég trúi ekki að hv. þingmaður sé sammála með því að við eigum að klára hlutina og koma því þannig fyrir að við séum með samfélagssátt. Því 83% þjóðarinnar á móti þessu og hvers vegna skyldi það vera? Það veitir andsvar síðra sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, þakka hv. þingmanni svarið og get sagt að ég er eindreginn stuðningsmaður þess að við losum það mikla fjármagn sem ríkið á í bönkunum og færum það einmitt í það að minnka skuldir hjá ríkinu til þess að við höfum aukið fjármagn til að setja í þau góðu og gildu verkefni sem ég held að við getum sameinast ég og hv. þingmaður. En ég verð að minna hv. þingmann á það og ég held að hann þekki það svo sem líka ágætlega að frá bankahruni sem hann nefndi hérna, þá höfum við farið í gegn þetta þing með hátt í 30 lagafrumvörp sem hafa öll gengið út á það að bæta regluverk í kringum bankastarfsemi á Íslandi. Regluverkin eru algjörlega jafn ströng og þau gerast á Evrópska efnahagssvæðinu og jafnvel höfum við gengið enn lengra til að tryggja okkur hér á landinu með þennan litla gjaldmiðil. Þannig að það að segja staðan núna sem sama hætt hún var á sínum tíma þegar bankar voru einkavæddir auðvitað alls ekki rétt. En hitt sem ég langaði að spyrja hv. þingmann út í vegna þess að ég held að það hafi verið þingmaður úr Flokki fólksins sem kom hér upp í dag, einmitt hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir sem talaði einmitt það mikilvægi þess að aðskilja fjárfestingarstarfsemi og einkabankastarfsemi og jafnvel eitthvað sem heitir samfélagsbanki. Mér finnst þetta ofboðslega áhugaverðar pælingar og umræður. Ég er ekki sammála þessu og í ljósi þess að hv. þingmaður var hér að færa rök fyrir því að við ættum ekki að selja bankana vegna þess að það væru væntar arðgreiðslur en viðurkennir þó með réttu að það sé ekki hægt að reikna með sömu arðgreiðslum og verið hafa síðustu árum. Hvernig í rauninni hægt að færa rök fyrir því að það sé skynsamlegt fyrir ríkið að taka þá fjármuni sem ríkið sannarlega á núna í bönkunum og í til dæmis því sem eftir stendur í Íslandsbanka og töluvert mikils virði og umbreyta því í eitthvað sem kemur ekki fjármuni inn í ríkissjóð eins og samfélagsbanka, með hvaða hætti við þá að standa vörð ríkissjóð og eignir ríkissjóðs? Og svarar andsvari síðra sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Jú, það er líka eitt af því sem við ættum að gera, að aðskilja þetta fjármála frá viðskiptabönkunum. Og það breytir, þá tökum við áhættuna og förum með hann annað. Þá er áhættan ekki hjá almenningi. Ég heyrði nú í dag að það væri til, hvað var ekki, 50.000 manns, nei, hvað var það, 50 milljónir manna í Þýskalandi í samfélagsbanka og samfélagsbanka þar hafa verið í starfi frá hvað, 1800 eitthvað? 1700? Hvað er það að segja okkur? 1700? Hvað er kennitalan á síðasta banka á Íslandi? Ég meina, þetta lítur að segja okkur stóra sögu. Þetta á líka að segja okkur það að við erum ekki tilbúin til að selja bankana. Við erum ekki búin að gera upp gamla bankahrunið. Við erum ekki búin að taka ákvörðun að aðskilja fjármálastarfsemi frá. Við getum rætt samfélagsbanka og að vísu voru sparisjóðirnir ákveðnu leyti svona samfélagsbankar á sínum tíma og við vitum hvernig við fórum með það. Þar var grafið undan. Leið og hvað má segja, þessir svokölluðu
fjárfestar eða ég veit ekki hvað á að kalla þessa einstaklinga sem seldu bönkunum í strand, leiða þeir virðast komast inn í bankana og vita einhvers staðar eins og Pétur Blöndal heitir kallaði þetta fé án hirðis. Það var nú nokkur stöðum það var í sparisjóðunum og það var í tryggingafélögunum og bótasjóðum og þetta var aðal bitbeinið og við vitum líka til dæmis hvað varðum til dæmis bótasjóð Sjóvá sem hvarf til Tortóla, Geimon endaði í lúxusíbúð í Kína og svo veð í sundlauginni á Álftanesi. Þannig að það er margt að hræðast en ég held að þetta nefnilega sé einmitt svo umræða sem við þyrftum að taka áður en við værum að selja bankana. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég hef ítrekað gagnrýnt hvernig þessi ríkisstjórn og reyndar síðustu ríkisstjórnir á undan hafa staðið að einkavæðingu bankanna. Allt frá því að vogunarsjóðirnir fengu að endurheimta Arion banka og fram á þennan dag. Þessi ríkisstjórn og fyrri stjórnir hafa ekki brugðist mikið við þessari gagnrýni en nú er svo komið að gagnrýni á nýjasta áfangann í þessu ferli öllu hefur orðið til þess að ríkisstjórnin að sögn, reyndar kom það nú í ljós í dag að það var ekki ríkisstjórnin raunverulega en einhverjir ráðherrar ákváðu að þetta hefði nú ekki gengið betur en svo að það væri tilefni til að leggja niður Bankasýsluna. Nokkrum dögum eftir að sömu ráðherrar lýstu yfir mikilli ánægju með árangurinn. Það hefur verið bent á ítrekað hér í dag og raunar dagana á undan að þetta hafi verið tilkynnt sem áform ríkisstjórnar Íslands. En ráðherrum tókst ekki að útskýra það í dag hvers vegna ákvörðun sem var kynnt af hálfu Stjórnarráðsins sem ákvörðun ríkisstjórnarinnar hefði ekki verið kynnt fyrir ríkisstjórn. Sem er auðvitað ákaflega sérstakt mál og vekur spurningar varðandi 17. grein stjórnarskrárinnar og fordæmi sem að hafa orðið til við túlkun hennar. En það er líka ástæða til að líta á lög Stjórnarráð Íslands. Því að þar er farið yfir þetta nokkuð ítarlega og ég ætla að leyfa mér að grípa hér niður í 6. grein þeirra laga, 3. kafli ríkisstjórn og samhæfingu starfa milli ráðherra. Með leyfi forseta, þar segir: Ríkisstjórnarfundi skal halda eftirfarandi mál. 1. Nýmæli í lögum, það er lagafrumvörp sem ráðherrar hyggjast leggja fram á Alþingi sem stjórnarfrumvörp og önnur málefni sem ber á upp fyrir forseta Íslands til staðfestingar, þar með talið þingsályktunartillögur. 2. Mikilvæg stjórnarmálefni. Til mikilvægra stjórnarmálefna teljast til dæmis reglugerðir og yfirlýsingar sem taldar eru fela í sér mikilvæga stefnumörkun eða áherslubreytingar eða ef sýnt þykir að reglugerð eða yfirlýsing geti haft áhrif á útgjöld ríkissjóðs umfram fjárheimildir eða efnahagsmál almennt. Til mikilvægra stjórnarmálefna teljast jafnframt meðal annars upplýsingar fundi sem ráðherrar eiga mikilvæg málefni með aðilum úr stjórnkerfi eða utan þess. Ég held að ákvörðun að leggja af Bankasýslu ríkisins hljóti nú að falla undir flest af þessu og þar af leiðandi ljóst að með tilliti til þessari greinar hefði átt að ræða það á ríkisstjórnarfundi áður en að tilkynnt var að ríkisstjórnin væri búin að taka þessa ákvörðun. Svo er hér hnykkt á því að það sami við önnur mál sem ráðherrar áski eftir að bera upp. Svo er þetta ítrekað áfram að það þurfi sérstakt minnisblað og ef óskað skuli eftir samþykki ríkisstjórnar eigi að setja það fram í skýrt orðaðri tillögu. Ekkert af þessu var gert. Í 9. greininni er tekið fram að þótt ráðherrar hafi tekið upp mál í ráðherranefnd leysi það hann ekki undan skyldu til að bera þau upp í ríkisstjórn.
Nú reyndar liggur fyrir að þetta mál var ekki einu sinni tekið fyrir í ráðherranefnd efnahagsmál, heldur á einhvern hátt samið það á milli, að því virðist einungis 3 ráðherra. Og þá koma hér upp hæstv. Forsætisráðherra og hæstv. Fjármálaráðherra og benda á að ríkisstjórnin sé ekki fjölskipað stjórnvald og hæstv. Forsætisráðherra bendir á að fjármálaráðherrann hæstv. Hafi komið að ákvörðuninni og af því að málið heyri undir hann, þá dugi það til. Það vekur þá upp spurningar með hvaða hætti þessi ákvörðun var tekin af hálfu þessara ráðherra, ekki á ríkisstjórnarfundi augljóslega, en hæstv. Fjármálaráðherra sem fer með málaflokkinn fékk að koma að ákvörðuninni. Ef til vill fáum við betri skýringar á þessu í umræðu hér á morgun. Það liggur líka fyrir eftir daginn að það er algjörlega óljóst hvað tekur við eftir að Bankasýslan verður aflögð. Þrátt fyrir allt tal armlengdarsjónarmið sem að ég heyri hv. stjórnarliða enn státa sig af að hafa viðhaldið með því að vera með Bankasýsluna, þá vitum við ekkert hvernig þessi armslengdarsjónarmið verði varin í því fyrirkomulagi sem tekur við, enda ekki vita hvaða fyrirkomulag á að taka við. Ríkisstjórnin, afsakið, frú forseti, þessir 3 ráðherrar ákveða það að senda út tilkynningu að Bankasýslan verði lögð af án þess að því virðist að hafa rætt hvað eigi að taka við í staðinn. Og svo bæta þau við að það sé orðið ljóst að ekki verði ráðist í frekari sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka, hvað þá í Landsbankanum í framhaldi af þessu. Og þá ekki beinlínis til marks það að menn séu ennþá eins stoltir af því hvernig til hafi tekist. En í stefnu Sjálfstæðisflokksins er það þó skýrt að til standi að einkavæða bankana. Þar segir, samkvæmt ályktun síðasta landsfundar flokksins, eignarhald á bönkum þarf að breytast. Landsfundur áréttar að engin þörf er á eignarhaldi ríkisins á fjármálafyrirtækjum til lengri tíma litið. Ríkið selji eignarhlut sinn í bönkunum. Nú er komið annað hljóð í strokkinn að því virðist, en þá tekur við óvissan það hvernig verði farið með þann hlut sem að eftir stendur. Og það hefur verið áhugavert að heyra stjórnarliða ítrekað og ráðherra hæstv. Státa sig af því eða líta á það sem hið jákvæðast af öllu í þessari stöðu, hvað ríkið á þó enn stóran hlut í Íslandsbanka. Ég hefur hæstv. Fjármálaráðherra og fleiri hamrað á því hvað menn eigi að vera ánægðir með það að ríkið skuli þá eiga 42,5% í þessum verðmæta banka á sama tíma og menn hrósa því eða fagna því að hitt hafi verið selt. Svoleiðis að niðurstaðan, það hvernig að þessu var staðið, er margt óljóst, en það hafa líka auðvitað vaknað mjög miklar spurningar ferlið sjálft. Frú forseti, ég sé að ég hef enn skemmri tíma en ég gerði ráð fyrir. Ég hélt ég hefði korter og næði því ekki að fara yfir nema brota þessu, en ég held að sé samt ástæða til að nota smá tíma í að rifja upp hvernig tilkynnt var þennan áfanga eða hvernig fjölmiðlar greindu frá því. Hér vitna ég í Morgunblaðið, en þar segir 22. mars síðastliðinn: eins og áður var greint frá setti Bankasýsla ríkisins nokkuð óvænt af stað söluferli á að minnstakosti 20% hlut ríkisins í Íslandsbanka með tilboðsfyrirkomulagi til innlendra og erlendra hæfra fjárfesta. Það er fagfjárfesta og viðurkenndra gagnaðila. Eftir lokun markaða í dag. Kvöldmatarleytið sendi Íslandsbanki frá sér tilkynningu þar sem fram kom að umsjónaraðilar útboðsins hefðu móttekið áskriftir fyrir 400 milljónum sem er skilgreind lágmarksstærð söluferlisins og 20% hlutur í bankanum og svo framvegis. Með öðrum orðum, þetta gerðist nokkuð óvænt að mati Morgunblaðsins þegar tilkynnt var þetta eftir lokun markaða og sama kvöld, kvöldmatarleytið, var tilkynnt að búið var að ná í þetta 400 milljarða mark. Og það auðvitað vekur
spurningar hvernig menn völdust í þetta. Hæstv. Fjármálaráðherra sagði áðan að þetta væri mjög einfalt, að ef að menn hefðu uppfyllt skilyrðin þá hefðu þau fengið að bjóða. En það er hins vegar ekki alveg á hreinu hvort að allir sem hafa uppfyllt þessi skilyrði hafi verið meðvitaðir þetta á þessum klukkustundum sem liðu þarna áður en allt var orðið klappað og klárt. Nú, frú forseti, ég var með fjölmargt annað sem ég hefði viljað fara yfir hér, en það verður líklega að bíða morgundagsins, því að þá heldur þessi umræða áfram, og eitt og annað sem væri gott að fá álit hæstv. Forsætisráðherra á. En að lokum vil ég þó nefna eitt atriði í viðbót, og það er þetta varðandi kostnaðinn við söluna, þóknunina. Hæstv. Fjármálaráðherra hefur gagnrýnt að hún hafi verið heldur há líklega, 721 milljón ef ég man rétt. En hver var þóknunin síðast í fyrri áfangunum? Yfir 1700 milljarðar. Þá var lítið rætt það. Það var á COVID-tímum. En nú er ríkisstjórnin ekki lengur í skjóli COVID og tímabært fyrir hana að standa reikningsskil verka sinna. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka þeim sem hér hafa tekið til máls í dag. Þetta hefur búin að vera áhugaverð umræða. Það var mikið gaman ef að þeir sem mestu réðu væru hér að fylgjast með þessu og taka borð þær ábendingar sem eru eflaust til góðs og gagns margar hverjar. Bankar eru mikilvægur hluti af innviðum hvers samfélags og það er áhættustarfsemi sem hefur því miður farið illa oftar en einu sinni á Íslandi, bæði á vegum ríkisins, samanber Landsbankann forðum hérna í 90s og svo eins og þessi blessuð einkavæðing fór nú. Maður hélt eftir hrunið ógurlega að það yrði til nýr kúltúr, nýr siður, að það yrði tekin upp svona einhvers konar háttvísi og siðprýði í þágu viðskiptavinanna. En ég held að þær væntingar hafi verið því miður ekki gengið eftir sem skyldi og við höfum fyrst með svona þjónustugjöldunum frekar hækka meðan þjónustan lækkar, það verður sjálfvirkari og meira netbundin og harkan í aðgangi og innheimtu gagnvart viðskiptavinunum, ef að þeim verður nú eitthvað á í messunni, þeim er gert að sjálfum viðskiptavinunum eftir hrunið þarf að gæta miklu, það er meiri þumalskrúfa, það þarf meira til þess að menn fái yfir höfuð lán fyrir þak yfir höfuð. Það er svona að spyrja hæstv. Þingmann sem flutti hér sína ræðu áðan, hvort að íslenskur almenningur sem þarf á einhvers konar lánastarfsemi að halda, eða bankastarfsemi sem er ekki svona eingöngu hagnaðardrifin með þeim gróðavæntingum sem viðgengist hefur undanfarin ár, hvort að íslenskur almenningur eigi það ekki skilið í ljósi þess að hann ástrángtiltekið 1,5 banka eftir að hann fái einn samfélagsbanka þar sem að húsnæðislánin er ekki endilega verðtryggð með hæstu ávöxtunarkröfum og belti og axlabönd eru bankans megin, að það sé verið sér látið duga í húsnæðinu og við fáum einn samfélagsbanka út úr þessu fyrir þá sem ekki hafa efni á öðru en slíkum þjónustum. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það er rétt að byrja á að nefna að ég hef aldrei verið þeirrar skoðunar að ríkið ætti endalaust að eiga þessa banka alla, þó ég hafi gagnrýnt hér áðan með hvaða hætti var staðið að einkavæðingu þeirra fram að þessu. En þetta snýst einmitt það, aðferðina sem hefur verið notuð og hvers konar fjármálakerfi menn vilja byggja upp, hvers konar fjármálakerfi stjórnvöld vilja koma á hér í landinu. Því að það var og er að einhverju leyti enn til staðar alveg einstakt tækifæri á Íslandi til að byggja upp sanngjarnara, hagkvæmara og betra fjármálakerfi fyrir bæði allan almenning í landinu og eins fyrirtæki. Og við útlistuðum það fyrir kosningarnar 2017 með flokkurinn með hvaða hætti væri hægt að gera þetta, heildarstefnu
í þessum málum það hvernig væri hægt að breyta fjármálakerfinu og þar kom við sögu Landsbankinn, þá í hlutverki, ég veit ekki hvort ég á að nota orðið samfélagsbanki, ég veit ekki hvort að ég og hv. þingmaður höfum alveg sama skilning á því orði, en að minnsta kosti banki með hlutverk fyrir samfélagið til þess að stuðla að hagkvæmari og sanngjarnari betri kjörum fyrir almenning. Aðrir bankar áttu svo að fá önnur hlutverk eða vera seldir með þeim hætti sem útlistað var. Þar með talið lögðu við til þá og fyrir síðustu kosningar að allur almenningur fengi til jafns hlutdeild í ríkisbanka. Með öðrum orðum, það yrðu engar spurningar það hvort einhverjir hefðu fengið að koma að sölu eða einkavæðingu eða ekki. Einfaldlega hver einasti Íslendingur fengi sinn hlut beint í formi hlutabréfs sem viðkomandi gæti þá ákveðið að selja síðar eða átt áfram og haft beina aðkomu að fjármálakerfinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni sitt andsvar. Ég alinn upp í samvinnuhreyfingunni, eins og ýmsir vita. Ég hef alltaf haft trú á því félagsformi. Ég held að það sé dálítið hollt og gott að vinna í slíku umhverfi og ég vildi það sem að menn eru að reyna að finna nafn á hérna, af hverju köllum við ekki bara samvinnubanka? Samvinnubanki sem að kannski væri með bakhjarl úr, við skulum segja, heilum eða hálfum banka sem þegar í eigu okkar allra til þess að geta fjármagnað húsnæði venjulegs fólks. Og það sem ávöxtunarkrafan væri ekki jafn dramatísk og hún átumast hjá einkabönkum eða bönkum í einkaeigu sem að hluthafarnir vilja hæstu mögulega ávöxtun. Gefum okkur bara eðlilega heilbrigða ávöxtun að banki sem að fjárfesta kannski í húsnæði fólks og svona meðalstórum fyrirtækjum þess vegna með svipuðum hætti og sparisjóðirnir gerðu eða samvinnubankinn gerði á sínum tíma. Þetta bankarekstur mikil áskorun fyrir hvern þann sem tekur slíkt að sér. En ég held að við einhvern veginn þau okkar sem fengum allt í einu senda tvöfalda þá upphæð sem við tókum að láni hérna eftir hrunið. Þetta var þetta gengishrun og skelfilegt í alla staði. En einhvern veginn finnst mér að íslenskur almenningur eigi það inni að fá einn slíkan banka út úr þessu fyrir sig. Og ég held að við ættum bara að halda þeirri kröfu alltaf til streitu að það væri bara heilbrigt innlegg fyrir venjulegt fólk sem ekki í fjárfestingum og kann ekki að þessi hlutabréfaviðskipti, bara að vinna sína eðlilegu vinnu, þurfti að borga tvisvar hærri upphæð heldur en það stofnaði til við sín húsnæðislán á sínum tíma og að við förum svona kannski að stefna því að innleiða betri hátt, betri siði, betra siðferði í þessari tegund þjónustu sem öðru á Íslandi. Þannig að við höfum eitthvað upp úr þessu þegar upp er staðið. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég veit ekki hvort við getum notað nafnið Samvinnubankinn, því það verður notað áður, en ég skil hvað hv. þingmaður er að fara og tek undir þau markmið sem hann lýsir. En það þarf að hafa það í huga hvað varðar þessi markmið og réttmæti þeirra að bankastarfsemi er á margan hátt ólík annarri starfsemi í einkarekstri fyrirtækja. Bankar hafa í raun leyfi til að prenta peninga og fyrir vikið þá er eðlilegt að stjórnvöld geri til þeirra meiri og aðrar kröfur heldur en annarra fyrirtækja í einkarekstri. Það hins vegar er mjög erfitt að stofna banka. Það hafa verið gerðar tilraunir hér á landi til að á undanförnum árum setja af stað nýjan banka með einhverju slíku formi eins og hv. þingmaður vísar til, en það er af mörgum ástæðum erfitt. Hins vegar var hér til staðar
eins og ég nefndi áðan, og er að einhverju leyti enn, alveg einstök staða sem kom ekki til af sjálfu sér. Hún kom til eftir áralangan slag og aðgerðir sem hafði hvergi verið ráðist í áður, með hætti sem hafði ekki verið, með aðferðum sem hafði ekki verið notaðar annars staðar, en skilaði því að ríkið náði fyrir hönd almennings yfirráðum í öllum stóru bönkunum. Og það gaf þá tækifæri fyrir ríkjandi stjórnvöld að endurskipuleggja kerfið. Það hefur ekki verið nýtt, þetta tækifæri. Og þess vegna gremst manni svo að sjá að enn sé haldið áfram á þessari braut einkavæðingar án að því virðist tilraunar til þessum leið að nýta þetta tækifæri til að búa til betra fjármálakerfi. Og þá banka sem við getum kallað samvinnubanka eða samfélagsbanka eða hvað annað en að minnsta kosti banka sem hefur það hlutverk að gera kerfið betra. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og hlustaði raunar á hann tala hérna fyrir í dag með þessa spurningu hvað tekur við. Hvað tekur við þegar að ríkisstjórnin eða þessir þremenningar í ríkisstjórnin sem senda út fréttatilkynninguna hafa lagt niður ríkisstofnun sem heldur á 400 milljörðum króna. Mér finnst mjög merkilegt að heyra þingmanninn hv. vísa í lög um Stjórnarráðið 6. grein, því þegar maður skoðar hana að þá blasir við í upptalningunni að þau tvö atriði sem kalla á það að það verði, það skuli halda ríkisstjórnarfund eru nýmæli í lögum annars vegar og mikilvæg stjórnarmálefni hins vegar. Hvoru tveggja á við. Þannig að þetta er mjög, í mínum huga, skýrt brot á þessum lögum. Hér hefði átt að halda ríkisstjórnarfund vegna þess að það þarf að leggja fram stjórnarfrumvarp til að leggja þessa stofnun af og það held ég að hljóta leið að eðli máls að þegar við erum að ræða stofnun sem, eins og ég segir, heldur á 400 milljörðum króna að þá sé það að ræða mikilvægt stjórnarmálefni. En ég myndi vilja spyrja hv. þingmann að því í tengslu við spurninguna hvað tekur við. Miðað við eðlilegan framgang frumvarps þá mætti gera ráð fyrir því að það sé þá kannski í fyrsta lagi á næsta ári sem þessi lagabreyting kæmi til framkvæmda. Og maður velti fyrir sér hvað ríkisstjórnin sér fyrir sér í þeim efnum, á stjórnin, á forstjóri með allt þetta vantraust sem við blasir að sitja þangað til, eða felst í þessu krafa mögulega af hálfu hæstv. Ráðherra að þessir aðilar segja af sér og nýir verði skipaðir þangað til að eitthvað fer að teiknast upp það hvað verður? Er hægt að fá sterkari vantraustsyfirlýsingu en við blasir í þessari stöðu? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þessi ágæta spurning undirstrikar það hvers konar flumbrugangur þetta hefur allt saman verið og þessi ákvörðun ekki tekin augljóslega ekki á grundvelli umræðu í ríkisstjórn, hvað þá í þingflokkum stjórnarflokkana, enda kannski ekkert mikil hefð hjá þessari stjórn að ræða við þá fyrr en að hlutir eru orðnir. En einnig að menn hafi ekki einu sinni leitt hugann að því hvernig þetta millibilsástand yrði. Látum vera að þau hafa ekki vitað hvað ætti að taka við, en að það hafi ekki gert sér grein fyrir því að auðvitað myndi líða tími, og ég held að sé rétt sem hv. þingmaður segir að þetta er aldrei klárað fyrir einhvern tímann á næsta ári, það myndi líða tími þar sem að óhjákvæmilega skapaðist óvissa. Og auðvitað hlýtur það að vera hálfvonlaus staða fyrir starfsmenn og stjórn Bankasýslunnar að vera í kannski ár hafandi fengið að heyra tilkynningu það að starfsemin verði lögð niður, hafandi engar þá heimildir til þess að sinna sínu hlutverki, hafandi fengið staðfestingu á því að ekki verði
frekari sölu á hlut ríkisins að ræða, væntanlega ekki á þessu kjörtímabili a.m.k. Svoleiðis að í hvaða stöðu er Bankasýslan sett í millitíðinni? Afleita stöðu og þetta er ágætt að hv. þingmaður dragi þetta fram. En leið er þetta enn ein vísbendingin það að þessi ákvörðun hafi verið tekin, hvort sem það var með SMS-um eða símtölum páskana, væntanlega fyrst og fremst til þess að reyna að kasta einhverju fram, til að slá á umræðuna frekar en sem liður í einhverjum áformum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, já, ég er hjartanlega sammála því og ég held að allir sem að horfa á atburðarásina á tímalínur og svona kalt, að þá blasir auðvitað við að eftir margra daga þögn af hálfu forystumanna ríkisstjórnar að þau virtust einhvern veginn öll horfin saman á sama stað í páskafrí og voru öll utan þjónustusvæðis, að þá birtist þessi fréttatilkynning að formennirnir 3 hafi tekið ákvörðun það að leggja niður Bankasýsluna. Og þarna finnst mér líka birtast þessi íslenska meðvirkni á stjórnarheimilinu, að það er ekki hæstv. Fjármálaráðherra sem ber ábyrgðina, heldur hinn, og það er Bankasýslan. Ég hef aðeins velt því fyrir mér líka í ljósi þessara orðaskipta sem við þjóðin var vitni að á milli forystumanna ríkisstjórnarinnar, þessara orða hæstv. Viðskiptaráðherra að hún hafi viðhaft einhver varnaðarorð í ráðherranefndinni efnahagsmálin, hvort að það sé ástæða þess að þessi SMS-samskipti eða hvað þetta var fóru fram á milli formannanna 3 það að þetta yrðu örlög Bankasýslunnar, en ekki á milli þessara 3 ráðherra sem höfðu sýslað með bankasöluna, það er að segja forsætisráðherra, fjármálaráðherra og viðskiptaráðherra. Allt í einu var viðskiptaráðherra ekki lengur hluti af samtalinu því það eru þá orðnir formennirnir sem að taka þessa ákvörðun. Hvort að það hafi tengst veit ég ekki, en ég er einlæglega sammála þessu mati hv. þingmanns það að það blasir auðvitað við að þetta var ákvörðun sem var tekin í einhverju dauðans ofboði, sennilega með þeirra afleiðingu að ríkisstjórnin braut þessi lög Stjórnarráðið það hvernig á að taka svona ákvarðanir. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra hefur nú ítrekað tjáð sig bankamál og lýst að því virtist stefnu ríkisstjórnar í þeim málaflokki, til að mynda hóta því að leggja aftur á eða hækka aftur bankaskatt rétt eftir að hæstv. fjármálaráðherra var búinn að lækka þann skatt með þeim afleiðingum að ráðherrann kom fram og sagði það ekki komið til greina, og svo núna síðast með þessum yfirlýsingum varnaðarorð á fundi í ráðherranefnd sem að hæstv. forsætisráðherra reyndar brást við með því að benda á að hefði ekki verið bókuð. En ég tók eftir því að hv. þingmaður lagði fram mjög áhugaverða fyrirspurn til skriflegs svars í dag það hvort að ástæður þess að hæstv. ráðherra hefði ákveðið að taka ekki mark á hugsanlegum viðvörunum hæstv. menningarmálaráðherra og taka frekar mark á tillögum hæstv. fjármálaráðherra. Ég held reyndar að það væri mjög æskilegt að við fengjum svör við þessari góðu spurningu strax á morgun frá hæstv. forsætisráðherra, frekar en að bíða í nokkra mánuði eftir svari við skriflegri fyrirspurn sem að berast nú iðulega mjög seint eins og við þekkjum. Því að þetta lítur að því með hvaða hætti að skýra með hvaða hætti þetta ferli hefur verið. Og þar er margt á reiki ennþá. Hér áðan heyrðum við hv. þingmann Harald Benediktsson lýsa því að hann hefði ekki hugmynd hvert það átti að vera hlutverk
minni fjárfestana í þessu útboði. Hann virtist bara reiða sig á það sem birtist í fréttum það. Svoleiðis að þingmenn stjórnarliðsins greinilega, margir hverjir, eru í algjör óvissu með þetta, frú forseti, en vonandi fáum við frekari svör á morgun, ef ekki í kvöld. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Einn af fyrstu stjórnarmönnum Hagsmunasamtaka heimilanna, Marinó G. Njálsson, velti nýlega fyrir sér á Facebook hvernig illa heppnað útboð á hlutabréfum Bankasýslunnar í Íslandsbanka hefði litið út og datt þetta helst í hug. Þar væru spákaupmenn sem ætluðu bara að ná sér í skyndigróða. Talsverður hluti kaupenda hefði engan áhuga á að eiga í bankanum til lengri tíma en örfára daga. Talsverður hluti kaupenda gæti ekki talist til hæfra fjárfesta, talsverður hluti kaupenda gæti ekki talist til fagfjárfesta, talsverður hluti kaupenda hefði ekki fjárhagslegan styrk til að eiga bréfin nema í nokkra daga. Meðal kaupenda væru aðilar sem væru umdeildir og með dóma á bakinu fyrir efnahagsbrot. Talsverður hluti kaupenda hefði tekið þátt í síðasta útboði og selt bréf sín innan nokkurra vikna. Söluráðgjafar og söluaðilar væru meðal kaupenda. Lítil eftirspurn væri eftir bréfunum og erfitt hefði verið að losna við þau á markaðsvirði. Reglur útboðsins hefði verið óskýrar og annað gefið í skyn en var reyndin. Val á þátttakendum var handahófskennt og lyktaði af spillingu. Mikil óánægja myndi skapast í samfélaginu við framkvæmd útboðsins. Stór hluti kaupenda hefði verið litlir fjárfestar, óhófleg þátttöku til söluaðila og lítil reynsla kaupenda af rekstri eða hæfi til að vera virkir eigendur banka. Þegar þessi góði listi er borinn saman við niðurstöðu útboðsins þá er greinilegt að þetta útboð var bara alveg einstaklega vel heppnað í því að vera illa heppnað. Það hefði eiginlega ekki getað verið verr heppnað fyrir utan eitt atriði, það var mikil umfram eftirspurn. Og til að tryggja jafnræði vanhæfra kaupenda þá fengu sumir kaupendur ekki að kaupa markaðsverði þrátt fyrir að hafa sett fram slík tilboð. Framkvæmdin á þessu með slíkum ólíkindum að það er erfitt að ímynda sér að verr hefði getað farið. Einhver þarf að svara fyrir það. Það er ljóst að Bankasýslan sýndi fram á fádæma vanhæfi svo ekki sé fastar að orði kveðið. Og ég styð heilshugar og hún verði lögð niður með þeim hætti að enginn hætta sig á að hún gangi nokkuð tíman aftur. En að því sögðu er engu að síður ljóst að ábyrgðin liggur hjá fjármálaráðherra eða jafnvel ríkisstjórninni allri. Hvorki ríkisstjórnin né fjármálaráðherra geta skorast undan henni. Í óundirbúnum fyrirspurnum fyrr í dag kom ég inn á þann bergmálshelli sem virðist umlykja alla þá sem koma að ákvörðunum fjármála á Íslandi, hvort sem er innan ríkisstjórnarinnar eða í fjármálaráðuneytinu, sem virðast eingöngu hlusta á sjónarmið markaðarins og fjármagnseigenda mikilvægi einkavæðingar og hvað eina annað sem snertir viðskipti á fjármálamarkaði. Þannig virðast hagsmunasamtök fjármálafyrirtækja, SFF, hafa beina línun í fjármálaráðuneytið á meðan hagsmunasamtök heimilanna, sem eru einu aðilarnir sem gæta réttinda neytenda á fjármálamarkaði og í bankaviðskiptum, hafa ekki þennan aðgang og að almennt sé lítið eða ekkert tekið tillit til sjónarmiða þeirra. Yfir 80% landsmanna eru á móti sölu ríkisins á eignarhlut þess í bönkunum. Kjörnum fulltrúum ber að virða vilja þjóðarinnar sem lítill vafi virðist leika á. Í opnu bréfi til fjármála- og efnahagsráðherra sem Hagsmunasamtök heimilanna birtu 22. janúar í fyrra var spurt hvers vegna að selja, núna eða yfir höfuð. Þessari spurningu hefur í raun aldrei verið svarað og margvíslegar ástæður og markmið með hugmyndum sölu og eignarhlutum ríkisins í Íslandsbanka og öðrum bönkum sem hafa verið settar fram koma ekki heim og saman við nánari skoðun. Förum yfir það. Númer 1. Það er ekki hlutverk ríkisins að reka banka. Þetta er ekki rök, heldur fullyrðing byggð á þeirri hugmyndafræði að allt sem geti verið einkarekið eigi að vera það. Öllum er frjálst að hafa slíka lífsskoðun en þeir sem aðhyllast hana hafa aldrei fært rök fyrir því hversna það sé endilega verra að ríkið eigi banka sem þjóni samfélaginu. Númer 2. Draga þarf úr áhættu ríkisins af bankarekstri. Vissulega þarf að takmarka áhættu bankarekstri eins og kostur er,
Það eru samt engin rök fyrir því að þeim rekstri sé betur borgið í höndum einkageirans. Ríkið hefur aldrei orðið fyrir eins miklu tjóni af bankarekstri eins og í kjölfarið á stuttu tímabili óhefts einkarekstrar í byrjun þessarar aldar, sem lauk með 3. stærsta gjaldþroti mannkynssögunnar haustið 2008. Á hinn bóginn hefur rekstur banka sem tóku við í kjölfarið verið blómlegur þrátt fyrir eignarhald ríkisins á 2 af 3 þeirra. Ef lærdómur sögunnar er lagður saman er því ljóst að einkarekstur bankakerfisins er mun áhættusamari fyrir ríkið en nokkrir aðrir valkostir fyrirkomulag eignarhalds á bönkum. Númer 3. Efla þarf virka samkeppni á fjármálamarkaði. Reynslan af einkavæðingu Arion banka sýndi fram á að það er alls ekkert lögmál að samkeppni aukist með einkavæðingu. Íslenskt bankaumhverfi er ekki samkeppnisumhverfi heldur fákeppnisumhverfi eins og Samkeppniseftirlitið hefur ítrekað bent á í skýrslum sínum. Jafnvel mætti færa rök fyrir því að íslenskan bankamarkað einkenni þögult samráð í skilningi samkeppnisréttar. Fyrirkomulag eignarhalds breytir litlu sem engu þann veruleika. Númer 4. Mikilvægt er að dreifa eignarhaldið. Ég held að megi fullyrða að það markmið hafi ekki náðst. Og ekki má gleyma því að hvernig sem að einkavæðingu staðið er eftir hana algjörlega úr höndum ríkisins hvort eignarhald verði áfram dreift eða safnist á hendur fárra eins og dæmi eru Einkavæðing sem slík er því engin trygging fyrir varanlegri dreifingu eignarhalds eða eigendavalds til lengri tíma. Númer 5. Ríkið þarf á peningum að halda. Ríkið hefur fyrir löngu endurheimt allt það sem það lagði í stofnun nýju bankana og hægt er að sýna fram á að arður af núverandi eignarhlutum þess getur orðið talsvert meiri til lengri tíma en einskiptishagnaður af því að selja þá nú. Svo að lokum stóð í þessu opna bréfi hagsmunasamtakanna til fjármálaráðherra með leyfi forseta. Til viðbótar við ofangreint skiptir engu máli þó regluverk hafi verið endurbætt því hættan stafar ekki af því heldur þegar ekki er farið eftir reglunum sama hversu góðar þær eru. Ekkert bendir til að einkavæðing breyti þessu því spillingaröflum alveg sama fyrirkomulag eignarhalds. Ég myndi segja að sannleiksgildi þessara orða hafi sýnt sig í nýlegri sölu á hlutum ríkisins í Íslandsbanka. Þar sem ítrekað var fullyrt að regluverkið væri svo gott að enginn þyrfti nokkrar áhyggjur að hafa. Á blaðsíðu 24 í greinargerð hæstv. Fjármálaráðherra vegna framhalds á sölu ríkisins á Íslandsbanka eru skilgreindar kröfur til fjárfesta sem eru taldir hæfir til að fara með virkan eignarhlut í banka. Þar sem þetta var eini staðurinn þar sem hæfi fjárfesta er tilgreint, þá er ekki óvarlegt að líta svo á að þetta séu þeir hæfu fjárfestar sem Bankasýslan vildi ná til í útboðinu 22. mars. Hæfnismati grundvallast nú á öllum eftirfarandi atriðum. Orðspori þess sem hyggst eignast banka eða auka við hlut sinn í banka, orðspori og reynslu þess sem hyggst veita banka forstöðu, fjárhagslegu heilbrigði viðkomandi sem skal tryggt meðal annars með tilliti til starfsemi viðkomandi banka, að eignarhaldi torveldi ekki eftirlit og að eignarhaldi leiði ekki til peningaþvættis eða fjármögnunar hryðjuverka. Í fyrsta lagi standast engir almennir fjárfestar þessi skilyrði. Í öðru lagi er vandséð að einstaklingar sem tengdust hruni fjármálakerfisins 2008 standist þessi skilyrði. Í þriðja lagi er útilokað að fjárfestir sem eru að kaupa prósentubrot standist þessi skilyrði. Að lokum þá tel ég rétt að það komi skýrt fram að minnsta kosti 10.000 heimili voru hirt á nauðungarsölum vegna þessarar þjónkunar við fjármálaöflin. Og að 5.000–10.000 í viðbót gengu að einhvers konar nauðasamningu við bankann og mistu heimili sín vegna þeirra. Og þá eru ótaldar þær þúsundir sem náðu að halda heimili sínu með því að gera nauðasamninga við bankann sem setti þau í klafa fátæktar og skorts. Alveg sama hvað fjármálaráðherra segir, þá hefur ekkert verið gert upp gagnvart þessu fólki sem var hreinlega fórnað fyrir ávinninginn sem við sjáum í dag. Þá er á herðum þessa fólks sem gríðarlegur hagnaður bankana frá hruni hvílir. Það er því ekki aðeins fráleitt, heldur beinlínis ósvífið að halda því fram að ríkið hafi fengið Íslandsbanka endurgjaldslaust. Þvert á móti voru eignarhlutir ríkisins í bönkunum dýru verði keyptir á kostnað fórnarlamba þeirra í kjölfar hrunsins. Hið háa verð bankanna er ekki til komið vegna snilli fjármálamanna, bankamanna eða stjórnmálamanna,
því það er lítill vandi að búa til fé þegar þú hefur veiðileyfi á fjölskyldu landsins og getur oft með ólöglegum hætti og alltaf í krafti aflsmunar hirt lífsstarfið af fjölskyldum þannig að þær beri þess aldrei bætur. Ég frábið mér útúrsnúning hvað varðar þessar 15.000 fjölskyldur því þær hafa þurft að þola nóg og eiga það síst skilið að ráðamenn snúi hnífnum í sárum þeirra með því að afneita því sem þær gengu í gegnum. Núna verðum við að gera betur. Núna verðum við að læra af þessu og núna verðum við að koma í veg fyrir að þetta gerist nokkuð tíman aftur og það gerum við ekki með feluleikjum heldur því að horfast í augu við það sem gerðist og taka ábyrgð á því. Núna verðum við að láta gera óháða rannsóknarskýrslu sem er hafin yfir allan vafa og þar dugar ekkert fúsk. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, við ræðum hér skýrslu, munnlega skýrslu sem að hæstv. Fjármálaráðherra flutti hér fyrr í dag sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Mig langar í upphafi míns máls að segja það að það er alltaf viðkvæmt og vandmeðfarið þegar samfélagslegar eigur eru seldar. Og þess vegna er mikilvægt að það ríki traust til slíks söluferlis og það er alveg ljóst að það traust hefur nú brostið, annars værum við ekki hér að ræða þetta núna. Og í mínum huga og okkar í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði er útilokað annað en að farið sé yfir það hvernig þessari sölu var háttað. Eitt af því sem að ég tel að þurfi að skoða er gagnsæi og upplýsingagjöf. Reyndar hefur verið brugðist við réttmætri gagnrýni sem kom fram strax í upphafi þegar að ekki átti að birta kaupendalistann. Hann hefur nú verið birtur af frumkvæði stjórnvalda og það réttilega, enda á almenningur rétt á slíkum upplýsingum þegar kemur að sölu á ríkiseigu. En vegna þess að gagnsæi og upplýsingagjöf eru mikilvæg, þá held ég að þetta sé hlutur sem að mér finnst mikilvægt að sé haldið áfram að skoða og fara yfir. Og þess eigum við hér á Alþingi sérstaklega að halda til haga og leita upplýsinga um. Ég tel líka mikilvægt að það verði leita svara við þeirri spurningu hvort að uppfylltar hafi verið kröfur heilbrigða viðskiptahætti. Það er ýmislegt sem að ég tel að orki tvímælis og sem að hæstv. Fjármálaráðherra kom inn á líka í sinni framsögu hér í dag, eins og þátttaka söluráðgjafanna í þessu ferli. Þetta er Seðlabankinn að skoða og ég held að það sé mjög mikilvægt að fá svör við því og yfirferð á því hvort rétt hafi verið staðið hér að málum. Sama gegnir spurningar það hvort að þátttaka allra aðila sem hafi tekið þátt í þessum kaupum, hvort að þeir hafi allir verið hæfir. Ég veit það ekki, ég er ekki sérfræðingur í þessum málefnum en tel mikilvægt að yfir þetta sé sérstaklega farið og að við svo fjöllum það þegar að Seðlabankinn verður búinn að skila af sér svörum. Fjármálaeftirlit Seðlabankans og Ríkisendurskoðun sem er algjörlega sjálfstæð í vinnu sinni, þau hafa núna þegar hafið athugun á málinu og mér finnst mikilvægt
að þessi athugun sé í gangi hjá þessum aðilum og niðurstöðurnar eiga að liggja fyrir í júní. Ég tel þessi gríðarlega mikilvægt að við verðum búin að fá þessar niðurstöður áður en að þing fer heim. Að þeirri rannsókn lokinni verður svo hægt að leggja mat á það hvort að stofna beri sérstaka rannsóknarnefnd málið til þess að upplýsa það enn frekar ef eitthvað stendur út af. Ég ber vonir til þess að rannsókn bæði Fjármálaeftirlits, Seðlabankans og Ríkisendurskoðunar dugi til, en ég ætla ekkert að gefa mig fyrirfram það hvað kemur út úr þeirra vinnu. Og ég hef sagt það áður hér í þessum ræðustól að ég tel mikilvægt að ef að við teljum að það sé fleiri spurningum eftir ósvarað þá verði leitað svara við þeim. Að lokum þá vil ég segja það að mér líst vel á það sem að komið hefur fram að ríkisstjórnin hafi ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður og það verði innleitt nýtt fyrirkomulag til þess að halda utan um eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Og það tengist því sem ég sagði hér í upphafi það að það alltaf viðkvæmt og vandmeðfarið þegar verið að selja samfélagslegar eigur. Það kerfi sem við höfum núna með lögum sölumeðferð á eignarhlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum og með Bankasýsluna, þessu var komið á af biturri og vondri reynslu sem við erum auðvitað sem þjóð brennd af. Ég var bjartsýn og vongóð það að við værum núna með kerfi sem að myndi hjálpa okkur í þeirri vegferð að selja ríkiseigur, en það hafa komið fram svo sterkar vísbendingar brotalamir á því kerfi að ekki sé talað óánægju almennings með það hvernig til tókst. Þannig að mér líst vel á þessa tillögu og tel einmitt mjög mikilvægt að þetta verði fjallað með rækilegum hætti hér á Alþingi, því að það erum auðvitað við sem að berum hina pólitísku ábyrgð á því hvernig farið með eigur ríkisins. En að þessu öllu sögðu þá bind ég vonir við þær rannsóknir sem eru núna í gangi á þessu ferli og ég ætla ekkert að gefa mér niðurstöðurnar. Ég veit hvaða spurningar ég hef og þeim hef ég varpað fram hérna, en tel svo einbúið að við þurfum sem þjóðþing að halda áfram að takast á við þetta mál vegna þess að það eitt af því sem að samfélagslega kjörnir fulltrúar eiga að gera þjóð sinni til heilla, því að þessi mál þurfa að vera í lagi. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími við því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þingmaðurinn hefur orðið. Forseti, hv. þingmaður segist hérna að hún hafi vonast eftir að það væri komið með gott kerfi til þess að sjá sölu á bönkunum. Þegar ég skoða fyrirkomulagið á því hvernig það svona tvöfalt svona ákveðið stjórnsýslukerfi, annars vegar það sem í höndum Bankasýslunnar, hitt sem í höndum ráðherra,
með umsögnum bæði frá Seðlabanka og frá þinginu og ýmislegt svoleiðis, þá sé í rauninni ekkert að því ferli eins og það liggur fyrir, heldur ég sé bara náttúrulega möguleika á því að fólk getur klúðrað því. Fólk, persónur og leikendur, að fara ekki eftir ferlinu og sinna ekki einstaka atriðum sem að þarf að huga að í hverju skrefi. Það er bara mannleg mistök. Það þýðir ekki að ferlið sé brotið. Þannig ég velti fyrir mér af hverju ef að kerfið sem slíkt er gott þarf að skipta það, eða er í alvörunni ferlið sem er slæmt? Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég tel að það ferli sem að skrifað hefur verið inn í lögin sé allavega ekki hafið yfir vafa það að það sé nógu gott kerfi. Ég tel að það sé betra kerfi en var hér áður. Það er verið að tilgangurinn var að fjarlægja ákvarðanir frá stjórnmálamönnunum og það held ég að sé algerlega góðra gjalda vert og það sé mikilvægt. En þessi framkvæmd og hvernig til hefur tekist og umræðan það tel ég að það eigi bara að fara í saumana á þessu öllu saman og við erum byrjuð að gera það. En hvort að allt við þetta ferli sé ónýtt eða að það þurfi að breyta öllu, það held ég ekkert endilega, en það þarf að fara yfir það og skoða það. Það veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hvernig skilur hv. þingmaður þá eftirfarandi tilvitnun úr lögunum sölu og eignarhlut ríkisins, með leyfi forseta? Sala hluta með útboðið að skráningbréfi í kauphöll er ferli sem er frábrugðið hefðbundinni tilboðssölu. Sem dæmi er ekki mat á einstaka tilboðum eða eiginlegar samningaviðræður við einstaka kaupendur að ræða þegar almennt útboðið að skráningbréfa fer fram. Það er að segja, því að ég skil þetta, að þá þurfi mitt að skoða einstaka tilboð þegar hefðbundið tilboðsferli er að ræða, nákvæmlega eins og var í þessu seinni sölu Íslandsbanka, og að þessi setning beinist einmitt að ráðherra. En þá velti ég fyrir mig hvort að hv. þingmaður skilji það þannig að þessi ráðherra prívat og persónulega sem að fer með rauða yfirstjörnunarpennanum sínum, eða hvort það sé í rauninni ekki einmitt stjórnsýsla ráðherra sem að ráðherra bera sjálfsögðu ábyrgð á, að sjálfsögðu, sem að gera þetta. Það svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég held að það sé einmitt þannig að ráðherra sjálfur á ekki að fara yfir hvert og eitt einasta tilboð sem kemur hérna inn, vegna þess að það var einmitt tilgangurinn með lögunum og með Bankasýslunni að fjarlægja stjórnmálamannin frá því að taka ákvarðanir einstaka aðila sem eru þá að kaupa hluti í eigu ríkisins. Þannig að ég get ekki skilið það öðruvísi en það er einmitt ekki að vera ráðherrann sem er að skoða og þar með í þeirri stöðu að velja sérstaklega hverjir það eru sem eru að kaupa. Heldur þurfi einmitt að vera umgjörð það hvernig við viljum hafa þetta en ekki að ráðherrann sé að vasast með puttana inni í hverju og einu. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem hér var flutt áðan og langaði aðeins að nefna hlut sem að svo sem ég hef nefnt líka hérna fyrir. Mér finnst þetta bara svolítið merkileg orðræða sem á sig hérna stað. Það er tiltekið hér í hverri ræðinu á fætur annarri hjá stjórnarliðum og einkum og sér í lagi virðist það nú vera hjá þingmönnum VG að það svona, menn telja sér það alveg svakalega mikið til tekna að ríkisstjórnin hafi farið þá leið, fjármálaráðherra, að birta listan alveg niður í öreindir yfir þá sem að keyptu í bankanum. Mér langar bara að skjóta því hér inn sem smá spurningu. Eigum við ekki að ganga bara að því gefnu
að framvegis og alltaf eigi það að vera ófrávíkjanlegt skilyrði að þegar eigur almennings eru seldar eða er verið að höndla með svona mikilsverða hagsmuni almennings að þá sé bara gegnsæi í öllu og það eigi ekki að þurfa að vera þess háttar fyrirkomulag að menn geti svona einhvern veginn gumma sig að því eftir á að menn hafi nú bara tekið ákvörðun og birt lista. Auðvitað átti þetta bara að liggja fyrir. Er hv. þingmaður ekki sammála mér um það að þetta eigi bara að liggja fyrir frá fyrstu stundu og til hinnar síðustu? Svona listar eiga að liggja fyrir. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, jú, ég talaði einmitt um það í ræðu minni að það ætti að vera algjört gegnsæi ferlið. Það hins vegar var ekki. Það átti ekki að birta þennan lista og það er þess vegna, og ég tel að það hefði átt að gera það strax. Ég tel að stjórnvöld hefðu ekki átt að þurfa að taka ákvörðun um að birta listan því að hann hefði átt að birta. Hann hefði átt að vera búinn að birtast. En vegna þess að það var ekki gert, þá var mjög mikilvægt að sú ákvörðun var tekin að birta listan. Og ég tel að það sé ekkert verið að guma sig af einhverju sérstaklega, heldur bara verið að halda því til haga að hann var birtur. Og það skiptir máli. Þar held ég og hv. þingmaður séum sammála. Mér finnst aðalatriðið vera að listinn var birtur og hann átti alltaf að birtast. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég var svona að reyna að koma því áleiðis að jú, vissulega var það ágætis ákvörðun að listinn hafi verið birtur. En að það sé andlag einhver sem að þurfa að halda einhverju sérstaklega til haga og skreita sig með eins og það sé einhver dygðaskreiting þegar að það liggur í hlutarins eðli, að það hefði aldrei nokkuð tímann verið hægt að taka aðra ákvörðun á hálfu fjármálaráðuneytisins, hvort sem að forsætisráðherra hafði nú þar einhver ítök í eða ekki, en að birta listan. Ég hjó eftir því að í viðtali við stjórnarformann Bankasýslunnar þá var hann eiginlega svolítið hneykslaður á því að það stæði til að birta þennan lista og sagði einhvern veginn sem svo: ef menn hafa svo sem áhuga á því í næsta útboði að gera eitthvað slíkt, að þá þyrfti að koma fram einhverjir sérstakir skilmálar um það. Og þetta leiðir auðvitað bara svolítið hugann að því að við erum búin að selja helminginn af Íslandsbanka og ætluðum að selja restina síðar á kjörtímabilinu, að við erum komið svona langt í þetta ferli og við erum ennþá að sníða einhverja svona agnúa af sem að einhvern tímann hefði nú þótt sjálfsagt að hafa í fyrirrúmi. Og það auðvitað hlýtur þingmaður að geta verið sammála um að það ber því auðvitað svolítið merki að það er búið að vera svolítið flumrugangur í kringum þessa sölu hingað til. Svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, það er nú oft þannig að þegar að gengið er í hlutina og þeir eru framkvæmdir að þá koma brotalamir í ljós. Stundum líka styrkleikar, en í þessu tilfelli myndi ég segja brotalamir. Og þess vegna finnst mér það ekkert flókið að standa hér og segja að það þarf að fara yfir þau lög og þær aðferðir sem við höfum komið okkur upp við það að selja ríkiseigur, vegna þess að þar þarf svo sannarlega að gera betur. Og kannski bara ágætt að ég geti notað síðustu sekúndurnar hér af þessu andsvari til þess að segja það að í huga okkar í VG þá kemur ekki til greina að selja meira út úr þessum banka fyrr en það er búið að fara kirfilega yfir þetta mál. Það er búið að fá svar við spurningum og ég tel að það sé nauðsynlegt að breyta regluverkinu eins og hefur verið boðað að verði gert innan einhvers tíma. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Já, frú forseti, það er nú eitthvað dásamlega krúttlegt við það að Vinstri græn af öllum þingmenn þeirra háttvirtir seilast einna lengst til þess að koma allri ábyrgðir á Bankasýsluna frá ráðherra. Það kemur auðvitað bara mjög skýrt fram og kom fram hjá hæstv. Fjármálaráðherra áðan
að hann skrifar auðvitað undir og samþykkir söluna vegna þess að hann hefði fengið einhverjar upplýsingar. Hér er enginn að tala um að hann hefði þurft að fara í einstakar kennitölur. En þegar það blasti við að í lokuðu útboði, þar sem meiningin var að draga að fáa langtímafjárfesta, voru 200 nöfn, 200 kaupendur, hefði það mögulega átt að kveikja einhver viðvörunarljós hjá ráðherra og hann hefði frekar átt að spyrja frekar út í það. Það er bara forseti sem er ábyrgðarlaus á stjórnarathöfnum. Hæstv. Fjármálaráðherra, hann auðvitað er hlekkur í allri þessari ákvarðanatöku með því að skrifa undir og hann myndi ekki geta skrifað undir ef hann fengi ekki einhverjar lágmarksupplýsingar frá Bankasýslunni, ekki rétt? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, eitt af því sem er verið að fara yfir núna er hvort að lögum hafi verið fylgt í öllu þessu ferli. Ég get ekki bent á neitt þar sem að ég sjái að þeim hafi ekki verið fylgt, en þetta er eitt af því sem er verið að skoða. Það hefur hins vegar verið bent á ýmislegt í framkvæmdinni sem að virkilega er dregið í efa að standist skoðun. En svo varðandi það hvaða upplýsingar hæstv. Fjármálaráðherra hafði eða fékk, þá verður hann auðvitað einn að svara til um það, því að ég hef engar upplýsingar um það og veit ekki annað en það sem hann hefur til að mynda sagt hér í þessum ræðustól. Þá veitir andsvar síðarsinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Já, frú forseti, það liggur fyrir. Hæstv. fjármálaráðherra sagði hér í dag að hann hefði fengið heildarupphæðina, hann hefði fengið fjöldann á kaupendunum. Og það hefði átt að kveikja viðvörunarbjöllu. Ég var ekki að halda því fram að það veru endilega lög brotin. Sá möguleiki er auðvitað uppi að hann hafi séð listan og vita hverjir voru þar, og þá er hann auðvitað sekur frændhygli í það minnsta. En ef hann hefur ekki séð þær vísbendingar sem voru það augljósar að útboðið væri að taka aðra stefnu heldur en að kynnt hafi verið hér og fyrir honum, ef hann hefur ekki gert það, ef hann hefur bara skrifað undir án þess að spyrja nokkra spurninga, þá er það vanræksla. Ekki rétt, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari síðarsinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, líkt og ég sagði áðan, þá hef ég ekki séð neitt koma fram það að það blasir við að lögum hafi ekki verið fylgt í þessu ferli. Hins vegar þá endurtek ég það bara aftur að ég tel gríðarlega mikilvægt að bæði Seðlabankinn og Ríkisendurskoðun fari kirfilega yfir allt þetta ferli eins og nú er verið að gera, og svo við skemmtum okkur við það að segja það hér einu sinni enn, veltum við hverjum steini í því ferli, og svo tökum við það auðvitað til okkar og förum yfir það og gerum svo breytingar á okkar lagaumgjörð í takti við það sem þar kann að koma fram. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, mér hefur fundist áhugavert að fylgjast með þingmönnum Vinstri grænna sérstaklega í ljósi þessara miklu áherslu þeirra nánast frá upphafi þessa máls að afleiðingin hljóti að vera sú að Bankasýslan eigi að víkja. Og núna þegar hv. þingmaður er að tala um að það hafi vantað upp á gagnsæi, það hafi vantað upp á upplýsingagjöf, sem ég er sammála, ég er því einlæglega sammála, en þá spyr ég þingmanninn að því hvort að það sé hennar skoðun að það hafi bara vantað upp á upplýsingagjöf og það hafi bara vantað upp á gagnsæi hvað varðar þann þátt málsins sem að laut að útfærslunni hjá embættismönnum.
Hvað með gagnsæið og upplýsingagjöfina af hálfu ríkisstjórnarinnar sjálfrar og ráðherranna sjálfra? Til dæmis aðdraganda sölunnar, samskipti forsætisráðherra og viðskiptaráðherra til dæmis. Það hefur komið fram í fjölmiðlum, viðskiptaráðherra talar um það að hann hafi viðhaft einhver varnaðarorð í samskiptum ráðherranna. Á almenningur ekki rétt á upplýsingagjöf og gagnsæi hvað þetta varðar? Þá svarar andsvara hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, hæstv. Ráðherra verður auðvitað að svara til það hvað hún kann að hafa sagt á einhverju fundi sem ég sat ekki á. Já, ég tel mjög mikilvægt að þessi farið yfir framkvæmdina hjá Bankasýslunni vegna þess að það er þar sem að mér sýnast hin stóru vafaatriði liggja og mér finnst það, ég verð bara að segja það, að mér finnst það merkilegt líka hvað það hefur tekið langan tíma núna fyrir Bankasýsluna að svara spurningum frá fjárlaganefnd. Þannig að ég tel að það sé bara allt í lagi að fara virkilega vel ofan í þeirra vinnu, en hvað út úr henni kemur, þessari rýni og þessari skoðun, ég bara veit það ekki. En ég tel að það sé tilefni til þess að spyrja spurninga. Ég hef varpað því hérna fram hér í kvöld hvað mér þykir mikilvægt að skoða, en svo verðum við að sjá hvað það er sem að Seðlabankinn og Ríkisendurskoðun eru að leggja áherslu á og eru að skoða í sinni vinnu. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, já, það held ég að sé nefnilega hluti af vandanum hér, að manni finnst einhvern veginn einsýnt að þingflokki VG hugnist sú leið að upplýsa hálfa söguna, skoða hálfa söguna, skoða undirmennina, ekki yfirmennina. Það er tekin pólitísk ákvörðun það að fara í lokað útboð með ákveðnum afleiðingum. Það eiga sér stað pólitísk samtöl í ráðherranefnd efnahagsmál. Auðvitað þarf að upplýsa alla anga málsins og það þarf að gera með verkfærum sem geta gert það, eins og með rannsóknarnefnd. Þannig að það er holur hljómur í því að standa hér og tala um það að það þurfi að bæta upplýsingagjöf, að það hafi skort upp á gagnsæi, en neita öllu samtali pólitísku ábyrgðina eða ætla að upplýsa það hver var pólitískur veruleiki málsins. Þá svarar andsvar síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég held að sé enginn að neita því að fara yfir og skoða þetta ferli við hæstv. Fjármálaráðherra lagði fram tillögu hér sem hann byggði á tillögu Bankasýslunnar. Ég veit ekki betur en að þar hafi allt verið eftir hinu lögformlega ferli, en ég bind vonir við það að þetta sé eitt af því sem að verið er að skoða. Og ég tel að Ríkisendurskoðun hafi þær heimildir sem til þarf til þess að skoða það ferli. Ég tel að Ríkisendurskoðun hafi þær heimildir, en ef það kemur í ljós að eitthvað vantar upp á, þá verðum við að fara í frekari rannsóknir. En miðað við það sem ég hef lesið af lögunum Ríkisendurskoðun, þá tel ég það að hún hafi verulegar heimildir til þess að fara í rannsókn og þess vegna hlakka ég til að sjá þeirra niðurstöður og vona að þær varpi skýrara ljósi á málið. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Já, frú forseti, Haraldur Benediktsson, hv. þingmaður, hann talaði mikið hér áðan um það að það væri búið að vera að þyrla upp moldviðri. Hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson benti auðvitað á hið augljósa, að það eru stjórnarliðar sem hafa verið að þyrla upp þessu moldviðri með því að gefa því skóna að því að við fengum bankana gratis og væri búið að gera svona miklar eignir úr þeim, það skipti nánast engu máli hvernig væri farið með þær eignir. Það er hins vegar moldviðri og það birtist í því að almenningur áttar sig ekki á því hvað átt sér stað
og það hefur grafið undan trausti. Og ég ætla að tala aðeins traust. Þetta auðvitað yfirlætislaust orð og stutt orð, en það felst dálítið mikið í því. Okkur stjórnmálafólki trúað fyrir því að fara með eigur almennings meðal annars. Selja þær stundum og þá með hag almennings að leiðarljósi. Ákveða framkvæmdir og þar fram til götunum. Og þá mjög mikilvægt að við njótum trausts í okkar störfum. Og við stjórnmálamenn eigum allt undir að almenningur beri traust til okkar, og ef við fyrirgefum því, þá erum við á svolítið hálum ís. Og við þekkjum það vel að eftir hrun þá hvarf þetta traust almennings á stjórnmálum. Og smátt hefur það verið að byggjast upp aftur, og þessi stjórn var að eigin sögn ekki síst mynduð frá vinstri til hægri til þess að byggja upp þetta traust. Þó að í reynd hafi þetta auðvitað fyrst og fremst verið stjórnmynduð kyrrstöðu og varðstöðu sérhagsmuni, en það önnur saga. En með vinnubrögðum ríkisstjórnarinnar núna þá finnum við að þetta dýrmæta traust almennings sem hefur verið að byggjast upp á síðustu árum, það hefur beðið mikla hnekki, og við sjáum auðvitað bara vísbendingar það í nýrri Maskínu-könnun í kvöld. Og af hverju það? Jú, það einfaldlega vegna þess að fólki algjörlega misboðið. Það fólk út allt samfélag núna að tala þessa bankasölu. Fólk sárt og fólk hneyksla. Fólk mætir á mótmæli, fólk tjáir sig á netinu og vinnustöðum og hvar sem það kemur saman. Og hvers vegna fólki misboðið? Jú, það vegna þess að það kannast við vinnubrögðin. Það kannast við persónur og leikendur sem dúkka upp. Það horfir á leikreglurnar núna í þessari bankasölu og það minnir svo óþyrmilega á hluti eins og tíðkuðust fyrir 10 árum síðan. Það horfir upp á eign almennings vera selda með afslætti til útvalinna vildavina. Það horfir upp á náin tengsl fjármálaráðherra við kaupendur sem að kaupa með afslætti í lokuðu útboði, og það horfir upp á ríkisstjórnina ráðherrana rjúka upp til handa og fóta, leggja niður bankasýslu þegar reiðialdan rís í samfélaginu, þegar nöfnin kom í ljós, nöfnin sem átti aldrei að birta. Þegar leikendur og persónur koma í ljós. Og hvað gerðist svo? Við sjáum fyrst ríkisstjórnina lýsa því yfir, hún ætlar að leggja niður bankasýsluna, en á sama tíma hún ekki tilbúin til þess að ræða ábyrgð hæstv. Fjármálaráðherra fyrr en rannsókn hefur átt sér stað einhvern tímann í sumar. Og nú talar hæstv. Fjármálaráðherra eins og það eigi að bara sjá til með þetta allt saman. Og þetta ekkert til þess fallið að auka traust í samfélaginu þegar að ráðherrar tala út og suður eftir því hvaða stjórnarflokknum þeir tilheyra. Hæstv. forsætisráðherra sagði í viðtali 19. apríl með leyfi: það okkar mat að það hafi sýnt sig í gegnum þessa nýjustu atburði og þetta fyrirkomulag krefjist endurskoðunar. Við viljum styrkja þátt Alþingis þegar kemur að því að taka ákvarðanir til að mynda sölu eignarhluta á fjármálafyrirtækjum. Sama dag segir hún í Vísi að hún sé hugsi yfir því að það hafi ekki verið lagður lágmarksbinditími varðandi kaup á útboðinu. Það hafi ekki verið heldur sett lágmarksfjárhæð í kaupum. Já, það var þó a.m.k. þeirra hlutverk að stoppa þetta ef þau töldu að bankasýslan væri á rangri braut. Það gerðu þau ekki. Og þessi orð hæstv. forsætisráðherra náttúrulega sérstaklega merkileg í ljósi þess að hæstv. fjármálaráðherra sagði helgina í viðtali að það hafi alls ekkert komið honum óvart og það hafi verið fyrirséð hversu margir smáir aðilar seldu bréfin sín strax. En við skulum muna að það var ákveðið að fara í þetta ferli með þessum hætti og það hafa allir stjórnarliðar tekið undir því. Vegna þess að það var beinlínis ætlast til þess að við myndum laða að okkur stærri, styrka, öfluga, langtíma fjárfesta.
Útkoman varð hins vegar sú að það eru margir skammtímafjárfestar. Þetta var veisla fyrir útvalda og í boði almennings. Það hefur lítið heyrst frá Framsóknarflokknum nema kannski helst frá hæstv. Ráðherra ferða, menninga og viðskipta. En hún hefur skýrt frá því að hún hafi verið andsnúin þessari leið sem var farin. Eða eins og hún segir í viðtali, með leyfi forseta: ég var ekki hlynnt þeirri aðferðafræði sem var ofan á við söluna á bréfum í Íslandsbanka. Ég vildi almennt útboð en ekki að bréfin yrðu seld til valins hóps fjárfesta. Þessum sjónarmiðum mínum kom ég skýrt á framfæri í aðdraganda útboðsins. Í samantekt, stuttri samantekt, þá er sem sagt hæstv. Forsætisráðherra talað eins og henni hafi komið á óvart að útboðið skyldi fara eins og það fór. Hæstv. Viðskiptaráðherra, hún hefur talað um að hún hafi verið beinlínis andsnúin þeirri aðferðafræði sem valið var. En hæstv. Fjármálaráðherra er aftur á móti talað um að þetta hafi allt verið eins og best verður á kosið þegar skoðuð er heildarmyndin. En hann hljómaði kannski ekki alveg eins kokhraustur 8. apríl, vegna þess að þá sagði hann, með leyfi: það er augljóst að eftir framkvæmd þessa útboðs er staðan ekki sú sem við helst óskuðum. Þannig að þau slá í og úr eftir því hvernig vindarnir og umræðan blása. Svo ég fari nú aðeins betur yfir þetta. 19. apríl lýsir svo ríkisstjórnin því yfir að annmarkar hafi verið þannig varðandi gagnsæi og upplýsingagjöf og hún hyggist leggja niður Bankasýsluna. Ekkert rætt um það áður. Þetta er augljóst viðbrögð við því að almenningi var viðbrögð. 83% þjóðarinnar lýsti sig andvígir þessari sölu. Og 2 dögum síðar birtist hæstv. Fjármálaráðherra í viðtali og þá ákvað hann að nota aðra taktík, nota hrokann, og hann svarar kaup föður síns: var honum bannað að kaupa. Rétt eins og máli snúist það að faðir ráðherra geti ekki verið fjárfestir, að ráðherrann sjálfur kom ekki auga á hvað er skrýtið og ankannalegt, að þessi nánu tengsl, þau eru ekki eðlileg, og þó að honum finnist það ekki, þá höfðu þau minnstakosti átt að kalla fram viðbrögð hjá forystumönnum hinna 2 ríkisstjórnarflokka. Og það er svo augljóst að það ætla allir að leggjast á eitt núna til að halda hlífiskildi yfir algjörlega óásættanlegri aðkomu fjármálaráðherra að þessari sölu. Þannig að tónninn í þessari ríkisstjórn hefur þróast frá því að vera hugsi yfir niðurstöðu sem veldur almenni hneykslan yfir í gamaldags forherðingu þeirra sem með valdið fara. Og við heyrðum nokkrar birtingarmyndir þess í dag, bæði frá hæstv. Fjármálaráðherra og einnig hjá hæstv. Forsætisráðherra. En tíminn er nú að vera búinn, þannig ég kemst nú ekki yfir mikið meira, en ég ætla þó að segja að það þarf ekkert að rýna lengi í þessa Íslandsbankasölu til að sjá að þetta ferli er langt frá því að vera ásættanlegt og langt frá því sem við getum sætt okkur við. Og ég vona svo sannarlega að stjórnarliðar komi nú með okkur í þá vegferð að krefjast þess að það verði stofnuð rannsóknarnefnd á vegum þingsins, vegna þess að þetta hefur ekki vakið traust, og traust er þrátt fyrir allt dýrmætasta eign stjórnmálamanna og stjórnmálaflokka og Alþingis, og án þess að við upplifum ekki málið til fulls, þá munum við ekki endurheimta það. Það er miklu meiri hætta á því að þetta haldi áfram að grafa undan öllum okkar störfum, trúverðugleika ríkisstjórnarinnar auðvitað fyrst og fremst, en líka Alþingis. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég langaði að spyrja hv. þingmann aðeins út í rannsóknarnefndina einmitt. Það er svona, var aðeins að pæla í þessu áðan. Nú er það þannig að við erum með fordæmi fyrir því að Ríkisendurskoðun sé að skoða einmitt svona einkavæðingu banka fyrir hrun og svoleiðis. Og út úr því kom bara heilbrigðisvottorð
Það hefur ekki verið neitt sérstaklega mikið að. Síðan kom rannsóknarnefnd Alþingis og benti á allt sem fór úrskeiðis og vantaði örugglega eitthvað, ef eitthvað er. Ýmislegt, það var alveg gríðarlega margt af. Og þá klóra ég mér aðeins í hausnum og sé að núna er þess að Ríkisendurskoðun að pæla í svipuðum málum, sölu á banka. Þá sé ég tvo möguleika. Annars vegar að Ríkisendurskoðun komist ekki að neinu í rauninni. Það hefur bara allt verið í himnalagi. Og þá erum við bara með sömu stöðu og við vorum með síðast. Ríkisendurskoðun er einfaldlega ekki með tækin og tólin sem þarf til þess að komast að sömu niðurstöðu og rannsóknarnefndin gerði forðum daga. Og við erum engu nær það hvort í rauninu er eitthvað fór úrskeiðis eða ekki, ef að Ríkisendurskoðun skilar ekki neinu nema heilbrigðisvottorði. Hitt er síðan að ef að Ríkisendurskoðun skilar niðurstöðunni, það var eitthvað að hérna, fullt af þetta. Þá erum við samt í þeirri stöðu að þá þarf rannsóknarnefnd. Þannig að í báðum tilfellunum, báðum möguleikum þess að Ríkisendurskoðun skili engri niðurstöðu, þetta var bara í fína lagi, eða þetta var ekki í fína lagi, að þá erum við í framhaldið með nauðsyn þess að kalla saman rannsóknarnefnd. Hvers vegna erum við þá ekki að kalla saman rannsóknarnefnd strax? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Já, frú forseti, ég ætla nú bara að leyfa mér að tala fyrir munn nokkurra stjórnarþingmanna hér, af því að ég tel mig vita í rauninni hvað máli snýst. Og þetta er auðvitað ekkert óþekkt og maður hefur auðvitað gripið til þessa hluta sjálfur þegar maður einhvern veginn þarf að vinna sér tíma. Þetta eru tafaleikir. Það er verið að reyna að vinna sér tíma. Það er alveg rétt hjá hv. þingmanni að þegar Ríkisendurskoðun skoðaði bankasölurnar á sínum tíma og gaf út heilbrigðisvottorð, þá var það ekkert endilega vegna þess að þar hafi verið notað eitthvað sleifarlag og ekki ætla ég að halda því fram og ég hef traust á Ríkisendurskoðun til þeirra verka sem hún er best fallin til. En eins og Ríkisendurskoðandi sagði sjálfur þegar skýrsla rannsóknarnefndarinnar birtist og sýndi allt aðra mynd, að þá sögðu þau að þau hefðu ekki nægar rannsóknarheimildir til þess að komast að þeirri niðurstöðu sem að birti svo sannleikann á endanum, sem var ekkert sérstaklega fallegur. Þannig að ég bara endurtek það. Ég held að ríkisstjórn í haugasjó, ríkisstjórn í kreppu, ríkisstjórn í mótbyr er að reyna að vinna sér tíma og ég held að stjórnarliðar flestir gegn betri samvisku tali fyrir því að þetta fari fyrst í gegnum Ríkisendurskoðun og svo tökum við ef til vill ákvörðun að fara í nánari skoðun einhvern í júní til þess að vinna sér dýrmætan tíma til þess að lægja öldurnar á stjórnarheimili þar sem að allt leikur á reiðiskjálfi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég finnst þetta nefnilega að vera lykilatriði hvað rannsóknarnefndina varðar, að ef að Ríkisendurskoðun einmitt skilar bara að þetta var í fína lagi, þá erum við samt engu nær og við vitum það út af fyrri reynslu þess að skoða svona hluti. Ef aðstæðurnar eru öðruvísi og Ríkisendurskoðun hefur aðgang að þessum upplýsingum eða upplýsingum sem að veita okkur innsýn í ákveðin atriði sem að fóru úrskeiðis, að niðurstaðan er óhjákvæmilega samt að það þarf að fara í rannsóknarnefnd. Af því að aftur við vitum að Ríkisendurskoðun nær ekki öllum út af einmitt fyrir reynslu aftur. Þannig að sama hvað Ríkisendurskoðun gerir, sama hvaða niðurstöðu Ríkisendurskoðun skilar, afurðin úr því frá þinginu verður að vera rannsóknarnefnd. Það er óhjákvæmilegt. Hitt sem er verið að klifa alltaf á hérna er þetta ráðherra á ekki að meta einstaka tilboð. Og ég klóra mig dálítið í hausnum yfir því og sko að sjálfsögðu er það ekki ráðherra prívat og persónulega sem tekur upp sko rauða yfirstrekunartússinn og strókar yfir þetta tilboð og hitt tilboðið og svo framvegis.
og skrifar svona í spássíðuna ástæður svona á faglegum nótum. Það er fagleg stjórnsýsla á hans vegum sem að sér að sjálfsögðu þá framkvæmd sem hann ber ábyrgð á. Þar af leiðandi ef ráðherra lætur það verk kyrrt, þá er hann að sinna ákveðinni vanrækslu. Það er það sem að lögin gera ráð fyrir. Bankasýslan sér framkvæmdina, skilar framkvæmdinni til ráðherra sem að fer og vottar að það sé allt vel gert. Ekki hann alveg prívat og persónulega, heldur hans stjórnsýsla sem að hann ber ábyrgð á. Og mér langaði til að velta þessu fyrir með hv. þingmanni, hvort að við séum ekki að verða vitni að smá þvælu í umræðunni frá hæstv. Fjármálaráðherra sem alltaf að varpa sinni persónu inn í það svo að hann ætti að gera eitthvað prívat og persónulega sem bara þvæla. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, já, auðvitað hefur maður heyrt hæstv. Fjármálaráðherra taka til varna og þó nú væri, en það hefur vakið meiri eftirtekt hjá mér hvað stjórnarliðar hinna ríkisstjórnarflokkanna hafa eiginlega gengið ennþá lengra til þess að verja hann og haldið því fram að hann ætti bara hreinlega ekki að koma neitt að þessu. En hann kemur að þessu, ég meina hann fær niðurstöðuna inn á sitt borð með einhverjum upplýsingum sem að geta alveg vakið upp spurningar. Þannig að Bankasýslan væntanlega hefur séð nöfnin og gefur svo einhverjar upplýsingar til ráðherra. Ég er ekkert að halda því fram að hæstv. Fjármálaráðherra eigi endilega að fara yfir hverja einustu kennitölu og leggjast yfir það, en hann sér fjöldan. Já, hann gæti spurt hvernig stóðu söluaðilar að sölunni. Eru einhverjir af söluaðilunum sjálfir að kaupa? Það eru ýmsar spurningar sem að honum ber að spyrja Bankasýsluna áður en að skrifa. Ég er orðinn það gamall að ég þekki þá tíð þegar maður skrifaði undir víxla og maður kannaði nú svona lágmarks bakgrunn fólksins sem maður var að skrifa upp á hjá, þó maður hafi nú kannski farið stundum fullgáleysislega að því. En hér erum við nú að tala heldur stærri upphæðir, heldur en að velta og bjarga sig frá mánuði til mánaðar. Þannig að jú, ég tel alveg einboðið að það er ekki hægt að fría ráðherra algjörlega frá þessu. Og ég meina, ef hans hlutverk er ekkert annað heldur en að skrifa nafnið sitt, þá er alveg gott að strika því út og sleppa því. Það felst þá ekkert í því. Hann er þá kominn í sama hlutverk og forseti Íslands og það er hann ekki. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég hjó eftir orðum hv. þingmanns mikilvægi traustsins. Og það er nú einu sinni svo að traust var svona svar löggjafans það hvernig ætti að græða það sár sem varð við fjármálahrunið. Traustið hefur verið eins og rauður þráður í allri okkar lagasetningu fjármálafyrirtækin í kjölfar bankahrunsins. Og mér finnst það svo grátlegt að rúmum áratug eftir bankahrunið hafi ríkisstjórnin ekki hugsað meira þessa breytu sem sjálfstætt element í málinu, að almenningur þyrfti að geta treyst ferlinu. Traust almennings er forsenda þess að það sé hægt að tala vel heppnað útboð. Þess vegna er algjörlega fráleitt að hlusta hæstv. Fjármálaráðherra hér tala að útboðið sé vel heppnað í stóru myndinni. Svo fara stjórnarliðar að tala framkvæmdahliðina. Útboðið hafi verið vel heppnað alveg þar til koma framkvæmdinni. Var þetta þá góð hugmynd alveg þangað til að útboðið hófst? Var útboðið góð hugmynd alveg þangað til að það fór af stað? En þetta útboð það fór gegn skýrum markmiðum laganna gagnsæi, skýrum markmiðum laganna jafnræði
skýrum markmiðum laganna um að efla virka samkeppni og í stað þess að græða sárið með því að hafa gagnsæi, opið ferli sem leiðarljós, að þá var sárið rifið upp að nýju. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Já, frú forseti, mér hefur einmitt þótt þetta alveg ótrúlega furðulegt þetta með heildarmyndina og stóru myndina sem að þau eru alltaf að tala um núna, bæði ráðherra og nú nýverið allir stjórnarþingmenn sem komu í þetta. Auðvitað er alltaf gott þegar heildarmynd hluta er í lagi, en það kemur þó ekki veg fyrir að það getur verið fullt af brotalum inn í henni. Ég meina, árið 1985 getur hafa verið í stórum dráttum mjög gott ár, en það geta hafa verið framið morð og afbrot og alls konar óárar sem þarf samt sem áður að taka á. Og hér er bara fullt af hlutum sem eru beinlínis til þess fallnir að rýra traust. Raunar var það þannig að við fórum auðvitað ekkert af stað í neinum blússandi meðbyr. Það lá nú fyrir að stór hluti þjóðarinnar hafði bara ekki traust á þessum tiltekna fjármálaráðherra til þess að standa fyrir sölunni. Og það út af fyrir sig er ekki gott. En það er auðvitað á ábyrgð kannski Framsóknarflokksins og Vinstri grænna að hafa leitt hann í þetta sæti og þannig að við getum talað endalaust um það. En ég tek alveg undir með hv. þingmanni að það hefur einhvern veginn smám saman molnað undan þessu trausti og við erum bara á miklu verri stað núna í lok apríl heldur við vorum í byrjun árs og það er mjög alvarlegt. Annars án þess að ég ætli nú að fara að endurflytja það hér þá hvet ég ykkur nú til þess að hlusta á viðtal við heimspeking eða siðfræðing Henry Birgi væntanlega sem var á Rás 1 í morgun traust og gegnsæi. Þú veist, ég ætla að gefa honum bara orðið. Hlustið á það á eftir. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti, ég held nefnilega að þetta sé dálítið lykilatriði að ef þú ætlar að fella á dóm um það hvort að sala eða útboð hafi heppnast vel, þá er ekki hægt að fullyrða, þá er ekki hægt að halda því fram að niðurstaðan sé góð þegar traustið er ekkert. Það er ekki hægt að halda því fram að niðurstaðan sé góð þegar að eina leiðin fyrir þessa ríkisstjórn til að halda áfram er að fjármálaráðherra hæstv. Lofi að selja ekki meir og hinir flokkarnir fá í staðinn að leggja niður Bankasýsluna. Og traust er stórt orð í þessu, vinsælasta orð ríkisstjórnarinnar í þessari umræðu hefur mér fundist vera armslengd og ég velti því fyrir mér hvort það þurfi ekki hreinlega armslengd frá Sjálfstæðisflokknum við sölu þessara ríkiseigna. Sagan er einfaldlega þannig, dómur sögunnar er þannig að það þurfi armslengd frá Sjálfstæðisflokknum við sölu þessara eigna. Þannig er staðan þegar að hæstv. Fjármálaráðherra stendur hér inn í þessum sal og talar um stóru myndina, að stóra myndin sé sú að þetta hafi gengið vel vegna þess að það átti að selja banka og bankinn var seldur. Ef við horfum ekki lengra en svo, þá gekk þetta allt saman vel. Það átti að selja hlut í banka, hluturinn var seldur. Ef við gerum engar aðrar kröfur en þær, þá gekk þetta allt saman upp á 10. En hvað varðar gagnsæi, hvað varðar jafnræði, hvað varðar lykilbreytuna um að efla virka samkeppni, þá gekk þetta ekki vel. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, jú, ég tek undir það. Við þurfum tímabundið að minnsta kosti armlengd frá Sjálfstæðisflokknum. Ég hjó eftir því á Sprengisands um helgina að þar var hæstv. Fjármálaráðherra spurður bankasöluna og hann sagði sem sagt í svona heildarsamhenginu og í stóru myndinni hefði þetta gengið alveg glimrandi vel. Og þá var hann spurður að því, en af hverju lögðu þið þá niður Bankasýsluna ef þetta gekk svona vel? Og þá sagði hann, jú, það er vegna þess að hefur ekki tekið eftir því að það er svona víðtækt vantraust í samfélaginu á þessu og þess vegna gerum við það. Og þá hlýtur maður að halda áfram
Já, það voru rökin fyrir að Bankasýslan var lögð niður, ekki neitt annað. Það líka vantraust á fjármálaráðherra fyrir söluna og ætlar hann að bregðast við á sama hátt og leyfa þjóðinni, þessum 83% sem að hafa ekki traust á þessari sölu, sem eru hrædd við þetta ferli, ætlar hann að bregðast við með sama hætti og stíga þá til hliðar. Það kemur í ljós á næstu dögum, ég efast að gera það og mér sýndist ekki á honum í dag hann væri á þeim buxunum. En miðað við svörin á Sprengisandi, þá auðvitað eðlilegast að hann gerði það. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir að gefa þinginu þessa skýrslu og það er auðvitað mjög mikilvægt fyrir okkur að geta rætt þetta mál með mjög ítarlegum hætti og ætla jafnframt að nota tækifærið og kalla auðvitað eftir því að aðrir ráðherrar sem að sæti eiga í ráðherranefndinni að þeir komi sömuleiðis hér fyrir þingið og tali við okkur millilega laust og mér skilst nú reyndar að það standi til með forsætisráðherra á morgun og það er þá fagnaðarefni. En ég fagna því líka að menn eru búin að tala svolítið mikið um traust hér í kvöld og í dag í þessari umræðu. Og það er nefnilega hugtak sem skiptir mjög miklu máli en það vantar alltaf svolítið að ræða það því að þegar við erum að tala um það hvernig gekk að selja og sérstaklega það nú áberandi hjá hæstv. Fjármálaráðherra að þá er talað um að dæmi þess að útboð hafi verið vel heppnað sé þá yfirleitt verðið, dreifing, góður eftirmarkaður og þess háttar hlutir. En menn tala hins vegar minna um traust og fyrrverandi þingmaður Sjálfstæðisflokksins Páll Magnússon setti þetta nú ágætlega fram í dag í grein þar sem hann nefndi þetta einmitt að eitt af því sem að kannski skipti höfuðmáli væri ekki einmitt verðið, dreifingin eða eftirmarkaðurinn heldur það að almenningur sem að á eignina hann treysti því að vel hafi verið gert og vel hafi verið staðið að verki. Og af hverju skiptir þetta máli? Þetta skiptir auðvitað máli vegna þess að við erum þó ekki fyrir mjög löngum tíma síðan með heilt bankahrun í fanginu. Eftirmál þess tóku auðvitað mörg ár, þjóðin enn í sárum og það er svo stutt niður í þessa kviku að manni finnst einhvern veginn eins og þegar að farið er að stað í að einkavæða banka að þá hafi menn einhvern veginn náð að aftengja sig þeim veruleika sem að verið er að selja eignina í. Og það er kannski lærdómurinn sem hægt er að draga af þessu, það er að það er ekki nóg að setja alls konar fín skilyrði sem að snúa kannski að einhverjum fjármálagjörningum eða slíku, heldur eru þessi siðrænu þættir ekki síður mælikvarði sem við þurfum að hafa til hliðsjónar þegar við erum að selja eigur ríkisins. Og annað sem að hefur til dæmis verið svolítið talað um í þessu, það er að það hefði kannski mátt standa betur að kynningu þessara mála og það er nú kannski eitt kjarnaatriði í þessu líka. Kynningin sem að framfór á þessu, hún var rosalega miðuð við fjármálamarkaðinn og miðuð við fjárfesta og aðra þá sem að myndu þá mögulega að taka þátt í þessu útboði. En það var lítið gert að því að kynna fyrirkomulagið fyrir eiganda bankans, þjóðinni. Og þá komum við aftur að þessu með traustið að ef að eigandinn, sá sem er að selja, er ekki sáttur við ferlið, hvernig í ósköpunum getum við þá gengið hnarreistur á borðu og sagt að þetta sé vel heppnað. Traustið ætti í raun að vera og svona ábyggilegheitin öll í kringum þessa, það ætti í raun að vera sterkasti mælikvarðinn þegar við erum að selja banka, ekki þetta löngu eftir bankahrun. Það er bara algjört lykilatriði í þessu og það er algjör pólitískur ómöguleiki, svo ég noti það hugtak, að ætla að halda því fram að það sé hægt að tala um eitthvað traust þegar að eigandalistin lítur út eins og hann gerði þegar var búið að draga loks út þennan lista með töngum og eftirgangsmunum vegna þess að mönnum hafði nú einhvern veginn hugfast að það ætti að vera hægt að selja eigur ríkisins án þess að almenningur fengi að vita hverjir keyptu. Við erum auðvitað með þá stöðu þá núna að arfleið Sjálfstæðisflokksins í gegnum þetta ferli er að hann er sennilega eini hægri flokkurinn í heiminum
sem hefur tekist í miðju einkavæðingarferli, í miðju söluferli á banka, að festa í sessi eignarhald ríkisins á bankakerfinu hérna á Íslandi. Það mun örugglega líða langur tími þangað til að restin af Íslandsbanka verður boðin út til kaups. Og ástæðan fyrir því er ofur einföld, það ríkir ekki traust. Og það er ekki nóg að koma hér eins og hæstv. Fjármálaráðherra gerði í dag og talaði um það verið að leggja það til við þingið að það á að leggja hér niður Bankasýsluna og svo ætlum við að finna út úr í þinginu hvernig eigi að halda á framhaldinu. Það er nefnilega þannig að það er alveg hægt að selja banka þannig að sómi sé að með Bankasýslunni, en það er líka hægt að gera það án Bankasýslunar. Vandinn er að það er ekki fyrirkomulagið sjálft sem að skapar traustið núna þegar búið er að ryðja því algjörlega úr vegi með þessari mislukkuðu einkavæðingu sem við erum að horfa á núna. Núna erum við nefnilega svolítið með það andrúmsloft í fanginu að þjóðin treystir ekki þessari ríkisstjórn til þess að halda áfram að fara með eigur almennings og bjóða til kaups og þannig blasir bara landslagið við okkur í dag og framhjá því munum við örugglega ekkert komast. Síðan er það auðvitað þannig að mér langar að gera hér að umtalsefni að það hefur verið gert svo mikið úr forsögunni því að ríkið hafi fengið þessar eigur í fangið og það hefur verið einhver hetjuskapur manna sem að síðan hafi leitt til þess að það hefur verið hægt að búa til einhver óskapleg verðmæti og gjarnan sett þannig upp að við höfum fengið bankann án endurgjalds. Og ég er alveg hjartanlega sammála því sem kom fram hér í ræðu fyrr í kvöld hjá Ásthildi Lóu Þórsdóttur, hv. þingmanni. Við getum ekki stillt hlutum þannig upp því að við vitum það öll að þetta ömurlega umrót sem var til þess að ríkið fékk bankana í fangið, við getum ekki talað um að það hafi verið án endurgjalds. Það er auðvitað bara lítilsvirðandi gagnvart öllu því fólki sem enn er að sleikja sárin eftir bankahrunið. Og síðan verðum við auðvitað aðeins að tala um ábyrgðina og þennan mikla ábyrgðarflótta sem við höfum verið að sjá í þessu máli. Og þar hef ég verið að halda til haga í dag setningu sem að mér finnst algjört lykilgagn í þessu öllu. Það er það sem að Bankasýslan segir eftir að fram kemur tilkynning um það að það eigi að leggja Bankasýsluna niður. Þá er sagt, og þetta er mjög áhugavert vegna þess að þetta segir alla söguna, framkvæmd útboðsins fór eins og því hafi verið lýst af hálfu stofnunarinnar frá upphafi til loka í nánu samstarfi við stjórnvöld sem voru ítarlega upplýst um öll skref sem stigin voru. Ég ætla bara að afdulkóða þetta ef menn vilja það. Þarna er Bankasýslan í raun og veru að segja ef að við erum ábyrg þá er fjármálaráðherra líka ábyrgur, þá eru stjórnvöld líka ábyrg. Það er ekkert annað sem að felst í þessum orðum og menn skulu alveg hafa í huga samhengið sem að þessi orð falla í rétt eftir að búið er að lýsa því yfir að það standi til að leggja niður Bankasýsluna. En ábyrgðarflóttinn eru auðvitað algjör, þá einhvern veginn að koma sér undan ábyrgð með því að leggja niður Bankasýsluna, svo á að láta Ríkisendurskoðun fara í gegnum einhvern hluta af þessum málum og það er verið að tala um það að Fjármálaeftirlitið skoði síðan ákveðna anga sem að snýr þá að söluráðgjöfunum og því öllu. En menn tala hins vegar minna um það að það er engin einmitt að velta fyrir sér þessum punkti sem að Bankasýslan setur upp. Það er að stjórnvöld voru ítarlega upplýst um öll skref sem stigin voru og bera því nákvæmlega sömu ábyrgð og Bankasýslan á sjálfri framkvæmdinni. Flóknara er það nú ekki. Og við getum aldrei skýlt okkur endalaust á bakvið þetta tal um armslengd, því að armslengdinni henni er ætlað að tryggja ákveðna fjarlægð, en armslengdin á ekki að fjarlægja pólitíska ábyrgð. Og ég get alveg sagt það hér, ég hef ekki verið í hópi þeim sem hef kallað eftir því að fjármálaráðherra eigi að segja af sér. Ég hef kallað eftir því að rannsóknarnefnd Alþingis eigi að skoða málið og í framhaldinu þá verði hægt að taka einhverja afstöðu til þess nákvæmlega hvar ábyrgðin liggur. En það er hins vegar heilmikið til í því sem hefur verið sagt. Það er að þegar ríkisstjórnin tekur það ákvörðun að leggja niður Bankasýsluna, þá er hún að kalla yfir sig ábyrgð af þeirri stærðargráðu að hún er í raun og veru að biðja alla þjóðina, þingmenn, þingheim, um að taka afstöðu til þess hvort að pólitíska ábyrgðin sé ekki jafn mikil og ábyrgðin sem að Bankasýslan ber. Og síðan erum við auðvitað líka að heyra hér hjá stjórnarþingmönnum vilja þeirra til þess að falla á sverðið þegar kemur að þessari ábyrgð og þeir hafa komið hér nokkrir stjórnarþingmennir
og talað mikið um það. Þeir hefðu nú kannski átt að spyrja öðruvísi í fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd og skoða málin kannski með gagnrýnni hætti þegar að þingið fékk þetta til meðferðar. Sko, nú eru menn að reyna að kasta sér á sverðið einhvern veginn fyrir hæstv. Fjármálaráðherra og fyrir hæstv. Ríkisstjórnina. Þeir tala um það að þeir hafi kannski ekki áttað sig á því að það ætti að setja eitthvað gólf á fjárhæðir, einhverjar lágmarksfjárhæðir í útboðinu og þeir hafi ekki séð það fyrir að söluráðgjafarnir hafi sjálfur keypt og þar fram eftir götunum. Það gat enginn séð þetta fyrir því að það var aldrei neitt talað um að þetta gæti farið í þá átt. Auðvitað hafa menn einhvers konar lágmarkstraust til þess að þegar það er verið að kynna eitthvað ákveðið ferli að menn sé ekki að stíga langt út fyrir þann ramma í framkvæmdinni. Það gat ekki verið þannig að neinum þingmanni hafa átt að detta það í hug að sölu aðilar að þeir væru mögulega að kaupa í útboðinu. Það þýðir auðvitað það að ef að sölu aðilar eru sjálfur að taka þátt, þá þýðir það fyrir utan augljósa vanhæfið að hlutabréfamiðlar og fjármálastofnana voru í raun að taka háa þóknun fyrir að selja sjálfum sér eign ríkisins með afslætti. Þetta gat engum dottið í hug, ekki nokkrum manni. Tími minn er á þrotum, ég hefði nú örugglega getað talað hérna talsvert lengur um þetta mál en ætla að láta gott heita í bíli. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það var eitt í röksemdafærslu hv. þingmanns sem ég myndi vilja bæta við. Að það er að sjálfsögðu möguleiki að Bankasýslan hafi einfaldlega bara ekki verið að segja alveg satt um þetta samráð við stjórnvöld, sem er alvarlegt út af fyrir sig að sjálfsögðu. En það beinir sjónum enn frekar einmitt að hlutverki ráðherra og ástæðu þess að þetta er svona tvöfalt stjórnsýslufyrirkomulag, þar sem að Bankasýslan sér um að fylgja framkvæmd samkvæmt leiðbeiningum ráðherra og svo að ráðherra votti það að Bankasýslan hafi farið eftir leiðbeiningunum. Til þess að þá er hann ekki að meta eigin verk og er ekki eins hlutdrægur gagnvart þeim. Þannig að þegar Bankasýslan segir okkur að stjórnvöld hafi verið að vita allan tímann hvað þau voru að gera, að þá eru tveir möguleikar. Að það sé satt og þá er þetta allt alveg samkvæmt því sem hv. þingmaður var að segja, eða einfaldlega að það sé ekki satt, sem er þá mjög ámælisvert. En það fríar ekkert ráðherra, því að ráðherra hefði átt að sjá það að Bankasýslan fór ekki eftir fyrirmælum og sýndi ekki allar upplýsingar ef hann hefði sinnt sínum hluta. Ráðherra ábyrgðinni á því að vakta það að það hefði verið allt verið rétt gert. Þannig svona til að fylla upp í þessa mynd og útskýra kannski aðeins betur, af því að ég sé ráðherra hérna bara varpa öllu á Bankasýsluna. Allir aðrir eru að misskilja allt. Og það sem að hv. þingmaður bendir á er einmitt dálítið lykilatriði í því að átta sig á því að ábyrgðin er einmitt hjá ráðherra. Ástæðan fyrir því að Bankasýslan er að segist hafa upplýst ráðherra allan tímann er af því að ráðherra ber ábyrgð. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Bjarna Leví Gunnarssyni fyrir þetta allt saman. Já, ég skal alveg tala aðeins nánar um þetta. Mér finnst að þessi setning sem að þarna kom fram eftir að búið er að greina frá því að það standi til að leggja niður Bankasýsluna, að þá skuli Bankasýslan leggja þá lykkju á leið sína að kveða svona fast á orði með það að hverju einasta stigi voru stjórnvöld, þau tala reyndar um stjórnvöld en ekki ráðherrann, voru stjórnvöld ítarlega upplýst um öll skref sem stigin voru. Miðað við þá tímasetningu sem þegar þessi ummæli eru látin fara frá Bankasýslunni í formi yfirlýsingar, að þá hljótum við að rýna þetta auðvitað með þeim gleraugum að Bankasýslan, og það vitum við auðvitað, þar gátu menn ekki séð það fyrir að viðbragð stjórnvalda við
þessu sem reyndi síðan vera klúður yrði að loka bara sjoppunni, að slá bara Bankasýsluna af. Og þannig er Bankasýslan auðvitað með mjög penum hætti að benda á að það er ekki hægt að flýja frá ábyrgðinni með þeim hætti sem að ríkisstjórnin er að reyna að gera. Og það er bara þannig að þegar við erum að tala um ábyrgð, og hversu langt svo sem að við viljum elta ábyrgðina í því hvort að menn eigi að fara út í það að segja af sér eða biðjast afsökunar eða hvernig menn eigi að axla þessa ábyrgð, þá er það auðvitað þannig að við hljótum að halda því vel og rækilega til haga að það er ekki hægt að tala með þeim hætti sem hefur verið talað, að allt hafi gengið glimrandi vel, en það hefur verið atriði í framkvæmdinni sem ekki gengur nógu vel og því sé allt í einu ráðherra stikkfrí. Því að ráðherra var ítarlega upplýstur öll skref sem stigin voru. Náið samstarf við stjórnvöld í hverju einasta skrefi. Þannig að það er bara alveg hárrétt, hvort sem að þetta er nú nákvæmt af Bankasýslunni eða ekki, þá hljótum við að lesa þetta minnst okkur með þeim formálum að þetta sé nú sett fram í því andrúmslofti að þannig nýbúið að ákveða það að leggja Bankasýslunni niður, og við sjáum það auðvitað bara þessum ummælum að Bankasýslan er ekkit par sátt við það að henni sé kastað á bálið og undir rútuna eins og sagt er. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti, það nú til alveg slatt af gögnum um það hvernig og hvenær Bankasýslan hittir ráðuneyti og stjórnvöld, og þá sérstaklega einmitt ráðherranefnd efnahagsmál. Ég held að mér hafi verið sagt einmitt að þau hefði hitt mætt allavega 2 af þeim fundum sem að ráðherranefnd efnahagsmál hélt þetta mál, og miklu oftar bjuggunir í ráðuneyti svo til var nokkurn veginn komist til orða á nefndafundum fjárlaganefndar. Þannig að það er alveg mjög margt sem bendir til þess að það sé alveg rétt hjá það sem Bankasýslan segir, að hún hafi upplýst stjórnvöld hlutina reglulega, en á sama tíma þá sé ég hvernig Bankasýslan mætti í fjárlaganefnd og útskýrði hlutina, sem var ekkert rosalega nákvæmt og alls ekkert fyrir leikmenn, en kannski við þingmenn erum ákveðnir leikmenn í svona atriðum. Við erum ekki sérfræðingar í því að selja banka, en fjármálaráðuneytið á að vera með aðgang að slíkum sérfræðingum. Þannig að það geta kannski talað á faglegra máli við þá heldur en það gerðu við fjárlaganefnd. Og það er alveg augljóst að þeir fundir við stjórnvöld, við bæði ráðuneyti og ráðherra, voru mun fleiri heldur en að Bankasýslan fékk við fjárlaganefnd, miklu minni tími sem að þingið fékk til þess að komast til botns í því hvað í ósköpunum Bankasýslan meinti eiginlega og hvernig Bankasýslan skildi leiðbeiningarnar frá ráðuneytinu. Það voru kannski spurningar sem við myndum vilja hafa spurt einmitt í morgun, og þá vonandi að spyrja það betur á fundi með Bankasýslunni á miðvikudaginn. Þannig að fylgist með því. Svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég myndi kannski bara í framhald af þessum orðum hv. þingmanns Björns Leví Gunnarssonar nefna þetta að ráðherranefndin auðvitað svolítið mikilvægt apparat í þessu öllu, og auðvitað það alveg sérstaklega áhugavert að einn í þeirri nefnd skyldi koma eftir að allt farið í vaskinn og lýsa því yfir að hann hafi nú verið ósáttur við að þessi leið hafi farin og sé það fyrir, skulum taka eftir því, sá það fyrir að þetta yrði klúður. Og þá, að því við erum að tala um ábyrgð, veltum maður því fyrir sér, hver það ábyrgð þess ráðherra sem að sér fyrir að einhverju meiri háttar ákvörðun ríkisstjórnarinnar að selja eign upp á 50 milljarða í lokuðu útboði myndi enda með klúðri, að hafa ekki viðrað þær áhyggjur sínar opinberlega eru þetta mjög alvarlegt mál. Við hljótum eiginlega að þurfa að fá nánari skýringar á því af hverju það var ekki gert. Auðvitað var það síðan þannig, eins og við þekkjum, að hæstv. Forsætisráðherra fór auðvitað í þann leik að tala um að ekkert hefði verið bókað formlega þetta, en hæstv. Viðskiptaráðherra stígur það fast niður eftir að allt um garð gengið með þessa
fullyrðingu sína að hún hafi varað við og hún hafi séð að þetta yrði klúður, að það hlýtur að vera eitt af því sem kemur til skoðunar þegar við erum að fara í gegnum þessa sölu. Það er ekki nóg að Ríkisendurskoðun skoði það sem snýr að Bankasýslunni og að Fjármálaeftirlitið skoði síðan það sem snýr að söluráðgjöfunum og eitthvað slíkt. Það er enginn, eins og við erum alltaf að benda á, að velta fyrir sér einmitt þessu efsta lagi í ábyrgðarkeðjunni. Og það er í raun og veru alveg stórfurðulegt að við getum verið að skoða, ef við tölum bara um þetta sem 3 lög, að eina lagið sem við skiljum eftir, það er efsta lagið. Það sem ábyrgðin ætti í raun og vera mest, pólitíska ábyrgðin, það sem kjörnir fulltrúar almennings taka ákvarðanir það ekki bara að selja, heldur líka hvernig eigi að selja, og 1 af 3 sá það fyrir að þetta myndi enda með klúðri. Þetta þarf að skýra auðvitað miklu betur, bæði hér á vettvangi þingsins og með formlegri rannsókn. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Frú forseti, ég byrja á því að þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir sína skýrslu hér fyrir í dag. Jafnframt fara aðeins yfir þetta mál. Tillagan sölu á Íslandsbanka var og er í samræmi við þann stjórnarsáttmála sem í gildi er á milli ríkisstjórnarflokkanna, Framsóknar, Sjálfstæðisflokks og Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs. Og þar er gert ráð fyrir á kjörtímabilinu að ríkissjóður haldi áfram að draga úr eignarhaldi í fjármálakerfinu og nýta þann ábóta til uppbyggingar innviða sem var orðin rík þörf á. Ber það kannski hæst að nefna samgöngukerfið okkar, vegakerfið, og auk þess að greiða niður skuldir sem er skynsamlegt og sérstaklega eftir þann alheimsfaraldur sem við höfum verið að ganga hér í gegnum, COVID. En til viðbótar þessu verður auðvitað að nefna að skynsamlegt er að mínu mati og til lengri tíma að minnka áhættu ríkisins af eignarhlutum, og þar koma meðal annars fram í þeim umsögnum sem komu til okkar í efnahags- og viðskiptanefnd. Þar má nefna vegna tækniframfara sem hafa orðið í fjartækni og skapað hafa tækifæri til í rekstri banka sem getur falið í sér talsverða áhættu. Og þannig er að því fylgir auðvitað bankar þurfa nú að aðlaga sig að þeirri þróun með talsverðri fjárfestingu og áhættutöku sem ég tel að sé ekki skynsamlegt til lengri tíma að ríkið taki eitt og sér. Við þetta má auðvitað bæta og taka til ýmislegt annað, en það er kannski sérstaklega það sem fram hefur komið frá Samkeppniseftirlitinu, sem hefur tekið undir það sjónarmið að það sé í raun óheppilegt að ríkið sé meirihlutaeigandi í 2 viðskiptabankanna 3 og horfi þá sérstaklega á það út frá samkeppnislegu tilliti. Og eitt af markmiðunum í þessu öllu saman er auðvitað að efla virka samkeppni á þessu markaði hér á landi. Það er mín skoðun að ég tel að fyrri salan í Íslandsbanka hafi heppnast vel og á henni hafi verið nokkuð gott traust og mikið. En nú erum við að ræða hér seinni söluna og mér finnst ágætt kannski að fara yfir hvernig þau mál hafa þróast.
Og þetta svona meðal þeirra sjónarmiða sem ég hef sjálfur horft til í umfjöllun okkar í efnahags- og viðskiptanefnd og þegar við skiluðum umsögn okkar til ráðherra vegna þessarar sölu, að markmið sölunnar voru auk þeirra sem ég hef áður nefnt, að byggja hér upp innviði og greiða niður skuldir, voru einnig að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af hlutnum, að stuðla að fjölbreyttu og heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma og að auka fjárfestingamöguleika fjárfesta. Að þessu sögðu og með þetta fyrir framan okkur, sérstaklega þegar kemur að heilbrigðu eignarhaldi og dreifðu til lengri tíma, þá var það svona túlkun að þarna væri sérstaklega átt við fjárfesta sem væru stórir og gætu, eins og fram hefur komið hér í umræðum fyrr í dag, að hér væri að ræða fjárfesta sem gætu staðið með bankanum í gegnum súrt og sætt og væru komnir til þess að vera yfir lengri tíma og væru öflugir. Auðvitað það í einhverjum tilfellum með þeim hætti, en ég verð bara hreinlega að segja það að þrátt fyrir góðar kynningar Bankasýslu ríkisins til okkar í nefnd, þá er það bara tilfinning mín að framkvæmdin hafi ekki endurspeglað að fullu það sem þar fram kom. Og það er bara minn skilningur og upplifun af þessu máli. Auk þess er það, og verður það bara að segjast, að líklega hefði það þurft að koma fram og mátt koma fram einhvers staðar í ferlinu, alveg sama hver segir, að við hefðum mögulega átt að leggja til einhvers konar þak eða lágmark eða annað slíkt, einhverjar kröfur á aðila til að tryggja það sem fram kemur og hefur komið í hvítbók fyrir fjármálakerfið heilbrigt og fjölbreytt eignarhald á þessum fyrirtækjum. Og það er að þessu leyti fullkomlega eðlilegt að þennan feril þessara sölu séu skiptar skoðanir. Og það hefur einfaldlega, og ég held að við höfum öll þingmenn og aðrir tekið eftir því, að ýmislegt hefur komið upp sem gefur tilefni til þess að rýna ákveðna þætti í þessari framkvæmd. Og þar má auðvitað nefna það og taka það sérstaklega fram að þarna voru aðilar sem voru að kaupa fyrir lága upphæð, jafnvel með neikvætt eigið fé og orðrómur það að söluaðilar hafi sjálfir tekið þátt í útboðinu. Og þetta eru auðvitað allt þættir sem við þurfum að koma til botns í og fá þessi atriði á hreint fyrir fullt og allt. Og það gerum við að mínu mati með því að treysta þeirri rannsókn eða skoðun sem nú er farin af stað af hálfu Ríkisendurskoðunar og Fjármálaeftirlits Seðlabankans, að kanna og fara ítarlega yfir þá þætti sem ég tel að hafi valdið og nefndi hér áðan tortryggni á þessu ferli. Og ég hef sjálfur sagt það að komi eitthvað upp í þeirri skoðun, að þá mun ég að sjálfsögðu styðja það að það verði rannsakað, þeir þættir, það sem upp kemur, og ríkið taki ákvörðun að fara í slíka rannsókn. Það er mikilvægt að þegar við erum að tala almannaeign eða ríkiseign og sölu á henni, eins og í þessu tilfelli sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka, að það ríki og það ferli ríki fullkomið traust. Samhliða því þarf það ferli auðvitað að vera gagnsætt. Mín upplifun er að það traust sem ég nefndi að hefði verið hér til staðar
við fyrri sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka sé ekki fullkomlega til staðar í dag. Varðandi Bankasýsluna og stöðu og framtíð hennar, þá held ég að það hafi verið ákall, og ég hef að minnsta kosti skynjað það, breytingar á allri umgjörðinni þegar kemur að hvernig við höndlum með eignarhlut ríkisins til framtíðar í fjármálafyrirtækjum. Og þess vegna sé skynsamlegt að bregðast við þessu ákalli með þessum hætti, og ég held að skoðun Ríkisendurskoðunar sem að taka sérstaklega út stjórnsýsluþáttinn í þessari framkvæmd geti hjálpað okkur öllum í því verkefni að finna fyrirkomulag sem að traust og nauðsynlegt traust verði á til framtíðar. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, 2 atriði. Fyrst, eins og hv. þingmaður segir, að ef það kemur eitthvað upp, og það sé nú alveg til í að hefja rannsóknarnefnd, setja rannsóknarnefnd til starfa. Vandinn við það að við erum með fordæmi fyrir því að Ríkisendurskoðun skili niðurstöðu einkavæðingu bankanna sem fór algjörlega úrskeiðis, þar sem voru ekki gerðar neinar athugasemdir við þá einkavæðingu. Þannig að ef að Ríkisendurskoðun núna skilar svipuðum niðurstöðum að það geti verið að þá erum við engu nær, því að við vitum að rannsóknarnefnd kemst að fleiri og nánari upplýsingum heldur en að Ríkisendurskoðun getur gert. Sem þýðir að ef að Ríkisendurskoðun skilar niðurstöðu sem segir það var ekkert að þessu, þá þurfum við samt rannsóknarnefnd. Það er óhjákvæmilegt. Við vitum að fjármálaráðherra seldi pabba sínu banka. Það er bara athugavert. Það verður að skoða það. Það er ekki flókið. Ef að Ríkisendurskoðun skilar síðan hins vegar, af því að aðstæðurnar eru kannski eitthvað aðeins öðruvísi núna, að hérna fór eitthvað úrskeiðis, þá veit hv. þingmaður rannsóknarnefnd, hvoru tilvikinu fyrir sig þarf rannsóknarnefnd. Af hverju erum við að bíða með það? Ég skil það ekki. Hitt sem langar til þess að spyrja hv. þingmann að hann segir að framkvæmdin hafi ekki verið góð og við hefðum átt að gera kröfur. Er það af því að fjármálaráðherra er ekki treystandi til þess að gera þetta sómasamlega í alvörunni? Þingið er hérna til þess að veita umsögn greinargerð fjármálaráðherra og treystir fjármálaráðherra innan stórra gæsalappa til þess að sinna sínu starfi. Ráðherra vinnur í umboði þingsins. En ef að þingið er sífellt að setja kröfur og vörður og svo framvegis fyrir ráðherra, af hverju að hafa þann ráðherra? Og hverju ekki hafa einhvern sem getur gert þetta almennilega? Það svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að við verðum að horfa á þetta þannig að það eru 2 stofnanir að skoða og rannsaka. Annars vegar er það Ríkisendurskoðun sem, eins og ég sagði hér í ræðu minni, sem er með þennan stjórnsýslulega þátt, og svo er það kannski það sem að hv. þingmaður var að ýja að varðandi einhvern þátt í útboðinu sjálfu, og án þess að ég sé nú með það alveg á tæru, þá finnst mér líklegt að Fjármálaeftirlit Seðlabankans sé nú að skoða þann þátt sem að tengist söluaðilunum og þátttöku þeirra í útboðinu. Ég vil bara segja það fyrir mitt leyti að mér finnst
dapurlegt að heyra hv. þingmenn, það er bara mín einlæga skoðun, tala niður hér þær stofnanir sem að við höfum á vegum þingsins, í þessu tilfelli Ríkisendurskoðunar, og þetta er svo sem þekkt aðferð, en mér þykir hún dapurleg. Ég held að við eigum að leyfa þessari rannsókn að hafa sinn gang, og ég ítreka það sem ég sagði hér í ræðunni að það mun ekki standa á mér að ef einhverjir þættir komi hér upp að ég muni þá styðja frekari rannsókn á málinu á vettvangi þingsins. Varðandi framkvæmdina þá er það bæði minn skilningur og túlkun að framkvæmdin séu þetta og hafi verið á forræði Bankasýslunnar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það væri vel þegið að stjórnarþingmenn myndu að hætta að leggja okkur í stjórnarandstöðunni alltaf orð í munn. Það hefur enginn, ekki einn einasti, sagt nein hallmæli Ríkisendurskoðun. Það treysta allir Ríkisendurskoðun til þeirra verka sem Ríkisendurskoðun getur sinnt. Ásta Lóa Þórsdóttir skil ég vel vantreystir Fjármálaeftirlitinu á ákveðinn hátt og út frá því sjónarmiði skil ég það bara mjög vel. Ekkert af því, en það er ekkert endilega almenn skoðun við núverandi aðstæður. Þannig ef að stjórnarþingmenn getur vinsamlegast hætt að segja okkur hvað stjórnarandstaðan er að segja, hætt að leggja okkur orðið í munn, þá verður það vel þegið. Við treystum Ríkisendurskoðun til að sinna þeim verkefnum sem henni ber að sinna. En við erum að benda á að fordæmin eru fyrir því að Ríkisendurskoðun geti ekki skoðað allt. Það er nefnilega sorglegt, það sem að lítur út fyrir að sé verið að gera núna, að það sé verið að skoða fólkið á gólfinu, en ekki ráðherra sem ber líka ábyrgð á því að selja pabba sínum banka. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hann verður bara að virða það við mig að ég bara skildi hv. þingmann með þeim hætti og geri jafnvel enn að það ríki ekki fullkomið traust þingmannsins til Ríkisendurskoðunar og það verður bara að hafa sinn gang. Hættu þessu! En að hann treysti Ríkisendurskoðun til að sinna þessum verkefnum en bara ekki í þessu tilfelli. Ég skil hv. þingmann ennþá minna í dag. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson hefur óskað eftir því að bera sér sakir. Forseti, ég kann verulega illa við það þegar ég sagði það mjög skýrt og greinilega hérna áðan, hvað ég meinti með mínum orðum. Að þingmaðurinn komi hérna aftur og reyna að snúa eitthvað út úr þeim. Það er einfaldlega verið að ljúga upp á mig með því. Það er einfaldlega verið að mistúlka það sem ég er að segja þrátt fyrir að ég hafi sagt það rosalega skýrt. Þannig ef hv. þingmaður ætlar að halda þessu áfram fram, þá þarf hann að svara fyrir það í forsætisnefnd. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Hér er mikið talað Ríkisendurskoðun og traust til Ríkisendurskoðunar. Hv. þingmaður leggur mikið upp úr því að Ríkisendurskoðun sé með þetta mál til athugunar. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvort honum finnist lög nr. 46/2016 ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga gefa sérstaklega til kynna að stjórnvöld geti átt sérstakt frumkvæði að athugunum ríkisendurskoðanda og að það sé góður bragur á því að stjórnvöld óski eftir úttekt Ríkisendurskoðunar á tilteknum málefnum.
Ég vil kannski heyra frá hv. þingmanni hvort það sé einhver svona ákvæði í þessum lögum, af því að það kemur mjög skýrt fram í lögunum á hvaða lagagrundvelli Ríkisendurskoðun skoðar mál og hvaðan frumkvæðið á að koma. Það fjallaði að það geti komið frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og frá 9 þingmönnum. Ég vil kannski heyra frá honum hvort honum finnst góður bragur á því að stjórnvöld sem eftirlitsstofnanir Alþingis rýna í hvað gera og svo framvegis, að stjórnvöld séu að eiga sérstaklega frumkvæði að því að biðja stofnanir Alþingis um að rannsaka sig. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég bara stend við það sem ég sagði hér í ræðu minni að ég treysti Ríkisendurskoðun og Fjármálaeftirlitinu til að rannsaka þá þætti sem þau eru þegar komið með til meðferðar. Ríkisendurskoðun hefur samþykkt að hefja rannsókn á ákveðnum þáttum og er með stjórnsýsluþáttinn til sérstakrar skoðunar. Já, ég bara túlkaði þannig að það sé réttur farvegur og að sú rannsókn og könnun sé í góðum farvegi. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Í tilkynningu Ríkisendurskoðunar sem hv. þingmaður vitnar hér til, þá er vísað sérstaklega til 2. málsgreinar 8. greinar laga ríkisendurskoðanda. Þetta er gjaldtökuheimild og orðast svo: þegar sérstaklega stendur á og nauðsynlegt er að ríkisendurskoðandi skoði eða geri úttekt á meðferð ríkisfjár í tilteknu máli eða á tilteknu sviði er honum heimilt að taka gjald fyrir. Svo ég vil spyrja hv. þingmann hvort, vegna þess að hann greinilega treystir þessu ferli svo vel, hvort hann viti til þess hvaða gjaldtaka verði þarna á ferðinni, hvort Ríkisendurskoðun ætli að taka gjald af fjármálaráðuneytinu þá, hvort þetta verði gert með sama hætti og þegar til dæmis fjárhagur Álftanes var rýndur á grundvelli þessa ákvæðis fyrir löngu með samkomulagi við samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið, og hvort hann telji góðan brag á því og hvort það væri þá í samræmi við þessi sjónarmið um óhæði rannsóknarinnar að fjármálaráðuneytið og Ríkisendurskoðun myndu þá gera með sér sérstakan samning. Hann hlýtur, fyrst hann treystir þessu öllu svona vel, að vita í hvaða farvegi þetta mál er, vegna þess að ég hef ekkert séð þetta og mér finnst þetta orka tvímælis. Svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Já, frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég held að það sé alveg skýrt í þessu að Ríkisendurskoðun er algjörlega óháð öllu í sínum störfum, þó að hún sé ein af stofnunum eða er á vettvangi þingsins. Ég bara ítreka það að ég treysti Ríkisendurskoðun fullkomlega til þess og það auðvitað má hlæja því hér út í sal, en það er nú einfaldlega þannig að ég treysti henni, kannski ólíkt öðrum þingmönnum sem hér sitja. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir, 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegi forseti, fyrst ég er komin úr stólnum þá kem ég bara hingað upp í púlt til þess að reyna vandum fyrir fólki og langar til þess að hvetja hv. þingmenn til þess að gefa þingmönnum sem standa í púlti frið til þess að tala þar og vera ekki að gjamma stöðugt fram með. Það er bara virðingarleysi og ekkert annað. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ágústi Bjarna Garðarssyni fyrir ræðuna sem hann flutti hérna áðan. Mér fannst nú margt bara mjög fínt í ræðunni en hún fattaðist nú svolítið flugið þegar hann fór að tala um skoðanir stjórnarandstæðinga á því hvernig
embætti Ríkisendurskoðunar ræður við rannsóknir almennt. Hér held ég að menn sé að grauta því svolítið saman að við treystum, held ég öll, ég ætla bara að fullyrða það, allir þeir stjórnarandstæðingar sem ég hef heyrt tala treysta Ríkisendurskoðun mæta vel, en þeir telja kannski ekki að Ríkisendurskoðun sé rétti aðilinn til þess að rannsaka akkúrat þetta. Meðal annars út af því sem að ég kom inn á hér fyrr í ræðu, það er að Ríkisendurskoðun er til að mynda ekki að skoða það sem að snýr beint að ábyrgð ráðherra. Og það er alveg hárrétt sem að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson benti á hér fyrr, að við getum auðvitað verið með einhverja niðurstöðu hjá Ríkisendurskoðun sem að bendir til þess að ekkert sé athugavert við þetta, en af því að embættið er ekki að skoða allt, að þá fari eitthvað fram hjá radarnum sem að hefði annars geta orðið andlags einhverjar frekari skoðunar. Þannig að það er nú kannski eiginlega það sem við erum að tala um. En ég vil gjarna fá að spyrja hv. þingmann, af því að hann flutti svo fína ræðu hérna áðan. Hvað finnst þingmannum það að varaformaður Framsóknarflokksins, sem á sæti í ráðherranefndinni, viðskiptaráðherrann sjálfur, hafi sagt eftir á að hann hafi mótmælt því, þannig að eftir hafi verið tekið, að þessi tiltekna leið ætti að fara fram í sölunni og að ráðherra hafi séð það fyrir að þetta yrði klúður og að þeim varnaðarorðum hafi ekki verið komið áleiðis til almennings í aðdraganda sölunnar. Hvað finnst hv. þingmanni um það? Er þar hæstv. Viðskiptaráðherra ekki að bregðast skyldu sínum gagnvart þeim sem að eiga eignarhlutinn sem til sölu var? Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Við verðum bara að vera ósammála þá varðandi Ríkisendurskoðun og þau orð sem að hér hafa verið látin falla hvað þá stofnun varðar. Varðandi hæstvirtan viðskiptaráðherra, að það er auðvitað vont að þykir mér sjálfum að standa hér í þessari pontu og tjá mig einhver orð sem að hún hefur látið falla og hún ekki á staðnum til þess að ræða þau sjálf. En þannig er auðvitað mál með vexti að sá sem hér stendur á auðvitað ekki sæti í ráðherranefnd efnahagsmál og getur þar af leiðandi ekki tjáð sig þau orð sem og þá atburði sem að þar hafa átt sér stað og þau orð sem að þar hafa verið látin falla. Þannig að ég held að það sé rétt að hæstv. Viðskiptaráðherra svari fyrir það sjálf. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, það hefur verið áhugavert að fylgjast með þessum flótta þingmanna Framsóknarflokksins þegar kemur að orðum hæstv. Viðskiptaráðherra. Við erum ekkert að biðja neitt annað heldur en að leggja mat á opinberar yfirlýsingar ráðherrans. Ráðherrann kemur í fjölmiðlaviðtöl og segir eftir á: ég talaði gegn því að þessi framkvæmd yrði og ég sá það fyrir að þetta yrði klúður. Hvað finnst þingmanninum hv. Það að ráðherrann hafi ekki gert grein fyrir þessari afstöðu sinni opinberlega áður en að salan fór fram? Er það ekki ábyrgðarhluti? Við erum ekkert að vísa í eitthvað tveggja manna tal, við þurfum ekki að hafa átt sæti við borðið þegar að varnaðarorðin féllu inni í ráðherranefndinni. Ég er bara að tala opinberlega féllu þau orð ráðherra að hún hafi séð þetta fyrir og þetta myndi enda með klúðri og hún hafi varað við. Bar ráðherranum, varaformanni Framsóknarflokksins, ekki siðferðileg skylda til þess að vara almenning við því sem hún hafði varað aðra ráðherra við? Ég er að vitna í opinber ummæli, ekki það sem hún fór fram inn á fundum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að það verði að horfa aðeins á stóru myndina þegar að þessu kemur og á þá staðreynd að hæstv. Viðskiptaráðherra hefur haft til margra ára aðkomu að þessum málum og tók auðvitað þátt í þeirri vinnu að endurheimta
þessar eignir sem við erum hér að ræða um. Ég er alveg viss um það að á einhverjum stigum hafi hæstv. Viðskiptaráðherra, sem hefur mikla þekkingu á þessum málum, flaggað einhverjum skoðunum sínum og rætt mögulega leiðir að einhverri niðurstöðu. Hins vegar held ég að þetta sé nú alltaf þannig að þegar flokkar starfa saman og við erum í samstarfi að við ræðum okkur niður á niðurstöðu og þetta var niðurstaðan. En ég ítreka það að ég held að sé eðlilegast í þessu að hæstv. Viðskiptaráðherra svari fyrir þetta. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, hlutafjárútboðið í Íslandsbanka þann 22. mars síðastliðinn var það 3. stærsta í Íslandssögunni og svona fyrsta stóra einkavæðingin eftir hrun. Og í ljósi sögunnar og í ljósi þessara miklu hagsmuna sem hér voru undir hafði það auðvitað allt að segja að staðið yrði þannig að málum að það væri alveg skýrt að markmiðið með útboðinu og sölunni væri að þjóna almannahagsmunum. Það er best gert með því að tryggja gagnsæi, með því að tryggja jafnræði, með því að tryggja virka samkeppni sem eru einmitt þau skilyrði sem að löggjafinn hefur sett í lögum sölu eins og þessa. Þannig gat almenningur treyst söluferli ríkisins, sölu sem var upp á 10 milljarða króna í þetta sinn, sölu upp á 52,5 milljarð króna. Fyrir okkur sem erum hlynnt því að ríkið losi eignarhlut á bönkunum þá er niðurstaðan eins og blasir við okkur núna gríðarleg vonbrigði. Niðurstaða ríkisstjórnarinnar, framkvæmd sem er á hennar ábyrgð, hefur farið með traust almennings alveg niður í gólf. Svör hæstv. Fjármálaráðherra hér síðustu daga hafa verið á þá leið að þegar 83% þjóðarinnar segjast vera óánægð með niðurstöðu bankasölunnar sem hann ber ábyrgð á, að þá sé það til marks vitlausa upplifun fólksins í landinu. Þannig talaði hæstv. Ráðherra í útvarpsviðtali hér helgina. En dómur sögunnar er einfaldlega sá að Sjálfstæðisflokknum er ekki treystandi í sölu sem þessa. Og ég nefndi það hér fyrr í kvöld og ætla að fá að leyfa mér að endurtaka það, að því að tískuorð stjórnarliða þessa sölu er orðið armslengd, að ég held að niðurstaðan hljóti að fara að verða sú að við þurfum armslengd frá Sjálfstæðisflokknum þegar við erum að höndla með hagsmuni eins og þessa. En nú virðist manni sem að Sjálfstæðisflokkurinn sé sjálfur sammála 83% þjóðarinnar með því að ríkisstjórnin hefur nú boðað að það verði ekki frekari sala. Bein afleiðing af þessari sölu er sú að það þarf að leggja niður Bankasýsluna til að bjarga lífi ríkisstjórnarinnar og fjármálaráðherra þarf að lýsa því yfir að hann muni ekki selja frekari hlut í bönkunum. Og auðvitað segir það allt sem segja þarf það hvernig að til tókst. Frú forseti, traustið, við höfum rætt það hér í kvöld, það er sjálfstæður og mikilvægur þáttur í framkvæmd sem þessari. Í ljósi hagsmunanna sem er í húfi en ekki síður í ljósi sögunnar. Og traustið gengur sem rauður þráður í gegnum alla lagasetningu fjármálafyrirtæki sem hefur verið sett í kjölfar bankahrunsins og á árunum eftir. Traustið var svar löggjafans það hvernig ætti að halda áfram, hvernig ætti að græða það sár sem hér varð eftir bankahrun. Breytingar sem hafa verið gerðar bæði á lögum og á eftirlitsþáttum í kjölfar hrunsins hafa allar tekið mið af því að bregðast við veikleikum og göllum sem hrunið leiddi í ljós
og leið til að fullnægja skuldbindingum Íslands samkvæmt EES-samningnum. Og mér finnst svo sorglegt og mér finnst svo blóðugt að rúmum áratug eftir bankahrun hafi ríkisstjórnin ekki sýnt trausti fólks meiri virðingu í þessu ferli. Því að traustið er auðvitað forsenda þess að það sé hægt að tala um vel heppnað útboð og þegar útboð fer fram sem fer gegn markmiðum gagnsæi, það blasir við, fer gegn markmiðum jafnræði og gegn markmiðum virka samkeppni, þá er útboðið ekki vel heppnað. Lög bankasýslu eru skýr og lýsa markmiðum hennar vel. Hlutverk bankasýslunnar samkvæmt lögum er að leggja áherslu á endurreisn og uppbyggingu öflugs innlends fjármálamarkaðar og stuðla að virkri og eðlilegri samkeppni þar og jafnframt að tryggja gagnsæi í allri ákvarðanatöku varðandi þátttöku ríkisins í fjármálastarfsemi. Listinn góði sem að stjórnarliðar tala mikið að þau hafi birt yfir fjárfestana sýndi auðvitað að valinn hópur fólks fékk að kaupa hlutabréf með 4% afslætti og við vitum það öll hér inni í þessum sal að nöfnin á þessum lista þau vekja ekki öll hrifningu. Það eina sem til þurfti að koma til að taka þátt var að þessir aðilar skilgreindu sig sjálfir sem fagfjárfestar. Stjórnvöld gerðu engar kröfur aðrar, ekki kröfur lágmarksfjárhæð, ekki kröfur orðspor og fjármálaráðherra hefur talað það að hæfir fjárfestar hafi fengið afslátt vegna þess að þeir myndu kaupa stærri hlut í bönkunum en aðrir og nefndi jafnframt að það væri óvissa þróun hlutabréfaverðs vikunum eftir útboðið. Svo kom auðvitað í ljós að sumir fjárfestarnir voru að kaupa fyrir svo lágar fjárhæðir að þessi rök þau halda alls ekki. Almenningi var haldið fyrir utan útboðið með rökum sem ekki héldu. Og til viðbótar fáum við svo fréttir af því að þeir sem seldu, keyptu. Mér finnst miklu skipta að forsætisráðherra geri grein fyrir umræðum í ráðherranefnd efnahagsmál og hvort það sé rétt að það hafi verið átök innan ríkisstjórnarinnar aðferðafræði í aðdraganda útboðsins. Hvort það sé virkilega rétt að ekkert hafi verið rætt það hvernig átti að tryggja skilyrði laganna að tryggja dreift eignarhald. Hverjar voru umræður það hverjir væru langtímafjárfestar og hverjir væru skammtímafjárfestar. Hvers vegna var ekkert skilyrði orðsporsáhættu. Því af lögum bankasýsluna þá er alveg skýrt að bankasýslan leggur tillögu á borðið. Það er hennar hlutverk. Hún leggur tillögu til fjármálaráðherra sem síðan tekur ákvörðun hvaða leið er farin. Pólitísk ábyrgð er þess vegna algjörlega skýrt hjá fjármálaráðherra. Meðvirkni Vinstri grænna og Framsóknarflokksins getur ekki breytt þeim veruleika. Þannig að þegar þingmenn VG stóðu hér í upphafi þessa máls og kröfðust þess að bankasýslan myndi víkja, þá voru þeir nú kannski óafvitandi að fara fram á það að fjármálaráðherra viki einnig. Því að bankasýslan er framkvæmdaraðili fjármálaráðherra, hún framkvæmir hans ákvarðanir og þetta tvennt verður ekki í sundur skilið. Rök ríkisstjórnarinnar voru þau að hæfir fagfjárfestar myndu best ná fram markmiðum ríkisins með sölunni og eitt meginverkefni stjórnvalda var þá þess vegna að velja þessa hæfu kaupendur. Tal annað núna eftir á heldur ekki vatni. Skattgreiðendur fengu lægri hlut fyrir sölu bankans vegna þess að það átti að fara í fagfjárfesta. En litlir skammtímafjárfestar voru engu að síður stór hluti kaupenda og sumir þeirra seldu strax. Græddu á fjárfestingunni, almenningur tapaði. Og þegar við horfum á hana afslátt og það er nú kannski svona grátbroslegt til þess að hugsa að það verið að tala þetta sé einhverju 2 milljarðar sem nú kannski sama upphæð og ríkisstjórnin splæsti á sjálfa sig í upphafi þessa stjórnarsamstarfs þegar hún fór í það að stækka Stjórnarráðið. En hafi stjórnvöld talið sig vera í vandræðum viðmið mat og hæfi kaupenda, þá liggja þessi viðmið fyrir nokkuð víða í lögum, meira að segja í lögum fjármálafyrirtæki. Þar er upptalning á atriðum sem má skoða.
þegar að vísu verið að ræða um aðila sem vilja kaupa virkan eignarhlut í fjármálafyrirtækjum sem er annar þáttur, en þar má sjá engu að síður hvaða takt löggjafinn hefur áður slegið þar sem er gerð krafa aðra hluti en bara nafn og stærð hlutar. Þar er krafist upplýsinga fjárhagsstöðu, viðskiptatengsl, reynslu, eignarhald, stjórnarsetu, dóma og hvort viðkomandi sæti rannsókn og allar aðrar upplýsingar sem Fjármálaeftirlitið telur nauðsynlegar og birtir opinberlega. Þannig það er alls ekki þannig að í lögum sé það alveg óþekkt að setja kröfur eða krefjast upplýsinga. Alls ekki þannig. Og það hefði ekkert þurft að fara lengra en bara í lögin fjármálafyrirtæki. Þannig að svörin hafa vissulega verið þau að Bankasýslan leggi ekki mat á hvort að fjárfestar uppfylli skilyrði til að teljast fagfjárfestar. Það mat liggi hjá fjármálafyrirtækjunum sjálfum, en Fjármálaeftirlitið getur kannað og rannsakað skilgreiningar fyrirtækjanna og þá er það auðvitað leið alveg ljóst að ábyrgð fjármálaráðherra á gæðum fjárfestinganna var svo sannarlega til staðar. Þeir 3 ráðherrar sem mest höfðu söluna að segja sitja saman í ráðherranefnd efnahagsmálin. Hin pólitíska ábyrgð á að skapa umgjörð sem myndi njóta trausts almennings var á ábyrgð ríkisstjórnarinnar og við eigum rétt á svörum það hvað gerðist í hinum pólitíska aðdraganda málsins. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Erna Bjarnadóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur fyrir ræðuna sem var upplýsandi og svaraði mér ýmsu. En mér langar kannski bara að fá að fylgja þessu máli aðeins eftir og þessu svona vangaveltum hlutverk laga og reglna í þessu máli aðeins meira. En þó ætla ég að byrja á því að ég veit að Viðreisn eða fulltrúar hennar hafa lýst því hérna í þingsala að þau séu fylgjandi sölu á bönkunum og það er auðvitað bara góð pólitík eða þess að það er pólitík að hafa afstöðu í svona málum. Hvaða áhrif telur þingmaður að þetta útspark ríkisstjórnarinnar 19. apríl, ef ég man rétt, að leggja Bankasýsluna niður bara svona hafi á markaðinn og traust aðila þar til ríkisstjórnarinnar sem eiganda og aðila til að eiga við í viðskiptum í framtíðinni. Ég held að þetta hljóti að koma við sögu þegar við erum að velta öllum steinum við þessu máli. Og ekki síst þegar að Bankasýslan sjálf lýsti því svo yfir að hún ætlaði að halda óljósri upphæð af þessum 700 milljónum eftir að því að hún áskildi sér einhvern rétt til að skoða málin. Ég sagði nú í ræðu minni fyrr í dag að menn hefur sent mál í gegnum dómskerfi fyrir minna en 700 milljónir einhvern tímann. Þannig að deilir hv. þingmaður þeirri skoðun minni að þetta gæti mögulega haft áhrif hreinlega bara á verðmæti bankans þegar það kemur til þess að selja hann aftur og líka verðmæti því að almenningur, frú forseti, er líka hluthafi í bankanum. Við keyptum mörg í júní í fyrra, sumir eru búin að selja, ekki öll. Og þetta er auðvitað bara aðferð fyrir almenning líka til að ávaxta fé. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held nú kannski í fyrsta lagi að þá hafi þessi tilkynning sem að þingmaðurinn vísar í, hún gerði auðvitað tvennt. Hún boðaði það eða sagði frá því að ríkisstjórnin hefði tekið ákvörðun það að leggja Bankasýsluna niður, en hún greindi jafnframt frá því sem var þá frávik frá stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar sjálfrar að það yrði ekki frekari sala á hlutum í Íslandsbanka, sem segir auðvitað allt sem segja þarf það hvort að hér var heppnaðan gjörning að ræða. Því stefna ríkisstjórnarinnar var sú að halda söluferlinu áfram. En ég held að því við vorum að ræða traust hérna inn í þessum sal að hann skiptir auðvitað máli fyrir allan almenning í landinu en hann skiptir auðvitað líka máli fyrir markaðinn.
Og í því sambandi fannst mér áhugavert að heyra það í ræðu hv. þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar hér fyrr í kvöld, þar sem hann var að velta því fyrir sér hvað tekur við, hvað gerist svo. Af því að þá má velta því fyrir sér að fari nú ríkisstjórnin í það að leggja fram frumvarp um að leggja af Bankasýsluna, þá getum við alveg gert ráð fyrir því að þau lög taki ekki gildi fyrr en á næsta ári. Í millitíðinni situr þá stjórn og forstjóri með öskrandi vantraust frá ríkisstjórninni sjálfri og löskuð vegna þessarar aðferðafræði. Þannig ég held að það er ekki bara svo að þessi umhugsunarvert hvernig staðið var að sölunni sjálfri, það vekja nú eiginlega upp jafn stóra spurningar eftirleikurinn. Þessi fréttatilkynning ríkisstjórnarinnar, þegar við förum síðan að skoða lögin Stjórnarráðið, að það var ekki þannig að það væri frumvarp til umræðu Bankasýsluna á ríkisstjórnarfundi eins og lögin gera kröfu um. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Erna Bjarnadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og leið stoðsendinguna, því ég ætlaði einmitt að koma inn á síðari hluta ræðunnar í mínu síðara innleggi. Mig langar að rifja þetta upp með Bankasýsluna og lögin sölu á eignarhlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Þetta eru sitt hvor lögin og það eru 3 ár á milli þeirra og þau hafa sitt hvort verkefnið. Það er að Bankasýslan fer með eignarhluta í fjármálafyrirtækjum sem eignarhluta ríkisins. Og ég veit þetta mjög vel því að sú sem hér stendur, hún mátti nú vera í stjórn eins af þessum föllnu bönkum og síðast sem stjórnarformaður og á þeim tíma var Bankasýslan stofnuð. Það var alveg skýrt hvert hennar hlutverk er. Lögin sölu á eignarhlutum, þau byrja hins vegar á orðunum: ráðherra er heimilt að selja. Þetta er sitt hvor lögin. Mér finnst, fyrir ekki nýja brumið á mér, mér finnst maður bara vera að rugla þessu saman hérna í þessum sal. Ég verð að viðurkenna það. Og þá langar mig að ítreka og kannski byrja því að koma aftur inn í það, hvað sér þingmaður fyrir sér að gerist? Því að Bankasýslan, getur hún verið raunverulegur handhafi þessa eignarhlutar á næstu mánuðum? Ég veit ekki hvenær til dæmis á að kjósa í næstu stjórnir, hún á að tilnefna stjórnarmenn og fara með þessa eignarhluti á öðru leyti. Er hún raunverulega í færum til þess eins og staðan er í dag og hvað þá? Svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, já, það er nefnilega þannig að jafnvel þó það hafi blasað við okkur flestum að það var mikil taugaveiklun í þessari fréttatilkynningu ríkisstjórnarinnar, að það þurfti eitthvert viðbragð eftir margra daga þögn, en innihaldið efnið hennar var stórpólitískt og stórpólitísk tíðindi. Það er verið að leggja niður sjálfstæða stofnun sem heldur á 400 milljörðum og án þess að gera einu sinni tilraun til að svara því hvað taki svo við. Bæði hvernig framtíðarmyndin eigi að líta út en ekki síður hvað á að gerast í þessum millikafla. Og þarna undir eru allar þessar eigur en engin svör frá ríkisstjórninni eins og ég segi, hvorki hvað skrefast í kjölfarið né hvað eigi að gerast í millitíðinni. Og það verður að segjast eins og að það er auðvitað ævintýralegt ábyrgðarleysi að ætla sér að komast fram hjá það sem ég vil leyfa mér að kalla bara pólitískum skandal með því að fara í einhverja svona aðgerð og eiga engin svör um það hvað taki við eða hvernig eigi að leysa úr málum. Ævintýralegt ábyrgðarleysi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Sala Íslandsbanka var í samræmi við stjórnarsáttmála Framsóknar, Sjálfstæðisflokks og Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs. En í stjórnarsáttmálanum kemur fram að á kjörtímabilinu mun ríkisstjórnin halda áfram að draga úr eignarhaldi í fjármálakerfinu og nýta ábatann til uppbyggingar innviða. Það er fullkomlega eðlilegt
að fólk sé uggandi þegar kemur að sölu á ríkisbönkum, sérstaklega þeir sem að muna eftir því hvað gerðist árunum eftir hrun. Síðan eru þó liðin mörg ár með verulegum breytingum á laga- og reglugerðar umhverfi. Fyrir þá sem eru með efasemdaraddir þá trúi ég því að við séum ekki að fara aftur á sama stað. Starfsumhverfi fjármálamarkaða hefur verið gjörbreytt frá fjármálakreppunni 2008 til þess að koma í veg fyrir að við endum í sömu holunni aftur. En þetta þarf að vera í sífelldri endurskoðun og við þurfum alltaf að skoða hvað er hægt að gera til þess að gera ennþá betur. Hvað kaupendur varðar þá eru fagfjárfestar, eins og margoft hefur komið fram, einhverjir sem eru skilgreindir sem þeir sem þurfa að standast hæfnismat sem byggist á ítarlegri greiningu og gagnaöflun, og þá þurfa fagfjárfestar líka að hafa gott orðspor, búa við sterka fjárhagsstöðu. Mun meiri kröfur eru gerðar til þeirra sem kaupa hluti nú en voru gerðar í fyrri einkavæðingu. Svo má hins vegar setja fram spurningu hvort allir þessir fagfjárfestar uppfylli þau skilyrði sem gerð eru til fagfjárfesta og þær skilgreiningar sem þá gilda. Og það er til skoðunar. Eitt af markmiðum sölunnar var að minnka skuldsetningu og við erum að koma út úr heimsfaraldri með góðri stöðu ríkissjóðs, náðum við að takast á við stöðuna og þökk sé góðri efnahagsstjórn undanfarin ár stöndum við betur en margir þorðu að vona. Og því hefur við aukið svigrúm til samfélagslegra arðbærra fjárfestinga. Ný afstaðan á sölu á hlut Íslandsbanka eru svo sannarlega ákveðin álitaefni sem mikilvægt er að við fáum svör við. Ég tek undir orð hæstv. Forsætisráðherra þegar hún talar að við þurfum að komast til botns í hvernig framkvæmdin var og ég styð þann farveg sem að málið hefur verið sett í. Virðulegi forseti, mig langar að trúa því að þeir aðilar sem hafa málið til skoðunar hjá þeim stofnunum sem að umræðir séu að vinna að málinu og skoðun málsins að heilindum eins og allar aðrar stofnanir Alþingis. Ég bara trúi því að við séum færa og hæfa einstaklinga til þess að taka þessi mál til skoðunar og þetta mál. Ríkisendurskoðandi starfar lögum samkvæmt á vegum Alþingis og er sjálfstæður og engum að háður í störfum sínum og ákveður sjálfur hvernig hann sinnir hlutverki sínu. Hann getur meðal annars krafist allra þeirra upplýsinga og gagna sem hann þarfnast og leitað aðstoðar lögreglu ef aðili neitar að afhenda þær upplýsingar sem hann á rétt á samkvæmt lögum. Í greinargerð með frumvarpi til laga rannsóknarnefndir kemur fram, með leyfi forseta: rétt er að árétta að skipun rannsóknarnefndar er úrræði sem ber einungis að nota ef einsýnt er að ekki er unnt að notast við hinn hefðbundnu rannsóknarúrræði. Úrræðið er sérúrræði og mikilvægt að á það sé litið sem slíkt og að til þess sé ekki gripið nema nauðsynlegt sé. Þar að auki gera lög ráð fyrir að forseti Alþingis velji formann slíkrar rannsóknarnefndar og afmerki umboð hennar hvort tveggja í samráði við forsætisnefnd og stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Því mætti í rauninni leiða líkur að því að afskipti stjórnmálanna væri meiri af rannsóknarnefnd Alþingis heldur en af Ríkisendurskoðun. En hávær krafa hefur verið frá stjórnarandstöðunni að skipuð verði rannsóknarnefnd Alþingis til að fara yfir söluna á Íslandsbanka og ég ítreka, ég ber fullt traust til þeirra sem hafa málið til skoðunar núna. Og ég tel að það sé, eins og ég hef komið fram áður, eðlileg byrjun á þessu máli. Við fengum bankana í fangi á sín tíma og við unnum úr þeim vandamálum sem voru til staðar og við lögðum mikla áherslu á því að aðskilja hið pólitíska vald frá ákvarðanatöku á fjármálamarkaði. Það er enn skýr stefna ríkisstjórnarinnar að það sé þarna ákveðinn aðskilnaður og lært verði af því sem sagan hefur verið að kenna okkur. Og mikilvægt er að allar staðreyndir komi upp á yfirborðið svo hægt sé að halda áfram með umræðuna á upplýstum grunni.
Og við megum ekki gleyma því grundvallarmarkmiði sem var lagt upp með í upphafi við ákvörðun um söluna, en það er að þeir fjármunir sem fengjust á sölunni yrðu settir í öfluga innviðauppbyggingu hér á landi og því tel ég að við getum með því tryggt öfluga endurreisn, til dæmis eftir Covid, og að sterkir innviðir hérlendis verði enn betri. Við höfum öll sömu markmiðin og þau eru að við búum hér til traust samfélag, við séum með trausta stjórnsýslu og að við séum með traust á Alþingi. Við erum öll sammála um það og við verðum að hafa öfluga innviði í forgrunni fyrir fólkið allt í þessu landi. En virðulegi forseti, að lokum langar mér að ítreka enn frekar að ég tel gífurlega mikilvægt að það sé allt upp á borðum þegar kemur að málum eins og þessum og að framkvæmdin sé yfir allan vafa hafin. Og þess vegna þurfum við að skoða hvað gerðist og við þurfum að leyfa málinu að fara í þann farveg sem það er í dag. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Nú gerir ég ráð fyrir að hv. þingmaður trúi því sem varaformaður Framsóknarflokksins hefur sagt sínar viðvaranir. Þess vegna langar mig að spyrja hv. þingmann hvað henni finnist það að hæstv. Fjármálaráðherra og hæstv. Forsætisráðherra hafi ekki brugðist við viðvörunarorðum hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra Lilju Alfreðsdóttur. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Að segja að ég trúi einhverju sem hefur ekki verið sagt við mig beint er mjög erfitt fyrir mig að svara fyrir og ég ætla ekki að koma hérna upp í pontu og svara fyrir eitthvað sem hvorki ég hef sagt né að ég hef heyrt beint. Þannig að eins og ég segi, ég tel best að það sé sá ráðherra sem hv. þingmaður vísar til svari þeim vangaveltum sem var varpað upp hér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra hefur gert mjög rækilega grein fyrir því að hún hafi varað við þessum farvegi sem bankasalan fór í, varað við tilboðsfyrirkomulagi. Ég í einfeldni minni hélt einhvern veginn að þingmenn Framsóknarflokksins tryðu bara þessum orðum hennar. Ég veit, mér sjálfum dettur ekki í huga að hún sé bara einhvern veginn að skrökva þegar hún heldur þessu fram í fjölmiðlum. Þannig að mér kemur þetta dálítið á óvart að hv. þingmaður treysti sér ekki til að einhvern veginn ganga út frá því að ráðherra í hennar flokki sé að segja satt í fjölmiðlum. Ég kannski spyr þá bara aftur, gengur hv. þingmaður ekki út frá því svona almennt að ráðherra Framsóknarflokksins sé að segja satt þegar þeir veita viðtöl mál? Það svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, að sjálfsögðu gengi ég út frá því og trúi því að það sem hæstv. ráðherra segir sé satt og rétt. Ég hins vegar ætlast ekki til þess að hæstv. ráðherra komi hér upp í pontu og geri grein fyrir mínum orðum sem ég hef sagt í fjölmiðlum og því ætla ég að leyfa henni að koma og gera grein fyrir sinni afstöðu hvað þetta varðar. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
forseti. Einföld spurning hérna til hv. þingmanns. Nær rannsókn Ríkisendurskoðunar og Fjármálaeftirlitsins til allra atriða málsins? Eru þessir tveir aðilar að ná að dekka öll möguleg sjónarmið og atriði sem eru undir í þessu máli? Og ég spyr nefnilega af því að við erum með fyrri dæmi að svo sé ekki. Þá varðandi skýrslu Ríkisendurskoðunar fyrri einkasölu bankanna og síðan rannsóknarskýrslu Alþingis sem sýndi að það var greinilega miklu meira að heldur en að Ríkisendurskoðun komst yfir. Þetta skiptir dálítið máli því að ef hv. þingmaður trúir því að þessir aðilar, Ríkisendurskoðun og Fjármálaeftirlitið, nái yfir allt sviðið hérna, þá í rauninni verið að segja að sé aldrei þörf fyrir rannsóknarnefnd. Því að þetta eru úrræði sem í rauninni dekka allt sem skoða þarf. En ef ekki, þá myndi ég vilja spyrja hvaða önnur úrræði eru til sem myndu ná yfir málið í heild sinni, af því að hv. þingmaður vísaði hérna í lögum rannsóknarnefndir að þetta þyrfti að vera úrræði þar sem ekkert annað væri til í rauninni, eða væri svona sérstakt úrræði hvað það varðar. Þannig að fyrst ná Fjármálaeftirlitið og Ríkisendurskoðun yfir allt sviðið. Ef nei, hvað þarf að bæta við til þess að það gerist? Og ef svo, það ekki einfaldlega bara rannsóknarnefnd? Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Og ég tel í rauninni að Fjármálaeftirlitið og Ríkisendurskoðun geti skoðað stjórnsýslulega framkvæmd málsins og hvað gerðist, og það í rauninni það sem mér finnst líka mikilvægt að við skoðum og komumst til botns í. Að sjálfsögðu tel ég að þeir hafi þær heimildir sem þarf til að skoða þetta tiltekna mál. En það að vísa alltaf í hvað gerðist með rannsóknarnefnd Alþingis hvað varðar bankahrunið finnst mér töluvert meira og stærra mál. Enda var það margra ára atburðir sem voru þar undir og þurfti að fara grundigt ofan í. Ég ekki að segja að það þurfi ekki að fara grundigt ofan í þetta mál. Við þurfum að fara alveg ofan í botninn og sjá raunverulega hvað það var sem átti sér stað til þess að við getum öll farið að taka betri og upplýstari umræðu það hvað raunverulega átti sér stað og tekið umræðuna út frá því. En svo langar mér á móti að taka umræðuna á einhverjum öðrum vettvangi við hv. þingmann það hvert raunverulegt hlutverk rannsóknarnefnda Alþingis og hvernig við ætlum að nýta þær til framtíðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, nú erum við með dæmi fleiri tilfelli þar sem rannsóknarnefnd hefur verið að störfum. Við erum í mun smærri að sniðum, til dæmis rannsóknarnefnd varðandi Íbúðalánasjóð. Það eitthvað sem maður hefði haldið að Ríkisendurskoðun gæti dekkað alveg alein. Ein stofnun, Íbúðalánasjóður. En það var rannsóknarnefnd sem fór í það. Og þetta tvímælalaust stærra heldur en Íbúðalánasjóður. Þarna erum við með ráðuneytið og ráðherra, við erum með bankasýslu og við erum með ráðgjafa og söluráðgjafa og alla sem koma að sölunni þar. Það ansi viðamikið verkefni. Sjálfsögðu ekki eins viðamikið og rannsóknarskýrsla Alþingis fall bankanna, en stærra heldur en skýrslan Íbúðalánasjóð, myndi ég halda. Þannig að ég spyr einfaldlega aftur, ná Ríkisendurskoðun og Fjármálaeftirlitið utan öll
þau atriði sem þarf að skoða í þessu máli? Það svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Ég tel að Ríkisendurskoðun og ríkisendurskoðandi og Fjármálaeftirlitið sé til þess bær að skoða ofan í kjölinn á þessu máli. Og aftur finnst mér þessi sjónarmið sem þú varpar fram hv. þingmaður, afsakið, fortíðina og hvernig þær hafa verið notaðar mjög áhugaverðar. Og mér finnst bara vert að við tökum þá umræðu á einhverju öðru plani undir öðrum lið. En akkúrat núna þá er mitt svar það, já, ég tel að þessar stofnanir séu fullbærar til þess að skoða ofan í kjölinn á þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem er svolítið endurómar af því sem við höfum heyrt frá Framsóknarflokknum í dag, að lýsa yfir að einhverju leyti vantraust á rannsóknarnefndum Alþingis. Mér finnst það svolítið miður því að ég held að lykilatriði, og ég er sammála hv. þingmanni, lykilatriði hér er að tryggja það að við getum byggt upp traust í tengslum meðal við sölu bankanna, að sagan endurtaki sig ekki, að við lærum af reynslunni. Og þess vegna er mikilvægt að allt verði upplýst í þessu máli, af því að við þurfum að vera með almenning með okkur þegar við erum að selja hlut ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Við verðum bara einfaldlega að horfast í augu við það. Og þess vegna hafa komið eðlilega fram spurningar um það hvort að heimildir bæði Ríkisendurskoðunar en líka Fjármálaeftirlitsins, sem vel að merkja ekki að skoða ráðuneytið, það hefur ekki það hlutverk, séu nægilega víðtækar til þess að upplýsa nákvæmlega framkvæmd allra söluna. Þannig að ég vil bara, kannski hef ég verið að misskilja hv. þingmann, en er það þannig að hv. þingmaður treystir ekki rannsóknarnefndum Alþingis þá, bæði í ljósi sögunnar, eða slíkri nefnd að fara ofan í kjölinn á þessu máli? Því ég hélt að við þyrftum að nálgast það þannig að við viljum upplýsa allt, ekki bara einhverja ákveðna hluta sem að Ríkisendurskoðun hefur einmitt fullar heimildir til. Og ég vil undirstrika að ég óska eftir því að það verði ekki útúrsnúningur eins og hefur verið af hálfu til dæmis hv. þingmanns Ágústs Bjarna Garðarssonar um það að við treystum ekki Ríkisendurskoðun, það er ekkert þar. Þannig að mér langar í fyrsta lagi það. Í öðru lagi langar mig líka að benda á, var það ekki bara sjálf ríkisstjórnin í byrjun sem lýsti í rauninni vantrausti á Ríkisendurskoðun með því að fyrst að segja að þetta eigi að fara til Ríkisendurskoðunar, áður en Ríkisendurskoðun er búin að klára málið, þá er ríkisstjórnin búin að slátra Bankasýslu ríkisins. Er þetta ekki þannig að hljóð og mynd ríkisstjórnarinnar fari ekki saman? Og er það ekki fyrst og fremst hún sem er að gefa út tóna, senda út tóna sem fela í sér vantraust á Ríkisendurskoðun? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og mikilvægt að umræðan sé tekin á þessu leveli. Ég vil svara því strax að nei, ég var ekki að lýsa hér yfir vantrausti á rannsóknarnefndir Alþingis eða aðrar rannsóknarnefndir. En það hefur ekkert gefið til kynna til þess að svo sé og að svo þurfi að vera. Það sem ég sagði hérna áðan var að varpa fram ákveðnum sjónarmiðum það hvernig við ætlum að nálgast umræðuna, en vantraust var ekki það sem var fólgið í minni ræðu. Engan veginn. Hvað varðar yfirlýsingar ríkisstjórnarinnar eftir að Ríkisendurskoðun fékk málið í hendurnar, er í rauninni hún bara talar fyrir sig sjálf. Yfirlýsingin er eins og hún er og ég held bara að hún fái orðið einu sér. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, það getur verið þá að ég hefði misskilið hv. þingmann, af því að mér fannst hún ýja að því að rannsóknarnefndir þingsins í sinni ræðu væru jafnvel verra því leytinu til að það væri pólitískari.
var það hv. þingmaður að meina að þær væru almennt pólitískar í sínum niðurstöðum. Það var ágætt að fá það sjónarmið. En síðan langar mig að spyrja hv. þingmann síðari spurningu af því að það hefur verið tíðrætt hér orð hæstv. Menningar- og viðskiptaráðherra. Ég ætla ekki að fara að spyrja nákvæmlega hvað hún hefur sagt opinberlega, en hvað hefur hún sagt innan Framsóknarflokksins? Og þá er ekki bara að tala innan þingflokksins. Hvernig hefur hæstv. ráðherra beitt sér í þessum málum og komið þessum sjónarmiðum til skila? Hefur hæstv. ráðherra komið sínum sjónarmiðum og efasemdum framkvæmd sölunnar til skila til Framsóknarfólks, hvort sem er í þingflokki eða ekki? Er alveg skýrt að þessi sjónarmið ráðherrans voru endurómið þá innan flokksins að minnsta áður en að þau voru sett út á við og til almennings? Það svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Svo sannarlega voru þetta í rauninni bara hugleiðingar sem ég var að varpa fram og í rauninni ekki þannig að það sé byggt á því að þær séu endilega pólitískar. Auðvitað erum við með allar svona nefndir sem að vinna bara eins og ég kom inn á í ræðunni minni. Það eru allir að vinna að heimildum og ég vil bara trúa því að þegar við erum með svona nefndir að þær séu bara hlutlausar í sínum störfum og séu alveg með þá hreinu að við erum bara með hæfasta fólki á hverjum stað. Ég bara trúi því. Hvað varðar orð hæstv. Viðskipta- og menningarmálaráðherra, hún hefur alltaf verið mjög fagleg og mjög skorunorð í sínum málflutningi hvað varðar söluna á Íslandsbanka og hún er mjög fær til þess að tjá sig þetta mál. Og ég ítreka, ég ætla að leyfa henni að tjá sig í þessari pontu sjálf sín eigin orð. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti. Spilling getur tekið á sig ýmsar birtingarmyndir. Sumar ljósar, aðrar lúmskar. Það er spilling þegar löggæslufólk tekur við mútum eins og tíðkast sums staðar í heiminum. Lögreglan stöðvar bílinn þinn og segir að þú hafi brotið umferðarlög. Til dæmis gleymt að gefa stefnuljós þegar þú beygðir út af, en að þú getur sloppið við að fara fyrir dómara ef þú borgar smávægilega sekt sem lögreglumaðurinn stingur svo í vasann. Spilling er þó ekki alltaf svona augljós. Reyndar er augljós spilling bara toppurinn á ísjakanum sem breiðir allverulega úr sér þegar við lítum á hvað leynist undir yfirborðinu. Spilling getur dulist í flóknum skrifræðisferlum og falið sig á bak við ýmiss konar formlegheit. Og við þurfum raunar alls ekki að líta langt til að finna hana. Í þá tíð Sjálfstæðisflokkurinn var í meirihluta í Reykjavík til að mynda, tíðkaðist það að lóðum væri helst úthlutað til þeirra sem fyrst stoppuðu í Valhöll og lögðu í kosningasjóð Sjálfstæðisflokksins. En við þurfum ekki einu sinni að horfa til fortíðar í leit að spillingu, því hún viðgengst enn í dag. Nýjasta útspilið snýst að selja gömlum kunningjum og jafnvel ættingjum sínum ríkiseignir á þessum líka prýðilega afslætti. Þegar maður spyr hvernig í ósköpunum standi á því að hæstv. Fjármálaráðherra fá að selja pabba sínum banka, fær maður hlægileg og mótsagnakennd tilsvör. Við fáum að heyra að hæstv. Fjármálaráðherra þurfi bara ekkert að vita hverjum hann selur ríkiseign. Honum beri ekki að kanna hverjir séu að kaupa. Það mætti þá áætla að listinn yfir samþykkt tilboð gæti allt eins saman staðið af 100 skyldmennum hæstv. Fjármálaráðherra, Dalton-bræðrum og Bjarnabófum og að það væri bara allt í fínasta, prýðilegasta lagi. Þetta er það sem stjórnarliðar
vilja telja okkur trú um. Já, spilling er mislúmsk. Hún felur sig á bak við armslengdir og firrta ábyrgð. Hún réttlætir sig með illa rökstuddu orðagjálfuri og afvegaleiðir með útúrsnúningum túlkun smáatriða. Eftir situr almenningur þó með sárt ennið og til að strá salti í sárið mæta stjórnarliðar upp í pontu og í fjölmiðlaviðtöl og söngla sjálfum glöð. Engan þarf að öfunda. Spillingin á Íslandi er nefnilega ekki eins og spillingin þar sem lögreglumaðurinn stöðvar þig og biður þig um mútur. Spillingin á Íslandi er líkari myglusvepp sem blómstrar milli veggjanna heima hjá okkur. Ef við vöknum ekki til meðvitundar hann og bregðumst við með afgerandi hætti, er hætt við að okkur fari að finnast mygla bara frekar heimilisleg. Kósí jafnvel. Myglan mætir einn daginn, búin að láta sér vaxa skegg og við missum öll vitið. Kannski erum við þar nú þegar, sátt við mygluna. Við erum nefnilega hætt að láta okkur bregða þegar spillingu bregður fyrir. Ráðherra gerast kannski uppvísir að eiga aflandsfélög eða nýta sér innherjaupplýsingar til þess að selja hlut sinn í fyrirtækjum eða sjóðum dagana áður en almenningur tapar stórt á hruni þeirra. Við látum í okkur heyra í nokkra daga en svo gleymum við þessu öllu saman leið og næsti skandall kemur upp. Við erum föst í hneykslishringekju. Við lítum í kringum okkur og öfundum frændfólk okkar í löndum sem við reynum að bera okkur saman við. Þar er ráðherrum og öðrum stjórnmálamönnum gert að taka pokann sinn ef svo mikið sem brot af spillingunni sem við höfum vanist kæmist upp á yfirborðið. En á Íslandi er gott að vera myglaður. Samherjar þínir flykkjast allir til þess að slá upp skjaldborg í kringum mygluna og kóa með fram í rauðan dauðan. Og þú gerir það sama fyrir þau. Já, kannski er kominn tími til að stíga á bremsuna og hætta að fara hring eftir hring. Kannski er kominn tími til þess að við sem þjóð játum það fyrir sjálfum okkur að við séum orðin sjóveik og ringluð af óendanlegri sápuóperunni sem ríkisstjórnin okkar setur á svið dag eftir dag. Það er kominn tími á að við tileinkum okkur ný stjórnmál, heiðarlegri stjórnmál. Mörkum nýtt upphaf þar sem spilling fær ekki að þrífast. Nýtt upphaf þar sem unnið er í þágu almennings en ekki útvaldra vina og vandamanna. Ný stjórnmál í nýju samfélagi þar sem siðferði og réttlæti fá að ráða meiru, ekki flokkskírteini. Stjórnmál þar sem ábyrgð er öxluð þegar mistök eru gerð. Samfélag þar sem við sættum okkur ekki bara við mygluna og við getum andað léttar. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, ef hann er viðstaddur. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður tekur til máls. Já, virðulegi forseti. Þeir annmarkar sem í ljós hafa komið við undirbúning og framkvæmd sölu á eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum hafa leitt í ljós þörfina fyrir endurskoðun á lagaumgjörð og stofnanafyrirkomulagi. Ríkisstjórnin hefur því ákveðið að leggja það til við Alþingi að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður. Þetta kemur fram í yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar frá 19. apríl og ég hef svolítið reynt hérna í dag kannski að reyna að fá það almennilega fram hvaða annmarkar þetta nákvæmlega eru sem oddvitar ríkisstjórnarinnar telja að hafi komið í ljós. Hæstv. ráðherra, fjármálaráðherra, vísaði til skorts á gagnsæi og
og vísaði til þess að upplýsingagjöf hefði verið ábótavant og þetta hefur svona svolítið bergmálað í ræðum fleiri stjórnarliða, meðal annars hjá 2 nefndarmönnum í fjárlaganefnd. Vandinn við þetta er náttúrulega að þetta er ekki beinlínis framkvæmda atriði sem eru á beinni ábyrgð Bankasýslunnar, heldur miklu frekar atriði sem einmitt heyra beint undir fjármálaráðherra að sjá til þess að sé í lagi. Það er nefnilega þannig að lög um sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum gera ráð fyrir ákveðinni aðkomu Alþingis, en þar er það ráðherra sjálfur sem undirbýr greinargerð, ber skylda til þess og á að tryggja að Alþingi fái ákveðnar upplýsingar fyrirhugað söluferli. Og ef þarna komi fram einhverjir alvarlegir annmarkar eða vantaði upp á gagnsæi þarna á upplýsingagjöf og ef Alþingi með einhverjum hætti fékk ekki réttar upplýsingar það hvað stæði til, þá hlýtur það að vera fyrst og fremst á ábyrgð ráðherra sem í raun hefur forgöngu þessa upplýsingagjöf til þingsins. Önnur atriði sem hafa komið fram í máli til dæmis forsætisráðherra lúta að því til dæmis að það hafi ekki verið sett skilyrði til dæmis binditíma og lágmarksfjárhæð í útboðinu. Þetta eru eins atriði sem ráðherra hefði átt að gæta að. Það er ekki hægt að ætlast til þess endilega að Bankasýslan taki ákvörðun slíkt að fyrra bragði. Þannig að mér því ennþá að mörgu leyti vera ósvarað eftir daginn hvaða meiri háttar annmarkar við framkvæmd og undirbúning það eru sem kalla á þessi viðbrögð að leggja niður þessa stofnun. Og ég verð að segja að mér finnst það ekki góður bragur á því, mér finnst það svona ákveðinn flumbrugangur einhvern veginn að hlaupa til þegar það er uppnám í samfélaginu vegna umdeildra atriða í sölunni og ákveða það að leggja það til við Alþingi að leggja niður þessa stofnun. Mér finnst það líka athyglisvert sem hér hefur komið í ljós í dag að ráðherrum í ríkisstjórn finnst ekkert athugavert við það að flytja almenningi og Alþingi fréttir að ríkisstjórnin hafi tekið ákvörðun eitthvað þegar það liggur fyrir að engin formleg umfjöllun var það á ríkisstjórnarfundi. Það er að segja ekki á þeim forsendum sem hér er lýst í yfirlýsingunni, að það séu þarna ákveðnir annmarkar sem kalli á það að Bankasýsla ríkisins verði lögð niður og þess vegna sé það ákveðið af hálfu ríkisstjórnar. Ég hef ekki langan tíma hér, þannig að ég ætla að vinda mér kannski í þau atriði sem mér langar að vekja athygli á og ég vil ekki vera kannski að tvítaka mikið eitthvað sem hefur bara komið fram hjá öðrum þingmönnum í dag. En nú er það þannig að fjármála- og efnahagsráðherra sendi Ríkisendurskoðun bréf þann 8. apríl þar sem þessi farið á leit við stofnunina að hún kanni og leggi mat á það hvort salan á Íslandsbanka hafi samrýmst lögum og góðum stjórnsýsluháttum. Í svarbréfi Ríkisendurskoðunar sem barst sama dag kemur fram að stofnunin hafi opnast ákveðið að verða við framangreindri beiðni samanber 2. málsgrein 8. greinar laga númer 46/2016 ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga lokast. Og það kemur líka fram í svarbréfinu að í raun að það hafi ekki verið ákveðið hvernig nákvæmlega þessi athugun verði annmörkuð, að hverju nákvæmlega hún muni snúast, en samt er þarna stofnunin búin að ákveða að verða við þessari beiðni. Mér finnst að með þessu hafi svona athugunin og úttektin og uppgjörið á því sem gerðist í Íslandsbankasölunni svona farið í svolítið sérkennilegan farveg einhvern veginn sem orki að mörgu leyti tvímælis. Í fyrsta lagi vegna þess að í lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga er ekki gert ráð fyrir því að það séu stjórnvöld sem eigi frumkvæði að athugunum ríkisendurskoðunar. Í lögunum er að finna mjög skýr ákvæði að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd Alþingis geti eigin frumkvæði eða samkvæmt tillögu sem henni berst farið fram á að ríkisendurskoðandi taki saman skýrslu einstök mál eða málaflokka sem falla undir starfssvið hans
og í lögunum er líka tekið fram að ef 9 þingmenn óski eftir skýrslu ríkisendurskoðanda í þingsal þá gildi hið sama. Í lagatextanum sjálfum er hins vegar ekki að finna nein skýr ákvæði að svona frumkvæði geti komið frá stjórnvöldum, og það hlýtur að vera einhver ástæða fyrir því að þetta er hugsað þannig. Og hér finnst mér að við verðum að hafa það í huga að ríkisendurskoðandi er trúnaðarmaður Alþingis og hann fer í umboði Alþingis með eftirlit með fjárreiðum stjórnvalda. Og það samrýmist mjög illa þessu hlutverki að stjórnvöld sjálf, hinir eftirlitsskyldu aðilar sem heyra undir aðra grein ríkisvaldsins heldur en ríkisendurskoðun, sé að leitast við að hafa áhrif á það hvort og þá hvernig og með hvaða hætti Alþingi og stofnanir þess, Ríkisendurskoðun og umboðsmaður Alþingis, ræki þetta stjórnarskrárbundna eftirlitshlutverk sitt gagnvart stjórnvöldum sjálfum. Það er einfaldlega, eins og er lýst svo vel í þessum lögum Ríkisendurskoðun, það er bara verkefni Alþingis að gættri þessari málsmeðferð sem mælt er fyrir í lögum. Mér finnst líka orka pínlítið tvímælis í þessum svona snörpu viðbrögðum Ríkisendurskoðunar að mér finnst þessi viðbrögð komið smá á óvart líka vegna þess sem fjármálaráðuneytið er að biðja að sé athugað. Þau er nefnilega að tekja að tala sérstaklega góða stjórnsýsluhætti, en staðreyndin er sú að eftirlit Ríkisendurskoðunar gagnvart stjórnvöldum í umboði Alþingis lýtur samkvæmt 43. grein stjórnarskrárinnar og 3. grein laga nr. 46/2016 að fjárreiðum ríkisins. Það lýtur ekki að því hvort starfsemi stjórnvalda fari að öðru leyti fram í samræmi við lög og vandaða stjórnsýsluhætti. Slíkt eftirlit er nefnilega á hendi umboðsmanns Alþingis samkvæmt lögum þá stofnun og eftir atvikum á höndum stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar á grundvelli þingskapalaga. Og eins og athugun Ríkisendurskoðunar er afmörkuð í áðurgreindri tilkynningu, í raun fyrst frá fjármálaráðuneytinu og svo frá Ríkisendurskoðun, þá má velta fyrir sér hvort efni hennar falli að öllu leyti undir lögbundið starfssvið stofnunarinnar eða hvort það sé ekki þarna einmitt atriði sem umboðsmaður Alþingis væri miklu betur til þess fallinn að leggja mat á. En þarna er í rauninni ráðherra með sínu frumkvæði búin að búa þannig hnútana að athugunin fer í ákveðinn farveg. Og það gerist með að það er bullandi pólitískur ágreiningur það í hvaða farveg þetta eigi að fara hér á Alþingi. Í tilkynningu Ríkisendurskoðunar er vísað til 2. málsgreinar 8. greinar laga Ríkisendurskoðanda. Þetta er gjaldtökuheimild. Þar segir orðrétt: þegar sérstaklega stendur á og nauðsynlegt er að Ríkisendurskoðandi skoði eða geri úttekt á meðferð ríkisfjár í tilteknu máli eða á tilteknu sviði er honum heimilt að taka gjald fyrir. Þá vaknar svo spurningin hvort Ríkisendurskoðun ætli sér að fara að taka gjald af fjármálaráðuneytinu. Og ef maður skoðar svo lögskýringargögnin, greinargerðina sem fylgdi frumvarpinu sem varð að lögum Ríkisendurskoðanda, þá kemur fram þetta tiltekna ákvæði að það sé hugsað sem sérstakt úrræði þegar óvenjulegar aðstæður koma upp sem ekki hefur verið gert ráð fyrir í starfsáætlun eða fjárhagsáætlun stofnunarinnar en rétt þykir að Ríkisendurskoðandi athugi. Svo segir að gera verið ráð fyrir að Ríkisendurskoðandi hafi sérstakt samráð við forsætisnefnd slíkar athuganir. Ég veit ekki til þess að slíkt samráð sé farið af stað. Sem dæmi tilvik sem ákvæðið ætti við er tilgreind sérstaklega athugun Ríkisendurskoðunar á fjárhagsstöðu sveitarfélagsins Álftanes árið 2010. Þar var þetta gert með sérstöku samkomulagi við samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið. Þannig að ég held að það væri svona bara til þess að skapa traust þessa málsmeðferð þurfi svolítið að fá kannski svör það hvort það verði þá gerður sérstakur samningur við fjármála- og efnahagsráðuneytið í þetta sinn eða hvernig þessu verði hagað nákvæmlega. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir.
Forseta urðu nú á örlítil mistök. Því hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson, 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, hafði óskað eftir að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar. Verður nú andsvarið leyft, þannig að til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, þakka kærlega fyrir það. Mig langar að spyrja hv. þingmann Jóhann Pál Jóhannsson. Nú hefur það verið þannig í þessari umræðu, allt frá því að bankinn var seldur, að ríkisstjórnin og fulltrúar stjórnarflokkanna hafa farið í alls konar umræður alls konar atriði sem kannski tengjast meira því hvernig verið að bregðast við því sem gerðist. Það verið að leggja til að leggja niður Bankasýsluna og við höfum verið að ræða það svolítið hvernig það var kynnt og það verið að ræða Ríkisendurskoðun og hvort hún sé með réttu verkfærin og ýmislegt slíkt. En allt þetta afleiðingar og stundum kannski verið að ýta okkur í stjórnarandstöðunni í átt að smáatriðum sem að tengjast kannski ekki grundvallarspurningunni, sem það hvaða grunnatriði voru ekki í lagi í sölunni sem við vitum nú þegar og getum við gæti hv. þingmaður kannski gefið yfirlit yfir þau, það að selja til dæmis aðilum sem verið að rannsaka fyrir brot, það að selja ættingjum og svo framvegis. Þetta eru hlutir sem voru ekki réttir í sjálfri sölunni. En við erum farin of mikið, finnst mér, að tala alltaf afleiðingarnar og smáatriðin. Hvað eru grunnatriðin sem eru röng í sölunni? Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti. Já, mér finnst það vera svolítið þannig. Núna þegar það liggur nokkurn veginn fyrir hvað gerðist, við vitum þetta í grófum dráttum, og það hægt að súmmera þetta upp einhvern veginn þannig að staðreynd málsins sú að það fór fram lokað útboð sem almenningur gat ekki tekið þátt í, sem endaði þannig að meðal annars pabbi fjármálaráðherra fékk að kaupa hlut í banka og ýmsir menn með mjög vafasama fortíð dóma á bakinu, jafnvel sakborningar í efnahagsbrotamálum, og að þjóðinni blöskri þetta og það sé komin upp ákveðin traustskrísa. Þetta er tilraun til að súmmera upp hvað gerðist. Og nú finnst mér bara svolítið hvíla sú skylda og sú ábyrgð á okkur inni að reyna að koma þessu bæði hratt og vel, fyrst og fremst vel, en það þarf líka að hafa hraðar hendur þegar hlutir eru rannsakaðir, af því annars geta rannsóknarhagsmunir farið til spillis. Þannig að mér finnst í rauninni bara skipta ofboðslega miklu máli að tala einmitt afleiðingarnar og ákveðna tæknilega þætti, eins og það á hvaða vettvangi sé eðlilegt að athugun fari fram á þessu, hvernig sé hægt að tryggja sem mest traust þá athugun, og hvernig nákvæmlega viðbrögð okkar hér eigi að vera. Umræðan hitt, þessi grundvallaratriði, hún auðvitað endurómar alls staðar í samfélaginu, en mér finnst einmitt umræðurnar hér í dag hafa bæði hafa lotið að þessum tæknilegu atriðum og viðbrögðunum, en líka að þessum grundvallarþáttum, og ég var mjög ánægður sérstaklega með yfirferð Loga Einarssonar, hv. þingmanns, mjög góð þetta hér áðan, og Kristrúnar Frostadóttur í dag. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir fór líka mjög vel yfir ákveðin grundvallaratriði. Ég held að við þurfum einhvern veginn, ég held að þetta sé ekki annaðhvort eða, við þurfum bara að ræða þetta allt. Hv. þingmaður
13. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Nú hefur það verið krafa stjórnarandstöðunnar að skipuð sé rannsóknarnefnd þessi mál og ef maður les lög um rannsóknarnefndir 2011/68 þá segir þar í 1. grein, með leyfi forseta, og hér er verið að tala um tillögu að skipa rannsóknarnefnd, þar stendur: við undirbúning slíkrar tillögu og áður en hún er lögð fram skal leggja mat á tilefni og grundvöll rannsóknar, hvert sé mögulegt umfang hennar og afmörkun og hvort önnur úrræði séu tiltæk. Og nú hljómar það svolítið hér í þessum sal þegar stjórnarþingmenn hafa verið að tala að þeir vilja meina að þessi önnur úrræði séu Ríkisendurskoðun og Fjármálaeftirlitið. En mér langar að spyrja hv. þingmann af hverju, hvort þingmaður geti rammað það inn, af hverju eru þessi önnur úrræði ekki nægileg og tiltæk til þess að taka yfir þetta. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Til að byrja með vil nú kannski bara nefna að Fjármálaeftirlit Seðlabankans er ekki að skoða á nokkurn hátt stjórnsýslu sölumeðferðarinnar og athugun hennar lítur hvorki að Bankasýslunni né fjármálaráðuneytinu. Þannig að það, við getum strax bara gleymt því. Varðandi Ríkisendurskoðunar þáttinn, þá er það eitthvað sem ég gerði misheppnaða tilraun til að fara yfir í ræðu sem tíminn hljóp bara frá mér, en það eru svona 5 veigamikil atriði sem ég hugsa að ég þurfi bara að nýta seinni ræðuna mína hérna. Það er 5 mínútur til að klára í rauninni þann þátt. Ég vil kannski segja hér að í þessu ferli öllu, því stundum við talað um armslengd og svo framvegis, það eru vissulega ákveðin armslengdarsjónarmið skrifuð inn í lög um Bankasýslu ríkisins, en í lögum sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum þá er í raun ráðherra bara svolítið yfir og allt um kring í ferlinu. Það er gert ráð fyrir að hann vaki yfir söluferlinu og bara á öllum stigum þess. Hann tekur ákvörðun hvort sölumeðferð skuli hafin, hvort gengið sé að tilboðum. Hann leggur línurnar sölu aðferð og markmið og undirritar samningana fyrir hönd ríkisins. Og í ljósi þessa finnst mér kannski bara mjög mikilvægt að núna þegar við gerum þetta upp og skoðum þetta í þaula, að þá verði svolítið fókusinn á þætti ráðherra. Við þurfum að fá úr því skorið hvort ráðherra hafi lagt fullnægjandi grundvöll að ákvörðunum sínum, bæði 18. mars og 22. mars, og hvort hann hafi þar gætt að rannsóknarskyldu sinni og bæði skráðum og óskráðum reglum, og þá ekki bara lagafyrirmælum í lögum sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum, heldur líka að svona óskráðum reglum stjórnsýslu og stjórnskipunarréttar. Þannig að þetta er eitthvað sem þetta þurfa að skoða mjög rækilega. Andsvörum er lokið og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, lögum um meðferð og sölu eignarhluta ríkisins í bönkunum, lögin sem sett voru, þeim var ætlað að búa til trausta umgjörð sölu og eigum ríkisins í bönkunum. Þar voru lykilorðin gagnsæi, hlutlægni, jafnræði og hagkvæmni.
og það skiptir mjög miklu máli að setja þetta niður í lög, fannst okkur á þeim tíma. Lögin voru samþykkt í desember 2012 til þess að draga lærdóm af hruninu, til þess að sjá til þess að ferlið sem færi í gang ef selja ætti hluti ríkisins í bönkunum yrði siðlegt og líklegt til að skapa traust. Og ábyrgð ráðherra er skrifuð mjög rækilega inn í lögin. Þessu útboði sem er umdeilt og við erum að ræða hér, það var samþykkt að fara í lokað útboð sem ætlað var hæfum fjárfestum, sem ætlað var fagfjárfestum. En það er ekki neinn opinber listi til hér á landi yfir fagfjárfesta eins og finnst víða erlendis. Þannig verður hver miðlari að flokka viðskiptavini sem almenna fjárfesta eða fagfjárfesta og eftir því sem að lög segja til hvernig skilgreina eigi. Margir einstaklingar sem samkvæmt skilgreiningu eru almennir fjárfestar fengu að taka þátt eins og þeir væru fagfjárfestar í þessu útboði. En nú hefur FME beðið miðlar upplýsingar þessa flokkun og hvernig hún var gerð og það er gott því að það þarf að fara í gegnum þetta, en niðurstaðan er samt sú að aðferðin sem lagt var upp með bauð upp á að miðlarnir bættu inn einstaklingum í hóp þeirra sem fengi að kaupa fram á síðustu stundu. Og við höfum séð þennan lista, við höfum séð hverjir fengu að kaupa á afslætti í þessu útboði. Spurningin hvort að þetta hafi bara verið svona dæmigert íslenskt fúsk eða vanhæfni eða gert í samráði við Bankasýsluna og ráðherra er áleitin og við verðum að fá svör við henni. Formaður fjárlaganefndar sagði í ræðunni sinni fyrr í dag að hún hefði staðið í þeirri trú að langtíma fjárfesta væri að ræða og því hefði svo niðurstaðan þegar listinn birtist komið henni á óvart. Og Bankasýslan segir að hvert skref hafi verið tekið í samráði við stjórnvöld enda gera lögin ráð fyrir því. Og mér finnst gæta misskilnings þegar kemur að umræðinu lögin, hlutverk Bankasýslunnar og ábyrgð ráðherra. Og mér finnst sá misskilningur hafa komið fram í mörgum ræðum hér í dag og áður og þess vegna finnst mér mikilvægt að við rennum aðeins yfir lögin, forseti. Fyrsta greinin talar hvað ráðherra sé heimilt að selja og þegar að þessi lög voru samþykkt þá átti ríkið 13% hlut í Arion banka, átti 5% hlut í Íslandsbanka og lögin segja að það sé heimilt að selja þessa hluti og síðan umfram 70% í Landsbankanum en á þessum tíma átti ríkið 81% í Landsbankanum. Það er svo seinna sem að fjármálakerfið lendir nánast allt í fangi ríkisins eða árið 2015. Síðan er í 2. grein talað ákvörðun sölumeðferð og það segir með leyfi forseta þegar ráðherra hefur fallist á tillögu Bankasýslu ríkisins sölu eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtæki samkvæmt 1. málsgrein 1. greinar skal hann útbúa greinargerð ráðgerða sölumeðferð og leggja fyrir fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd Alþingis. Ráðherra skal jafnframt leita umsagnar Seðlabanka Íslands jafnræði bjóðenda, líkleg áhrif sölu á gjaldeyrismarkað, gjaldeyrisforða og laust fé í umferð. Og í greinargerðinni skulu meðal annars koma fram upplýsingar helstu markmið með sölu eignarhlutarins, hvaða söluaðferð verði beitt og hvernig sölumeðferð verði háttað að öðru leyti. Nefndunum skal veittur hæfilegur frestur til þess að gera athugasemdir við efni greinarinnar og við efni greinargerðarinnar
Að liðnum fresti samkvæmt 1. málsl. Skal ráðherra taka ákvörðun hvort sölumeðferð eignarhlutarins verði hafin í samræmi við efni greinargerðarinnar. Ráðherra getur í ákvörðun sinni gert breytingar á einstökum þáttum í fyrirhugaðri sölumeðferð, meðal annars að teknu tillit til athugasemda fjárlaganefndar eða efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis við greinargerðina. Í þessari 2. grein er alveg ljóst hver það er sem ræður og ákveður stefnuna og hvernig skipulagið og það er fjármála- og efnahagsráðherra. Í 3. grein er talað meginreglu við sölumeðferð. Þegar ákvörðun er tekin undirbúning og framkvæmd sölumeðferðar eignarhluta skal áhersla lögð á opið söluferli, gagnsæi, hlutlægni og hagkvæmni. Með hagkvæmni er átt við að leita sér hæsta verðs eða markaðsverðs fyrir eignarhluti og þess skal gætt að skilyrði þau sem tilboðsgjöfum eru sett séu sanngjörn og þau njóti jafnræðis. Þá skal við sölu kappkosta að efla virka og eðlilega samkeppni á fjármálamarkaði. Og 3. grein segir í frumvarpinu með þessum lögum þetta, með leyfi forseta: mikilvægt er að jafnræðis sé gætt milli þeirra sem koma til greina sem mögulegir kaupendur og kaupendur hafi jafna möguleika á því að gera tilboð. Jafnræði verði best tryggt með því að skilyrði fyrir sölu séu fá, skýr og öllum ljós. Þá segir í 4. grein, þá er farið yfir sölumeðferð eignarhluta og það segir með leyfi forseta: Bankasýsla ríkisins skal annast sölumeðferð eignarhluta fyrir hönd ríkisins í samræmi við ákvörðun ráðherra samkvæmt 2. grein. Bankasýsla ríkisins undirbýr sölu, leitar tilboða í eignarhlut, metur tilboð, hefur umsjón með samningaviðræðum við utanaðkomandi ráðgjafa og væntanlegu kaupendur og annað samningagerð. Þegar tilboði í eignarhlut liggja fyrir skal Bankasýsla ríkisins skila ráðherra rökstuddu mati á þeim. Ráðherra tekur ákvörðun hvort tilboð skulu samþykkt eða þeim hafnað og undirritar samninga fyrir hönd ríkisins sölu eignarhlutarins. Og herra forseti, mér finnst þessi 4. grein afskaplega skýr og algjörlega ljóst að það er ráðherrann sem hefur lokaorðið og tekur tillögu Bankasýslunnar og annaðhvort segir já, ég geng að þessu eða nei, ég ætla að hafna. Og það fer eftir því hvernig tilboðin eru og hvort þau passi við anda laganna og stefnuna sem tekin hefur verið. Og síðan í 5. grein talað skýrslugjöf. Það eru tvö ákvæði til bráðabirgða. Annað er sölumeðferð í sparisjóðunum, bara hvernig staðan var á þeim og hvað hluti þessara laga gilt þau, en síðan er ákvæði til bráðabirgða nr. 2 og það hljóðar svona, með leyfi forseta: Alþingi hefur ályktað að skipa rannsóknarnefnd einkavæðingu 3 banka á tímabilinu 1998 til 2003. Þegar niðurstöður þeirra rannsóknar liggja fyrir skal fjármála- og efnahagsráðherra endurskoða efnistök ákvæði þessara laga til samræmis við ábendingar rannsóknarnefndar ef tilefni þykir til. Þessi rannsókn hefur aldrei farið fram. Alþingi samþykkti að það ætti að fara fram rannsókn á einkavæðingu bankanna og við ættum síðan að draga af þeirri rannsókn lærdóm. En þetta var samþykkt árið 2012 en ríkisstjórnar sem hafa tekið við eftir það tímabil hafa ekki sett þessa rannsóknarnefnd á laggirnar. En herra forseti, 83% landsmanna lýsa því yfir að þau séu óánægðir með hvernig til hefur tekist við þessa sölu. 83%, það er bara næstum allir. Reyndar var meirihluti landsmanna á móti því að yfir höfuð yrði farið í það að selja hlut ríkisins í Íslandsbanka. En svo illa hefur tekist til að það er næstum allir óánægðir og það er augljóst samkvæmt lögunum að ábyrgðin er fjármála- og efnahagsráðherra.
Hún er skýr samkvæmt lögum og jafnvel þó að Sjálfstæðismenn hafi greitt atkvæði gegn þessum lögum á sínum tíma leyfir það þeim ekki að brjóta þau. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg S. Gunnlaugsdóttir, veitir andsvar við ræðu hv. 8. þingmanns Suðurkjördæmis. Já, virðulegi forseti, ég vildi þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur fyrir ræðuna og hafi áhuga að eiga við hann orðastað í ljósi sögu hennar af þessari lagasetningu, af því ég henni svo einlæglega sammála hversu skýr hún er. Og verð að viðurkenna að þegar ég fór að skoða þessi lög að það kom mér á óvart að þetta er í reynd 5 efnisgreinar sem að ramma þetta algjörlega inn, til hvers er ætlast, hver er ábyrgð ráðherrans sem er einkar og afar skýr af lagaákvæðunum sjálfum. Það sé fjallað þarna í 1. grein sölu, í 2. grein ákvörðun sölumeðferð, 3. grein meginreglurnar sem þar gilda, 4. grein sölumeðferðina og 5. skýrslugjöfina. Og mér finnst satt best að segja nánast með ólíkindum að við séum hér inn í þessum þingsal að rökræða mikið það hvort ábyrgð ráðherrans sé einhver á þessu, því það er ekki oft sem að lagasetning er jafn skýr og þarna er það að þetta er ákvörðun ráðherrans á þessum atriðum. Ég hef talað það hér fyrr í dag að ég er hlynnt því að ríkið losi þennan eignarhluta og maður sjá það þegar maður skoða greinargerðina, forsöguna það að eignarhaldið stafaði ekki af markvissri stefnu stjórnvalda, heldur var afleiðing af hörmulegu ástandi og það voru ekki taldar forsendur fyrir því að ríkið yrði eigandi til langframa. En ég hef áhyggjur af því núna vegna þess að traustið er ekkert, eins og hv. þingmaður fór hér yfir. 83% landsmanna telja að það hafi ekki heppnast vel með þessa sölu. En ég vildi í raun bara koma hér upp til þess að taka undir með hv. þingmanni það að lagasetningin er afar skýr og það er ábyrgð ráðherrans líka. Hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari. Já, herra forseti, ég er bara sammála hv. þingmanni að mér finnst erfitt einhvern veginn að misskilja þessi lög og túlka þau með þeim hætti að það sé einhver armslengd, þetta sé eitthvað langt í burtu frá ráðherranum þegar ábyrgð hans og aðkoma er mjög vel skilgreind. Og meira að segja á vef ráðuneytisins er afskaplega góð og skýr mynd sem sýnir nákvæmlega hvernig hlutirnir gerast og að ráðherra tekur ákvörðun í hverju skrefi og líkt og Bankasýslan hefur margsagt að þá fóru þeir bara eftir þessum lögum og voru í samráði við stjórnvöld þegar hvert skref var tekið. Þannig að ábyrgð ráðherrans er skýr. Hér hefur verið talað nokkrum sinnum að af því að það hefur svo rosalega mörg tilboð þá alveg bara 209 talsins og þess vegna hafi ráðherrann alls ekkert getað tekið afstöðu til þeirra. Ég get alveg séð fyrir mér starfsmenn Bankasýslunnar hafa svona flokkað niður upp í hendurnar á ráðherranum, rökstuðning þá fyrir hverjum flokk fyrir sig. Það gæti verið svona. Í þessum flokk hér er pabbiðinn og frændur og þeir eru að bjóða svona margar milljónir, svo í öðrum flokki eru menn sem hafa reynst af bankarekstri, þeir njóta að vísu ekki mikils trausts í þeim efnum en þeir eru hér. Og svo eru þeir sem sá sölumeðferðina, þeir eru í þessum flokki og erlendi fjárfestingarsjóðurinn sem
fékk afslátt í síðasta útboði og seldi strax og græddi vel. Eigum við ekki að leyfa þeim að taka snúning að nýju? Þannig að það eru ýmsar leiðir til þess að vinna skjölin upp í hendurnar á ráðherranum þannig að hann hefur getað áttað sig mjög vel á því hvað til stóð. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, já, ég er þeirrar skoðunar þegar maður skoðar lögin og þessi leiðarstef og þessi markmið sem þar eru teiknuð upp gagnsæi, jafnræði, hlutlægni og þetta markmið að efla virka samkeppni. Mér finnst það nú reyndar alveg sjálfstætt vandamál við þessa sölu að samkeppnisþátturinn hafi einhvern veginn gleymst eða ég veit ekki hvernig ná að lýsa því með öðrum hætti. En ég hef saknað þess hér þegar að stjórnarliðar hafa verið að taka til máls og hafa verið að kalla eftir því og lýst því jafnvel yfir að þeim finnist sem að það hafi vantað upp á gagnsæi og það hafi vantað upp á upplýsingagjöf og það þurfi að leggja spilin á borðið. Að þá sé bara verið að horfa á framkvæmda aðilann þar. Ég held að það myndi skipta miklu fyrir allan almenning í landinu og ef það raunverulega þannig að ríkisstjórninni sé það keppikefli að efla traustið að nýju að við fáum að heyra söguna því hvert hið pólitíska samtal var á stjórnarheimilinu í aðdraganda sölunnar, í aðdraganda útboðsins. Hver voru markmiðin, hver voru samtölin, að hverju var stefnt, hvers vegna var það niðurstaða ríkisstjórnarinnar að fara í lokað útboð í þessari atriðinu. Það má vel rökstyðja það, en þetta opna og gagnsæja samtal, það hefur ekki bara skort á það í aðdraganda útboðsins. Það er náttúrulega augljóst mál að stjórnarliðar eru á miklum flótta undan óþægilegu máli, en ég vil spyrja hv. þingmann að því hvort að hún telji efni og ástæður fyrir ráðherrana, til dæmis í ráðherranefnd efnahagsmál, að leiða þetta samtal en að beina kastljósinu ekki eingöngu að Bankasýslunni. 8. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, herra forseti, mér finnst það í rauninni bara vera aðalatriðið að við fáum það alveg á hreint hvaða samtal átti sér þarna stað og við skulum ekki gleyma því að fjárlaganefnd, líkt og formaður fjárlaganefndar hv. skýrði svo ágætlega hér í dag, stóð í þeirri meiningu eftir kynningu frá Bankasýslunni og greinargerð ráðherra að það væri verið að leita langtíma fjárfestum, stórum fjárfestum, helst með góða reynslu af rekstri banka sem væri þess megninu að standa að baki bankans á erfiðum tímum og væru ekki bara að stökkva inn í nokkra daga til þess að taka út einhvern gróða, enda var okkur sagt það að afslátturinn væri til þess að fá þessa góðu fjárfesta að borðinu. Þess vegna var átt að veita afslátt og þess vegna verður maður svo rasandi að horfa á listan og horfa á upphæðirnar sem að menn fengu til þess að setja inn í þetta útboð. Það rétt rúmlega 1 milljón er lægsta tilboðið og það einhvern veginn setur þetta allt í eitthvað allt annað samhengi og ábyrgðin hjá ráðherrunum vegna þess að lögin segja að ráðherra eigi að fara yfir hvert skref. Ef hann hefur ekki gert það, þá það vanræksla. Og ef hann hefur verið bakkaður upp af a.m.k. forsætisráðherra í ráðherranefnd efnahagsstjórnina þetta mál, að það þarf sannarlega það allt saman að koma í ljós og ég vona að það geri það í umræðu hér á morgun.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, gaman að fá að komast að svona öðrum degi þessarar sérstöku umræðu að skýrslugjafa fjármálaráðherra sölu á Íslandsbanka. Og ég ætla að byrja á því að segja það sem ég hef svo sem sagt áður, mér finnst bara mikilvægt að það komi fram, að ég er ofboðslega hlynnt því að losa eignarhald ríkisins í bankanum. Vegna það er alls ekki svo að allir í þessum sal séu á þeirri skoðun. Sumir hafa bara komið hreint fram með það í dag og lýst því, en mjög margir aðrir eru svona ofboðslega tvístígandi og hafa verið það bæði í þessu ferli sem við vorum að ljúka núna og líka í fyrra ferlinu. Og ég held hreinlega að það sé bara ekkert ofboðslega margir hér í þessum sal sem að hreinlega standa með því að það sé rétt að losa þetta eignarhald og það sé réttara að einkaaðilar reki bankana heldur en ríkið. En að þessu sögðu, ég var nú búin að fara yfir það í andsvari hér fyrr í kvöld hver væri mitt kostirnir að losa þetta eignarhald og bara þá vil ég minna á það að núna höfum við fengið 108 milljarða inn í ríkissjóð, 108 milljarða fyrir þennan hlut í bankanum og enn eigum við 42,5% í bankanum. Þannig að staða ríkissjóðs er svo vissulega sterk að hafa losað þetta fé og geta notað það í að lækka skuldir en eigum ennþá langstærsta hlutann í bankanum. Ég er þannig sannfærð það að það hafi verið rétt ákvörðun að selja Íslandsbanka og ég held líka að sé mikilvægt vegna þess að hér í þessum sal kemur oft umræðan bankahrunið og hvað gerðist við síðustu einkavæðingu. Ég get ofboðslega vel skilið það þegar almenningur þarna úti veltir því fyrir sér og fyllist ákveðinni hræðslu. En við sem sitjum í þessum sal eigum að vita það að regluumhverfið í kringum banka er gjörbreytt frá því sem það var. Það eru 30 frumvörp sem hafa farið hérna í gegnum þingið frá bankahruni, þannig að öll umgjörð utan bankana er allt önnur í dag heldur en hún var þá. Að þessu sögðu þá voru mínar helstu svona vangaveltur og spurningar inn í fjárlaganefnd þegar kom að þessum hluta útboðsins. Annars vegar það hversu stóran hlut lífeyrissjóðirnir væru líklegir til að taka af þessum hluta og hversu stórir þeir væru á bankamarkaði yfir höfuð, svo og auðvitað á öðrum lánamarkaði, verandi með stóran hluta húsnæðismarkaðnum. Og þar kemur einmitt inn á samkeppnissjónarmið sem nú aðeins verið rætt hérna í dag og var svolítið stór þáttur í umræðunni okkar inn í fjárlaganefnd, hvaða áhrif þetta hefði svolítið á samkeppnisumhverfið. Með öðrum orðum er ég að segja það að eins og ég tel að lífeyrissjóðirnir geti verið góðir fjárfestar, að þá hefur það líka þessa galla að við erum lítið samfélag og þeir eru svolítið alltumlykjandi. Hin vangavelta mín snýr svolítið stríð í Evrópu og hvort að það væri að hafa einhver áhrif. Og ég fekk ágætis svör við þessum vangaveltum og spurningum mínum. Og ég hef sagt það hér í ræðu, ég stóð í þeirri meiningu að þessi útboðsaðferð sem var lýst væri fyrst og fremst til þess fallin að ná í stærri fjárfesta sem væru þá líklegri til að vera inn í bankanum í lengri tíma. Það var aldrei skrifað inn að þeir sem kæmu inn ætti að vera inn í einhvern ákveðinn tíma og það kom aldrei fyrirspurn það að ég best veit og ég er ekkert viss að það sé endilega góð hugmynd. En það væri þess að tryggingin um leið úr að setja mikla fjármuni inn í banka þá sé ólíklegt að þú fari strax daginn eftir eða fáum dögum seinna því að það myndi hafa áhrif á verðið. Og ég hef líka lýst því hér í ræðu að þegar ég fer að lesa öll gögnin mín þá þetta ekkert sem kemur fram það. Það bara ofboðslega skýrt hvert markmiðið með þessari sölu var. Það var að minnka áhættu ríkisins af svona stórum eignarhluti í fjármálakerfinu. Það var að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði. Það var að hámarka endurheimtur ríkissjóðs af eignarhaldinu og sölu á hlutum, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma, að auka fjárfestingarmöguleika fyrir einstaklinga og fagfjárfesta og ekki síst að minnka skuldsetningu eða auka svigrúm ríkisins til samfélagslega arðbæra fjárfestinga. Þetta hefur í öllum meginatriðum tekist mjög vel. En er ég fullkomlega sátt? Nei, ég er það ekki. Og þegar ég las yfir listan og sá fjölda þeirra sem hefðu keypt inn og voru bara með mjög litlar fjárhæðir sem að mér finnst bara eðlilegt að viðkomandi hefði bara keypt í markaðnum á markaði daginn eftir þegar þau opnuðu.
en væru ekki þátttakendur í þessu lokaða útboði fyrir hæfa fjárfesta. Og þess vegna velti ég fyrir mér, af hverju vorum við ekki með einhverja lágmarksfjárhæð? Ef við hefðum verið með 50-100 milljónir þá værum við allavega ekki að eyða orku okkur í þá umræðu sem hefur svolítið verið á síðustu dögum, því hún snýr þessa aðila sem eiga þarna einhver örfá prósent eða undir 1% í bankanum. Og ég viðurkenni það, sú umræða kom ekki upp og það er eina ástæðan fyrir því að ég alveg ofboðslega svekkt yfir því að Bankasýsla ríkisins mætti ekki opna fund hjá okkur í fjárlaganefnd í morgun eins og boðað hafði verið fyrir 2 eða 3 vikum síðan. Vegna þess að þetta er svo spurning sem ég hef til Bankasýslunnar. Hvaða umræða átti sér stað innan Bankasýsluna þörf á því að setja einhverja lágmarksfjárhæð eða ástæða fyrir því að sú leið var ekki farin? Það kann vel að vera að einmitt einhver þarna úti sem þekkja þennan markað betur en ég geti haft fyrir því góð og gild svör. Ég er bara ekki að sjá það og ég þarf að fá svar við þeirri spurningu. Bankasýslan hefur ítrekað í öllum sínum gögnum og svörum að það hafi ekki verið handvalið inn í þetta ferli eins og ásakanir hafa verið uppi og ýmsar sögur. Það er að segja að allir sem voru hæfir og uppfylltir þessi skilyrði hafi getað tekið þátt í þessu útboði. Þetta er eitt af þeim sem við þurfum líka að spyrja og fá algjöra fullvissu fyrir vegna þess að það er algjörlega óþolandi að eins mikilvægt ferli og við vorum í hér, það er að segja að losa þennan eignarhlut, hefur valdið ákveðnum trúverðugleika bresti. Það hafa verið alls konar sögur í gangi í samfélaginu það hvernig hinn og þessi hafi komist inn í útboðið, ekki verið hæfur, átt vin og vandamenn sem voru að selja, jari og við vitum það og við þekkjum allar þessar sögur. Við þurfum að fá skýrar upplýsingar frá Bankasýslu ríkisins að öllum þeim skilyrðum sem sett voru þarna fram hafi verið fylgt. Og ef það eru einhverjar brotalamir á því, þá þurfum við að velta við öllum steinum. Því að við eigum ekki að sætta okkur við það að eitthvað misfarist í jafn mikilvægu máli og þessu sem hér ræðir. Þannig að ég bara ítreka það enn og aftur, við erum með útistandandi spurningar til Bankasýslunnar. Bankasýslan þarf að mæta á fund fjárlaganefndar þar sem við getum farið yfir þetta og þeir þurfa að sannfæra okkur fyrir því að þeir hafi fylgt öllum þeim skilmálum sem settir voru fram. Ég heyri það í fjölmiðlum að meira að segja framkvæmdastjóri eða forstjóri Bankasýslunnar hefur lýst því yfir að það sé mjög undarlegt til dæmis ef að seljendurnir sjálfir, söluaðilarnir, hafi verið að kaupa. Og ég viðurkenni það að ég fór algjörlega yfir þegar ég heyri slíka sögur og mér skilst að Bankasýslan sé einmitt að láta skoða það sín megin og muni þá ekki uppfylla greiðslur til aðila sem ekki hafa fylgt einhverjum reglum þar Þannig að það er alveg á hreinu að við verðum að velta við þessum steinum. Við verðum að fá svör við þessum spurningum okkar. Ég held líka að það sé mjög mikilvægt að Ríkisendurskoðun klári sína endurskoðun og það mjög fljótt þannig að við hér í þinginu fáum þær upplýsingar. Og hér hefur auðvitað mikil umræða verið rannsóknarnefnd Alþingis. Ég hef sagt það að ég mun ekki vera á móti því ef eitthvað í þessum skoðunum sem við þegar höfum sett á stað gefur tilefni til þess að setja á rannsóknarnefnd. En mér finnst mikilvægara að fá svörin fyrr sem fyrst og auðvitað mikið af þessu svörum til dæmis eða spurningum sem við erum að beina til Bankasýslunnar áttu auðvitað að liggja fyrir bara þegar útboðið var framkvæmt, þannig að það er mjög óskiljanlegt að hafa ekki getað komið í dag og svara okkur þessum spurningum. En þær spurningar sem vaknað hafa í kjölfarið, þeim þarf að svara strax. Við þurfum að fá Ríkisendurskoðun til að fara yfir þessa þætti sem nefndir hafa verið sérstaklega og þegar því er lokið, þá vonandi getum við komist að þeirri niðurstöðu að í öllum meginatriðum hafi þetta gengið vel og við getum haldið áfram að losa eignarhlut okkar í Íslandsbanka. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 7. þingmanns Suðvesturkjördæmis. Verður ræðutími því í
bæði andsvörum og svörum styttur í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sem var nú bara býsna málefnaleg, svona ólíkt ýmsu sem við höfum heyrt hér í kvöld. Mig langar að spyrja, nú var það þannig að hv. þingmaður skrifaði grein þegar umræðan var að fara af stað af miklum þunga þetta mál og sagði, með leyfi forseta: ég verð að viðurkenna að ég hafði ekki þekkingu á þessu fyrirkomulagi, en greinargerðin og heimsókn frá Bankasýslunni og öðrum gestum fékk mig til að trúa því að þetta væri gott fyrirkomulag. Nú hefur komið fram í máli ýmissa þingmanna hér í dag og jafnvel frá fjármálaráðherra sjálfum, hæstvirtum, að það hafi verið annmarkar á upplýsingagjöf og skort á gagnsæi. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvar hún telji að þessir annmarkar birtist helst þegar kemur að undirbúningi og framkvæmd sölunnar og hvort það hafi þá skort á upplýsingar í þessari greinargerð sem fjárlaganefnd fékk við undirbúning sölunnar. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þeir annmarkar sem ég sé helst, og þær 2 spurningar sem ég beið eftir því að fá að spyrja Bankasýsluna núna í morgun, var annars vegar þetta sem ég nefndi áðan lágmarksfjárhæð. Ég get bara ekki ímyndað mér annað en sú hugmynd hafi allavega vaknað hjá Bankasýslunni og þeir hafa velt því fyrir sér hvort ástæða væri til að leggja til lágmarksfjárhæð eða ekki. Og í ljósi þess að það var niðurstaðan að gera það ekki, hver eru þá rökin fyrir því? Hinn annmarkinn sem ég finnst augljós þetta varðandi það að þeir töldu að ekki ætti að birta lista. Það voru þeirra fyrstu viðbrögð að telja að listinn ætti ekki erindi fyrir fyrsti fjármálaráðherra og ekki fyrir almenning. Og mig þyrstir ég að vita það hvort að Bankasýslan hafi fengið þessa spurningu frá söluaðilum fyrir útboðið og þá hvernig þeir hafi svarað því. Þetta eru þeir 2 helstu annmarkar sem ég hef séð, en þeir gætu verið fleiri og þess vegna svo nauðsynlegt að eiga þetta samtal við Bankasýsluna. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, birting listans lýtur auðvitað ekki að undirbúningi og framkvæmd útboðsins sjálfs. Varðandi hitt sem hv. þingmaður nefndi þá vil kannski fá að spyrja hv. þingmann: finnst henni að það hafi ekki staðið upp á hæstv. fjármálaráðherra í ljósi þess hve hann fer með ofboðslega ríkt hlutverk samkvæmt lögum sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum þegar kemur að því að taka ákvörðun sölu, taka afstöðu til tillagna sem koma fram og í raun marka sölunni allri svona ákveðna forskrift. Finnst hv. þingmanni það sanngjarnt að ætlast endilega til þess að Bankasýslan sjálf sé einhvern veginn að smíða svoleiðis reglur ef það ekki gert ráð fyrir þeim í þeirri forskrift sem ráðherra leggur upp með, í ljósi þess hvað ráðherrann fer með ofboðslega ríkt hlutverk og að vaka yfir öllu þessu ferli og setja rammann fyrirfram og koma að í rauninni ákvörðunum á öllum stigum ferlisins. Er þetta ekki einmitt dæmi atriði sem, ef okkur finnst hafa skort upp á, er þá einmitt á beinni ábyrgð ráðherra frekar en á ábyrgð Bankasýslunnar? Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Forseti, þakka aftur hv. þingmanni andsvarið. Ég gleymdi reyndar að minnast eitt sem að mér fannst líka augljósir annmarkar og það er að heyra af því að söluaðilar hafi sjálfir verið að kaupa í þessu og innherjar. Það finnst mér líka hljóma sem augljósar annmarki sem þurfa að fara yfir. Ég er reyndar á þeirri skoðun að birtingslistan skiptir líka alveg gríðarlega miklu máli. Því að hluti af þessu traustið, trúverðugleikann, gagnsæið á ferlinu og þá finnst mér alveg borðliggjandi hafa verið allan daginn alltaf að þeir sem keyptu í þessu útboði að listi yfir þá kaupendur væri birtur. Þannig að mér finnst það hluti af annmarkunum.
Ég hef nú skilið málið þannig að það er í rauninni Bankasýslan sem að leggur til við ráðherra að fara í söluna og leggur til þessa aðferð. Hæstv. ráðherra skrifar greinargerð hérna sem byggir að mestu leyti á rökum Bankasýslunnar. Þannig að ég vil fyrst taka samtalið við Bankasýsluna þetta varðandi lágmarksfjárhæðina. Því eins og ég sagði áðan, það kann að vera að fyrir því séu bara góð og gild rök. Ég hef bara ekki enn séð það. En hv. þingmaður er hér að falast eftir ábyrgð ráðherra og ég hef sagt það, ráðherra ber auðvitað ábyrgð á öllu ferlinu og hann hefur ekki vikið sér undir þeirri ábyrgð. Og þá skulum við líka muna þau markmið sem sett voru fram með sölunni og hvar við stöndum miðað við þau markmið. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég er sammála hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur það að það er mjög mikilvægt að koma þessum verðmætum út í almenna eign með því að selja bankana. Mikil verðmæti, hárrétt, sem að liggja í bönkunum. Við eigum ennþá Landsbankann, ríkið og þjóðin, við eigum ennþá tæpan helmingi í Íslandsbanka. Þetta eru óheyrileg verðmæti sem að þarna liggja. Og því langar við til þess að spyrja hv. þingmann, er ekki svolítið leiðilegt að við séum í þeirri stöðu núna að við getum ekki selt þessi verðmæti? Við erum föst. Ég ætla bara að lýsa því hér yfir. Þessari ríkisstjórn verður ekki treyst til þess að selja banka meira á þessu kjörtímabili. Það liggur alveg fyrir að Vinstrihreyfingin – grænt framboð og baklandið þar mun ekki ljá máls á því að það verði selt meira af þessum bönkum. Og þess vegna langar mig að spyrja, í ljósi þess hvað eru mikil verðmæti og hvað var hægt að gera mikið fyrir þessi verðmæti í þjóðarbúskapnum núna þegar við erum að berjast í skuldastöðuna eins og hún er ekki svolítið vont að við getum ekki selt? 27. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og gaman að heyra hvað hann hefur góð tengsl inn í VG og baklandi þar. Mér finnst vont að við stöndum í þeirri umræðu. Mér finnst vont þær sögur sem hafa verið hjá sveimi sem að draga úr trúverðugleika þessa ferlis. Þess vegna finnst mér ofboðslega mikilvægt að við fáum svör við þessum spurningum hið fyrsta og við veltum við öllum steinum. Þess vegna sagði ég líka hér í enda ræðu minnar, ég vona að niðurstaðan verði sú að við fáum úttekt á þessu frá Ríkisendurskoðun og það komi í ljós að í öllum meginatriðum þá hafi þetta gengið vel. Þar sem einhvers staðar voru annmarkar, það sé farið í það að laga það. Þannig að ég hef enn væntingar til þess að við getum losað meira eignarhald í Íslandsbanka, en ég átta mig líka alveg á því að það verður auðvitað ekki gert fyrr en þessu er lokið og væntanlega verður það ekki gert nema bara á opnum markaði. Það er að segja í almennu útboði, þar sem allir geta tekið þátt. Það mun væntanlega þýða það að við munum þurfa að selja það hægar, meitla minni upphæð inn á markaðinn á hverju tíma til að hafa ekki áhrif á verðið. En það er nákvæmlega ástæðan fyrir því að það var ekki gert núna. Þetta var talin leið til að hífa upp verðið og fá meiri verðmæti fyrir þessa ríkiseign. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, þetta er nefnilega einmitt nákvæmlega málið. Við erum komin í mjög erfiða stöðu og sú erfiða staða blasir við okkur og er sönn og raunveruleikinn vegna þess að það tókst illa til. Þegar við erum í þeirri stöðu að kaupendalistinn var eins og hann var, að það er spurning það hvort eðlilegt hafi verið að fjármálaráðherra hafi gengið frá sölunni þegar að ættingjar hans voru meðal kaupenda, að söluráðgjafar hafi verið að kaupa sjálfir, sem að þýðir þá í raun og veru að þeir eru á launum við það að selja sjálfum sér eign ríkisins með afslætti. Við erum að borga þeim fyrir það að þeir geti keypt eign ríkisins með afslætti og grætt. Allir þessir þættir munu gera það að verkum að þjóðin mun ekki treysta því að það verði hægt að selja þetta alveg sama hvort að við erum með bankasýslu eða finnum eitthvað annað fyrirkomulag á því. Það held ég að sé algjörlega einboðið og það er nú eiginlega einfaldlega þannig að það verður grafskrift Sjálfstæðisflokksins í þessu máli að hafa klúðrað einkavæðingu þannig að það verði ekki hægt að ganga meira á það að selja eignar. En eitt til viðbótar, hv. þingmaður talaði að hún ætti fullt af útistandandi spurningum á bankasýsluna. Mig langar að vita, eru engar útistandandi spurningar á ráðherra? 27. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Forseti,
Ég hef þessar 2 til 3 spurningar útistandandi á Bankasýsluna sem ég ætlaði að fá svar við í morgun og mun spyrja á fundi okkar á miðvikudaginn. Og þegar ég tala fjölda útistandandi spurningu til Bankasýslunnar þá ég að vísa í þann lista sem að fjárlaganefnd sendi til Bankasýslunnar, einhvað af þeim á reyndar heima að einhverju smáleyti kannski hjá fjármálaráðuneytinu en ekki beint hjá fjármálaráðherra, nei. En eins og ég ítrekaði áðan, fjármálaráðherra ber ábyrgð á öllu ferlinu. Og þá þurfum við líka að muna hver voru markmiðin með sölunni og hafa þau náðst. Og alveg svo ég las áðan, öll stóru markmiðin hafa náðst. Það breytir ekki þeirri staðreynd að ég alveg jafn hundfúl yfir því og hv. þingmaður að það á auðvitað ekki að vera þannig að við borgum einhverjum söluaðilum 700 milljónir fyrir að selja hlut í bankanum og þeir séu sjálfir að kaupa. Það algjörlega óásættanlegt í mínum huga. Og ég geri ráð fyrir því að Bankasýslan muni bregðast við því ef þetta raunverulega satt og rétt. En hv. þingmaður hér farin að tala svolítið þessum leiðangri sem lokið. Ég bara hvet hv. þingmann sameinast um það að velta við öllum steinum, auka trúverðugleikann út í samfélaginu á því umhverfi sem við höfum byggt hér upp á Alþingi þannig að við getum tryggt það að við losum fleiri fjármuni til að nýta í önnur mikilvæg verkefni fyrir okkur öll. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, veitir andsvar við ræðu hv. 7. þingmanns Suðvesturkjördæmis. Já, forseti, kannski bara aðeins í kjölfar síðustu andsvara, af því að ég held að niðurstaðan af þessu útboði, hv. þingmaður nefnir að öll helstu meginmarkmiðin hafi náðst fram. Engu að síður erum við í þeirri stöðu að sjálf ríkisstjórnin hefur gefið út yfirlýsingu það að vegna þess hvernig til tókst verði ekki fram haldið með söluna. Dómurinn gæti ekki verið skýrari það að markmiðum náðist ekki fram þegar þetta niðurstaðan. Þannig ég vildi spyrja hv. þingmann að því hverjar áhyggjur hennar eru af þessum fjárfestingum í innviðum sem hún nefndi í tengslum við söluna þegar þetta staðan samkvæmt orðum ríkisstjórnarinnar sjálfrar, ekki frekara framhald á sölunni. Og ég myndi vilja bæta því við að ég hefði líka viljað sjá þessar upphæðir fara í niðurgreiðslu skulda. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, það hefur komið skýrt fram að það verður ekki haldið áfram með söluna á meðan ekki búið að velta við öllum steinum. Þeim mun mikilvægara að við sameinumst um þær spurningar og fáum þau svör þannig að við veltum við öllum steinum. Ég ætla bara að ítreka út að ég las upp áðan í ræðu minni varðandi markmiðin með áframhaldandi sölu að minnka áhættu ríkisins af svo stórum eignarhlut í fjármálakerfinu. Það höfum við vissulega gert og ég vil ganga lengra og get sameinast með hv. þingmanni í mikilvægi þess að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði, að hámarka endurheimtur ríkissjóðs á eignarhaldinu og sölu á hlutunum, að stuðla að fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma. Þetta hefur okkur tekist. Við erum með stærsta almenningshlutafélag á Íslandi í dag í kringum Íslandsbanka sem hefur mikil trú á markaði. Við ætlum að auka fjárfestingarmöguleika fyrir einstaklinga og fagfjárfestinga og ekki síst að minnka skuldsetningu eða auka svigrúm ríkisins til samfélagslega arðbærra fjárfestinga. Þetta eru stóru markmiðin. Þetta hefur okkur tekist og við þurfum að halda áfram á þessari vegferð. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni. Forseti, ég hjó eftir því að hv. þingmaður skautaði snyrtilega fram hjá markmiðinu að efla virka og eðlilega samkeppni. Jú, hún nefndi orðið samkeppni, en af hvaða leyti var leitast við það að efla virka samkeppni með þennan þátt sölunnar? Hver var árangur ríkisstjórnarinnar í þessum fasa hvað það markmið varðar? Við höfum álit Samkeppniseftirlitsins það hver staðan á íslenskum bankamarkaði varðandi samkeppni. Við höfum ákveðinn veruleika viðskiptamanna íslenska bankanna varðandi samkeppnina. Þannig ég myndi vilja fá það fram af því þetta bæði markmið með sölunni, þetta sérstakt markmið í lögunum sölumeðferðina að það ævinlega að kappkosta það að efla virka samkeppni á fjármálamarkaði. Hvar sér þess stað í þessum sölufasa? Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, ég hef þá trú að
bankinn sé í eigu einkaaðila frekar en ríkisins, þannig þegar Landsbankinn er í eigu ríkisins, auki í rauninni samkeppni og sé besta leiðin til þess að tryggja aukna samkeppni á þessum markaði. Ég held líka helsta ástæðan fyrir því að við þurfum að losa þetta fjármagn er vegna þess að bankakerfið og mun á næstu árum breytast alveg gígantist með nýrri tækni. Þannig að við erum að sjá fleiri og fleiri fyrirtæki í rauninni koma inn á þann markað sem að bankar sinntu eingöngu áður. Og ég held að sé heppilegra þegar slík þróun á sér stað að fyrirtæki sé í eigu einkaaðila. Og samkeppnissjónarmið var vissulega til staðar og vissulega umræðan inn í fjárlaganefnd og eitt af áhyggjuefnunum sneri meðal annars það hversu mikilvægt væri að það væru ekki bara lífeyrissjóðir sem væru eigendur af bankanum og svo hinum bankunum líka, heldur einmitt fjölbreytt eignarhald og fleiri kæmu að og það vissulega náðist í þessu útboði. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mér finnst það mjög merkilegt að það sé hægt að segja að öll helstu markmiðin hafi náðst en samt hægt að klúðra svona miklu á sama tíma. Að einmitt ráðherra selji fjölskyldumeðlum, að söluaðilar séu mögulega að selja sjálfum sér eða tengdum aðilum. Allt í nafni þess að ná helstu markmiðunum sem eru í rauninni samt frekar óljós. Heilbrigt eignarhald til lengri tíma. Hvert var markmiðið dreift eignarhald? Hvernig lítur það út? Hvernig leitar það út fyrirfram? Hvernig vitum við að því markmiði sé rauninni náð? Ég held að það sé örugglega náð, en hverjar voru væntingarnar? Af því að það var líka sagt í seinni sölunni að það væri til þess að ná dreifðu eignarhaldi að hleypa minni aðilunum að. Og við erum að tala eins og hv. þingmaður nefndi í ræðu sinni, að við erum búin að fá 100–110 milljarða fyrir söluna, en hefðu þið ekki viljað 30 milljarða meira, sem 1%, heilt prósent af vergri landsframleiðslu ársins á Íslandi, sem munurinn á því hvað markaðsverðið varð og hvert markaðsverðið var sett í frumútboðinu. Við töpuðum 30 milljörðum þar. Það ekki eitthvað sem við eigum að sakna? Hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis var andsvari. Forseti, byrja á þessu síðasta. Ég á því að fyrsta útboðið hafi gengið alveg afspyrnu vel. Það reyndar flestir á þeirri skoðun, en ég bara ber virðingu fyrir því að hv. þingmaður einmitt enn að tala það. Og þegar við fórum í þennan hluta þá hafði hv. þingmaður meiri áhyggjur af því sem hafði gerst í fyrsta hlutanum og var ósáttur við það. Ég les það nú einna helst í gegnum það að vilji þingmannsins sé bara hreinlega ekki til þess að einkavæða bankann, að það sé ekki sérstök áhersla. Þannig að ég get ekki séð að þessir útreikningar sem hv. þingmaður hefur haldið fram, að við höfum einhverjum hætti verið að tapa fjármunum, ég bara sé þá hreinlega ekki ganga upp. En til að svara fyrri spurningunni svo hjá hv. þingmanni, stuðla fjölbreyttu, heilbrigðu og dreifðu eignarhaldi til lengri tíma. Við eigum í dag 15.000 hluthafa í þessum banka. Þetta bara með fjölmennasta almenningshlutafélagi á landinu. Þarna eru allir helstu lífeyrissjóðirnir líka og stórir fjárfestar, einhverjir erlendir og innlendir. Þannig að já, ég get ekki betur séð en það markmið hafi nákvæmlega náðst og líka mikilvægt að muna þær reglur sem við höfum sett þegar viðkomandi svo orðinn virkur hluthafi á ári 10%, þá þarf hann að uppfylla önnur skilyrði og enn meiri. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Forseti, mér langar til þess að spyrja hv. þingmann hvað henni fannst einmitt kynningu umsagnaraðila og annarra á því hvað voru svona hæfir fagfjárfestar. Ég skildi það allavega á umsögnum þeirra sem komu fyrir nefndina að það var alltaf tekin það hliðstætt dæmi, það eru svona eins og lífeyrissjóðir. Það var örugglega lífeyrissjóðurinn sem eignast þetta, var það sem að sumir umsagnaraðilar sögðu þegar allt komið til alls. Þeir voru einu með bolmagn til þess að koma inn í söluna allavega á Íslandi miðað við þær forsendur stærri hluta. Og nú kom fram í dag hjá hæstv. ráðherra að þau hefðu ekki viljað
lífeyrissjóðana, einmitt út af samkeppnissjónarmiðum og þar af leiðandi komið í veg fyrir að lífeyrissjóðirnir eignuðust stóran hlut í þessari sölu. En það var að koma tilkynning frá LSR að þau voru komin yfir 5%. Þau eignuðust bara samt stærri hlut. Nema eins og kom fram hérna í máli hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar minni mig að það hafði bara þá verið á kostnað lífeyris okkar í rauninni sem að afslátturinn fór til þeirra sem að náðu koma inn í afsláttinum, lífeyrissjóðurinn skertur þar og þurfti að kaupa síðan á hærra verði seinna á kostnað okkar allra. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Forseti, ég bara sé þetta ekki með sömu ljósum og hv. þingmanni og þegar hann talar um að kostnað okkar allra þá held ég einmitt að við séum öll að uppskera alveg gríðarlega með Íslandsbanka. Minnum okkur á það að við fengum bankann í fangið án endurgjalds. Ég veit að það var hrun og við tókum ýmislegt á okkur en það er búið að búa til gígantískt verðmæti úr þessum banka. Og í dag erum við búin að fá 108 milljarða inn af þessari sölu og eigum ennþá 42,1%, auk þess sem við höfum þetta fengið þessar arðgreiðslur. Þannig að hagur þjóðarinnar allrar er mikill eftir það sem hefur tekist að gera með Íslandsbanka og svo skulum við líka muna það að það er auðvitað fólki í landinu sem á lífeyrissjóðina. Hver var aftur hin spurning hv. þingmanns? Nú var hann svolítið þreyttur. Hæfa fjárfesta, já. Ég hef líka farið yfir það að ég taldi að þetta yrði frekar stórir fjárfestar en það var alveg skýrt hvað væri hæfir fjárfestar. Aftur á móti finnst mér alvarlega, jú það er alveg skýrt í lögunum, það er skýrt tekið fram í gögnunum, það er aftur á móti alvarlega núna, það er sögusagnir sem maður heyrir að einhverjir söluaðilar hafi mögulega verið að breyta skráningu sinna viðskiptamanna. Ef það er raunverulega satt, þá þarf auðvitað að fara ofan í það og þá hlýtur það hreinlega að vera lögbrot ef eitthvað er til í þeim sögusögnum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson og óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, mig langar bara aðeins að staldra við og vekja athygli á því að klukkan er 2 að nóttu. Við erum að ræða í skjóli nætur alveg gríðarlega stórt og mikilvægt samfélagsmál. Mig langar líka að vekja athygli á því að við erum að ræða um munnlega skýrslu fjármála- og efnahagsráðherra. Mig langar að fá að spyrja hæstv. forseta hvort fjármála- og efnahagsráðherra sé ekki örugglega í húsinu og að fylgjast með því sem fram fer hér og hvort hæstv. fjármálaráðherra ætli ekki sjálfur að koma upp og bregðast við því sem hefur komið fram í dag og halda lokaræðu eins og er nú svo algengt svona þegar ráðherra flytur skýrslu. Ég vil spyrja forseta hvort hann geti kallað inn hæstv. ráðherra. Hæstv. fjármálaráðherra er skráður í hús og eftir því sem ég best veit fylgist hann með umræðum en það er síðan undir honum sjálfum komið hvort hann tekur til máls eða ekki. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, fundarstjórn forseta. Forseti, ég ætlaði einmitt var næstur í ræðustól og ætlaði einmitt að minnast á þetta í ræðunni minni en það er alveg viðeigandi að gera þetta í fundarstjórn forseta einmitt af því að þetta er mjög klassískur hæstv. fjármálaráðherra. Hann kemur og heldur ræðuna sína, hann hinkrar yfir fyrstu ræðu eftir sína ræðu, kemur í andsvar í hana og lætur sig síðan hverfa. Þetta átti að vera umræða við ráðherra sölu Íslandsbanka og hann er ekki búinn að taka neinn þátt í þeirri umræðu, ekki neinn. Fyrsta ræðan, andsvör við fyrstu ræðu annars þingmanns, farin. Þetta er hans modus operandi, starfsaðferð. Það er ekki nema að sé sérstaklega kallað eftir honum að hann komi svona að láta sjá sig á og til. Þannig ég kallaði einmitt eftir því bara að fjármálaráðherra mæti hérna til þess að svara því að hann sagði nú í Sprengisandsviðtalinu daginn að hann skoraðist hvergi undan því að ræða þetta mál. Ekki eru ræðurnar búin að vera margar eða samtalið mikið hérna í dag.
Og á þeim nótunum þá finnst mér einmitt óeðlilegt að þetta sé komið hérna fram yfir klukkan 2. Það eru ýmsir þingmenn sem geta illa verið hérna á nóttu til að ýmsum ástæðum, fjölskylduástæðum og þess háttar. Og ég tel að það sé einfaldlega bara verið að halda þeim frá þessari umræðu ef hún á að vera hérna fram í nóttina. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, tekur til máls fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, ég verð að fá að taka undir það sem fram kom í máli hv. þingmanns. Það var einmitt mjög bagalegt hér í dag hvernig hæstv. Fjármálaráðherra í raun vék sér undan spurningum sem að honum var beint. Bara svo tekið sé hér dæmi þá innti ég hann sérstaklega eftir því hvernig hann hefði rækt hlutverk sitt sem mælt fyrir í 4. grein laga um sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Hvernig hann hefði gætt þess að lögð væri að lagður væri fullnægjandi grundvöllur að ákvörðun hans og hvaða lögum og reglum, skráðum og óskráðum, hann teldi sig hafa verið bundinn af. Og í raun kom ekkert frá ráðherra nema svona dylgjur og skætingur. Hann gekk hér þrammaði og reykti hár sitt og skegg en svaraði litlu og hefur svo eiginlega ekkert sést í húsi núna í kvöld. Þannig að mér finnst svona svolítið þessi umræða hér og þessi munnlega skýrslugjöf missa marks ef hæstv. Ráðherra ætlar ekki að koma og eiga við okkur orðastað og að minnstakosti draga þeim saman og bregðast við þeim athugasemdum sem hér hafa verið settar fram í dag og í kvöld. Þá tekur til máls að nýju fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Já, Horti, ég var ekki tími í að klára þetta áðan, þannig ég vil bara klára þetta núna. Sjálfsögðu ekki allt svo slæmt að ekki sé eitthvað smá gott. Að minnstakosti hafa stjórnarþingmenn verið að taka þátt hérna í umræðum og halda ræður og koma í andsvör. En það vantar ráðherra sem að flytja skýrsluna. Þannig að þáttaka annars stjórnarþingmanna hefur verið svona nokkuð til fyrirmyndar. Ég myndi segja að hún væri ásættanleg í svona umræðu. Þannig að bara áfram svoleiðis en meiri ráðherra takk. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil taka undir þetta hvað hæstv. Fjármálaráðherra varðar. Ég veit að hann í húsi og ég held og ég er bara sannfærð að hann að fylgjast vel með þessum umræðum. Ég hefði gjarnan hins vegar vilja fá að vita hvort að einmitt hann rammi ekki inn þessa umræðu af því að það sem ég saknaði í ræðu hæstv. ráðherra, reyndar eitt og annað sem ég saknaði þess, en það risastórt atriði sem eru samkeppnismálin og samkeppnisþátturinn, hvernig hann hefur verið tryggður í þessari sölu. Ráðherra fór ekkert yfir þann þátt, ekki neitt. Og fyrir mig sem talsmann þess að reyna að ýta út fákeppni á fjármálamarkaði, þá þessi sala, hún leikur hér lykilhlutverki því að reyna að stuðla aukinni samkeppni. Ég hefði viljað eiga orðastað við hæstv. ráðherra einmitt nákvæmlega þann þátt, þó að séu eðlilega mjög margir aðrir þættir sem að þurfa að fara betur yfir. En ég saknaði þess og þess vegna vonast ég til þess að í þessari mikilvægu umræðu að hæstv. ráðherra komi hingað í þingsalinn og fari yfir meðal annars þann þátt málsins. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vildi nú einmitt nefna þetta sem að framkom hér áðan hjá hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni. Mér finnst að umræðan í dag einmitt í þessu máli, hún hafi á margan hátt verið til fyrirmyndar að því leytinu til að stjórnarþingmenn hafa tekið mjög virkan þátt þegar hafa gefið sér tíma til þess að koma jafnvel upp í andsvör við okkur stjórnarandstæðinga og svona komið af stað bara alvöru rökræðu þessa bankasölu og fyrir vikið þá maður ansi marsvísari verð ég að segja. Þannig að ég myndi nú gjarnan vilja sjá þessa dýnamík oftar í þingsal því að ég held raunverulega að þetta bæti starfið og störfin okkar í þingi. Ég ætla líka að fá að segja það að mér hefur nú oft fundist hæstv. fjármálaráðherra
vera duglegur að sitja hér yfir umræðum í gegnum tíðina. Einkum og sérlega fannst mér það stundum þegar við vorum að ræða mál tengd efnahagsaðgerðum út af COVID og einhverju slíku. Og já, ég get alveg tekið undir það að það var ekkert verra að fá hann til þess svona aðeins að ramma þetta inn. En aðalega vildi ég nú bara fagna því að stjórnarliðar hafa tekið mikinn og virkan þátt í þessari umræðu og það er bara mjög vel. Máls tekur að nýju fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil taka undir þetta að þessi umræða hefur skipt máli og þó það sé núna langt gengið 3 og einhverjir ræðumenn eftir að þá sýnir þetta að þingi getur verið virt í umræðu og getur átt hér innan þingsalarins málefnalega rökræðu. Auðvitað hefur komið í ljós að það engjast hér stjórnarþingmenn fram og tilbaka og það er erfitt að svara til það og lesa í spilin hvað til dæmis kemur, hvað varðar Framsóknarflokkinn, hvaða mál hafa verið rædd innan ráðherranefndar efnahagsmál. Það eru mjög óljós svör þar. Ég hefði gjarnan viljað fá skýrari mynd hvað þann þátt varðar sem svo dæmi séu nefnd. Þannig að þessi vika sýnist mér muni fara mjög mikið í það að við ræðum nákvæmlega þetta mál til þess að reyna að upplýsa sem mest. Þessi dagur hefur gagnast mjög vel í það og ég vil hrósa þingmönnum bæði stjórnarmeirihluta og stjórnarandstöðu fyrir það að hafa nálgast málið af ákveðinni yfirvegun og líka með það markmiði að reyna að fá fram upplýsingar. Það er gríðarlega mikilvægt í stóru myndinni að byggja upp traust eins og við öll vitum. Til máls tekur að nýju fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, ég vildi svona kannski líka fá að nefna þetta hér, einmitt af því að það tókst vel til hér hjá okkur í dag og ég held að þetta hefði skilað miklu bæði til stjórnarliða og stjórnarandstæðinga og þetta kannski líka til fólksins sem er þarna úti og hefur verið að fylgjast með og þeir hafa verið býsna margir en það er mikill áhugi á þessu máli eins og við vitum. Þannig að þetta er allt búið að vera mjög gott og ég vildi þá fá að inna hæstv. Forseta þings eftir því hvort að það sé þá ekki alveg öruggt að það verði framhald á þessum umræðum á morgun með forsætisráðherra og hvort að það sé komið endanlega í ljós hvernig það verður og svo aftur líka hvort að við megum ekki eiga von á því að hæstv. Viðskiptaráðherra komi hér fyrir þingið og þá er ég ekki að tala um óundirbúinn fyrirspurnatíma heldur kannski í aðeins ítarlegri umræðu þegar eins og svo glögglega hefur komið hér fram í hverri ræðunni á fætur annarri að þá finnst þingheimi það augljóslega skipta verulegu máli að hæstv. Viðskiptaráðherra útskýri betur aðkomu sína að þeirri ákvörðun sem var tekin það að fara af stað í þessa sölu, af hverju til dæmis hennar sjónarmið var undir í ráðherranefndinni og þar fram eftir götunum. Þetta er bara heljarinnar atriði sem við þurfum að fá á hreint hér í umfjöllun þingsins bankasöluna núna í vikunni. Forseti vill geta þess að stefnt er að sérstakri umræðu gagnvart forsætisráðherra síðdegis á morgun og ég á ekki von á öðru heldur en að það standi. Varðandi framhald þingstarfanna í þessari viku þá verður fundur með þingflokksformönnum fyrir eða hádegi á morgun og þar verður farið yfir aðra þætti sem meðal annars varða þetta mál og þingstörfin að öðru leyti. En þá tekur til máls hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti, mér langaði til þess að fara aðeins betur yfir það sem ég fjallaði stuttlega hérna í fyrri ræðu og nokkrum andsvörum til þess að útskýra aðeins nánar hvað það þýðir að ráðherra þurfi að skoða einstök tilboð. Þarna eru ákveðnar skyldur ráðherra af því að í lögum sölu eignarhlutinn þá er það ákvörðun ráðherra eftir að hann hefur lagt mat á þau tilboð sem að Bankasýslan skilar til hans hvort að það eigi að ganga til skrifandi samninga eða ekki. Nú er það svo að það er með skýrt í greinargerðinni með lögunum að það á einmitt sérstaklega við tilboðsferli, að þar þurfi að skoða hvert eitt og einasta tilboð. Þegar það er almennt útboð og allir í rauninni með jafnræði að því að koma að kaupum, þá
Þá þarf ekki að skoða hvert eitt og einasta tilboð. En þar sem að ráðherra, og hérna er mikilvæga atriði sem mig langar að reyna að útskýra, að þetta þýðir ekki að ráðherra prívat og persónulega taki upp rauða útstrikunapennan og streiki yfir, nei, ekki þessi tilboðsaðili, nei, ekki þessi tilboðsaðili. Það er ekki þannig sem það er gert. Það þýðir það að ráðherra er að sinna sínum skyldum sem ráðherra, sinni ábyrgð, sem stjórnsýsluskyldum. Hann spyrja spurninga öll tilboðin. Sér kannski eitt tilboð og segir þetta tilboð lítur ekki út fyrir að vera einhver sem er hæfur fagfjárfestir, eða spyrja almennt jafnvel. Eru örugglega allir á þessum lista hæfir fagfjárfestar? Er búið að skoða það nánar? Hann biður í rauninni sína stjórnsýslu að sinna því eftirliti með því rökstudda áliti sem að Bankasýslan skilar gagnvart þeirri ábyrgð sem hann ber á að skoða niðurstöðuna miðað við þær skilyrði og forsendur sem hann setti í upphafi. Bankasýslan segir fyrst, við erum til í að fara að selja. Ráðherra segir svo, já eða nei. Og ef hann segir já, þá setur hann ákveðin forsendur og skilyrði fyrir sölunni. Ég vil að það sé til selt til stærri eignaraðila, ég vil að sé selt til hæfra fjárfesta, ég vil til dæmis að það sé engin svona hagsmunatengsli eða neitt svoleiðis sem að komi nálægt þessari sölu og svo fór. Setur svona ákveðin ramma sem að Bankasýslan síðan framfylgir. En lögin eru sett upp á þann hátt að Bankasýslan skilar því síðan aftur til ráðherra til þess að sé hægt að meta það hvort að þeim markmiðum var náð eða ekki. Og þar á ráðherra að koma að og fullvissa sig. Hann gæti gert það persónulega ef hann vildi, það er líklega ekki rosalega gáfulegt, en hann gæti gert það. Dómsmálaráðherra gerði það með hryllilegum afleiðingum í Landsréttarmálinu. Hann gæti gert það eða hann gæti beðið stjórnsýsluna sína að svara þeim spurningum sem ráðherra hefur til þess að dekka sína ráðherraábyrgð. Augljósum spurningum eins og er ég nokkuð að selja pabba mínum banka? Það ætti að vera augljós spurning af því að það eru svoleiðis atriði sem þarf að passa upp á í lögum peningaþvætti og hryðjuverk, í siðareglum ráðherra, í stjórnsýslulögum, varðandi vanhæfni. Það sem er mikilvægt að átta sig á hérna er að ráðherra kemst ekki undan þeirri skyldu sem hann hefur gagnvart stjórnsýslulögum að skoða niðurstöðu Bankasýslunnar á framkvæmd sölunnar. Annars væri ráðherra bara undirskriftavél. Hann hefur hlutverk þarna. Ráðherra hefur hlutverk. Ef hann hefði ekki hlutverk, þá var hann einfaldlega bara blind undirskriftavél sem við hefðum ekkert við að gera. Þá þyrftum við ekki ráðherra. En hann er skrifaður þarna inn í, það er sérstaklega sagt, ákvörðun ráðherra og það þýðir, lagatæknilega þýðir það bara mjög flóknir hlutir en mjög skýrir til dæmis vanhæfi og vanrækslu. Og við þurfum að hafa þetta á hreinu að þegar við segjum að ráðherra átti að skoða tilboðin þá þýðir það í því samhengi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég kem hingað upp aftur til að botna vísu sem ég byrjaði á hérna áðan en náði ekki alveg að klára. Og hún varðar þetta þinglega eftirlit með því sem átti sér stað með þessari bankasölu. Og ég leyfi mér að gagnrýna í raun þá beiðni sem fjármálaráðuneytið setti fram gagnvart Ríkisendurskoðun og tel að bæði tilefni og afmörkun þeirrar athugunar orki tvímælis. Annars vegar
af þeirri ástæðu að það er ekki gert ráð fyrir því í lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga að stjórnvöld eigi frumkvæði að athugunum ríkisendurskoðunar. Það er ekki gert ráð fyrir í lögunum að stjórnvöld geti óskað sérstaklega eftir úttekt ríkisendurskoðunar á tilteknu máli og enn síður að ríkisendurskoðun taki slíkar beiðnir til greina, líkt og virðist hafa verið gert í þessu tilviki, og það samdægurs meira að segja, og án þess að það liggi fyrir einhver afmörkun og áætlun það hvernig athuguninni skuli háttað. Og svo veltir maður fyrir sér hvers vegna það er vísað þarna sérstaklega til gjaldtökuheimildar í tilkynningu ríkisendurskoðunar. Þetta er allt saman eitthvað sem verður að skýra og ég geri ekki ráð fyrir öðru en að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd muni fá upplýsingar þetta. Við verðum að hafa það hérna í huga. Ríkisendurskoðandi er trúnaðarmaður Alþingis og hann fer í umboði Alþingis með eftirlit með fjárreiðum stjórnvalda. Það samrýmist mjög illa þessu hlutverki að stjórnvöld sjálf, hinir eftirlitsskyldu aðilar sem heyra undir 2. grein ríkisvaldsins heldur en Ríkisendurskoðun, sé að leitast við að hafa áhrif á það hvort og þá hvernig og á hvaða vettvangi Alþingi og stofnanir þess rækja þetta stjórnarskrárbundna eftirlitshlutverk gagnvart framkvæmdarvaldinu. Hins vegar, hinn þátturinn sem ég fór hérna yfir og mér finnst orka tvímælis varðar það að eftirlit Ríkisendurskoðunar gagnvart stjórnvöldum í umboði Alþingis lýtur samkvæmt 43. grein stjórnarskrárinnar og samkvæmt 3. grein laga nr. 46/2016 að fjárreiðum ríkisins en ekki því hvort starfsemi stjórnvalda fari að öðru leyti fram í samræmi við lög og vandaða stjórnsýsluhætti. Slíkt eftirlit er á höndum umboðsmanns Alþingis. Svo eins og athugun Ríkisendurskoðunar er afmörkuð í þessari tilkynningu þá sé ég ekki alveg hvernig efni hennar getur fallið alveg undir lögbundið starfssvið stofnunarinnar og mér finnst eiginlega, ég vona að við fáum kannski betri skýringar á þessu án þess þó auðvitað að maður vilji skipta sér á nokkurn hátt af því hvernig Ríkisendurskoðun hagar sínum störfum. Annar þáttur sem ég held að við þurfum aðeins að tala hérna er sá að athugun Ríkisendurskoðanda fer fram og í rauninni hófst í skugga pólitískra átaka hérna í þingsal það hvort og þá hvenær ætti að skipa óháða rannsóknarnefnd. Og það bætir ekki úr skák að nú er uppi sú staða að það er engin starfandi ríkisendurskoðandi sem hefur hlotið kosningu Alþingis og ofan á það bætist líka að sá aðili sem er í dag starfandi ríkisendurskoðandi og stýrir stofnuninni hefur einmitt sótt þessa stöðu. Það kom í ljós í dag. Og nú stendur Alþingi frammi fyrir því að kjósa sér nýjan ríkisendurskoðanda eða kjósa þennan aðila á sama tíma og úttektarvinna stofnunarinnar þetta hápólitíska og viðkvæma mál stendur yfir. Þannig ég held að sé miklu æskilegra að það sé stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd sem í rauninni tekur sér forræði þegar kemur að þinglegu eftirliti með þessu máli. Og ég held að spurningarnar sem vakna og margar eins og ég hef nefnt er í rauninni þannig að væri miklu eðlilegra að umboðsmaður Alþingis taki þær til athugunar séu bara þess eðlis að það sé eðlilegast að það verði skipuð óháð rannsóknarnefnd til að kanna þessi atriði. Ég er svo sem ekki verið tíma. Málstekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, þá vil ég bara undirstrika að mér finnst þessi umræða hafa verið góð í dag, mikilvæg, þó ég hafi vissulega saknað annarra ráðherra, ekki síst úr ráðherranefnd efnahagsmál. Og það dugar að mínu mati ekki að ræða þetta risastóra mál, að klára þetta núna að nóttu og eiga síðan hálftíma á morgunu í sérstakri umræðu og telja sig þannig vera búin að afgreiða málið og síðan einhverjar 2 mínútur í óundirbúnum fyrirspurnum.
Það þarf að upplýsa og það þarf að svara mun fleiri spurningum heldur en hefur verið svarað hér í dag og það ber sérstaklega að nefna að mér finnst við hafa ekki fengið skýr svör þann ágreining sem greinilega hefur verið innan ráðherranefndar efnahagsmál það hvernig ætti að standa þessari sölu. Menningar- og viðskiptaráðherra hefur augljóslega sett fram sínar athugasemdir og þeim athugasemdum hefur ekki verið svarað. Við höfum jafnvel ekki fengið að vita hvar þær athugasemdir hafa verið ræddar, hvort það hefði verið krufnar til mergjar, átt sér stað málefnaleg umræða þær athugasemdir. Ég hef líka viljað draga það fram og ég vil undirstrika það að ríkisstjórnin og ráðherrar í ríkisstjórn geta ekki afsalað sér stjórnsýslulegri ábyrgð og sett hana yfir á Bankasýslu ríkisins. Það er ekki hægt. Bankasýsla ríkisins, sjálfstæð ríkisstofnun, þó það sé sagt að hún sé sérstök samkvæmt lögum að þá hlýtur hún og lýtur öllu þeim skilyrðum sem falla til og heyra undir opinberar stofnanir. Ráðherra skipar stjórn stofnunarinnar og það er alveg ljóst að þegar hann fær tillögur frá Bankasýslu ríkisins og vel að merkja Bankasýsla ríkisins segist aldrei í öllu þessu ferli hafa fengið neinar athugasemdir frá ráðherrum í ríkisstjórn varðandi þeirra tillögur nema eina var með listan. Og það er bara sjálfgefið að slíkur listi er gefið. Menn eiga ekki verið að slá sér hér á brjóst það að það sé einhver pólitík. Það er bara hluti af opnu, gegnsæju samfélagi, upplýsingasamfélagi, ekki síst í svona stórum og miklum málum að svona listar kaupendur liggi fyrir. Eðlileg, einföld, skýr krafa. En ráðherrar geta ekki undan skilið sig frá þeirri ábyrgð sem fylgir því að taka ákvörðun sem þeir þurfa að gera lögum samkvæmt, að taka ákvörðun í þessu máli. Og því fylgir ákveðin rannsóknarskylda, skylda samkvæmt stjórnsýslulögum, að meta það, setja fram spurningar, reyna að draga fram hvað felst í þeirri ákvörðun að skrifa undir þær tillögur sem að Bankasýsla ríkisins hefur komið með. Og þetta verður að fara yfir og þetta verður að skoða. Ég er ekki að segja að þetta hafi verið gert vitandi vits, að menn hafi ætlað að fara í einhverja snúninga sjálfur. Ég bara er ekki á þeirri skoðun. Ég einfaldlega tel að hér hafi mistök átt sér stað. Ég vil ætla mönnum það og það verða menn bara einfaldlega að viðurkenna það. Síðan er hitt sem að ég hef viljað og hef saknað í þessari umræðu, að því eðlilega þá er mikill fókus á því hvernig framkvæmdin fór fram, af því hún er búin að draga úr trausti á þessari sölu. Það er miklu trausti að ríkisstjórnin sjálf hefur slaufað frekari sölu og mér sýnist þessi ríkisstjórn ekki vera burðug eða til þess að halda áfram með sölu á hlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum. En það er ekki síður hitt stóra atriði og það er samkeppnin. Við búum við fákeppni á fjármálamarkaði. Það er alveg ljóst að við erum að búa og bæði OECD og líka Samkeppniseftirlitið hefur dregið fram að við erum með eitt dýrasta bankakerfi, fjármálakerfi í Evrópu og þótt víða væri leitað. Það er náttúrulega auðvitað, 30 sekúndur duga ekki til þess að ræða galla íslensku krónunnar. Það er risastór þáttur í því að við erum með þetta dýra fjármálakerfi. Það er risastór þáttur í því að við fáum ekki hér erlenda fjárfesta öðruvísi heldur en að þeir sjáu bara einhverja skortsölu eða snúning möguleikann og eru síðan farnir út korteri síðar. Þetta er umræða sem ég hefði viljað að við tækju hér í þessari stóru mynd, en við fáum enga tóna, við fáum ekki einu sinni tækifæri eða tíma, hvað þá skoðanir ráðherra, hvernig við getum farið í þetta verkefni að tryggja samkeppni á fjármálamarkaði, ýta út fákeppninni. Það gerist ekki eitt og sér með því að breyta eignarhald, að færa eignarhaldið á bönkunum frá ríkinu yfir til að mynda lífeyrissjóðanna sem eiga núna enn sem komið er stóran part af vinnumarkaði eða fyrirtækjum á markaði. Þannig að þetta eru hlutir sem við þurfum að fara mun betur yfir
og ég vil geta þess við forseta að Viðreisn mun fylgja því eftir að þessi mál verði rædd hér í vikunni í þinginu. Nú er umræðu skýrslu fjármála- og efnahagsráðherra lokið. Af dagskrá þessa þingfundar eru tekin dagskrármál númer 4 til og með 13. Útbýtt á fundinum þingskjali 391 kostnaður við brottvísanir, skriflegt svar dómsmálaráðherra, þingskjali 923 eftirlitsstörf byggingarstjóra, beiðni skýrslu, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri, þingskjali 924 sala á eignarhlut ríkisins í Íslandsbanka 22. mars 2022, fyrirspurn, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, þingskjali 925 valdframsal til Bankasýslu ríkisins, fyrirspurn, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, og loks þingskjali 926 birting bindandi álita tollflokkun, fyrirspurn, flutningsmaður Erna Bjarnadóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundi er slitið.